Settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur fram á skrifstofu. Borist hefur bréf frá varaformanni þingflokks Flokks fólksins, Ásthildi Lóu Þórsdóttur, að Inga Sæland, 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Því tekur Helga Þórðardóttir sæti á Alþingi en hún er 2. varamaður á lista flokksins í kjördæminu og víkur þá 1. varamaður á lista Wilhelm Wessman af þingi en hann hefur boðað forföll. Að ósk forseta hefur landskjörstjórn gefið út tilkynningu á grundvelli 1. málsgreinar 113. greinar kosningalaga til Helgu Þórðardóttur. Jafnframt hefur stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd fundað til þess að fjalla kosningu og kjörgengi hennar. Til máls tekur formaður stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar, hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti. Hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd kom saman til fundar til að kanna kjörbréf Helgu Þórðardóttur og leggur til að það verði samþykkt. Stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd mælir einróma með staðfestingu kosningu Helgu og telst það samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Helga Þórðardóttir hefur ekki tekið sæti á Alþingi áður og ber því að undirrita drengskaparheit að stjórnarskránni. Helga Þórðardóttir hefur undirritað drengskaparheit að stjórnarskránni og er boðin velkomin til starfa á Alþingi. Útbýtt er á fundinum þingskjali 691 greiðslumat, þingsályktunartillaga flutningsmaður Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson og fleiri, þingskjali 695 atvinnuréttindi útlendinga stjórnarfrumvarp, þingskjali 705 Landhelgisgæsla Íslands fyrirspurn flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir, þingskjali 706 aukin nýting lífræns úrgangs til áburðar fyrirspurn flutningsmaður Líneik Anna Sævarsdóttir, þingskjali 707 nýting lífræns úrgangs til áburðar fyrirspurn flutningsmaður Líneik Anna Sævarsdóttir, þingskjali 708 kostnaður ríkisins vegna sýnatöku vegna heimsfaraldurs COVID-19 skriflegt svar heilbrigðisráðherra og þingskjali 710 úrskurður kærunefndar útboðsmála útboð og stefnumótun stafræna þjónustu fyrirspurn flutningsmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Af dagskrá þessa þingfundar er tekið 13. dagskrármálið. Hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson óskar eftir að ræða fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, við erum aðeins að tala hérna þá gjá sem er á milli þess sem ráðherrar segja í fréttatímum og þess sem er í gangi hérna á þinginu. Hæstv. innviðaráðherra kallar eftir hærri auðlindagjöldum og aðgerðum gegn samþjöppun í sjávarútvegi. Hæstv. menningarráðherra vill hjálpa skuldsettum heimilum og leggja hvalrekaskatt á bankana. Og nú er líka hæstv. fjármálaráðherra farinn að viðurkenna þörfina á sértækum aðgerðum til að verja tekjulægstu hópana fyrir verðbólgu. En hvað gerist svo hér á þinginu? Það hefur ekki komið fram eitt einasta stjórnarmál, eitt einasta þingmál frá ríkisstjórninni sem endurspeglar þessar yfirlýsingar. Ekki eitt einasta mál sem snýst efnahag heimila vegna hækkandi verðbólgu og hækkandi vaxta, ekki neitt. Og það er heldur ekkert slíkt á þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar, ekki neitt. Dagskráin hérna á þinginu endurspeglar einfaldlega ekki ástandið í samfélaginu. Svo ég skora á forseta að tjónka við þessari verklausu stjórn. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, fundarstjórn forseta. Forseti, tíminn okkar hérna á þingi og í nefndum er mjög mikilvægur og það er mjög mikilvægt að ríkisstjórnin komi með góða dagskrá það hvaða mál ríkisstjórnin ætlast til þess að leggja fyrir þingið með góðum fyrirvara fyrir undirbúning og alls þetta. Því að annars ef að eins og gengur hefur bæði núna þessu kjörtímabili og líka rauninni á síðasta kjörtímabili þar sem að þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar stóðust í rauninni ekki. Það langmestu leyti. Að þá hleypir það dagskrá þingsins einfaldlega bara í ákveðin glundroða. Það þýðir það að við getum ekki skipulagt hvernig við högum málum bæði hérna í þingsal og í nefndum. Það hrúgast upp mál fyrir lok þings
sem allir vita að það er ekki hægt að klára öll, það er ekki séns. Það er bara einfaldlega ekki tími bara raunverulegur fýsískur tími til þess að fara yfir allar umsóknir og gera fyrir hlutina faglega. Þannig að þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar skiptir máli og ég beina því til forseta að ganga eftir því að hún standist. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið, störf þingsins. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Stefán Vagn Stefánsson. Virðulegur forseti, það sem mig langar að ræða hér í dag er staða Jöfnunarsjóðs sveitarfélaga og það reglur sem gilda fjármögnun sjóðsins af hálfu ríkisins. Jöfnunarsjóðurinn er sveitarfélögin í landinu mjög mikilvægur en ljóst er að tekjur Jöfnunarsjóðs er að stórum hluta tekna margra sveitarfélaga, sér í lagi þeirra sem minni eru. Mörg, ekki öll, minni sveitarfélög landsins eru algjörlega háð tekjum úr sjóðnum og allar sveiflur í tekjum sjóðsins til sveitarfélaga geta gert þeim sveitarfélögum nánast ómögulegt að sinna þeim lögbundnum verkefnum sem þeim hefur verið falið lögum samkvæmt af hálfu ríkisins með samningum þar um. Þau sveitarfélög sem stærri eru hafa einnig ríka hagsmuni af stöðugum tekjum Jöfnunarsjóðs og sveiflur í tekjum til þeirra hafa valdið þeim erfiðleikum í rekstri. Tekjur sveitarfélaga og Jöfnunarsjóði fylgja skatttekjum ríkisins. Eftir því sem betur gengur hjá ríkinu, tekjurnar hækka, aukast þeir fjármunir sem renna inn í sjóðinn og koma til úthlutunar til sveitarfélaganna. Þegar verr gengur, til dæmis í þeim áföllum sem við höfum upplifað á undanförnum árum, hvort sem það var í hruninu og kjölfar þess eða í COVID og eftirmálum þess, þegar tekjur ríkisins dragast saman, dregur úr þeim fjármunum sem renna til Jöfnunarsjóðs og þar með til sveitarfélaganna. Vandamálið er hins vegar að það kostar sveitarfélögin jafn mikið að reka, til dæmis skóla, leikskóla og málefni fatlaðra, hvort sem það gengur vel hjá ríkinu eða ekki. Ég hvet til þess að þetta verði endurskoðað samhliða þeirri endurskoðun á regluverki Jöfnunarsjóðs þannig að betri stöðugleiki verði í úthlutun sjóðsins og fyrirsjáanleiki sveitarfélaga verði meiri við gerð fjárhagsáætlana á hverjum tíma fyrir sig, þannig að sveitarfélögin viti fyrr og betur hvert það fjármagn verður sem sveitarfélögin fá á hverju ári frá ríkinu í gegnum Jöfnunarsjóð sveitarfélaga. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Herra forseti, í uppfærðri þingmálaskrá ráðherra ríkisstjórnarinnar sem kynnt var í gær kom í ljós að nokkur mál verða að fá að bíða að sinni. Ríkisstjórnin var með metnaðarfull markmið sem er vel en ekki raunhæft að allt náist með góðu móti þegar fram líða stundir og ábyrgðarhluti að mæta því eins og komið hefur verið inn á hér í dag. Eitt af þeim málum sem því miður mun ekki ná fram að ganga á þessu þingi er frumvarp heilbrigðisráðherra afglæpavæðingu neysluskammta. Ég syrgi að það mál hafi ekki náð fram að ganga nú. Það mál í grunninn að mínu viti er heilbrigðismál frekar en nokkuð annað. Heilbrigðismál sem myndi skipta fjölda einstaklinga miklu og oft nauðsynlegu máli. En málið kom ekki til þingsins nú og því eðli máls samkvæmt ekki forsendur til að ræða það frekar efnislega hér og nú. Ég hef enga ástæðu til að rengja hæstv. Heilbrigðisráðherra þegar hann segir að ekki standi til að svæfa málið, heldur hafi hann ákveðið að vinna útfærslu á frumvarpinu betur og hafi sett á fót starfshóp í því skyni. Reynsla frá öðrum ríkjum sem hefur borið góða raun ætti að vera notað til fordæmis og því er jákvætt að starfshópurinn muni vinna með Global Commission on Drug Policy og hafa aðgengi að sérfræðingum sem vinna svipaða vinnu í öðrum löndum og vera þar þá í því alþjóðlega samstarfið sem hefur gefist vel en miðað við íslenskan raunveruleika. Forseti, ég vil nota tækifærið hér og segja að ég vona innilega að starfshópur þessi, ráðuneytið og hæstv. Ráðherra muni nota tímann vel fram að næsta þingi til að ná utan um þetta mikilvæga mál svo vel sé. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir.
Já, herra forseti, í fréttum í gær var Dettifossvegur og aðstæður sem þar hafa skapast sem mig langar að gera að umtalsefni hér. Við höfum í gegnum tíðina og verið að ræða meðal annars að auka millilandaflug aðra flugvelli heldur en Keflavíkurflugvöll, til dæmis á Norðurlandi og Austurlandi, og partur af því einmitt markaðssetning á Demantshringnum svokallaða, sem og auðvitað Dettifoss sérstaklega og Hvítserk, þannig að þessi fjárfesting sem við fórum í með gerð Dettifossvegar var auðvitað stór partur af því. Auk þess auðvitað gríðarlega mikil uppbygging að eiga sér stað í Öxarfirði, meðal annars í fiskeldinu. Þar verið að margfalda framleiðsluna og auk þess á Rifó, sem dótturfyrirtæki fiskeldis Austfjarða, að reisa seiðaeldisstöð við Kópasker og aðrar í Lóni í Kelduhverfi. Þannig að það orðið stór og mikil atvinnustarfsemi þarna einnig, sem og auðvitað eru skólar og annað sem þarf að sinna. En það sem ég vildi gera umtalsefni mínu hér að þennan veg gildir svokölluð G-regla, sem ég tel að við þurfum að horfast í augu við að gengur ekki upp þegar við erum að leggja í slíkar framkvæmdir sem Dettifossvegur er. Bæði þetta auðvitað gríðarlegur sparnaður á þjóðvegum landsins þegar að þungaflutningarnir geta farið 2 klukkutíma styttri ferð með farm sinn heldur en ella, auk þess öryggisatriði, sem og auðvitað við viljum að ferðaþjónustan í hinum dreifðu byggðum sitji við sama borð og hinn gullni hringur sem hér gjarnan nefndur. Þannig að ég hvet til þess að Vegagerðin endurskoði þessa þjónustu sem þarna mörkuð, sem og auðvitað umhverfis- og samgöngunefnd að fjalla þessi mál, hvar við þurfum að leggja áhersluna. Tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, Alþýðusambandið birti í hádeginu nýjar tölur frá Hagstofunni sem sýna hvernig húsnæðisstuðningur hefur á undanförnum áratug runnið frá tekjulægstu hópunum yfir til 3 tekjuhæstu tíundana. Niðurstöðurnar eru sláandi. Ríkisstjórnin hefur markvisst fært fjármuni úr vaxtabótakerfinu yfir í úrræði sem gerir fólki kleift að nýta séreignarsparnað sinn skattfrjálst til að greiða inn á húsnæðislán. Þetta hljómar mjög saklaust, en þetta veruleg stefnubreyting í okkar velferðarsamfélagi. Því langstærsti hluti þessa skattaafsláttar, rúmlega 30 milljarðar króna frá árinu 2015, nýtist tekjuhæstu 30% landsmanna. Helmingur af úrræðinu rennur til tekjuhæsta 10% í landinu. Hversu oft hefur við hlustað á ræður stjórnarliða mikilvægi þess að forgangsraða fjármunum? Þvílík hræsni. Vaxtabótum sem nýttust tekjulágum og ungu fólki var skipt út fyrir 30 milljarða króna skattaafslátt til einstaklinga í efri hluta tekjustigans. 30 milljarðar sem aðallega fara til fólks yfir fertugu, þrátt fyrir að húsnæðisvandinn sé meðal ungs fólks og tekjulágs fólks. Snilldin við þetta úrræði að þetta eru 30 milljarðar sem ríkisstjórnin þarf ekki að bera ábyrgð á, því þetta eru framtíðarskatttekjur. Og á hverjum mun þetta 30 milljarða króna tekjutap í framtíðinni bitna á? Jú, unga fólkinu sem hæstv. Fjármálaráðherra alltaf að tala að treysti á svokallað útgjaldaaðhald ríkissjóðs vegna framtíðarskulda, sama unga fólki og þyrfti að skuldsetja sig margfalt fyrir fyrstu eign vegna markvissrar stefnu ríkisstjórnarinnar undanfarinn áratug að beina fjármagni frá þeim sem virkilega þurfa á húsnæðismarkaði í almenn úrræði sem pumpa upp húsnæðisverð. Samfélag jafnra tækifæra að renna okkur úr greipum vegna þessa stjórnarfars. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, Alþingi ályktar að leiðarljós heilbrigðisstefnu fram til ársins 2030 verði að almenningur á Íslandi búi við örugga og hagkvæma heilbrigðisþjónustu þar sem aðgengi allra landsmanna sé tryggt. Þessa stefnu samþykkti Alþingi á síðasta kjörtímabili. Við fengum helgina fréttir af átakanlegum missi foreldra barns sem veiktist af Covid fjarri stærstu þéttbýliskjörnum landsins. Barnið fékk ekki nauðsynlega heilbrigðisþjónustu þrátt fyrir ítrekaðar tilraunir foreldra og lést.
og ég votta fjölskyldunni samúðar. Viðbrögð fulltrúa Framsóknarflokksins hafa hins vegar vakið furðu mína. Formaður Framsóknarflokksins sagði Framsókn vera að reyna að tryggja að fólk geti valið sér búsetu og að reyna að tryggja grunnþjónustu til að skapa öryggi. Formaður velferðarnefndar, hv. þingmaður Framsóknarflokksins, tók í sama streng í nokkuð sérkennilegu viðtali í Kastljósi í gærkvöldi og benti á að þar sem ekki væri þjónusta væri hægt að hringja á læknavaktina, þar að segja þar sem væri símasamband. Eftir nánast linnulausa stjórnarsetu Framsóknarflokks í ríkisstjórn er hvorki hægt að treysta á símasamband né grunnþjónustu heilbrigðiskerfisins. Það skilja allir að það geti ekki verið læknir í hverri húsagötu, en það er algjört lágmark að kerfið sé þannig byggt upp að heilbrigðismenntaður einstaklingur sem kemst ekki á staðinn eða hefur ekki þekkingu á viðfangsefninu hafi eitthvert að leita. Stjórnvöldum ber að skapa örugga innviði, en það hafa þau augljóslega ekki gert. Ef Framsóknarflokknum er einhver alvara með búsetu allt land, ef Framsóknarflokknum er alvara með veru sinni í ríkisstjórn, þá verða þau líka að gangast við þeirri ábyrgð sem þau bera. Þau fara með allt í senn heilbrigðismál, byggðamál og fjarskipti. Ég segi við Framsóknarflokkinn: girðið ykkur í brók og farið að vinna í þágu þjóðar. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, nú er endóvika en með henni vill baráttufólk vekja athygli á endómetríósu. Hæstvirtur heilbrigðisráðherra hefur sagt frá vinnu við bætta þjónustu við einstaklinga með sjúkdóminn. Það er jákvætt, en mig langar að biðja hann til þess að drífa þessa vinnu áfram. Stór hópur kvenna fær ekki fullnægjandi þjónustu í heilbrigðiskerfinu. Þær eru sárþjáðar, bæði líkamlega og andlega, og geta ekki beðið lengur eftir vangaveltum í stjórnkerfinu og í starfshópum. Ég bind vonir við að hæstvirtur ráðherra gjörbreyti þessari vondu stöðu og úrbætur sem hann hefur lofað verði að umbyltingu. Það dugar ekkert minna til. Og fyrst ég byrjuð að ræða heilbrigðismálin, þar sem verkefnalistinn er langur, þá er staðan sú að hundruðir eða þúsundir landsmanna bíða eftir skurðaðgerð á augasteinum. Einfaldri aðgerð sem bætir lífsgæði svo munar. Þá sama á við liðskiptaaðgerðir. Við vitum að það er verið að skoða heilbrigðisþjónustuna og kerfið og við vitum að það er verið að skilgreina hlutverk Landspítalans, en lausnin á þessum vanda er einföld. Það þarf að bjóða þessar aðgerðir út ekki seinna en í gær. Það hefur verið gert áður með góðum árangri og það verður niðurstaðan núna ef vilji stendur til þess að Íslendingar hætti að þurfa að ferðast til útlanda til þess að fá lífsbætandi heilbrigðisþjónustu. Ef við látum ekki verkin tala í því að þjónusta við sjúklinga sé í forgangi, erum við að láta gamaldags hugsun standa í vegi fyrir heilbrigðiskerfi sem virkar. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Guðrún Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti. Í kosningabaráttunni í haust ræddi ég mikið þann vanda sem að Garðyrkjuskólanum að Reykjum í Ölfusi steðjar. Ég hitti bæði nemendur og starfsmenn, ég hitti líka marga sem hagsmuna eiga að gæta í græna geiranum og fleiri sem á skólanum koma. Eftir þessi samtöl staðfestist sú sannfæring mín að í raun væri einungis ein leið fær til þess að leysa hnútinn og sú leið er að stofna sjálfstæðan Garðyrkjuskóla að Reykjum í Ölfusi. Sjálf sé ég það ekki ganga upp að flytja garðyrkjunámið í Fjölbrautaskólann með fullri virðingu fyrir þeirri frábæru stofnun. Ástæðan er einfaldlega sú að slík ákvörðun jafngildir því að kveða upp úr með endalok Garðyrkjuskóla ríkisins að Reykjum með alvarlegum áhrifum fyrir allt garðyrkjunám í landinu sem og atvinnugreininni í heild sinni. Ég sé sem sagt ekki fyrir mér aðra leið en að endurreisa sjálfstæðan Garðyrkjuskóla á Reykjum þar sem verði sérhæft iðn- og starfsmenntanám í garðyrkju og tengdum greinum á framhaldsskólastigi. Endurmenntun og námskeið fyrir fagfólk og almenning, rannsóknir og tilraunir í samstarfi við háskóla og stofnanir. Ég vil með öðrum orðum að Reykir verði heimili starfsmenntunar í græna geiranum, öflugt mennta- og rannsóknarsetur ræktunar, loftslagsmála, umhverfismála, náttúruverndar, skógræktar, landnýtingar og nýsköpunar á mörgum sviðum. Við skulum ekki eyða tíma í að velta okkur upp úr þeirri staðreynd að sameining Garðyrkjuskóla ríkisins og Landbúnaðarháskólans mistókst á sínum tíma.
Sameiningin var misráðin eins og að henni var staðið. Í ljósi þessa er ég með í smíðum þingsályktunartillögu sem ég mun leggja fram á næstu dögum og vænti ég stuðnings þingmanna við að tryggja nám í garðyrkju á Íslandi til framtíðar. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, nú þegar hafa á annað 100 flóttamenn frá Úkraínu óskað eftir hæli hérlendis frá því að innrásin hófst og fjölgar þeim með degi hverjum. Búist er við að tekið verði á móti allt að 2000 manns frá Úkraínu næstu vikur og mánuði. Sumir munu dvelja hér tímabundið en aðrir munu setjast hér að til lengri tíma. Nú þegar hefur stórum hópi flóttamanna verið boðið húsnæði í Reykjavík af borgarbúum, einkaaðilum, fyrirtækjum sem hafa auka rými eða hafa yfir að ráða lausu húsnæði. Tak yfir höfuðið er frumskilyrði og liggur húsnæði ekki á lausu í þeim alvarlega húsnæðisskorti sem ríkir í Reykjavík. Flóttafólk frá Úkraínu þarfnast sárlega víðtækrar aðstoðar, ekki síst börnin sem upplifa að hafa erfiða reynslu og eru mörg í miklu áfalli. Það skiptir máli að hægt sé að taka á móti stríðshrjáðum úkraínskum börnum með sómasamlegum hætti. Ríkisstjórnin þarf að útfæra tillögur hvernig skuli styrkja þær stofnanir ríkisins sem munu bjóða flóttafólki og þá sérstaklega börnum fjölbreytta þjónustu og aðstoð. Ef horft er til Reykjavíkur þegar kemur að grunnþjónustu við börn er staðan ekki góð. Langir biðlistar eftir aðstoð af öllu tagi eru í Reykjavík. Nú bætist við stór hópur flóttamanna í mikilli þörf og þessu fólki má ekki bregðast. Á sama tíma er ekki hægt að ætlast til að þeir sem beðið hafa vikum saman og jafnvel mánuðum saman eftir nauðsynlegri þjónustu, börn, öryrkjar, fátækir, heimilislausir og eldra fólk, verði ýtt til hliðar og láti bíða enn lengur. Ámóta ástand er á stofnunum ríkisins svo sem BUGL og Þroska- og hegðunarstöð. Mörg hundruð börn bíða eftir þjónustu hjá þessum stofnunum og fleirum sem sinna börnum í vanlíðan. Ríkið hefur undanfarna áratugi falið sveitarfélögum fjölmörg verkefni á sviði félagsmála en ábyrgð þarf að fylgja fjármagni. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jónína Björk Óskarsdóttir. Virðulegi forseti, okkur hefur verið tíðrætt hér heilbrigðismálin. Hér kemur hver þingmaður á fætur öðrum og við erum að tala nánast öll sama málið. Það er vöntun á fjármagni í heilbrigðiskerfið. Við vorum hérna í gær með mjög fallega og svona að heilbrigðisráðherra honum fannst metnaðarfulla yfirlýsingu hérna þingsályktunartillögu en það fylgir henni ekkert fé. Mig langar til að koma inn á mál sem snerta heilsugæsluna okkar. Ég hlustaði í fyrramorgun á viðtal á Bylgjunni þar sem að eiginmaður er að segja frá samskiptum eiginkonu sinnar við heilsugæslukerfið. Hún var búin að vera með verk í baki, hún var búin að vera að reyna allt sjálf til að vera bæði heita og kalda bakstra til að reyna að lægja sjálf sína verki en ekki tókst. Þessi manneskja er 58 ára gömul, hefur aldrei haft heimilislækni. Hún hefur verið frísk og hraust, þannig hún leitaði á heilsugæsluna. Þar fékk hún eftir skoðun að hún væri með vöðvabólgu og hún fékk íbúfen og hún fékk verkjalyf og send heim. Þetta gekk í 3-gang, 4-gang, 5-gang og það var ekki búið enn og allir sögðu það sama, alltaf fór hún heim. Sár þjáð og alltaf versnaði hún og versnaði og hún var komin með verk í brjósthol, undir holhendi og henni var aldrei gert að fara í aðra rannsókn en bara sent þeim með lyf. Í 6. skiptið þá fer hún og þá var hún alveg búin að fá nóg. Sló í borðið og sagði þið verðið að gera eitthvað og þá var hún spurð: getur ímyndaði hvað þetta er? Já, mér dettur í hug krabbamein. Og þá sló hún í borðið og sagði: ég fer ekki héðan út fyrir ég fæ bót minna mála eða þið kannið þetta. Það er að mér. Og þá loksins
eftir nærri hálft ár, þá fær hún fyrstu myndatökuna. Sárþjáð í nærri hálft ár. Og þá kemur upp krabbamein og þetta var svokallað smáfrumukrabbamein sem að fjölga sér mjög hratt. En hún er dáin í dag, 58 ára gömul. Forseti minnir hv. þingmenn á að virða ræðutíma í störfum þingsins sem eru 2 mínútur í hvert sinn. Hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis, Ingibjörg Isaksen, tekur nú til máls. Virðulegi forseti. Það kemur fyrir að þingheimur samþykki frumvörp sem að auka kostnaðar eða verkefnaþunga sveitarfélaga með meðfylgjandi kostnaðarauka. Mér sem fyrrum sveitarstjórnarfulltrúa finnst nauðsynlegt að ræða aðeins hvað fylgir því þegar frumvörp sem þessi fari í gegn án þess að þingmenn geri sér fulla grein fyrir hver áhrifin geta verið á einstök sveitarfélög. Mörg sveitarfélög eiga í erfiðleikum með sín stærstu verkefni og sjá einfaldlega ekki fram á að ráða við þau þrátt fyrir góðan vilja. Fjöldi og umfang verkefna sem flutt hafa verið yfir á sveitarfélög eru farin að hafa mikil áhrif á fjárhag þeirra og eru jafnvel farin að vera þeim ofviða og þá sérstaklega smærri sveitarfélögum. Sveitarstjórnarmenn þvert yfir landið hafa ítrekað bent á þessa þróun og neikvæðu hliðarinnar. Samband íslenskra sveitarfélaga hefur einnig bent á þessa þróun en nýlega gerði sambandið samantekt á fjárhagsstöðu sveitarfélaga þvert yfir landið. Þar er spáð að þau verði rekin með miklum halla og samanlagðar skuldir komi til með að aukast verulega. Sá kostnaðarliður fer síhækkandi með hverju ári eru launaútgjöld og tengd gjöld til starfsmanna. En sveitarfélög hafa neyðst þess að fjölga starfsmönnum og stækka stjórnsýsluna trekk í trekk til að mæta auknum verkefnaþunga. Launakostnaður verður því sífellt hærra hlutfall útgjald sveitarfélaga. Á sama tíma hefur kostnaður við fræðslumál aukist með nýjum reglugerðum og kröfum síðustu ár ásamt öðrum verkefnum. Sérfræðiþjónusta, NPA, skólanaðgreiningar, mötuneyt og fleira eru vissulega allt jákvæð verkefni og mikilvæg þróun, en kostnaður þegar allt er lagt saman er orðinn verulegur fyrir sveitarfélögin. Virðulegi forseti, það er mikilvægt að þingheimur átti sig á raunverulegum áhrifum ákvarðana þeirra á fjárhag sveitarfélaganna, ásamt afleiddum kostnaði af þeim ákvörðunum. Því mun ég leggja fram mál á næstu dögum sem fjallar það að umfjöllun áhrif stjórnarfrumvarpa á fjárhag sveitarfélaga skuli vera tekin til staðar í greinargerðinni. Með því geta þingmenn unnið og tekið ákvarðanir með fulla vitund á slíkum áhrifum. Það tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson. Virðulegi forseti, víða er pottur brotinn á íslenskum fasteignamarkaði og sem varaþingmaður í stjórnarandstöðu hef ég hófstilltar væntingar að geta lagfært allt sem hefur misfarist þar, afar hófstilltar væntingar. En ég hef þó lagt fram þingsályktunartillögu sem felur í sér ákveðnar réttarbætur fyrir hóp leigjenda. Og þar sem ég mun að sitja hér út þessa viku og ólíklegt að ég geti fylgt henni eftir, þá vil ég nýta þennan vettvang til þess að kynna hana fyrir þingheim. Staðan í dag er þannig að leiguverð er hátt og húsnæðisöryggi leigjenda er takmarkað. Margir leigjendur greiða mun hærra í leigu en sem nemur afborgun fasteignaláns fyrir sambærilegt húsnæði. Og við vitum öll að það er hagstæðara á Íslandi að eiga heldur en leigja. Fólk sem býr í eigin húsnæði eykur eign sína öllu jöfnu mun meira heldur en fólk á leigumarkaði. Og það er ekki að furða að rúmlega 90% leigjenda segist vilja kaupa sér fasteign. Tillagan gengur út á það að leigjendur sem geta sýnt fram á tryggar greiðslur samkvæmt þinglýstum leigusamningi 12 mánuði aftur í tímann eða lengur standist greiðslumat upp að sama marki og þeir hafa verið að greiða. Að lánveitendum verði heimilað að líta til raunverulegra greiðslugetu fólks en ekki aðeins neysluviðmiða sem byggja á öðrum mælikvarða en raunneyslu fjölskyldunar sem ræðir. Það er í raun alveg óskiljanlegt að fólk sem á fyrir útborgun og sýnir það mánuð eftir mánuð að það geti vel staðið undir greiðslum standist ekki greiðslumat fyrir lægri fjárhæð en það greiðir nú þegar. Að fólki sé meinað að lækka greiðslubyrði sína með kaupum
og sé þar af leiðandi haldið föstu á leigumarkaði gegn vilja sínum og gegn hagsmunum sínum. Tekur til máls hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Halldóra Fríða Þorvaldsdóttir. Virðulegi forseti. Í febrúar síðastliðnum voru 10.211 einstaklingar í atvinnuleit. Atvinnuleysi var mest á Suðurnesjum eða 9,2%, 5% á höfuðborgarsvæðinu og á landsbyggðinni. Vinnuveitendur hafa nefnt að misjafnlega gengur að ráða í auglýst störf af ýmsum ástæðum, en ég tel að við getum gert betur og haft áhrif á það með því að hugsa út fyrir kassa. Í gegnum átaki Hefjum störf þróaðist nýtt verklag í Reykjanesbæ, þar sem ráðinn var atvinnumiðlari sem á örfáum mánuðum aðstoðaði yfir 100 manns að komast í vinnu. Atvinnumiðlarinn hafði frumkvæði að samvinnu við Vinnumálastofnun og atvinnulífið á svæðinu, hringdi í fólk, tengdi það við vinnustaði út frá samtali áhugasvið og hæfni og fylgdi þeim eftir í vinnu þar sem mótframlag ríkisins fylgdi í ákveðinn tíma. Auk þess voru á annan tug einstaklinga sem komist í starfsendurhæfingu hjá VIRK og því á réttan stað í kerfinu. Með því að innleiða samvinnuverklag líkt á þetta og gera það að almennu verklagi munum við skapa umhverfi sem fjölgar tækifærum til atvinnuþátttöku og virkni. En virkni hefur gríðarleg áhrif á vellíðan, svo það til mikils að vinna. Við getum gert enn betur og ég velti fyrir mér hvort þau viðspyrnuúrræði sem stóðu til boða í heimsfaraldrinum hafi verið skammtímalausnir eða hvort þau voru í raun dulbúin tækifæri til innleiðingar á breyttu verklagi til framtíðar eins og þetta verkefni sýnir. Virðulegi forseti, ég vil hvetja hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra að kynna sér verklagi sem nefnt hefur verið hér og velta því upp meðal annars með forstjóra Vinnumálastofnunar hvort það eru tækifæri til að efla slíka samvinnu til framtíðar samfélaginu til góða. Tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti. Í gær var dreift hér á hinu háa Alþingi tillögu til þingsályktunar að efnt verði til þjóðaratkvæðagreiðslu að halda áfram aðildarviðræðum Íslands við Evrópusambandið. Eins og allir hér vita samþykkti Alþingi árið 2009 að hefja aðildarviðræður við ESB. Þá var sú ákvörðun ekki borin undir þjóðina og ég ætla að fá að segja það hér að ég er sammála hæstv. Forsætisráðherra sem sagði úr þessum ræðustóli í gær að það hefði verið mistök að gera það ekki þá. En ég dreg ekki sömu ályktanir aðrar af stöðunni og hæstv. Forsætisráðherra. Alþingi Íslendinga á að treysta kjósendum fyrir þessari ákvörðun og bera undir þá í þjóðaratkvæðagreiðslu hvort taka eigi upp þráðinn í aðildarviðræðunum við Evrópusambandið. Þjóðaratkvæðan myndi rjúfa kyrrstöðuna sem ríkt hefur í Evrópumálum í tæplega áratug hér á landi. Hæstv. forseti, Alþingi hefur aldrei samþykkt tillögu að draga aðildarumsóknina tilbaka. Og þess má geta að framkvæmdastjórn ESB lítur svo á að viðræðunum hafi aldrei verið slitið, þrátt fyrir bréfaskrif hæstv. utanríkisráðherra þáverandi Gunnars Braga Sveinssonar. Það er því hægur vandi að taka upp þráðinn í viðræðunum. Og hvers vegna skyldu ríkisstjórnarflokkarnir óttast það svo mjög að spyrja þjóðina hvort við eigum að halda áfram og taka upp þráðinn í aðildarviðræðunum? Hvað er að óttast? Hvers vegna eru stjórnarflokkarnir fastir í fortíð og kyrrstöðu í Evrópumálunum þegar framtíðin blasir við og allar þjóðir í Evrópu eru að endurskoða í grundvallaratriðum öryggishagsmuni sína og þjóðarhagsmuni sína og nægir að nefna Þýskaland, Svíþjóð og Finnland í því efni. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þorgrímur Sigmundsson. Herra forseti, eins og við höfum svo sorglega verið minnt á hér í orðum nokkurra þingmanna, þá höfum við verið minnt á sorglegan hátt að byggðaþróun og byggðastefna á Íslandi hefur algjörlega siglt í strand. Það sést með skýrum hætti ef byggðaþróun skoðuð nokkra áratugi aftur í tímann
Því þá er ljóst að það bútasaumskerfi sem hér hefur verið rekið og byggist á að stökkva í einhvers konar neyðarpakka, neyðaraðgerðir eða eitthvað slíkt, þegar allt er komið í óefni á einhverjum tilteknum svæðum og þessu gefið nöfn eins og Vestfjarðaaðstoð, brothættar byggðir og svo mætti áfram lengi telja. Það er alveg hægt að lýsa þessu á myndrænan hátt sem birtist kannski skýrast í því að við erum að verða eitt af meiri borgríkjum Evrópu. Ísland eitt af meiri borgríkjum Evrópu. Og ég er ekki viss að það sé sú þróun sem að Íslendingar almennt vilja sjá. Við sjáum þannig hjá nágrönnum okkar Norðmönnum að þar er til að mynda á Óslóarsvæðinu það bil 25% íbúa og þykir Norðmönnum nóg og hafa farið í talsvert afgerandi aðgerðir til að sporna við þessari þróun. Ef við tökum hins vegar áhrifasvæði Reykjavíkur, sem ég ætla að leyfa mér að skilgreina hér, milli Hvítánna tveggja, að þá búa þar nú það bil 85% Íslendinga. 85% Íslendinga. Það þarf að ráðast í öflugar aðgerðir ef á að vera hægt að snúa þessu við, eða í það minnsta stöðvana. Og það verður ekki gert með áframhaldandi smáskammtalækningum. Við þurfum að fara að sameinast það hér í þessum sal að taka þessari þróun alvarlega. Annars lifir landsbyggðin ekki af. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Forseti. Það var áhugavert að heyra svar hæstv. Forsætisráðherra Katrínar Jakobsdóttur við fyrirspurn hv. þingmanns Loga Einarssonar og formanns Samfylkingarinnar í óundirbúnum fyrirspurnatíma í gær. Aðspurð hvort hún styddi að þjóðaratkvæðagreiðsla áframhaldandi aðildarviðræður við Evrópusambandið yrði haldin á þessu ári, sagði hún sjálfsagt að efna til slíkrar atkvæðagreiðslu, en bara ef fyrir lægi augljós meirihluti meðal þingmanna fyrir aðild að sambandinu. Þetta svar hæstv. forsætisráðherra er uppsuða af afsökun hæstv. fjármálaráðherra Bjarna Benediktssonar fyrir því að hafa svikið loforð sem hann gaf kjósendum sínum þjóðaratkvæðagreiðslu sama mál fyrir kosningar 2013, þar sem hann talaði pólitískan ómöguleika. Sá ómöguleiki fólst í því að hann og formaður Framsóknarflokksins voru á móti ESB-aðild og þar af leiðandi ómögulegt að standa við gefin loforð og leyfa ykkur jafn ómerkilegu og þjóðarvilja að ráða för í þessu risavaxna hagsmunamáli allrar þjóðarinnar. Svar hæstv. forsætisráðherra í gær er sérstaklega áhugavert vegna þess að í fyrsta sinn í meira en áratug segjast fleiri fylgjandi aðild að Evrópusambandinu en eru andvígir. Og leiðtogar ríkisstjórnarinnar eru því þeirrar skoðunar að þjóðaratkvæðagreiðslur séu einungis nothæfar og framkvæmanlegar ef meirihluti þjóðarinnar hefur sömu afstöðu og þau til þess sem spurt er Raunar hefur fjármálaráðherra gengið svo langt að kalla alla umræðu þessa stóru viðhorfsbreytingu gagnvart aðild að ESB ósmekklega vegna stríðsástands í Evrópu og gerir þannig lítið úr auknum vilja kjósenda til þess að styrkja samstarf Íslands við önnur friðelskandi ríki í álfunni. Forseti. Við Píratar lítum svo á að þjóðin eigi rétt á að láta vilja sinn í ljós og þess vegna höfum við í samvinnu við Samfylkingu og Viðreisn lagt fram tillögu að efnt skuli til þjóðaratkvæðagreiðslu áframhaldandi aðildarviðræður við ESB fyrir lok árs. Auðvitað þarf að efna til opinnar, fræðandi og málefnalegrar umræðu, en leiði sú afstaða í ljós að farið skuli af stað í aðildarviðræður, þá skal það gert algjörlega óháð því hvað einstökum þingmönnum eða flokkum finnst þá afstöðu. Tekið fyrir annað dagskrármálið. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson óskar eftir að ræða fundarstjórn forseta hyggir. Forseti. Fundarstjórn forseta í aðeins stærra samhengi sem varðar starfsreglur fastanefnda, en þar kemur svona fundarstjórn almennt séð mjög mikið við, sérstaklega fundarstjórn forseta vegna þess að starfsreglur fastanefnda eru samþykktar í forsætisnefnd. Nú er það alveg augljóst að núverandi starfsreglur þingsins, þar að segja fastanefnda þingsins, voru ekki samþykktar samkvæmt forminu. Þannig að ég vil biðla til ráðherra og formanna fastanefnda að fara varlega með því að beita núverandi starfsreglum sem eru birtar á vef þingsins, því að þær voru ekki samþykktar.
Það er algjörlega skýrt samkvæmt öllum þeim svona ströngu tæknilegu kröfum sem við gerum til slíkrar ákvarðanatöku. Að þar liggur hundurinn grafinn. Þannig að það eru nokkur efnisleg atriði sem eru öðruvísi í þeim starfsreglum sem eru á netinu, birtar sem starfsreglur fastanefnda, og þeim starfsreglum sem voru áður í gildi. Þannig að þegar að það kemur upp vafamál það hvorum reglunum á að fylgja, þá fylgjum við þeim gömlu. Forseti vill geta þess að mál þetta sem hv. þingmaður hefur hér vikið að til umfjöllunar í forsætisnefnd og ekki allir sammála hv. þingmanni hans túlkun, en það mál verður vonandi leitt til lykta á vettvangi forsætisnefndar innan skamms. Þá tekur til máls hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, ekki allir sammála, segir hæstv. forseti. Það er auðvitað bagalegt að ekki ríki einhugur það í forsætisnefnd Alþingis hvort að starfsreglur fastanefnda Alþingis hafi verið samþykktar með viðeigandi hætti, hvort þær hafi í raun tekið gildi. Það er mjög vond óvissa sem ríkir þær leikreglur sem okkur ber að fylgja hér. Það eru uppi efasemdir að haft hafi verið nægjanlegt samráð við þingflokka sem þurfa vissulega að lúta þessum reglum. Þetta eru leikreglur sem eru settar í þinginu hvernig við störfum saman inni í nefndum þingsins. Hvaða réttindi minnihlutinn hefur, hvaða réttindi meirihlutinn hefur, hvernig boðað er til funda, hversu langa tíma við höfum til þess að bóka, hversu langa tíma minnihlutinn hefur til þess að skrifa minnihlutaálit. Allt skiptir þetta gríðarlega miklu máli í starfi þingsins og það er ólíðandi að ekki liggi fyrir hvort þetta séu lögmætar reglur. Aldrei sá ég þær áður en þær voru samþykktar. Það hlýtur að vera í lagi að taka það til gagngerrar endurskoðunar að allt þingi fái að segja sitt álit á starfsreglum fastanefnda þingsins. Forseti ætlar ekki að fara í efnislega umræðu þetta en ítrekar það sem sagt hefur verið að athugasemdir hv. þingmanns Björns Levís Gunnarssonar hafa verið teknar fyrir í forsætisnefnd og verða teknar fyrir þar áfram. En þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil byrja að taka undir það sem var sagt hér starfsreglurnar. Þetta hefur verið mér óljóst frá því að ég hóf störf hér á þinginu. Annað sem ég vildi koma hérna upp og vekja athygli forseta á, ég sit núna hérna frekar aftarlega í salnum og var að reyna að hlusta á það sem hv. þingmenn voru að segja og það gekk illa vegna hávaða hér frammi. En mér skilst að það sé nú þannig að innan þinghelginnar skuli allir njóta gríða og frelsis til að hlýða á það sem fram fer, sem er erfitt í svo miklu skvaldri hér frammi. Forseti telur fulla ástæðu til þess að bregðast við þessum athugasemdum og biður að þess sé gætt og þingmenn gæti þess og aðrir sem húsið eiga ferð að hafa ekki háreysti í nágrenni þingsalarins. En þá tekur aftur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Forseti segir einmitt að það sé ekki einhugur sameiginleg túlkun á þessu inni í forsætisnefnd. Það eru athugasemdirnar sem ég er að gera við þessar starfsreglur sem eru hérna í gangi eins og er. Það er enginn vafi á því að forminu var ekki fylgt þegar að starfsreglur voru samþykktar. Það er ekkert sem að krefst neinnar skoðanaskipta hvað það varðar. Það er ekkert flókið. En það er einmitt þess vegna sem að starfsreglur eru mikilvægar. Því að þegar það kemur upp ágreiningur þá er hægt að skoða hvernig á að haga málum, hvaða skref á að taka þegar verið einmitt að skrifa nefndarálit, hversu mikinn tíma minnihlutinn fær til þess að skila nefndaráliti. Af því að það skiptir stundum máli þegar það verið að tróða málum hratt í gegnum þingið. Skiptir miklu máli. Það skiptir gríðarlega miklu máli að ákvarðanir séu rétt teknar. Og það er það sem er að gera athugasemd við. Það er algjörlega kýrskýrt
að þessi ákvörðun var ekki rétt tekin. Það er ekkert hægt að rífast og segja að það séu bara einhverjir á öðrum skoðunum. Forseti verður þó að geta þess að enginn sem satt forsætisnefndarfund í fyrrasumar, ágúst í fyrra, þar sem þessi ákvörðun var tekin, sömu skoðunar og hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson hvað þetta varðar. En málið til meðfjöllunar í forsætisnefnd og verður þar leitt til lykta og meðal annars á grundvelli þeirra upplýsinga sem aflað hefur verið og aflað verður það sem gerðist á þessum fundi forsætisnefndar á síðasta kjörtímabili. Þá tekið fyrir annað dagskrármálið, sérstök umræða þróunarsamvinna og COVID-19. Málshefjandi hv. þingmaður Diljá Mist Einarsdóttir, hæstv. utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir verður til andsvara og hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég þakka fyrir tækifærið til þess að fá að eiga orðastað við hæstv. utanríkisráðherra sem líka þróunarsamvinnuráðherra áhrif COVID-19 á þróunarsamvinnu. Vestræn ríki eins og Ísland gripu til umfangsmikilla takmarkana á borgara sína til að sporna við útbreiðslu á COVID á meðan heimsfaraldurinn geisaði hvað mest í okkar heimshluta. Þegar bóluefni litu dagsins ljós kepptumst við að bólusetja allt og alla, fyrst með einum, svo tveimur og loks 3 skammtum. Nokkur vestræn ríki hafa jafnvel hafið 4. bólusetningarherferðina. Á sama tíma hefur heilbrigðisstarfsfólk í Afríku ekki einu sinni verið fullbólusett og einungis 19% af íbúum Afríku hafa fengið eina COVID-19 sprautu. Og á meðan við öndum léttar, komin yfir erfiðasta COVID-hjallan og efnahagsbatinn meiri og skjótari en við þorðum að vona, staðan allt önnur í þróunarríkjunum. Þar eru hörmungarnar rétt að byrja og 3. eða 4. COVID-bóluefnaskammturinn ekki helsta áhyggjuefni fólks. Á meðan Vesturlönd hafa ráðist í umfangsmiklar björgunaraðgerðir fyrir fólk og fyrirtæki eru engir innviðir til staðar í þróunarríkjum til þess að koma þannig til móts við borgarana. Þar sem hlutfall þróunarsamvinnu iðulega skoðað út frá vergri landsframleiðslu eru áhyggjur af fjárframlögum Vesturlanda til þróunarsamvinnu réttmætar. Í samstarfslöndum okkar í þróunarsamvinnu eru lífsskilyrði og lífsbjörg fólks í miklum mæli háð sjálfsþurftarbúskap. Þar þurftu íbúar meðal annars að laga sig að útgöngubanni og ýmiss konar takmörkunum og lokunum. Ég gat ekki annað en hugsað til allar þeirra barnmörgu fjölskyldna sem ég hitti á heimsóknum mínum til Afríku, fjölskyldna sem brauðfæða börnin sín með heimaræktun og smáveiðum sem þær selja á mörkuðum sem voru skyndilega allir lokaðir. Hvernig lifðu þessar fjölskyldur af heimsfaraldrinum? Eða gerðu þær það kannski ekki? Í þessum löndum veruleiki fjölmargra barna sá að eina heita máltíð dagsins skólamáltíðin og í samstarfslandi okkar, Úganda, var skólum til að mynda lokað í 2 ár vegna COVID. Börn sem áttu síst við því, börn fátækra foreldra með lágt menntunarstig sem búa í dreifbýli, verða fyrir mestum áhrifum af slíkum lokunum. En í fátækustu ríkjum heims eiginlega ekki hægt að flokka aðstæður barna nema í illa sett og verr sett. Og skólalokanir þýða það að fjöldi barna snýr aldrei aftur í skóla. Og talandi bólusetningar. Í upphafi faraldursins vöruðu sérfræðingar við þeirri hættu að stuðningur vegna annarra lífsnauðsynlegra bólusetninga barna myndi þverra vegna ofuráherslu á COVID-bólusetningar. Staðan í þróunarríkjum nefnilega sú að í mörgum þeirra eru lífshættulegir smitsjúkdómar landlægir þótt hægt sé að bólusetja gegn þeim. Það kom því ekki óvart þegar fregnir bárust af því á dögunum að mænusótt, sem hefur ekki greinst á meginlandi Afríku í nokkur ár, blossaði upp í samstarfslandi okkar Malaví. Við vitum líka að COVID hefur haft þau áhrif á heimsbyggðina að almennar bólusetningar hafa dregist saman. Efnahagshorfur fátækustu ríkja heims eru slæmar og hungur fer vaxandi. Fjöldi vannærra í heiminum nálgast 900 milljónir og hungursneyð vofir yfir milljónum manna. COVID-19 aðgerðir hafa nefnilega haft mikil áhrif á fæðuöryggi. Vegna heimsfaraldursins jókst sárafátækt núna í fyrsta skipti í meira en 20 ár og meira en 100 milljónir manna
bættust þá við þá sem þegar bjuggu við fátækt. Í þróunarríkjum hefur líka orðið hryllileg þróun í mannréttindamálum. Við fylgjumst hér skelfingu lostin með tölum brot gegn börnum og heimilisofbeldi sem hafa rokið upp í heimsfaraldrinum. Hér eiga þessir hópar sér samt málsvara. Í samstarfslöndum okkar hefur orðið mikið bakslag, meðal annars í jafnréttismálum, og var þar ekki úr háum söðli að falla. Barnahjónaböndum og ótímabærum þungunum táningsstúlkna hefur til dæmis fjölgað gríðarlega. Virðulegi forseti, nú þegar öldurnar að lægja hjá okkur margt sem við verðum að horfast í augu við. Ekki bara hérna hjá okkur, heldur líka í þeim löndum heims sem treysta á okkur. Í samstarfslöndum okkar í þróunarsamvinnu. Ég þykist vita að hæstv. Utanríkisráðherra sé meðvitaðri en margir eftirleikinn, uppgjörið sem þarf að eiga sér stað. Og það verður fróðlegt að heyra hvers hún hefur orðið vísari í þessum gríðarlega mikilvæga málaflokki. Tekur til máls hæstv. Utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur fyrir að kalla til sérstakrar umræðu þróunarsamvinnu og Covid-19. Þetta er svona ein hlið faraldursins, risastór sem við höfum bara mjög lítið rætt. Viðbrögð heimsins við heimsfaraldrinum verða eflaust rannsökuð á næstu árum og áratugum. Og hvað varðar fátækustu svæði heims, þá blasir við að neyðin hefur vaxið gríðarlega. Og í einhverjum skilningi kann það verða stærsta gjaldið sem heimsbyggðin greiðir fyrir faraldurinn. Þau lönd sem höfðu efni á því gátu skrúfað niður gangverk efnahagslífsins til að draga úr hættu á smitum, en afleiðinganna gætti síðan heim allan og eru því miður mest afgerandi hjá þeim löndum sem máttu síst við slíkri truflun. Þegar á heildina er litið er ljóst að heimsfaraldurinn hefur haft gríðarleg áhrif á þróunarlönd og alþjóðlega þróunarsamvinnu. Í fyrstu var umfjöllun bein áhrif áberandi þar sem athygli heimsbyggðarinnar beindist einna helst að smittölum og hraðri útbreiðslu. Fljótlega var þó ljóst að óbein áhrif, hin efnahagslegu og félagslegu, yrðu þróunarríkjum miklu mun þyngri byrði að bera, bæði til skamms tíma og til lengri tíma, heldur en afleiðingar af Covid-19 veikindunum. Þessi óbeinu áhrif eru meðal annars vegna viðbragða á Vesturlöndum við faraldrinum. Þannig hefur Alþjóðabankinn sagt að árangur síðustu 3 ára fyrir heimsfaraldur í baráttunni gegn fátækt hafi í raun og veru þurrkast út vegna áhrifa heimsfaraldursins og áætlar bankinn að á fyrsta ári hans hafi 97 milljónir bæst í hóp þeirra sem lifa undir fátæktarmörkum. Og við blasir að þetta er gríðarlega alvarlegt og ákaflega sorglegt bakslag. Þá segir UNICEF að áhrifin af Covid-19 faraldrinum hafi verið mesta ógnun við velferð barna í 75 ára sögu stofnunarinnar og faraldurinn hafi ýtt 150 milljónum barna í margþætta fátækt. Þá fjölgaði börnum sem ekki fengu hefðbundnar barnabólusetningar árið 2020 3,7 milljónir. Þetta eru vitaskuld ekki afleiðingar sem má rekja til veikinda vegna faraldursins, heldur til aðgerða stjórnvalda víða heim til þess að koma í veg fyrir smit. Og þetta í mínum huga ekki bara eitthvað sem umhugsunarvert, heldur mjög sorglegt og eitthvað sem við þurfum að draga lærdóm af. Í samstarfsríkjum okkar, Úganda og Malaví, eins og hv. þingmaður kom inn á, gætir áhrifa faraldursins ekki síst á sviði jafnréttismála. Tíðni barnahjónabanda og þungana unglingsstúlkna hefur aukist sem og kynbundið ofbeldi. Alþjóðabankinn hefur til að mynda talað 25% aukningu í heimilisofbeldi í Úganda og í samstarfshéraði Íslands í Malaví voru tæplega 6.000 barnahjónabönd skráð á því tímabili sem skólar voru lokaðir. Í þróunarsamvinnu Íslands var strax í upphafi faraldurs lögð áhersla á að bregðast við ástandinu hratt og vel og sérstöku fjármunum fljótt beint til Covid-19 tengdra verkefna, bæði í fjölþjóðlegu þróunar- og mannúðarsamstarfi sem og í tvíhliða samstarfslöndum okkar. Vissulega hefur heimsfaraldurinn aukið áskoranir í framkvæmd þróunarsamstarfs hjá okkur en þrátt fyrir það hafa verkefni í Malaví og Úganda gengið að mestu samkvæmt áætlun. Í Úganda voru viðbrögð stjórnvalda allt frá upphafi mjög afgerandi og þjóðfélaginu var þar nánast lokað tíma. Skólar opnuðu loksins í janúar síðastliðinn eftir tæpa 2 ára lokun. Afleiðingar þessara lokana eru mjög miklar og alvarlegar og það vitað að umtalsverður hluti þeirra barna sem haldið var frá námi vegna faraldursins munu ekki snúa þangað aftur.
Eitt af því sem gert var í Úganda í tengslum við opnun skóla á ný var að koma upp bættri hreinlætisaðstöðu. Ísland tók þátt í þessu í 600 skólum og þá styður Ísland við skólamáltíðaverkefni í Úganda en þær skipta miklu við að koma nemendum aftur í skólann sem þó hafa ekki allir skilað sér tilbaka. Í Malaví voru skólar lokaðir í 9 mánuði. Malawís börn fengu meðal annars með stuðningi Íslands bætta skólamáltíð meðan á skólalokunum stóð ásamt mánaðarlegum fjárhagsstyrk til foreldra. Þá voru sett upp vatnskerfi með rennandi vatni og handþvottastöðu fyrir 12.000 nemendur og kennarar í 120 skólum fengu þjálfun í COVID-forvörnum. Faraldurinn setti strik í reikninginn varðandi þróun frekara samstarfs í Sierra Leone sem þó hefur komist á fullt skrið á síðustu mánuðum. Við höfum stutt við vatns- og hreinlætismál til varnar faraldrinum, auk stuðnings við fæðingar- og kynheilbrigðisþjónustu og aðgerðir gegn kynbundnu ofbeldi. Frá upphafi faraldursins hefur utanríkisráðuneytið starfað náið með frjálsum félagasamtökum sem framkvæma verkefni á vettvangi og framgangur þeirra hefur verið með ágætum þrátt fyrir áskoranir. En því miður er útlitið ekki gott. Fátækt og ójöfnuður hefur aukist, skuldavandi þróunarríkja hefur vaxið, þörf fyrir mannúðaraðstoð hefur vaxið mjög og hækkandi matar- og orkuverð vegna stríðsins í Úkraínu mun síðan auka neyð víðs vegar heim. Þannig að neyðin er mikil og það er ljóst að þörfin fyrir stuðning hins ríkari hluta heims mun vaxa og í þeim verkefnum er mikilvægt að Ísland axli ábyrgð og það er mikilvægt fyrir okkur að huga að þessu og draga lærdóm af því að þeim afleiðingum sem þetta allt saman hefur haft, því áskoranir verða fleiri í framtíðinni og það er ýmislegt hérna sem við hefðum kannski gert öðruvísi ef við höfum séð allar þær afleiðingar. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, hér varpar hv. þingmaður Diljá Mist Einarsdóttir upp gríðarlega mikilvægum málum og varpar í rauninni ljósi á það hvernig við ríkari þjóðirnar höfum fyrst og fremst hugsað okkur sjálf, lokað augunum fyrir fátækt, ójöfnuði og aukinni neyð og ýtum auk þess undir ófriði í heiminum í kjölfarið. Hér viðurkennir líka hæstv. Ráðherra að neyðin hafi aukist og það þurfi að bæta hana og í því ljósi þurfum við og hljótum að ræða þátttöku Íslands, 11. ríkasta lands veraldar, í þróunarsamvinnu. Því þótt krónutalan hækki ár eftir ár eru þau 0,35% sem við greiðum af vergri þjóðarframleiðslu skammarlega lágt og raunar helmingi lægra en þau 0,7% markmið Sameinuðu þjóðanna sem við Íslendingar höfum engu að síður lýst stuðningi okkar við. Hæstv. utanríkisráðherra leyfir sér svo að koma upp og segja að allt hafi gengið samkvæmt áætlun og nýtir svo við að það þurfi að gera betur. Já, það þýðir þá væntanlega að áætlunin, hún er of metnaðarlaus. Og við hljótum bara einfaldlega að gera þá kröfu, rétt eins og hv. þingmaður Diljá Mist Einarsdóttir kom inn á, að við öxlum meiri ábyrgð í þessum málaflokki. Við höfum enga afsökun hér inni að sameinast ekki um það tímasett markmið hvenær við ætlum að komast upp í þessi 0,7%. Vegna þess að við erum ekki einungis að láta það viðgangast að fátækt, neyð og hörmungar sem því fylgja fá að viðgangast, heldur erum við og hugsum nýliðna atburði austur í Úkraínu. Við erum að ýta undir mögulegan ófrið alls staðar í heiminum. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég vil byrja á að þakka hv. þingmanni og málshefjanda Diljá Mist Einarsdóttur fyrir umræðuna og sömuleiðis þakkir til hæstv. utanríkisráðherra fyrir það að vera hérna með okkur. Í þingsályktun sem samþykkt var í maí 2019 stefnu alþjóðlega þróunarsamvinnu Íslands 2019–2023 þá kemur réttilega fram þar, eins og hv. þingmaður Logi Einarsson kom hér inn á, hvert markmið okkar skulu vera og það að íslensk stjórnvöld taki undir það að iðnríki skuli veita að allt að 0,7% af vergum þjóðartekjum. Það verður að fylgja með í sögunni og þessar umræðu hérna líka að
Íslendingar hafa bætt við sem betur fer og betur má duga skal einnig og geti tekið undir það með hv. þingmanni Loga Einarssyni. Það er þannig að við stefnum í einhverja 9 milljarða á árinu 2022 til þessa málaflokks. En það er nú einu sinni þannig að því miður þá hefur þessi heimsfaraldur leikið þessi ríki verulega grátt og aðalritari Sameinuðu þjóðanna, Antonio Guterres, hann tók til máls daginn og varaði við því að staðan myndi versna enn meira í ljósi stríðsins í Úkraínu. Þegar matarframleiðsla fer að minnka með stríðinu, þá bitnar það því miður á þeim sem síst skyldi í þessu tilfelli, það er að segja þróunarríkjunum. Þannig að betur má duga skal og við höfum held ég staðið okkur alveg ágætlega, en við verðum að gera enn betur. Tekur til máls hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, ég vil byrja á að þakka hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur fyrir að koma með þetta mál og helstu áherslur og spurningar eru mjög skýrar og mikilvægar og eiginlega átti ég nú bara að vona á að við fengjum kannski svör við þeim hér í dag, en það er kannski ekki alveg svo einfalt. En COVID-19 sýndi hversu mikill aðstöðumunur er á milli landa, sannarlega. Lönd í hinu vestræna heimi náðu að bólusetja fólk tvívegis áður en mörg lönd fengu jafnvel fyrsta skammt bóluefnis. Fögur fyrirheit vestrænna ríkja bóluefnasamstarf komu ekki til framkvæmda fyrr en seint og síðar meir. Færa má rök fyrir því að áhættan af faraldrinum hafi aukist til muna vegna þess hversu mikið ójafnræði var á dreifingu bóluefna. Og eins og staðan er núna í dag að þá veltir maður líka fyrir sér að meðan þessi ójöfnuður er svona gríðarlegur og veiran er að krauma og malla í þróunarlöndum, að hvort einn góðan við þetta kom ekki bara nýtt afbrigði út úr því öllu saman. Þannig að það er margbúið að segja það að það er ekki fyrr en að búið að ná tökum á þessu í öllum heiminum sem við erum mögulega að stíga fyrir alvöru út úr þessum vágesti. En við í Flokki fólksins, við erum sífellt að hugsa viðkvæma hópa, öryrkja, fatlað fólk, börnin, hvort sem það er hérlendis eða úti í heimi. Og ég sem fyrrverandi formaður Barnaheilla Save the Children á Íslandi til 6 ára er mér hugsað börnin og þessi óbeinu áhrif að þau foreldralaus vegna þess að foreldrar hafa látist úr COVID, eru á vergangi og við vitum allt hvernig það getur tengst mansali. Þannig að staðan er bara hörmuleg og staðan fyrir COVID í mörgum þessara þróunarlanda var hræðileg fyrir vágestin og þannig að við erum í ennþá verri málum og hér þurfum við vissulega að stíga inn með einum eða öðrum hætti og hjálpast öll að til þess að við getum einn góðan veðurdag sagt skilið við þennan vágest. Takk. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson, tekur til máls. Herra forseti, yfir heimsbyggðina hefur nú í 2 ár gengið versti heimsfaraldur sem fleiri kynslóðir hafa þurft að upplifa og takast á við. Við höfum tekist á við þessa ógn hér á landi að mörgu leyti með farsælum hætti samanborið við aðrar þjóðir, en samt á margir orðið að sjá eftir ástvinum og margir orðið fyrir heilsubresti og því miður er von á fleiri slíkum áföllum og því þurfum við að sýna áfram aðgát, ekki síst af virðingu fyrir lífi og mannréttindum þess fólks sem veikt er fyrir og þeirra ástvinum. Það er líka ljóst að flestar vestrænar þjóðir, ríkari þjóðirnar, hafa þrátt fyrir alvarleg áföll og viðvarandi erfiðleika átt auðveldari leið í gegnum heimsfaraldurinn en fátækustu þjóðirnar. Margs konar annað álag hvílir á íbúum þessara landa vegna sjúkdóma, veikra innviða og skorts á fullnægjandi matvælaöryggi. Á þetta ekki síst við mörg ríki Afríku, ríki sem eru háð þróunaraðstoð og þurfa sárlega óskiptur og meiri aðstoð að halda. COVID-heimsfaraldurinn hefur valdið ómældum viðbótar þjáningum og erfiðleikum fyrir íbúa þróunarlandanna. Að þessu þurfum við Íslendingar sérstaklega að hyggja í yfirferð okkar og aðstoða á hverju sem mest þörf, hvar sem við getum komið að sem mestu liði. Þurfum við að breyta áherslum okkar allavega tímabundið. Í þeim löndum sem við höfum einbeitt okkur hvað mest, í okkar þróunaraðstoð á löndum þar sem við getum haft hvað mest fram að færa í ljós okkar styrkleika,
sjálf eða í samstarfi við aðra er staðan augljóslega erfið. Í Úganda aðeins 30% þjóðarinnar bólusett fyrir Covid. Í Sierra Leone, þar sem enn frekara starf í undirbúningi, hlutfallið komið í 21%, en í Malaví það aðeins 8%. Hætt á að samfélagið í þessum löndum eigi eftir að verða lengur í heljargreipum heimsfaraldurs en margar þær þjóðir sem nú vonast til að sjá fljótlega fyrir endan á því og fullri endurheimt tæki ekki langan tíma. Þessa stöðu þurfum við að greina og bregðast við. Tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti. Árið 2015 komu þjóðarleiðtogar saman og settu sér 17 heimsmarkmið til áranna 2030. Markmið sem gerðu ekki ráð fyrir því að við myndum fá heimsfaraldur. Markmið sem gerðu ekki ráð fyrir því að 100 milljónir manns myndu fara aftur í sárafátækt. Markmið sem gerðu ekki ráð fyrir því að börn í 194 löndum hafa misst úr skóla, sum hver í allt að 2 ár. Skuldahlutfall í þróunarlöndum undanfarin 2 ár hafa aukist hratt þar sem stjórnvöld í þessum löndum að sinna lífsbjargandi útgjöldum og þurfa oft að velja á milli þess að bjarga fólki eða mennta fólk, eða gefa því að borða, eða hugsa loftslagsaðgerðir. Já, heimsfaraldurinn hefur leitt til aukinnar fátæktar og ójöfnuðar og dregið úr framþróun á ýmsum sviðum, oft ár ef ekki áratugi. Og eins og nefnt hefur verið hér að jafnvel það fjármagn sem skilgreint var til heilbrigðismála, það var nýtt í viðbragði við Covid og þar af leiðandi má búast við bakslagi í öðrum sjúkdómum og í heilsu fólks víða heim. Og þó svo að lönd hafi aukið fjármagn samtals til þróunarmála þá hafa mörg hver skorið niður langtímaverkefni á kostnað COVID-19 aðgerða. Það er mikilvægt að það sé ekki látið undan þeim skammtíma þrýsting niðurskurð sem mun nú koma á þessu ári og næstu vegna þess að uppbyggingin eftir COVID og viðbragðið bara rétt að byrja í þróunarlöndunum. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, það er mikilvægt að ræða stór og mikilvæg mál eins og þessi í heildstæðu samhengi. Við eigum og megum auðvitað aldrei gleyma að horfa út á við og ræða hvernig við getum gert betur, hvernig við getum beitt rödd okkar og veitt öðrum þjóðum aðstoð. Nýtt styrkleika okkar á ákveðnum sviðum, hvort sem á sviði jafnréttismála, þekkingar á sviði orku, auðlinda og sjávarútvegs. Þróunarsamvinnan kemur auðvitað hér við sögu og þar má ekki gefa eftir, þótt einhver sé vandinn hér heima fyrir. Framlög á heimsvísu til þróunaraðstoðar tóku við sér árið 2020 í kjölfar COVID-faraldursins, einmitt til þess að bregðast við afleiðingu faraldursins. Og já, þessi nálgun var sérstaklega áberandi í stuðningi Evrópusambandsins við önnur ríki miðað við tölur OECD. Stærsti hluti framlaga á heimsvísu rann til venjubundinnar aðstoðar, en einnig voru þau sérstaklega eyrnamerkt aðgerðum vegna faraldursins. Þar ber helst að nefna fjárveitingar til heilbrigðismála, stuðning við mannúðaraðstoð og aðgerðir til að tryggja aukið fæðuöryggi. Því verður samt ekki neitað á þessum sama tíma að þá hefur dregið úr viðskiptum og dregið úr fjárfestingum og það hefur bitnað á fátækari ríkjum heims. Það hefur gert þeim erfiðara fyrir að byggja upp sína innviði og bregðast við efnahagslegum áföllum faraldursins. En það er einmitt á þeim tímum sem stjórnvöld eins og okkar, ríkrar þjóðar, þurfa að gefa í og veita stuðning til dæmis velferðarmála innan heilbrigðisgeirans, menntageirans, en ekki síður til loftslagsmála og grænnar þekkingar uppbyggingar. Þeim hluta megum við heldur ekki gleyma. Þetta getum við allt, virðulegi forseti, gert með aukinni samvinnu og með því að nýta samtakamáttinn með öðrum bandalagsríkjum. Því auðvitað viljum við öll búa í bættum heimi allra. Og það er auðvitað ábyrgð okkar allra, það verðum við að vera meðvituð
og það verðum við að segja skýrt og skorinort og gera þetta og fara í þetta refjalaust, undanbragðalaust. Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þorgrímur Sigmundsson, tekur til máls. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur fyrir að setja málið á dagskrá. Við erum vonandi öll sammála að bólusetningar fullorðinna og barna hafi verið mikilvægur liður í að stuðla að eðlilegu lífi eftir COVID-19 og hafi dregið úr alvarlegum veikindum og dauðsföllum. Ísland hefur nú þegar tekið virkan þátt í alþjóðlegum aðgerðum til stuðningsbaráttu þróunarríkja gegn heimsfaraldrinum. Þær fréttir bárust fyrir stötu að utanríkisráðuneytið myndi verja allt að 250 milljónum króna til að styðja við starfsemi barnahjálpar Sameinuðu þjóðanna eða UNICEF til að hraða dreifingu og aðgengi að COVID-19 bóluefnum í þróunarríkjunum. Því vil ég fagna. Það er ljóst að COVID-19 mun hafa margvíslegar afleiðingar í þróunarríkjunum. Þær afleiðingar munu reynast sérstaklega erfiðar í ljósi stöðu ríkjanna sem þróunarríkja. Þær verða efnislegar, félagslegar, menningarlegar og munu líklega hafa alvarlegar afleiðingar fyrir heilsu og alla félagslegan aðbúnað barna og fjölskyldna þessara ríkja. Samkvæmt Sameinuðu þjóðunum þá er búist við því að hlutfall ólæsra 10 ára barna aukist úr 53% í 70% ef ekki verður gripið til aðgerða. Það er mikið áhyggjuefni í ljósi þess að áður en heimsfaraldurinn hófst voru 53% 10 ára barna í lág- og meðaltekjuríkjum ekki nægjanlega vel læs og uppfylltu ekki lágmarkskröfur í lestri og reikningi. Það er mjög mikilvægt að Ísland taki þátt í þróunarsamvinnu með fullu afli og taki þátt í að kosta bóluefni til þróunarríkjanna. Heimsbyggðin öll þarf að taka á þessu saman og nú þegar vestræn ríki hafa bólusett þjóðir sínar vel, verðum við hér á litla Íslandi að aðstoða þróunarríkin á fjölbreyttan hátt. Það þarf að vera í formi fjárframlaga en einnig með því að koma þekkingu okkar á framfæri, til dæmis með því að íslenskir sérfræðingar komi með beinum hætti til aðstoðar. Hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir, tekur til máls. Hæstv. forseti, ég vil líkt og aðrir hér þakka málshefjanda fyrir þessa mikilvægu umræðu í dag. Heimsfaraldrinum er ekki lokið og við ættum kannski að nota þetta góða tækifæri til þess að líta í eigin barm og yfir síðustu 2 ár. Það hefur nefnilega legið fyrir frá fyrstu stundu, frá því að bóluefnið var þróað, hið fyrsta, gagnvart COVID-19, að ekkert okkar gæti verið fullvarið fyrir veirunni fyrr en við værum það öll. Ekki bara öll á Íslandi, heldur mannkynið allt. Það stoppaði okkur hins vegar ekki hér á Íslandi í því að taka þátt í bóluefnakapphlaupinu með öðrum ríkum löndum. Fyrir því voru mjög bæði skiljanlegar ástæður og kannski eðlilegar, en þegar við lítum tilbaka þá vitum við líka að þær voru mjög nærsýnar. Við getum bara huggað okkur við það að við vorum ekki eins sek um það. Oxfam hefur nýlega bent á að afleiðingar þessa viðbragðsríku landanna er eitthvað sem kalla mætti nýja tegund af nýlendustefnu. Á meðan að bólusetningar á Vesturlöndunum dekka það bil 75% íbúa, þá dekka þær 11% íbúa í heilli heimsálfu sem heitir Afríka. Við berum nefnilega ekki öll sömu byrðarnar í þessu faraldri og við verðum að horfast í augu við það að til þess að COVAX-samstarfið skili raunverulegum árangri þá þarf að veita miklu meira fé til þess. Og mig langar að nota tækifærið og spyrja hæstv. Utanríkisráðherra hver sé heildarupphæð framlaga Íslands til COVAX-samstarfsins. En gleymum því ekki að þegar á allt er reynir, þá er mikilvægasta þróunarsamvinnan og þróunaraðgerðin að stuðla að jöfnuði og kvenfrelsi, börnum, körlum og konum til halda og að baráttan gegn misskiptingu í heiminum er í rauninni undir hér eins og í öllu sem máli skiptir. Tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir.
Virðulegi forseti. Hér fer fram mikilvæg umræða bein og óbein áhrif Covid á þróunarsamvinnu og vil ég þakka fyrir þessa umræðu. Í 2 ár höfum við upplifað tíma sem ekkert okkar bjóst við, þrátt fyrir að hafa þá vitneskju úr lífvísindunum að við gætum alltaf átt von á heimsfaraldri. Á þessum einstöku tímum höfum við líka upplifað samtaka og samvinnumátt alþjóðasamfélagsins, alþjóðavísindasamfélagsins og stjórnmálanna þegar sett voru skýr markmið samvinnu við rannsóknir og þróun bóluefna. Það tókst en alþjóðasamvinnunni má ekki ljúka þar. Hún verður að ná alla leið til dreifingar bóluefnisins á jafnan og sanngjarnan hátt alla heimshluta. Bæði vegna beinnar mannúðar og jafnréttissjónarmiða en líka vegna líffræði veirunnar. Stökkbreytingar veirunnar eru óútreiknanlegar og þess vegna verðum við að draga úr tækifærum hennar til að fjölga sér og fækka þar með möguleikunum til stökkbreytinga. Við erum ekki varin fyrr en öll heimsbyggðin er varin. Það er bara þannig eins og hér hefur komið fram. Og við höfum líka heyrt hér í umræðunni af ótrúlegu ójafnræði milli heimshluta. Virk þátttaka Íslands í alþjóðlegum aðgerðum er þess vegna mikilvæg, eins og stuðningur til COVAX bóluefnasamstarfsins og stuðningur við starfsemi Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna við að tryggja Covid-bólusetningar í þróunarríkjum. Barnahjálpin gegnir virkilega mikilvægu hlutverki og býr að dýrmætri reynslu framkvæmd bólusetninga í þróunarlöndum sem hefur nýst til að koma bóluefnunum á leiðarenda, flutning, tæknilega aðstoð, stuðning við heilbrigðisstarfsfólk og stofnanir ásamt almenningsfræðslu. Tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka málshefjanda þessa máls og þetta er gríðarlega mikilvægt mál að ræða sem eru áhrif Covid á alþjóðaþróunarsamvinnu Íslands. Ég tel að alþjóðleg þróunarsamvinna Íslands, sem á sér langa sögu, er ein af meginstoðum íslenskrar utanríkisstefnu. Ég tel að hún eigi að vera sem helst óbreytt og það að áhrif Covid eru vonandi sem allra minnst á þá samvinnu. Ég tel að sú þingsályktun sem var samþykkt 2019 að hún að vonandi hefur stjórnvöldum eða utanríkisráðuneytinu tekist að framfylgja þeirri stefnu þrátt fyrir Covid. Og við erum eitt ríkasta samfélag heims og það er mjög mikilvægt að við látum að fjárframlög okkar til þróunarsamvinnu sé í samræmi við ríkidæmi íslensks samfélags. Og ég vil sérstaklega taka undir síðasta áherslupunktinn sem er eftirfarandi hjá málshefjanda. Hefur verið gerð úttekt eða greining á því hvort afturför hafi orðið í þróunarsamvinnu starfi Íslands vegna Covid-19? Ef ekki, hyggst ráðherra ráðast í slíka greiningu og bregðast við gerist þess þörf. Hér er grundvallaratriði að ræða og ég tel reyndar að Alþingi Íslendinga ætti að óska eftir því að verði gerð rannsókn á áhrifum Covid, bæði áhrifum stjórnvalda og áhrifum Covid á þróunarsamvinnu og sem áhrif á íslensku samfélagi. Það er mjög mikilvægt að við skilgreinum alla aðstoð okkar við þróunarlönd varðandi Covid sérstaklega aðskilið frá núverandi stefnu. Og það er algjört grundvallaratriði og það er gríðarlega mikilvægt að bóluefnakaup og annað slíkt að við styðjum þróunarríkin í bóluefnakaupum og bólusetningum. Árangurinn hefur sýnt að það mál skiptir gríðarlega miklu máli í baráttunni við þennan heimsfaraldur sem við erum núna að komast út úr. Það tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bjarni Jónsson. Virðulegi forseti, við ræðum hér áföll í þróunarlöndum vegna heimsfaraldurs og stöðuna þeirra vegna. Samstarfslöndum okkar, þar sem Ísland hefur og vill veita aðstoð og kalla á
skjót viðbrögð og greiningu hvað við getum gert jafnvel enn betur til að mæta viðbótarneyð. Til viðbótar við hörmungar heimsfaraldurs bætist yfirvofandi matvælaskortur og enn meiri dýrtíð vegna stríðsátaka og innrásar í Úkraínu. Mörg þróunarlönd eru háð matvælasendingum og kaupum frá nú stríðshrjáðum svæðum. Þá er viðbúið að mörg vestræn ríki, þar með talið þau sem best hafa staðið sig í þróunaraðstoð, veiti auknum fjármunum í annað sem þau telja brýnt á erfiðum tímum í Evrópu. Það er mikilvægt að það gerist ekki á kostnað þróunaraðstoðar á tímum sem fólkið sem byggir þessi lönd, sem svo sárlega þarf á aðstoð að halda, upplifi viðkvæmari tíma fyrir sína afkomu, sína framtíð en verið hefur lengi. Ísland þarf að skerpa á þeirri aðstoð sem við höfum veitt vegna skelfilegra áhrifa faraldursins á þau lönd sem við erum að aðstoða. Við getum og eigum að bæta enn frekar í þá aðstoð sem við veitum enn frekari fjárveitingum sem varið verði í það sem þörfin er mest og krafti til að mæta viðbótarneyð sem gæti jafnvel átt eftir að versna enn frekar á næstunni. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, mig langar að þakka málshefjandi, hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur fyrir þessa mikilvægu umræðu sem ég veit að við erum mjög sammála flest atriði. Mig langar að tækla nokkur atriði í seinni ræðunni og fyrsta lagi það er oft sagt að Afríka sé ekki tilbúin til þess að taka við aðstoð þegar kemur að hlutum eins og COVID. Og þá langar mig bara að benda ykkur á land sem ég bjó í 2 ár sem heitir Rúanda, þar sem yfir 80% af íbúunum eru nú þegar búnir að fá 2 bólusetningar. Þar sem í dag eru færri COVID smit á dag heldur en hér á Íslandi. Af hverju? Jú, af því þeir voru búin að leggja mikla vinnu í uppbyggingu á heilbrigðiskerfi undanfarin 10 ár og voru þess vegna tilbúnir að takast á við þetta og þegar þeir fengu þann stuðning sem þeir þurftu þá gátu þeir tekist á við þessa hluti. Þannig að það er ekki hægt að segja bara að Afríka er ekki alltaf tilbúin. Það er hægt að gera þetta rétt ef við leggjum í þessa langtíma uppbyggingu. Það er líka oft talað það hvað erum við að setja mikla peninga erlendis. Mér langar bara að setja smá svona samanburð. Það kom í svörum sem við fengum hér á Alþingi í dag að 11,4 milljónir hefur verið eytt í COVID-próf á Íslandi síðastliðin 2 ár. Setjum þetta í samhengi við það að þróunarsamvinnan öll, ekki bara hvað við gerðum fyrir COVID, heldur öll, verður 10,2 milljónir á þessu ári. Þau kerfi sem við búum við í tengslu við þróunaraðstoð og neyðaraðstoð, þau eru ekki byggð til þess að takast á við svona stóra atburði. Nú erum við að fara að takast á við enn eina krísuna. Pössum okkur að sækja aukið fjármagn í hana svo við séum ekki að taka frá núverandi þróunarstarfi. Hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson tekur til máls. Herra forseti, það á að vera metnaður hvers samfélags sem stendur vel að styðja við þau lönd og þá heimshluta sem höllum fæti standa. Aðstæður fátæktar geta verið af ýmsum toga, svo sem vegna stríðsátaka og hörmulegra afleiðinga þeirra eins og við verðum illþyrmilega vör við þessa dagana. Þá hafa margir siðlausir stjórnmálamenn náð að sölsa til sín þjóðaraunum og lifa í vellystingum á meðan að almenningur sveltur. Þurrkar og aðrar náttúrulegar hörmungar eiga einnig sinn þátt í því að erfitt er að nýta land til ræktunar. Lágt menntunarstig og lítil tæknikunnáttu ræður einnig miklu. Ísland hefur að mörgu leyti staðið sig bærilega á mörgum sviðum og má þar nefna ýmiss konar aðstoð sem Ísland hefur veitt á tæknisviði ásamt stuðningi við stofnanir sem sinna þessum málaflokki á vettvangi Sameinuðu þjóðanna. Þá hefur Ísland gert þróunarsamninga við nokkur ríki að bæta stöðu fátæks fólks og stuðla að velferð á grundvelli mannréttinda og sjálfbærrar þróunar eins og það er nefnt. Allt er þetta af hinu góða
En þegar skoðað er framlag Íslands til þróunaraðstoðar sem hlutfall af vergri landsframleiðslu kemur í ljós að Íslendingar eru eftirbátar annarra með rúmlega 0,3% framlag. Norðmenn, Svíar og Danir verja rúmlega 1% í þennan sama málaflokk. Finnar rúmlega 0,5% og Þjóðverjar það bil 0,7%. Íslendingar eru rík þjóð og það er algjör óhæfa að við séum einhverjir eftirbátar annarra þjóða þegar kemur að framlagi til þróunaraðstoðar. Eitt það sem vekur athygli þegar að framlög til þróunaraðstoðar eru metin að heimilt að telja framlög til móttöku flóttamanna sem þróunaraðstoð. Ekki bara móttöku, heldur líka brottvikningu. Það í mínum huga sérkennilegt að það teljist til þróunaraðstoðar að reka fólk úr landi. Tekur til máls að nýju hv. Þingmaður Þorgrímur Sigmundsson. Hann? Við gefum þá orðið að nýju hv. 6. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttur. Virðulegi forseti, ég vil þakka öllum þeim sem hafa tekið hérna þátt í umræðunni, bæði hæstv. Ráðherra og hv. þingmönnum. Mér þótti jákvætt í þessari þungu umræðu að hlusta á yfirferð hæstv. Ráðherra sem hefur skilning á málaflokknum og þykir staðan vekja upp spurningar. Ég sammála því. Þessar tölur sem hún nefnir eru auðvitað stjarnfræðilegar og mjög óraunverulegar. 50 milljónir, 100 milljónir, aukin fátækt, ójöfnuður, hungur, þörf fyrir mannúðaraðstoð. Og ég tek undir orð hv. þingmanns Loga Einarssonar því að þessi hræðilega staða, hún afhjúpar það auðvitað að í heimsfaraldrinum þá hugsuðum við fyrst og fremst okkur sjálf. En ég saknaði þess hins vegar að heyra ekki meira af þessum sjónarmiðum síðastliðin 2 ár. Virðulegi forseti, hörmungarnar vegna COVID eru rétt að byrja í þróunarríkjunum og þau munu verða verst úti vegna faraldursins eins og hæstv. Ráðherra fór yfir. Ekki vegna þess að faraldurinn herji svo illa á þessi ríki, heldur vegna óbeinna áhrifa af mótvægisaðgerðum, bæði okkar eigin og í þessum ríkjum. COVID hefur aukið kvíða og þunglyndi heimsbyggðarinnar 20% en í þeim 43 löndum heims þar sem hungursneyð yfirvofandi kvíðinn örugglega af öðrum toga heldur en hjá okkur. Mikið bakslag hefur orðið á sviði þróunarsamvinnu í kjölfar heimsfaraldurs og sums staðar hefur árangur af henni farið aftur áratugi. Það þýðir samt ekki að gefast upp. Við verðum að láta þetta verða okkur hvatning til að leggja mikla áherslu á þróunarsamvinnuna okkar og árangurinn af henni. Ísland þrátt fyrir smæð, mikilvægur þátttakandi í þróunarsamvinnu. Það hefur heldur aldrei verið eins mikilvægt að berjast fyrir auknum mannréttindum og jafnrétti. Það verður vonandi og heyrist mér áfram höfuðáhersla í íslenskri þróunarsamvinnu. Tekur til máls að nýju hæstv. Utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka aftur fyrir þessa góðu og tímabæru umræðu. Langar hér að ná að nefna nokkur atriði. Hv. þingmaður Logi Einarsson sagði mig hafa sagt að allt hafi gengið að mestu samkvæmt áætlun, en þar sagði ég sérstaklega að verkefni okkar í Malaví og Úganda hafi gengið að mestu samkvæmt áætlun. Ýmislegt annað og mjög margt hefur hins vegar farið úr skorðum og COVID-19 hefur aukið áskoranir í framkvæmd þróunarsamstarfs talsvert. Hv. þingmaður Kolbrún Bergþórsdóttir nefndi hérna spurningarnar sem ég tel mig hafa, Baldursdóttir fyrirgefðu, sem ég tel mig hafa svarað öllum nema þeirri sem ég náði ekki svari fyrra ræðu, sem fyrirhuguð greining og þróunarsamvinnustarfi Íslands á tímum COVID-19 og það má niðurstöður má vænta með vorinu. Þannig að það verður þá áhugavert að fara í gegnum það og eitthvað sem við þurfum þó líka að skoða ofan í kjölinn, en það er alveg ljóst að við höfum staðið frammi fyrir miklum áskorunum í okkar starfi, en í því felst líka mikill lærdómur í því hvernig við höfum brugðist við og sem við getum sannarlega nýtt, og auðvitað líka hefur þetta kallað á breytt vinnubrögð og hluti þeirra vinnubragða kannski eitthvað sem við viljum viðhafa áfram og halda í. Það
í Covid og undanfarin ár höfum við hækkað hlutfall til þróunarsamvinnu í þessi 0,35% og það er rétt hjá hv. þingmanni, Sameinuðu þjóðirnar tala um 0,7 og það höfum við kvittað upp á, en það er hins vegar, við erum ekki eftirbátar, heldur erum við yfir meðaltali í OECD. Svo getum við haft á skoðun að við eigum að vera meira en yfir meðaltali sem ein ríkasta þjóð í heimi, en við höfum verið að bæta í og erum núna með árið 2027 samanborið við 2023 mun samkvæmt áætlunum hækka um 3 milljarða sem er þá 26% hækkun. En það er sorglegt að finna fyrir því og sjá að við höfum í gegnum þetta tímabil hefur þurrkast út árangur sem við höfum barist við að ná saman og það þýðir þá að verkefni stækkar og ekki er það að minnka núna með stríði í Evrópu og öllu því sem er framundan. Þannig að það er eins gott að bretta upp ermar og átta sig á því hvað afleiðingar það hefur þegar við tökum ákvarðanir sem við höfum verið að taka. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið, heilbrigðisþjónusta, stjórn Landspítala, stjórnarfrumvarp, 433. mál á þingskjali 617, framhald 1. umræðu. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Viktor Stefán Pálsson. Virðulegur forseti. Frumvarp sem nú liggur fyrir Alþingi er mikið framfaramál og mun styrkja faglega umfjöllun innan spítalans og auka á gæði þjónustu fyrir notendur og bæta stjórnun hans. Með frumvarpinu fá stjórnendur aukið aðhald en jafnframt stuðning til að veita eins góða heilbrigðisþjónustu og kostur er og notendur eiga rétt til. Í ræðu hv. þingmanns Óla Björns Ólafssonar fór hann yfir samsetningu stjórnar og þar komu fram fjölmargar góðar athugasemdir sem vert er að gefa gaum. Eins og málið horfir við mér og greint er frá í athugasemdum við frumvarpið er verið að leita eftir einstaklingum sem hafa víðtæka þekkingu og reynslu og snúa því hvernig spítalinn veitir heilbrigðisþjónustu, hvernig standa skuli að menntun heilbrigðisstétta og vísindarannsókna. En þekkingin er ekki bundin við þessa þætti eina og því ætti ekki að koma í veg fyrir að aðrir taki sæti í stjórninni þar sem einnig er kveðið á að aðilar hafi þekkingu á rekstri og áætlanagerð. Það kann að vera að þetta sé ekki nægjanlegt og að upptalningin hindri að hæfir einstaklingar geti tekið sæti í stjórninni og þá er eðlilegt að slíkt verði skoðað nánar við meðferð málsins hér á Alþingi. Það er í samræmi við sjónarmið að fá sem víðtækustu sjónarmið þegar ákvarðanir eru teknar skipulag, áætlanagerð og eftirlit með að spítalinn sinni sínum lögbundnu skyldum sem honum eru ákvarðaðar í lögum. Hv. þingmaður Óli Björn Ólafsson benti jafnframt á að hlutverk þeirra 2 starfsmanna sem ætlað er að sitja í stjórn spítalans sé ekki í samræmi við hefðbundnar skyldur stjórnarmanna og vill ég taka undir þau sjónarmið. Miðað við texta frumvarpsins er ljóst að hlutverk starfsmanna er áheyrnarhlutverk þó með málfrelsi og tillögurétt. Alþingi hefur til meðhöndlunar þingsályktunartillögu atvinnulýðræði, fyrirkomulagi sem er vel þekkt víða erlendis. Fyrirkomulagi sem gengur út á að auka rétt starfsmanna til að hlutast til ákvarðanatöku á vinnustöðum sínum. Atvinnulýðræði er hægt að útfæra með margvíslegum hætti, allt frá aukinni upplýsingagjöf til starfsmanna yfir í að starfsmenn komi að sameiginlegri ákvarðanatöku með stjórnvöldum hvernig haga skuli starfsemi. Þau rök hafa verið færð fyrir auknu atvinnulýðræði að með slíku fyrirkomulagi megi auka hagkvæmni og framleiðni og bæta starfsánægju starfsmanna. Þetta er þróun sem sér ekki fyrir endann á og ber vott nútíma stjórnunarstíl og mannauðsmál. Og það væri því ef til vill rétt að ganga lengra í þessum málum en frumvarpið kveður á og auka við réttindi og skyldur starfsmanna í stjórn og gefa þeim hreinlega atkvæðisrétt á fundum stjórnar. Hvernig standa skuli að vali á starfsmönnum sem var rætt sérstaklega hér í gær er bara sérstakt úrlausnarefni en það ætti nú að leysast held ég við meðferð málsins hér á Alþingi. Þá langar mig til að víkja að aðkomu notenda þjónustu spítalans. Það er að mínu mati nauðsynlegt að sjónarmið notenda komist að við stjórnina og hagsmunaaðilar hafa talað á sömu nótum og bent á að nauðsynlegt sé að veita notendafélögum þetta sama tækifæri til að koma sínum sjónarmiðum á framfæri þegar kemur að skipulagi, áætlanagerð og innra eftirliti með starfseminni. Í þessu sambandi hefur meðal annars verið bent á ákvæði samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks sem og að neytendur heilbrigðisþjónustu þurfi að hafa virka aðkomu að meðferð sem þeim er veitt
og hlusta þurfi hvernig upplifun þeirra er. Að þessu er að einhverju leyti komið til móts í 4. gr. frumvarpsins þar sem kveðið er á notendaráð. Sú útfærsla er góð eins langt og hún nær. Slíkt ráð hefur hins vegar ekki sama hlutverk og stjórn og það verður ekki séð að aðkoma notenda fái sömu vigt og ef þessi sjónarmið myndu fá að hljóma inn í stjórn spítalans, þar sem ákvarðanatakan á sér sannlega stað. Það er því rétt að Alþingi skoði hvort að rétt sé að fulltrúi notenda, 1 eða 2, fái sambærilegt hlutverk og starfsmönnum er ætlað samkvæmt frumvarpinu, það er að þeir fái setu á stjórnarfundum með málfrelsi og tillögurétt. Það kom hér fram líka í umræðum fyrr að það væri kannski erfitt að finna út af því. Það væru stórir hópar notenda sem hefðu kannski ólík sjónarmið og upplifun. En ég held að það mætti rótera þessu þannig að á vissu árabili þá komist fjölmörg sjónarmið á framfæri. Að lokum vil ég varpa því fram hvort það ekki sé rétt að kveða á sambærilegar stjórnir fyrir heilbrigðisstofnanir á landsbyggðinni. Í andsvörum hæstvirts heilbrigðisráðherra kom fram að það kynni að vera gert í framhaldinu ef vel tækist til með stjórn Landspítalans. Sá sem hér stendur hefur fulla trú á að vel muni takast til og sé ekki forsendur til að efast annað. Ef Alþingi telur þetta fyrirkomulag með hendi Landspítalum, þá tel ég að sömu sjónarmið eigi við að flestu leyti varðandi starfsemi sjúkrahúsa og heilbrigðisstofnana úti á landi. Ég tel að það er ekki eftir neinu að bíða að mínu mati. Ég tel að stjórnir þessara sjúkrastofnana á landsbyggðinni ættu að koma að því að marka langtímastefnu, yfirfara starfsáætlun og ársáætlun og leggja mat á þessar áætlanir og mælikvarða sem að stofnanirnar setja sér með sama hætti eins og gert er inn á Landspítala. Jafnframt myndu slíkar stjórnir vera viðkomandi forstjóra til aðstoðar varðandi ákvarðanir við rekstur og starfsemi þeirra. Að lokum vil ég taka undir þau sjónarmið sem fram hafa komið fyrir umræðu varðandi hlutverk stjórnar gagnvart forstjóra. Það er hvort rétt væri að forstjóri sæti í umboði stjórnarinnar og stjórnin hefði þó húsbóndavald yfir forstjóra. Ég er viss að við meðferð frumvarpsins hér á Alþingi munu þessi sjónarmið verða skoðuð og ég er sannfærður að endanleg lög verði þannig úr garði gerð að full samstaða náist meðal þingmanna. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í seinni umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti. Það var áhugaverð umfjöllun hérna hv. þingmanns einmitt atvinnulýðræðið og mér finnst einmitt áhugavert í þessu frumvarpi og rauninni eins og kemur fram hérna í samráðsferlinu að það hafi verið bent á að ákall aðkomu notenda sem að hv. þingmaður talaði að ættu að vera með málfrelsi og tillögurétt. Ég velti því fyrir mér alveg eins og varðar hérna fulltrúa starfsmanna sem eru með málfrelsi og tillögurétt. Var það ekki innlenda í seinni ræðu? Jú. En ekki atkvæðisrétt. Og þá sem sagt hvort að notendur ættu ekki líka að vera með bæði sem sagt málfrelsi og tillögurétt en líka atkvæðisrétt. Ég átta mig ekki alveg á því af hverju það þarf endilega að undanskilja atkvæðisréttin frá þessum hópum. Ég veit ekki hver hugsunin er eiginlega þar á bakvið. Velti fyrir mig hvort að hv. þingmaður geti gefið mér kannski smá innsýn í það sem var að fjalla atvinnulýðræðið. Hversu langt það nær ef að atkvæðisrétturinn er undanskilinn, því að þegar allt kemur til alls þá er það þannig sem að ákvörðunin er tekin og ef ákvörðunin er ekki einu sinni að hluta til á forsendum bæði starfsmanna og eða notenda, hversu langt förum við þá í rauninni atvinnulýðræði? Ef við prófum það ekki einu sinni, ekki einu sinni, þeir eru 2 fulltrúar hérna, fulltrúar starfsmanna, en ekkert atkvæði, kannski 1 atkvæði, af hverju ekki 2?
Þannig að svona smá umfjöllun held ég einmitt þetta atvinnulýðræði held ég mjög hjálplegt fyrir þetta frumvarp. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Viktor Stefán Pálsson. Já, þakka þingmannum fyrir andsvarið. Eins og þetta horfir mér, þá augljóst að, og var reyndar rætt hér fyrir meðferð þessa máls, að eins og frumvarpið sett upp núna, þá gengið mjög skammt í þessu. Og það var bent á hér að það væri raun og kannski ekki rétt að tala um starfsmenn í þessum tilgangi sem stjórnarmenn, vegna þess að þeir væru meira bara eins og áheyrendafulltrúar sem hefðu að vísu tillögurétt og málfrelsi, en koma eðli máls samkvæmt þá ekki að beinni stjórn spítalans eins og hugmyndir atvinnulýðræði ganga út á. Þannig að ég held að það mætti gera bót á þessu frumvarpi í þá veru að þessi 7 manna stjórn verði skipuð 2 fulltrúum starfsmanna sem hefðu ekki bara málfrelsi og atkvæðarétt, heldur hefðu atkvæðisrétt líka inn á fundum. Því að þannig held ég að það sé raun og veru eina leiðin til þess að koma þessu atvinnulýðræði á. Nú varðandi notenduna, þá auðvitað eru margvísleg sjónarmið örugglega þar undir. Í andsvörum hv. heilbrigðisráðherra kom í ljós, hafði hann áhyggjur af því að þetta auðvitað mjög fjölbreyttur og stór hópur sem hefur mismunandi þarfir og kannski ekki rétt að þeir hefðu beina atkvæðisrétt. Ég í sjálfu sér alveg tilbúinn til að skoða það hvernig megi útfæra það að þeir hafi atkvæðisrétt á fundum. Það hugsanlega hægt að útfæra það. En kannski til að byrja með væri í það minnsta hægt að koma þannig fyrir að þeir hefðu beina aðkomu að stjórninni og gætu tekið til máls og lagt fram tillögur. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Núverandi fyrirkomulag ætti í raun að vera mjög bein samskipti á milli ráðuneytis og spítalans. En þarna verið að setja stjórn inn á milli sem á að vera í góðum samskiptum og rýna samkvæmt lögum um opinber fjármál, áætlanagerðina og þess háttar, sem kannski faglega hjálpar mjög mikið, en það lengir líka einhvern veginn samskiptaleiðina og boðleiðinar þarna á milli ráðherra og spítalans, því að manni finnst. Kannski það góð hugmynd. Ég átta mig ekki alveg á því, í tilefni af nauðsynlagasetningarnar, nákvæmlega hvaða vandamál verið að leysa. Það einhvern veginn komið svona mantra upp að það vera stjórn og ég get alveg skilið hvernig það geti hjálpað faglega, en það einhvern veginn ekki teiknað upp. Og sérstaklega í tilliti þessa sjónarmiðs hv. Þingmanns varðandi lýðræðis umhverfi þessara stjórnar, þá held ég að það sé eitthvað sem við ættum að fá betri upplýsingar frá ráðherra, hvernig hann sér fyrir sér þess háttar fyrirkomulag, því að það alveg skiptir máli hvernig ákvarðanir eru teknar. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Viktor Stefán. Hv. þingmaður. Já, hv. þingmaður Viktor Stefán Pálsson. Virðulegur forseti, biðst innilegar afsökunar á þessu. Maður alltaf að læra eitthvað nýtt. Já, ég held að frumvarpið sem slíkt sé mikið framfaramál og ég held að það sé mikil akkur í því fyrir stjórnendur Landspítalans og hugsanlega aðrar stofnanir, heilbrigðisstofnanir, að fá sem víðtækasta þekkingu og reynslu til þess að aðstoða þá við að veita þetta bæði aðhald og eins að koma með tillögur og þekkingu inn í rekstur stofnunarinnar. Hvort að það verður nefnt að hugsanlega
eigi hlutverk stjórnarinnar að vera meira og menn hafi einfaldlega heimildir til þess að ráða forstjóra til dæmis. Það er eitthvað sem að Alþingi verður bara að skoða nánar og ég reikna með því að þegar málið verður tekið til meðferðar og það verður sent til umsagnar og slíkt, þá fáum menn fram þessi sjónarmið. Þá veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Viktor Stefáni Pálssyni fyrir góða ræðu. Mig langaði að spyrja hv. þingmann út í atvinnulýðræði eða yfir höfuð lýðræði þegar kemur að stjórnun fyrirtækja. Og við höfum verið að tala um það að fulltrúar starfsmanna fái setu í stjórn og í umræðum í gær heyrði maður að hæstv. ráðherra hafði efasemdir um það hvernig fulltrúar starfsmanna gætu verið að taka ákvarðanir sem hefðu í rauninni áhrif á þau sjálf. Að sama skapi tölum við orðið meira núna líka um notendur og það að hafa rödd notendanna sem hluta af stjórninni. Og aftur er fólk hrætt við það og finnur að því ég myndi segja afsakanir að segja hvernig eigum við að velja einhvern af þessum 7 í notendaráði til þess að vera fulltrúa. Ég veit bara um fullt af stjórnum og ráðum og nefndum þar sem að svona samtök koma sér saman hver er fulltrúi og viðkomandi fulltrúi leitar þá alltaf upplýsingar frá öllum, ekki bara sínu eigin félagasamtökum. Mér langar svona að heyra frá hv. þingmanni hvernig getum við fengið ríkið og aðra sem eru með stjórnir að virkja meira lýðræði þegar kemur að því. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Viktor Stefán Pálsson. Já, virðulegur forseti, þakka þingmannum andsvarið. Það felst náttúrulega í hugtakinu lýðræði að starfsmenn fái að koma að því að koma að stjórn fyrirtækja eins og þá Landspítalans eða stofnana eins og Landspítalans. Og ég ítreka bara það sem ég hef sagt áður og sagði í ræðu minni að það er auðvitað gríðarlega mikilvægt að starfsmenn fái einhverja aðkomu að svona stórri stofnun eins og heilbrigðisstofnanirnar eru. Því að innlegg þeirra inn í ákvarðanatöku um það hvernig sé best að framkvæma þjónustuna, það er auðvitað það sem mun koma síðan notendum best. Þannig að ég sjálf sér hef ekki mikið meira við þetta að bæta en að ég held að sé nauðsynlegt út frá þessum sjónarmiðum að gera þessar breytingar á frumvarpinu og tryggja þessa beinu aðkomu starfsmanna. Því án þeirra, þessar beinu aðkomu, þá er kannski tómt mál að tala um lýðræði. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Mig langaði að fara í annan punkt sem að hv. þingmaður nefndi, sem var það hver ræður yfir hverjum. Og held ég að hv. þingmaður Óli Björn Kárason ræddum í gær það væri svolítið skrýtið að hafa bæði stjórn og forstjóra og allt skipað af ráðherra og enginn í rauninni yfir hverjum
og hv. þingmaður nefndi það að þetta er eitthvað sem að þingið þarf að tækla í meðhöndlun sinni á þessu máli. Mig langaði að heyra hver væri skoðun hv. þingmanns á því, á stjórnin að skipa forstjóra eða ætti þetta að vera eins og þetta er? Hvað er skoðun hv. þingmanns á því? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Viktor Stefán Pálsson. Þakka hv. þingmanni fyrir annað ansvar. Og skoðun mín er svo að það þarf að vera skýrt umboð sem stjórnin hefur. Það þarf að skýra, hún þarf að hafa ákveðnar leiðbeiningar um það og einhvern ramma um það hvað stjórnin getur gert og hvað getur ekki gert. Það var bent hér á í umræðum að þetta þekktist víða að það væri stjórn sem ræður forstjóra, og svona út frá svona því hvernig tekist hefur til með aðrar stjórnir, þá held ég að það væri fyrirkomulag sem væri mjög áhugavert að skoða, hvort að stjórnin ætti ekki að hafa rýmra umboð til þess að hafa húsbóndavald yfir forstjóra. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti. Það má kannski segja að með þessu sé verið að hverfa aftur til gamalla tíma, eða tilbaka með þær ákvarðanir sem teknar voru á árinu 2007 þegar stjórn var lögð niður með lögum. Og það er í raun og veru að vera að viðurkenna það að það hafi átt sér stað mistök í stjórnsýslunni með þeim gjörningi sem að gerði í raun og veru forstöðumenn einráða og heyrðu þá bara beint undir ráðherra. Ég hjó eftir því þegar hv. þingmaður nefndi að ef ætti að setja stjórn yfir spítalanum þá ætti að setja stjórn yfir önnur sjúkrahús. Og þannig var það líka á öðrum stöðum út á landi þar sem sjúkrahús voru til staðar, að það voru þar stjórnir sem að stýrðu spítalanum. Og ég myndi gjarnan vilja fá kannski aðeins dýpri umræðu um þetta, hvernig hv. þingmaður gæti séð þetta fyrir sér að skipuð yrðu stjórnir yfir sjúkrahúsum á nýjan leik. Félag eldri borgara á Suðurnesjum ályktaði um daginn og skoraði á heilbrigðisráðherra að taka upp þennan hátt að nýju til dæmis á Heilbrigðisstofnun Suðurnesja. Þar er skipuð stjórn og bæði bæjarráð og bæjarstjórn Reykjanesbæjar tóku undir þetta, að þetta gæti verið leið til þess að koma að skoðunum heimamanna betur. Mig langar aðeins að biðja hv. þingmann að fara betur ofan í þetta. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Viktor Stefán Pálsson. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og spurninguna. Í sjálfu sér held ég að sé tiltölulega einfalt að yfirfara þær hugmyndir sem eru settar fram í frumvarpinu um stjórn yfir Landspítalans yfir á aðrar sjúkrastofnanir á landsbyggðinni. Og í mínum huga, og ef við teljum að þetta frumvarp sé til góða fyrir Landspítalans, þá sé ég ekki af hverju sambærileg sjónarmið ættu ekki við einnig sjúkrahúsin á landsbyggðinni. Ég held að þeim sé alveg jafn mikill akkur því að fá stuðning og reynslu, þekkingu og eins og Landspítalanum. Þannig í mínum huga þá ætti að vera tiltölulega einfalt að lagfæra frumvarpið á þá leið að þetta næði ekki bara til Landspítalans, heldur yrði sett sambærilegt ákvæði aðrar sjúkrastofnanir á landinu. Þetta er í sjálfu sér þetta ætti að vera tiltölulega einfalt að í staðinn fyrir að einblína bara á Landspítalann, þá yrði þetta frumvarp
myndi það ná til allra þessara heilbrigðisstofnana á landinu? Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, ég sakna þess tíma þegar heimamenn höfðu aðgengi að stjórnun sjúkrahússins heima hjá mér. Af því að það skiptir máli að hjarta svæðisins fái að slá. Maður hefur upplifað að oft á tíðum eru stjórnendur þessara stofnana aðkomumenn eða aðkomufólk sem hefur jafnvel verið sent af ráðuneytunum til þess að stjórna viðkomandi stofnun og fólk keyrir þá í þessu tilfelli Reykjanesbrautina á mótnana, kannski ekki, kannski er það ekki á staðnum og er ekki í sambandi við samfélagið sitt. Við erum auðvitað líka bara með mörg sveitarfélög á bak við eitt héraðssjúkrahús og það þarf auðvitað raddir sveitarfélaganna þurfa að komast að borðinu og ég held að þetta væri af hinu góða ef að þessi hugmynd hv. þingmanns kæmist á borðið. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, hv. þingmaður Viktor Stefán Pálsson. Fljótfær, virðulegur forseti. Ég vil bara taka undir það sem hv. þingmaður sagði hér rétt áðan. Það er afar mikilvægt að við sem búum úti á landi, að við fáum aðeins að hafa það meira að segja hvernig málum sé stjórnað í okkar héruðum. Þetta er auðvitað bara einn hluti af mörgu sem þarf að skoða, en þetta heilbrigðisstofnanir gegna náttúrulega lykilhlutverki fyrir okkur sem búum úti á landi og okkur mjög umhugað það að við getum komist í góða heilbrigðisþjónustu með sama hætti eins og fólk á höfuðborgarsvæðinu. Og þess vegna er, eins og þingmaðurinn sagði, mikilvægt að heimamenn hafi eitthvað það að segja hvernig þessi stjórnun sé stjórnað. Þannig að ég tek heils hugar undir það sem fram kom í honum. Takk. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti. Já, við ræðum hér frumvarp breytingar á lögum heilbrigðisþjónustu og nánar tiltekið því hvernig stjórna eigi stærstu heilbrigðisstofnuninni á Íslandi. Stofnun sem hefur þurft að ganga í gegnum erfiða tíma nú síðustu ár. Stofnun sem hefur lyft grettistaki og gert hluti þrátt fyrir takmarkað fjármagn og skort á starfsfólki þar sem ekki er nægilega vel borgað fyrir þau erfiðu störf sem þau vinna. Og það er því mikilvægt að slík stofnun hafi á að skipa stjórn sem getur stutt stofnunina í því að komast í gegnum þá erfiðleika sem hún á við að etja núna, bæði vegna fortíðarvanda, heimsfaraldurs og einnig þeirra breytinga sem munu gerast á okkar samfélagi á næstu árum. Það er mikið verið rætt það undanfarið ár að minnsta kosti að það þurfi að auka skilvirkni og það þurfi að bæta afköst og ýmis falleg orð notuð það hvað þurfi að gera. En sannleikurinn er sá að við erum að ganga í gegnum miklar samfélagslegar breytingar. Eitt af því sem við munum þurfa að ganga í gegnum er stafræn umbylting heilbrigðiskerfisins. Og þá er mikilvægt að í stjórn
stofnunar eins og Landspítalans sé fólk sem hafi skilning á því hver áhrif slíkar umbyltingar er. Og þá langar mig að fjalla það sem segir í fyrstu málsgreininni undir nýju 8. greininni, 8. greina. Það segir: í stjórn skulu sitja einstaklingar sem hafa þekking á rekstri og áætlanagerð, á heilbrigðisþjónustu, á vísindarannsóknum á heilbrigðissviði og menntun heilbrigðisstétta og opinberri stjórnsýslu og reglum stjórnsýsluréttar. Á meðan allt eru þetta góð atriði sem svo sannarlega einhverjir af stjórnarmönnunum þurfa að hafa, þá langar mig að benda líka á það sem kemur fram í umfjöllun það hvernig stjórnarmenn sjúkrahúsanna í Noregi eru valdir. En það segir, með leyfi forseta, að þeir þurfa að hafa almennt breiða þekking af ýmsum málefnasviðum, svo sem heilbrigðisþjónustu, rekstri, stjórnun, upplýsingatækni, hag- og viðskiptafræði og lögfræði. Og jafnframt í greinargerðinni er líka talað það undir þættinum samráð, og mér tókst nú ekki að lesa úr því hvaðan þessar hugmyndir kæmu, en þar er talað þróun og nýsköpun, meðal annars með tilliti til tækniþróunar og þróunar í sjúkdómsbyrði. Og mér tókst allavega ekki að finna eins og að þetta tvennt hefði ratað inn í sjálft frumvarpið, en ég tel það afar mikilvægt að við séum með stjórn sem hafi að minnsta kosti einhverja stjórnarmeðlimi sem hafi skýran skilning á því hvað þetta þýðir. Til dæmis væri hægt að fá aðila sem hafa leitt stafræna umbyltingu innan annarra fyrirtækja eða annarra stofnana og nýta þá þekkingu til þess að aðstoða forstjóra og Landspítalann í þeirri vegferð sem fram undan er. Því ekki viljum við hafa það þannig að hæstv. Heilbrigðisráðherra ráði framsýnan forstjóra sem hafi skilning á því hvað þurfi að gera, en svo sitji í stjórninni fólk með hugarfari fortíðarinnar sem ekki skilur það mikilvægi sem felst í því að tækla stafrænu umbyltinguna vel. Það er mikilvægt einnig að í þessari stjórn sé fólk sem hafi og geti verið rödd fólksins sem raunverulega er innan veggja spítalans. Það er allt of algengt að við séum hrædd við það að hafa fólkið sjálft, starfsmenn eða notendur eða fulltrúa þeirra, sem hluta af stjórninni. En sannleikurinn er sá að í þeim stjórnum sem að virkja starfsmennina, sem að virkja notendurnar, þar er oftast vandamálin tækluð fyrr og framsýnin og lausnirnar fundnar á auðveldari máta. Og því langar mig að hvetja eindregið hæstv. Velferðarnefnd sem að fer yfir þetta frumvarp að skoða það að þeir sem að í dag eru fulltrúar starfsmanna í stjórninni séu ekki áheyrnarfulltrúar, heldur séu raunverulegir fulltrúar
með atkvæðisrétt og þá einfaldlega sé settar góðar reglur í kringum það hvernig þessi fulltrúar eru valdir og hvernig þeir tryggi það að rödd allra starfsmanna heyrist innan stjórnar. Að sama skapi tel ég það mikilvægt að einhver fulltrúi úr því notendaráði sem kynnt í 4. grein frumvarpsins sitji að minnsta kosti sem áheyrnarfulltrúi hjá stjórn og ég vísa alfarið á bug þeirri hræðslu að fulltrúarnir í notendasamræðinu geti ekki komið sér saman að einhver einn þeirra sé hluti af sem fulltrúi í stjórn. Ég þekki þetta fyrirkomulag bara úr mörgum stjórnum þar sem að félagasamtök koma sér saman það að einhver mætir sem fulltrúi allra og það bara virkar mjög vel og myndi tryggja það að þeirra rödd heyrðist líka. Nokkuð sem við þurfum að vera tilbúin til að hlusta á. Vegna þess að notendurnir geta sagt okkur miklu meira það hvernig þjónustan hvar þarf að laga hluti, heldur en kannski einhverjar Excel-töflur sem sendar eru inn á stjórnarfund. Við höfum talað margt það hvernig skipa skuli þessa stjórn, hvort hún skuli síðan skipa forstjóra eða hvernig þetta eigi allt saman að vera. Og ég tel það mjög mikilvægt að við hugsum þetta vel, ekki bara fyrir stjórn Landspítalans, heldur almennt í þeim opinberu stofnunum og hlutafélögum og annað sem við erum með, að við hugsum vel hvernig þessi uppsetning sé gerð á þann máta að sem besta útkoma komi úr því. Við þurfum líka að passa það að inn í stjórn svona stofnunar sé ekki bara valdir einhverjir vegna þess að viðkomandi kaus réttan flokk eða eins og í Bandaríkjunum hefði það verið, gaf nógu mikið í kosningasjóðina, sem betur fer erum við ekki þar, heldur að þarna sé valið fólk með reynslu og þekkingu sem virkilega nýtist í því gríðarstóra verkefni sem fram undan í að taka Landspítalann og koma honum á næsta stig þar sem við getum treyst því að sjúklingar fái hágæða þjónustu fljótt og auðveldlega, þar sem að starfsfólk sé ánægt í vinnunni og vilji vinna. Þetta getum við ef við vinnum saman að þessu, ef við tæklum þessa hluti og við erum tilbúin að takast á við þau vandamál sem eru og finna lausnir. Og ég treysti hæstv. Heilbrigðisráðherra að nýta sér það að hér á Alþingi svo sannarlega vilji til þess að bæta heilbrigðiskerfið. Og þó svo við séum í öðrum flokk, þá erum við til í að vera saman í liði þegar kemur að því að tryggja það að Landspítalinn virki. Vegna þess að við vitum aldrei hvenær við sjálf, fjölskyldur okkar eða vinir þurfa á þessari þjónustu að halda og þá vonum við sannarlega að þau fái eða við fáum þá þjónustu sem við þurfum. Þannig að stöndum saman í því
að finna bestu lausnirnar á þessu. Ég hvet hv. eða hæstv., man aldrei hvort velferðarnefnd að vinna saman í þessu, að vinna með ráðuneytinu og ráðuneyti komi með opinn hug rétt eins og við öll sem hér sitjum. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, ég vil byrja á að þakka hv. þingmanni Gísla Rafni Ólafssyni fyrir sína góðu ræðu. Ég var nú aðeins farin að hafa áhyggjur svona framan að, en svo kom hann að því sem mér fannst vera meginmálið og það er auðvitað rödd fólksins. Ég held að sé bara, við séum komin sem betur fyrir þangað að eitthvað yfirstjórn, yfirvald, hvort sem það er stjórn eða yfirvald sem er í einhverju glerbúri einhvers staðar í engum tengslum við fólkið sjálft sem er notendurnir sem koma til þess að þiggja þjónustuna. Þetta er bara úrelt kerfi. Það þarf að hugsa þetta allt upp á nýtt í svo mörgum stofnunum ríkisins. Núna gildir það að hafa samráð, að heyra í fólkinu, að gera reglulega kannanir, að yfirvaldið, yfirstjórnin gangi meðal fólksins, bæði starfsmannanna og þá sjúklingana, og tali beint við það. Það er þessi gjá sem er búin að ríkja í samfélags okkar milli yfirvalds og fólksins sem er að koma þarna til að þiggja þjónustuna og starfsmanna er bara liðin tíð eða ætti í það minnst að vera það. Nú er bara verið að hugsa að brúa þetta bil og ég vil sjá stjórn fyrir mér sem er ekki bara endalausir sérfræðingar og gáfumenni sem eru með guð og vita hvað margar doktorsgráður, heldur nánast hafi þurft að vera liggjandi sem sjúklingur þarna í einu af rúmunum til þess að, og er það bara þannig, þarf maður að finna allt á eigin skinni til þess að virkilega skilja, að sjálfsögðu ekki hægt að gera kröfu það, en stundum þarf hreinlega að fara í gegnum þetta ferli til þess að vita hvernig á að stýra stofnun eins og þessi. Það er að vera sjálfur sjúklingur og öll þekkjum við dæmi þess nýja upplifun þegar þú sjálf varst í aðstæðunum sem þú síðan ert kannski að stýra sem yfirmaður. Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Minn bakgrunnur áður en ég fór að vinna við hjálparstarf er tölvunarfræði. Og eitt af því sem við uppgötvuðum í tölvunarfræðinni fyrir svona 15-20 árum síðan var það að við þyrftum einmitt að hlusta á notendur. Það væri ekki bara hægt að búa til einhver kerfi, einhver forrit og eitthvað svona án þess að tala við notendurna. Og sem betur fer þá er þessi skilningur að við þurfum að hlusta á notendurnar farin að dreifa sér í öll kerfi þjóðfélagsins. Og það er satt sem hv. þingmaður segir að stundum verður maður að upplifa hlutina sjálf til þess að átta sig á því hvað megi betur fara. Og ég ætla alls ekki að óska hæstv. Heilbrigðisráðherra þess að hann þurfi að upplifa þetta kerfi sjálfur. En það eru sögur það, gamlar, fyrrverandi heilbrigðisráðherra sem allt í einu skildu hvað eitthvað var að þegar þeir sjálfir lentu í því að þurfa að fara inn á spítala. En við þurfum ekki að gera það, heldur er hægt að hlusta á fólk sem er að fara í gegnum þetta, hlusta á sjúklingana, hlusta á notendurna, hlusta á starfsfólkið. Og það er eitt af mikilvægasta sem við getum gert og ég er þakklátur þess að hæstv. Heilbrigðisráðherra situr hér og hlustar og skrifar niður vegna þess að það þarf að taka þessar raddir, taka þessar upplifanir og læra af þeim og snúa þeim yfir í lausnir en ekki að búa í einhverju glerhúsi og halda ekkert sé að gerast.
Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, ég heyri að ég og hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson erum alveg gjörlega á sömu blaðsíðu og mér finnst það mjög gott og óska eftir því að ráðherrann verði það líka, en hann mun kannski tjá sig um það. En akkúrat, þetta er einmitt málið. En svo vil ég líka vara við öðru og kem nú aðeins sem sálfræðingur til 30 ára að þetta með að hlusta og hlusta. Það er eitt að hlusta og annað að hlusta. Það er nefnilega hægt að sitja og hlusta og láta sem að sé að hlusta og meðtaka allt en síðan vera ekkert að hlusta og gera ekkert með það. Eða að nota virka hlustun og vera ákveðin í því að hlusta þannig að maður ætlar að meðtaka, maður ætlar að skilja, maður ætlar að skoða málið og síðan ætlar maður að flytja það allt yfir einhvers konar framkvæmd og síðan kannski að fara tilbaka og athuga hvort að það skilaði sér. Þannig að það eru ótal róf á þessu hlustunarófi og ég bara hvet þá sem munu halda áfram þetta mál að núna er þetta bara spurning að það er ný tækni komin í og ný hugmyndafræði, nýr skilningur, hvers sem litið er. Það er ekki lengur einhver toppar sem eiga að ákveða hvernig hlutirnir ganga fyrir sig og svo kemur veikt fólk og það verður bara að gjöra svo vel að sitja og standa eftir einhverju kerfi sem enginn hefur spurt þau um. Þannig að ég svo vonast til og þessi risastóra stofnun, flókna stofnun sem við erum ennþá að reyna að finna út hvernig við getum látið virka, að við förum að byrja á því að heyra hvað fólk er að segja, hafa þetta samráð og setja sig í sporin. Og fara bara alla leið, setjast bara við brík fólksins og tala við það. Hvernig líður þér? Hvað finnst þér? Hverju þarf að breyta? Og svo framvegis. Svarar andsvari síðara sinn, hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti. Já, það er nefnilega mikilvægt. Við þurfum að hlusta en við þurfum líka að framkvæma. Og ég segi oft söguna af því þegar ég var að vinna hjá Microsoft og það var skipt starfsmannastjóra í Microsoft hlutanum. Og viðkomandi starfsmannastjóri byrjaði á því að fara í 2 mánaða hlustunarferðalag og hlustaði á hvað fólk hafði út á að setja, en leið og hún kom tilbaka úr þessu 2 mánaða hlustunarferðalagi, þá byrjaði hún að framkvæma. Og hún byrjaði að framkvæma fyrst hlutina sem voru auðveldast að laga, en aldrei fengu athyglina, en fór svo í að framkvæma og laga hina hlutina og vinna í því að finna lausnir á þeim. Heilbrigðiskerfið er eitt flóknasta kerfið sem við búum við. Og það er svo sannarlega örugglega ekki tekið út með sældinni að verða hæstv. Heilbrigðisráðherra. Því að það er svo margt sem þarf að laga. En með því að hlusta og svo forgangsraða og fara í aðgerðir, þá er hægt að laga fullt af hlutum. Oft kosta þessir hlutir jafnvel ekki neitt, annað en það að taka ákvarðanir eða breyta verklagi. Þannig að ég tek algjörlega undir með hv. þingmanni að það þarf að hlusta, það þarf að framkvæma og það þarf svo sannarlega að vinna saman þegar kemur að þessum málum. Það veitir andsvar hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, ef maður bara hugsar eða horfir aðeins tilbaka þá hefur umræðan Landspítalann verið mjög neikvæð, bara svona yfir höfuð. Og við höfum sýnt og heilast verið að sjá fréttir viðvarandi halla Landspítalans og það gangi bara ekki nokkuð skapaða hlut að koma honum innan ramma fjárlaga. Því þurfa að breyta með einhverjum hætti og
Ég velti fyrir mér kannski núna hvort að tilgangurinn með þessum lögum, þessu frumvarpi sé að elta þá umræðu. Það sé verið að setja einhverja, ég veit ekki hvað ég á að kalla þá, sem eiga að fylgja eftir fjárlagagerðinni og sjá til þess að spítalinn sé innan þessa ramma sem að fjármálaráðherra hvers tíma ákveður, ekki endilega heilbrigðisráðherra. Og ég verð að segja að ég hef svolítið áhyggjur af því að það sé þannig í frumvarpinu að það sé ráðherra sem skipi 7 manna stjórn, af því að það er ekkert allir ráðherrar velviljaðir almennri heilbrigðisþjónustu, þó að sá sem nú situr sé það. Þannig að ég velti fyrir mér, er rétt að það séu einhverjir aðrir og fleiri heldur en bara ráðherrar sem skipi stjórnina? Í gömlu lögunum frá 1990 þá var þetta gert með öðrum hætti og ég vil biðja hv. þingmann að velta því aðeins upp með mér hvort að það væri hollt að það væri fleiri sem að skipuðu þessa stjórn heldur en bara ráðherra. Svarar andsvari hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Guðbrandi Einarssyni fyrir andsvarið. Það skiptir að sjálfsögðu máli hverjir sitja í stjórninni og hverjir skipa í stjórnina. Og við sjáum því miður allt of mikið af því að fólk skipað í stjórnir annaðhvort af því að það kýs einhvern ákveðinn flokk, af því að það er kannski fyrrverandi alþingismenn, af því að það er kannski fulltrúi einhvers aðila sem þarf að hafa ítök. Og þetta er allt saman slæmar skipanir í mínum huga. Og það er mjög mikilvægt að þegar þú skipar stjórn á jafn mikilvægri stofnun eins og Landspítalinn að þar sért ekki bara að skipa það sem ég kalla stundum Excel-púka, einhverja sem eltast við það hvort að búið sé að eyða 1 krónu mikið hér eða 1 krónu mikið þarna. Fólk sem skilur til dæmis ekki það að stundum þarf að fjárfesta í ákveðnum hlutum til þess að draga úr kostnaði í framtíðinni. Það eru ófá dæmi nákvæmlega það að það hefur verið skipaðir aðilar í stjórnir sem skilja ekki framsýni og nýsköpun og stafræna umbyltingu. En til að svara spurningu hv. þingmanns hvort ráðherra eigi að vera einn í að skipa, þá svara ég tilbaka með því, er stjórn eitthvað betur skipuð ef einhverjir fulltrúarnir eru valdir af þingflokkum á Alþingi? Stundum já, stundum nei. Veitir andsvar síðara sinn hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson. Já, verulegur forseti, við þekkjum dæmi þess að alþingismenn hafa verið skipaðir í veigamiklar stöður, svo sem eins og seðlabankastjóra og þess háttar. Stofnun eða spítali er ekkert annað en það fólk sem vinnur hana. Og ef að starfsfólkið, við sjáum bara ótrúlegt kraftaverk hafa gerst núna undanfarna mánuði og undanfarin misseri, þar sem starfsmenn hafa lyft grettistaki við að halda þessari þjóð gangandi og halda henni frá því að upplifa margar þær hörmungar sem önnur lönd hafa upplifað. Og þess vegna velti ég fyrir mér af því að því þú nefndir hérna Excel-púkana, eða þingmaður nefndi hérna Excel-púkana, starfsmenn þekkja stöðuna vel inn á spítalanum. Þeir þekkja aðbúnaðinn, þeir þekkja álagið, þeir þekkja vinnutíma fjöldan sem þeim er uppálátt að skila.
Og væri það þá bara ekki rétt að þessi starfsmenn sem yrðu skipaðir, að þeir væru eitthvað meira heldur en bara áheyrnarfulltrúar, að þeir hefðu þá eitthvað meira málin að segja í framhaldinu ef að á að útvíkka þetta sé eitthvað meira heldur en bara forstjóri sem á að ráða þessu. Varðandi það hvort að þingflokkar eiga að ráða þetta, ég veit ekkert alveg það, hvort að það sé rétt. Ég velti bara fyrir mér einhvers konar svæðisráð sveitarfélaganna sem umkringja þá stofnun sem við erum að ræða eða að því að við erum að tala þjóðarsjúkrahúsið okkar og ég ekkert viss það að ég geti alltaf treyst einhverjum ráðherra til að sjá að þessi stjórn sé rétt skipuð. Það liggur ekkert fyrir í þessu frumvarpi hverjar gerðar þetta fólk á að vera sem á að setjast í þessu stjórn. Hefur það samúð með þeirri þjónustu sem verið að veita eða hefur það bara samúð með því fjármagni sem verið að veita til þessara stofnunar sem ræðir? Þá veitir andsvar síðara sinn hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Forseti, já, ég styð alfarið það sem hv. þingmaður sagði að fulltrúar starfsmanna ættu svo sannarlega að vera fullir með fullan atkvæðisrétt og vera eins og aðrir stjórnarmenn. Og vegna þess að ég tel að það sé mjög mikilvægt að rödd fólksins, ekki bara starfsmanna heldur líka notenda, heyrist í stjórn. Og það væri kannski mjög framsýnt ef að 3 af þessum 7 fulltrúum væru fulltrúar starfsfólks og notenda. Það væri virkilega framsýnt. En hér erum við að tala þjóðarsjúkrahúsið og ég er sammála því að ef stofnanirnar út á landi væri að ræða þá ættu íbúarnir í kring að hafa eitthvað, eða fulltrúar þeirra að hafa eitthvað með málið að segja. En það er erfitt að segja hver eigi að velja þessa aðila og þar verðum við, miðað við þetta frumvarp, að treysta því að hæstvirtir heilbrigðisráðherrar hverju sinni séu framsýnir, séu tilbúnir að skipa fólk miðað við þekkingu og reynslu og ekki bara af því að það er í þessu tilfelli Framsóknarfólk og vita það að það hvaða flokk við kjósum á ekki að skipta máli þegar kemur að því að byggja upp heilbrigðiskerfi til góðs til framtíðar. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég tel að hér sé mjög áhugaverða löggjöf að ræða og mikilvæg að mörgu leyti. Þetta frumvarp er lagt fram eins og kemur fram í greinargerðinni með vísan til áherslumála sem fram kom í sáttmála ríkisstjórnarinnar, stjórnarsáttmálanum, það að staða og hlutverk Landspítalans sem mikilvægustu heilbrigðisstofnunar landsins verði styrkt og sérstök áhersla lögð og að fylgja uppbyggingu gjörgæslu og bráðadeildar. Við höfum heyrt það í mörg ár og allt of lengi umræðuna Landspítalann, hallarekstur Landspítalans, rekstrarvanda Landspítalans, fjárskort Landspítalans, ástandið á bráðamóttökunni, undirfjármögnun Landspítalans, ástandið hjá starfsmönnum Landspítalans, sjúklinga liggjandi á gangi. Ég tel að þessi stjórn, eða þetta frumvarp hér sem er lagt hér fram, það mun ekki breyta þessu ástandi eitt og sér. Það er alveg kristaltært í mínum huga. Og það að þetta mun vissulega styrkja einhverju leyti stjórnina, en það er ekkert nýtt hérna undir sólinni. Eins og kemur fram í greinargerðinni,
að þá var ráðgjafarnefnd að störfum sem var til að efla tengsl Landspítala við þjóðfélagið og mögulega notendur þjónustunnar. Umrætt land sem var í síðustu lögum, eða ég held að sé bara núgildandi lögum, var þessu kemur fram í greinargerðinni, var umrætt ráðgjafarnefnd ekki skipuð í tíð þeirra laga fyrir í júní 2018. Það er að segja, það eru tæp 4 ár síðan. Þannig að reynslan á þau lög og það fyrirkomulag sem er núgildandi fyrirkomulag, það er bara ekki komin sérstakur reynsla á það. Og þar á undan var læknaráð og hjúkrunarráð sem voru á störfum til að veita sjálfsögðu faglega ráð til yfirstjórnar spítalans. Það sem við verðum að reyna að gera hér er að vera að nota, maður sér alveg, hugsunin er þessi, að vera að nota hlutafélagaformið, stjórn hlutafélaga, og það form er gríðarlega mikilvægt og merkilt form í sögu hins vestræna heims, alveg ótrúlega farsælt. Það verður að nota hluta því, þessa stjórnina, setja það ofan á ríkisstofnun. En það er bara málið það að hlutafélag er alltaf annars eðlis en ríkisstofnun, alltaf annars eðlis. Í hlutafélagi þá er það fulltrúar eigendana sem hafa eftirlit með stjórnendunum og að þeir framkvæmdi vilja og stefnu eigendana. Ég er ekki að sjá það í 1. málsgrein þessa frumvarps stjórn Landspítalans. Það sem virðist vera sem er hérna undir, að mér finnst þetta svolítið eins og uppkast, svona hálfkarað verk. Það er 7 manna stjórn sem á að vera að störfum, en það eru bara 5 atkvæðisrétt. Þannig að þetta er raunverulega bara 5 manna stjórn. Og það er vegna þess að fulltrúar starfsmannanna, þeir hafa bara málfrelsi og tillögurétt en ekki atkvæðisrétt. Og ég er bara svona gamni, ég lærði fyrirtækjarétt bæði í Bandaríkjunum og hér á Íslandi, og svo stúderaði aðeins í Evrópu, að þá til dæmis í Þýskalandi það er gríðarleg reynsla á það að starfsmenn hafi atkvæðisrétt og taki þátt í stjórnum fyrirtækja. Þar eru lög frá 1976 það að þeir eru að taka þátt. Það er miklu eldra ákvæði í lögunum. Það er kallað Mitbestimmung eða Co-determination og það er svokölluð lýðræðisvæðing á rekstri fyrirtækjanna. Mikið reynsla og þeir hafa atkvæðisrétt þar. Og þessi lög, upphaflegu lögin frá 1854, Oxford University Act í Bretlandi og lögin Port of London 1908. Þannig að þetta er mjög gamalt og núna virðist við ætla að koma með stjórn á Landspítalann bara með starfsfulltrúa og starfsmanna sem hafa málfrelsi og tillögurétt en engan atkvæðisrétt. Þannig að þetta er raunverulega bara 5 manna stjórn. Og ég tel það vera algjörlega vanhugsað. Það á einmitt að nýta þekkingu starfsmanna með atkvæðisrétti og það er verið að draga úr áhrifum. Ég get ekki lesa öðruvísi, sérstaklega ef við horfum eftir sögunum við læknaráð og hjúkrunarráð. Og ég hef ekki kynnt með nákvæmlega hvernig ráðgjafarnefnd var skipuð, en ég get ekki ímyndað annað en það voru þá væntanlega sérfræðingar þar, að það sé verið að draga úr raunverulega vægi starfsmanna og það verður mjög fróðlegt að sjá umsagnir Hjúkrunarfélagsins og Læknafélags Íslands hvað þetta frumvarp varðar. Og þannig að það liggi fyrir. En ég tel að það vera ekki ljóða á því að minnsta kosti að fulltrúar starfsmanna hafi ekki atkvæðisrétt og séu fullgildir stjórnarmenn. Varðandi hlutverk stjórnarmannanna, að þá eins og kemur fram í lögunum, og það er svolítið skín í gegn, að þetta á að vera stuðningur við forstjórann. Í 2. málsgrein segir stjórn Landspítala skal í samræmi við forstjóra marka stofnun langtímastefnu í samræmi við stefnuverk ráðherra og hlutverk stofnunar lögum samkvæmt. Hvert er þá vald stjórnar til að marka langtímastefnu stofnunar? Hún á að gera í samræmi við forstjórann, í samræmi við stefnuverk ráðherra og hlutverk stofnunar samkvæmt lögum. Svigrúmið til að marka langtímaáætlun stefnu fyrir stjórnan er nánast ekki neitt. Og hún skal yfirfara árlega starfsáætlun og ársáætlun samkvæmt lögum opinber fjármál og leggja sjálfstætt mat á þær og þau markmið og mælikvarða sem þar eru sett fram og gera ráðherra grein fyrir mati sínu innan 2 vikna. Fyrir mér er þetta ekki
ekki til að tala neitt og það þarf ekki stjórn til að sinna þessu hlutverki, bara þess þarf ekki. Það er miklu einfaldara að sé gert á skrifstofu forstjórans og hann sjá þetta með aðstoðarmanna sem hann hafi til að sinna þessu lögbundna hlutverki eins og kemur fram í 32. grein. Það til dæmis vantar í þetta ákvæði, bara sem ég nefnist dæmi hana, upplýsingar reksturinn. Að það að veita Alþingi Íslendinga upplýsingar reksturinn. Ég er hérna á sæti fjárlaganefnd og það er þetta fyrsta sem maður tekur eftir. Það er skortur á upplýsingum rekstur Landspítala Íslands. Við fáum það, jú, en þær eru bara einfaldlega ekki nógu góðar. Það er ekki nógu læsilegar og að kynna sér hver rekstrarstaðan er. Og það er alveg kristaltært í mínum huga að þessi stofnun er undir fjármögnun og það verulega. Það er það sem er vandinn. Þessi stjórn mun ekki leysa það. Það er alveg kristaltært. Annað sem vantar í þetta mál hérna, og það er innri endurskoðun. Það er í lögum, kom fram í umræðum í gær þetta mál sem var ágætis umræður það að, og ég vissi þetta fyrir, að það er engin innri endurskoðandi hjá Landspítala Íslands. Þrátt fyrir að 65. grein laga opinber fjármál að þá eigi stofnanir að vera með innri endurskoðanda. Og það segir bara með leyfi forseta, 65. grein, innra eftirlit og innri endurskoðun. Forstöðumaður ríkisaðili í A og A1 og A2 hluta eða eftir atvikum stjórn ber ábyrgð á framkvæmd innra eftirlits. Innra eftirlit felur í sér þær reglubundnu aðgerðir og ráðstafanir sem hlutaaðili gerir til að stuðla að framkvæmd rekstrar öryggis fjármuna, áreiðanleika upplýsinga og almennt af því að markmiðum starfseminnar verði náð og fylgt sé lögum og reglum. Það er engin innri endurskoðandi í Landspítala Íslands og ekki vita til þess að sé mikið innra eftirlit. Og raunverulega ætti þetta að vera þannig að þetta vera innri endurskoðandi og svo ætti að vera innra eftirlit sem er á skrifstofu forstjórans. Og það á að vera áhættustýring. Og það á að líka vera eftirlit með því að þessi verið að nýta fjármunina. Til dæmis það að eldra fólk sé ekki í vistarými, legurýmum sem eru allt of dýr. Og ég hef heyrt sögur og það lesið þeim fréttum og að systir mér þetta hjúkrunarfræðingur á bráðamóttökunni, ég hef heyrt ófáar sögur þar ástandi þar sem ég tel ekki ástæðu að rekja hér. En það er alveg klárt mál að reksturinn getur verið hagkvæmari bara ef þú horfir á legurýmin og flæðisvandamálið á bráðamóttökunni er algjörlega fáránlegur. Þannig að það er margt hægt að bæta. Það mun ekki gerast með þessari stjórn. Það er alveg ljóst. Og mér finnst svolítið bara vera hreinlega auka bjúrókratíuna með því að bæta sér stjórnið þegar ekki er einu sinni farið eftir lögum opinber fjármál með innri endurskoðanda. Og talandi líka það að varðandi áhættustýringuna og auðvitað þarf áhættustýringin að vera þannig að fjármögnun sé ekki verið að vera þannig að eftirlitið fela það í sér að fjármagn sé alltaf hámörkun á nýtingu fjármagns, að allir sjúklingar fái hámarksþjónustu á sem ódýrstan hátt. Og það er alveg ljóst þegar eldra fólk er á Landspítala Íslands, hátæknisjúkrahúsi, en ekki í hjúkrunarheimili sem er miklu ódýrara, að það er ekki verið að nýta peningana vel. Þannig að það er alveg klárt mál að það þarf fyrsta lagi að uppfylla lögin 65. grein laganna og það ætti að vera ákvæði þessum lögum innri endurskoðun. Vissulega segir í lögunum 65. grein eftir atvikum stjórn sem ber ábyrgð framkvæmd innra eftirlits, en það er raunverulega framkvæmdin á starfsviði hans. Það þarf að hafa innri endurskoðun sem kemur utan að komandi. Þannig að það vantar inn í lögin líka. Annað sem ég vek athygli á og sem mér finnst mjög sérstakt er það að forstjóri, þetta er í 3. málsgrein, hann skal bera allar ráðstafanir undir daglegan rekstur, mikilsháttar óvenjulegar ákvarðanir til samþykktar. Þá er spurningi hverjar eru mikilvægar óvenjulegar ákvarðanir eða ráðstafanir. Það kemur ekkert fram þarna. Annað er það að stjórnin ber ábyrgð gagnvart ráðherra á þeim ákvörðunum sem hún samþykkir. Það er gott að blessa. En stjórnin ræður ekki forstjórann.
Stjórnin hefur ekki boðvald yfir honum. Ég get ekki séð það. Á hverju er það? Jú, það er vegna þess að forstjóri er skipaður af ráðherra og það kemur fram í 38. grein laga um réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins, eins og kemur fram í 3. málsgrein 1. greinar. Það er að segja, forstjórinn er skipaður ráðherra, hann ber ábyrgð gagnvart ráðherra, samkvæmt 38. greininni, og stjórnin ber líka ábyrgð gagnvart ráðherra á þeim ákvörðum sem hún samþykkir. Þannig við erum bæði með stjórn og forstjóra sem ber ábyrgð gagnvart ráðherra. Tvöfalt kerfi. Og þá er spurningin, hverju ber stjórnin ábyrgð á og hverju ber forstjórinn ábyrgð á? Hver ber ábyrgð á stofnunum gagnvart ráðherra? Hvort er það? Stjórn eða forstjóri? Þetta er klassískt vandamál á ábyrgðan. Að fela ykkur ábyrgð, þá þarf að vera mjög skýrt hver ber ábyrgðina. Það er ekki hægt að hafa bæði. Segjum að koma upp eitthvað vandamál. Forstjórinn segir bara, já, þetta stjórn, þetta fjallar um þetta stjórnarfundi, stjórnin ber ábyrgð á þessu, ég ber ekki ábyrgð á þessu. En samkvæmt erindisbréfinu þá er það forstjóri. Þannig að þetta er ekki nægilega skýrt, það verður einn að bera ábyrgð. Annað sem er mjög sérstakt finnst mér hérna, það er í 4. grein líka. Það er að formaður stjórnar Landspítalans skal reglulega gera ráðherra grein fyrir starfsemi stjórnar, stöðu og árangri stofnunarinnar. Og svo kemur formaður skal gera ráðherra grein, annars fyrir þeim meiriháttar og önnur ráðstöfum og svo framvegis. Það formaður stjórnar gerir grein, en svo er líka forstjóri. Ég verð ráðherra, sem ég verð vonandi einhvern tímann, en hvað er það? Þá myndi ég spyrja mig, hver á að veita mér upplýsingar? Hvort að vera forstjórinn eða formaður stjórnar? Ég myndi fara í forstjóra. Miklu meiri upplýsingar þar. Hann er í þessu daglega. Þannig að bara það upplýsingagjöf til ráðherrans, það finnst mér líka vera óljóst. Og mér finnst þetta ekki nægilega vel unnið, ekki nægilega skýrt hvað þetta varðar. Og ég veit ekki hvaða módel þeir hafa haft sér til fyrirmyndar. Vegna þess að ég tel í svona stóru fyrirtæki að þá verður að horfa á eitthvað módel á Norðurlöndunum sem virkar, gengur vel. Það kemur ekki fram hérna, en það er mjög atriði sem mig langar að tala um. Ég er reynilega að tala allt og lengi ákveðna hluti, en mig langar að koma að því hér lokin. Það kemur fram, við gerð frumvarpsins var meðal annars litið til stjórnskipulag sjúkrahúsa á hinum Norðurlöndunum, en stjórnskipulag sjúkrahúsa á Norðurlöndunum er nokkuð fjölbreytt eins og fjallað í 3. kafla hér að aftan. Og þar er fjallað um þrjú lönd, Svíþjóð, Danmörku og Noreg. Það kemur fram í textanum hérna að það ætla megi að fyrirkomulag okkar í dag sé sambærilegt við það sem er í Danmörku. Þannig að við erum með danska módelið. Nú veit ég ekki hvort sé ykkur spítali þar sem það er að horfa og sjá, erum við með sama módel þarna. En ég spurði ráðherra eftir fínar umræður í gær um þetta og þá við erum að líta til Svíþjóðar. Og mér finnst umfjöllun í greinargerðinni, það kemur ekki fram að við séum að líta til Svíþjóðar. Ég veit að hann er búinn að fá mjög hæfan mann sér til ráðgjafar sem var fyrir forstjóri Karolinska sjúkrahúsinu sem er miklu stærri stofnun en Landspítali Íslands. Og Landspítali Íslands er ekki stór sjúkrastofnun í svona hvorki á Norðurlöndunum né í evrópsku heiminum. Og það er mjög mikilvægt að við getum rekið þjóðarsjúkrahús að sóma. Og ég ætla rétt að vona það að þessar umræður Landspítala Íslands fara að hætta. En það sem mig langar að við fyrst vanta það, hvaða fyrirmynd í Svíþjóð er verið að hafa í huga hvað þetta varðar þetta módel sem við erum að leggja hérna fram í þessu frumvarpi. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu, góða yfirferð á þessu máli. Hann kemur einmitt að svona ákveðnum atriðum sem ég tók eftir við þetta frumvarp og það er kannski heildarsýnin sem liggur að baki því að setja þessa stjórn af stað. Og ég er svona að reyna að fá þetta til að ganga heim og saman. Það kemur fram hérna í greinargerð frumvarpsins, með leyfi forseta, bara strax í 1. kafla, að markmið frumvarpsins sé að styrkja stjórn stærstu heilbrigðisstofnunar landsins með því að ég er að ruglast hérna. Ég er að vísa í stjórnarsáttmálann
sem er í 2. kafla og að þetta frumvarp sé liður í innleiðingu þeirra áherslumála sem fram kom í sáttmála ríkisstjórnarsamstarf Framsóknarflokks, Sjálfstæðisflokks og Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs, en þar komi fram að staða og hlutverk Landspítalans sem mikilvægustu heilbrigðisstofnunar landsins verði styrkt og sérstök áhersla lögð á að fylgja eftir uppbyggingu gjörgæslu og bráðadeildar. Og stjórn Landspítalans er ætlað að gegna stefnumarkandi hlutverki í þeirri þróun. Nú er ég búin að renna í gegnum þessa greinargerð 2 sinnum og ég er ekki búin að finna neitt sem að útskýri nákvæmlega hvernig þessari stjórn er ætlað að uppfylla nákvæmlega þetta verkefni. Það er að segja að gegna stefnumarkandi hlutverki í því að fylgja eftir uppbyggingu gjörgæslu og bráðadeildar. Þetta er eini staðurinn í raun í greinargerðinni þar sem er talað það. Það er talað ýmislegt tengt vísindastarfi og uppbyggingu og eitthvað sem maður mætti alveg tengja við það. En mér finnst einhvern veginn ekki sýnt fram á hvernig stjórn Landspítalans, hvernig henni er ætlað að fylgja eftir uppbyggingu gjörgæslu og bráðadeildar. Þetta er bara ekkert rætt frekar í greinargerðinni. Þannig að ég velti fyrir mér hvað hv. þingmanni finnist það að yfirlýst markmið frumvarpsins er síðan ekkert rætt neitt meira í greinargerðinni. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Þetta er einmitt kjarni málsins. Það er það að hlutverk stjórnar í þessum lögum, í frumvörpum fyrirgefðu, er ekki nógu skýrt. Það er bara einfaldlega málið. Og það að vísi sér í greinargerð, með fína tilvitnun í greinargerð. En þetta er ekki til lögum. Ef ég tæki sæti þessari stjórn, þá myndi ég strax horfa á lagatextann og segja, hvert er hlutverk mitt hérna? Það er alltof óljóst. Það er alltof óljóst. Og það er líka það að stjórnin á að skal í samráði við forstjóra, markastefnunni, stofnunni, langtímastefnu, í samræmi við stefnumörkun ráðherra og lög. Þannig að það er raunverulega stefnumörkunin í gangi. Þetta er einhver stimpilstofnun, þetta á að veita einhver stuðning, fagstuðning, en það er miklu betra að forstjórinn fái stuðninginn, hann leiti sér bara ráðgjafar annars staðar frá. Og þetta er eitt af það sem bara gott dæmi það, hversu óljóst hlutverk stjórnarinnar er. Og varðandi stjórnina, að þá tel ég líka, fyrsta lagi, hvar er fyrirmyndin út í heimi? Og svo tel ég líka mikilvægt að stjórnarmenni gæti jafnvel verið erlendis frá og það yrði þá kannski málið innan stjórnar væri þá enska, það gæti fengið aðila erlendis frá til þess að veita ráðgjöf, til þess að reka þennan spítala sómasamlega. Það er ekki, við erum eitt ríkasta samfélag heims og við eigum að geta rekið þjóðarsjúkrahúsið með af mikilli sæmd. Það er okkur ekki að takast og það mun ekki bætast. Það mun ekki lagast með þessum frumvarpi ef þetta frumvarpi er á lögum vegna þess að bæði markmiðin eru alltaf óljós og líka hlutverk eru óljós. Ég er í sama vandræði að lesa greinargerðina og lögin eins og hv. þingmaður. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið. Ef við lítum á blaðsíðu 5 í drögunum í greinargerðinni í neðstu málsgrein þá kemur fram talandi hvaða hlutverki stjórnin á að gegna og hvernig hún ætti að vera skipuð. Þar stendur að sem dæmi með leyfi forseta megi nefna að nú standi yfir innleiðing á nýju fjármögnunarkerfi fyrir spítalann, framleiðslutengdri fjármögnun og má því ætla að fagþekking á slíkri fjármögnun sé mikilvæg fyrstu árin innan stjórnarinnar. En þegar að innleiðingu er að mestu lokið, þar að segja næstu 1 til 2 árum, verði fremur þörf að sérþekking á öðrum sviðum sem þá verði í reglunni. Mögulega kann það að vera að þessi framleiðslutengda fjármögnun sé það sem er að fara að bjarga bráðaþjónustunni sem við vitum að hefur verið í lamasessi vel fyrir COVID. Við vitum að það var neyðarástand á gjörgæslunni áður en að heimsfaraldur skall á. En ég fæ engin rök fyrir því samt í þessari greinargerð að framleiðslutengd fjármögnun sé í raun það sem að standi til að gera til þess að ná þessu markmiði sem að ég vísaði í hérna að undan. Og þess vegna velti ég fyrir mér eflaust er það mjög gott að Landspítalinn fari án þess að ég viti það, fari að skipta yfir í þetta kerfi.
Kannski er það bara nákvæmlega það sem þarf. En við vitum samt að undirliggjandi fjárskortur í spítalanum í fleiri ár, án þess að eitthvað hafi verið gert í því að koma til móts við þennan hallarekstur, að stóru leyti orsök þess, og auðvitað þetta gríðarlega álag sem hefur verið á heilbrigðisstarfsfólk, að stóru leyti orsök þess að ástandið eins og það er. Og þess vegna finnst mér að skjóta skökku við að þeir tveir aðilar sem hafa kannski besta innsýn inn í hvernig eigi að bæta bráðaþjónustuna, hvernig eigi að bæta þjónustu spítalans, þar að segja starfsfólkið, hafi ekki einu sinni atkvæðarétt í stjórninni. Ekki eitthvað skakkt við það að fólki sem hefur kannski bestu innsýn í hvernig eigi að bæta þjónustuna fá ekki einu sinni að greiða atkvæði hvernig eigi að gera það? Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Varðandi þetta með framleiðslutengda fjármögnun, þetta fjármögnunarkerfi, ég fékk þær upplýsingar frá hæstv. ráðherra, þetta til að auka gagnsæi fjármálanna. Og það eitt af stóru vandamálum, allan með eftir mín störf í þennan skamman tíma í fjárlaganefnd, það bara einfaldlega að fá upplýsingar ástandið varðandi notkun fjármuna og í hvað peningarnir fara í Landspítala Íslands. Og það mikill ljóður á því. Það sjálfsagt að hafa mann með fagþekkingu, þetta náttúrulega mikilsverð ákvörðun á þessum tíma sem þetta þannig að ég geri enga sérstaka athugasemd við það. En það sem ég geri athugasemd við það að varðandi starfsmenn, ég algjörlega sammála hv. þingmanni varðandi starfsmenn, auðvitað þeir hafa atkvæðisrétt og það eins og ég rakti í ræðu minni áðan, meira en áratuga og lengri reynsla komin af þátttöku starfsmanna í stjórnum fyrirtækja, hlutafélaga, og hér er ríkisstofnun að ræða. Og ég líka vek athygli á því að það er ráðherra sem skipar 7 manna stjórn. Núna Alþingi Íslendinga, núna erum við að skipa stjórn í Landsvirkjun, Íslandspóst og fleiri fyrirtæki, en svo þegar kemur að Þjóðarsjúkrahúsinu þá á Alþingi ekki að skipa stjórnina. Ég tel að það miklu farsælla að Alþingi Íslendinga kæmi að því að skipa þessa stjórn og starfsmenn hefðu líka atkvæðisrétt. En ég tel raunverulega að hlutverk þessarar stjórnar, það verið að reyna að setja hlutafélagafyrirkomulagi ofan á þessa ríkisstofnun, mikilvæga ríkisstofnun, en það gert þannig að þetta eins konar stuðningur. Jú, þeir taka mikilvægar ákvarðanir, ég tel þetta sé að þyngja störf forstjóra og yfirstjórnar spítalans sem hefur nóg á sinni könnu. Og við þekkjum öll að tíminn mjög verðmætur og þetta takmarkuð gæði hafa tíma og þetta mun auka skrifræði og bjúrókrasíuna og þyngja mikið yfirstjórn spítalans. Ég tel að þetta gera þetta miklu einfaldara og miklu auðveldara, bæði fyrir Alþingi og ráðherra. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég deili áhyggjum hv. þingmanns á ábyrgðinni eins og fjallað, eða ekki fjallað það mikið í þessu frumvarpi. Þá vek ég helst athygli mitt á þessari setningu sem stendur með leyfi forseta: stjórn ber ábyrgð gagnvart ráðherra á þeim ákvörðunum sem hún samþykkir. Ég skil þetta ekki. Ég bara verð að viðurkenna það að ég átta mig ekki á því hvað þetta þýðir. Þarna stjórn sem að taka ákvarðanir, samþykkja það sem talað hérna varðandi langtímastefnu og svo framvegis, en ber ábyrgð gagnvart ráðherra. Hvernig ábyrgð líka spurning sem við þurfum að spyrja okkur. Hvað getur ráðherra gert þá til þess að segja þetta, þú að bera ábyrgð á þessari ákvörðun, þú þarna stjórnar meðlimur og hvað? Afturkalla skipunina til 2 ára. Er það ekki dálítið skringilegt? Ekki venjulega þegar ráðherra að skipa þá það skipunarbréf í rauninni gilt utan tíma, 5 ára sem ríkisforstjóra? Það myndi verða vantilega til þess að það er peningur sem í þessu, 20 milljónir sem fer í þetta þarna, samkvæmt mati á áhrifum. Það þá ákveðnar, ákveðin réttur viðkomandi stjórnarmanns til setu og til þeirra launa út skipunartímann. Velti fyrir mér einmitt líka þessari 2 ára skipun.
Veit hv. þingmaður einhver fordæmi fyrir því að það sé bara skipað til 2 ára í svona stjórnir? Aðrar stjórnir sem við skipum einmitt í, sem hv. þingmaður vísaði í, skipað út kjörtímabilið. Eða allavega á milli aðalfunda, þó að setja að breyta því þar inn á milli. En svona almennt séð yfir allt kjörtímabilið. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Já, þetta varðandi ábyrgðinni er mjög áhugavert. Stjórnin ber ábyrgð gagnvart ráðherra á þeim ákvörðunum sem stjórnin samþykkir. Þá getur maður sagt, já, þá getur maður gagnálgt að sagt að forstjórinn ber þá ekki ábyrgð á þessum ákvörðunum. Það er stjórnin. Hann er alveg stikkfrí. Og ég væri forstjóri, þá myndi ég dæla inn í stjórnina ákvörðun til að ég væri stikkfrí. En það bara er ekki þannig í raunveruleikanum, það er alltaf á endanum forstjóri sem myndi bera ábyrgð. Hann sem framkvæmir ákvörðun og annað slíkt. Þannig að ég get ekki séð annað, segjum að þessi ábyrgð hana gagnvart ráðherra á þeim ákvörðunum sem hún samþykkir, að það leiðir til þess að forstjórinn sé að það ber ekki ábyrgð. Já, ég meina, jú, það væri dómsmál eitthvað svoleiðis, það fari til svoleiðis pælingar, en það er bara ábyrgðin í þessu ákvæði, í 1. grein, stjórn Landspítalans, er mjög óljós. Hvenær er hann hjá stjórninni, hvenær er hann hjá forstjóra, og jú, svo er formaður stjórnar líka með ákveðina ábyrgð, að hann skal gera ráðherra reglulega grein fyrir starfsemi stjórnar og árangri stofnunarinnar. Segjum að hann gefur honum vitlausar upplýsingar. Hann ber væntanlega ábyrgð á því þá. Þannig að það er komið 3. ábyrgðin þarna. Þannig að mér finnst þetta bara vera allt of margir aðilar sem að upplýsa ráðherrann og vonandi þingið líka það hver staðan er í stjórn spítalans. Það er eitt sem ég líka athygli á, að í stjórn skulu sitja einstaklingar sem hafa þekkingu á rekstri og áætlanagerð, og svo er líka tekið fram á opinberri stjórnsýslu og reglum stjórnsýsluréttar. Já, ég fór nú bara í stjórnsýslulögin, þannig að sko, stjórnin er ekki stjórnsýslunefnd. Þannig að hún er ekki að fara að taka ákvörðun réttindi og skyldu manna. Þetta er ekki stjórnsýsla í þeim ákvarðanir stjórnar Landspítalans eru ekki stjórnsýsluákvarðanir. Þannig að ég skil ekki af hverju þessi þekking á opinberri stjórnsýslu og reglum stjórnsýsluréttar, til hvers þessi þekking eigi að vera hana. Og það sem mér finnst vera hana, varðandi 2 ár og allt þetta er svona demtan inn í, og það ber að skoða þetta í ljósi fyrri laga fagráð, læknaráð og hjúkrunarráð. Og svo er þessu dempt saman við hlutafélagaformið. Hv. þingmaður eru minntir á að andsvör eru 2 mínútur. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, almennt séð að þá er ábyrgðarhlutverk stjórna tiltölulega skýrt gagnvart svona eins og stjórn Íslandspósts og svo framvegis. Í rauninni bera jafnvel ábyrgð sem varðar refsingar og þess háttar. En það er ekkert vísað í neitt svoleiðis allavega beint í þessu, þannig að þetta virðist vera ábyrgð sem er svona skilin eftir í lausu lofti það nákvæmlega hvað hún þýðir í tilliti ýmissa annarra laga og annarra stjórna sem að maður áttar sig ekki á því hvort að þetta sé sambærilegt eða ekki. Það er einmitt talað að síðan forstjóri ber eftir sem áður ábyrgð á því að rekstrarútgjöld og svo framvegis séu sé nýttur á árangursríkan hátt, og þar er vísað í lögum réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins. En það er gagnvart forstjórunum en ekki gagnvart stjórninni, sem er alveg skiljanlegt, en það vantar þetta gagnvart stjórninni. Því að stjórnin á að taka þó nokkuð viðamikil verkefni að sér varðandi bara langtíma stefnu, varðandi ársáætlun samkvæmt lögum um opinber fjármál, 32. grein laga um opinber fjármál, leggja sjálfstætt mat á ýmislegt fram og tilbaka, sem maður þekkir svo sem að svona stjórnarmeðlimir hafa ekkert endilega bolmagn oft til eða að fá aðstoð til, eins og það var skýrsla vegum forsætisráðherra varðandi það hvernig gekk að koma á eins og ytri stjórnar fjármálaeftirlitsins og svo framvegis, þar sem aðgengi að gögnum var mjög takmarkað. Og ég velti fyrir mér bara, þegar allt kemur til alls,
nákvæmlega hvaða vandamál er verið að reyna að leysa með því að setja stjórn. Því það þarf að vera skýrt. Ég er búin að heyra það í mjög langa tíma að það sé eitthvað vandamál í gangi, farið fram yfir fjárheimildir eða eitthvað svoleiðis og það bara sé að leysa það með þess að stjórn. En ég sé ekki að þetta sé endilega lausnin þín, ég heldur af hverju hitt er vandamál, því að það er stundum eðlilegt að fjárheimildir standist ekki. Það þarf hins vegar að útskýra af hverju. Sem er ekki gert. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, þetta með ábyrgð stjórnar er mjög áhugavert svið, sérstaklega ábyrgð innan hlutafélaga og líka ábyrgð hluthafa og annað slíkt, og þetta eru mikla pælingar í þessu, þetta eru mjög flókin fræði, tala mikið hlutafélögum, auðvitað þurfa hlutafélagi geta tekið áhættu, stjórnendur þurfa að geta tekið áhættu í rekstri til að auka hagnað, það er risk and return, áhætta og ábati, tenging þar á milli, og almennt séð er litið á skaðabótaskyldu stjórnarmanna og eigenda almennt mjög vægt. Það er mjög frægt mál í gangi nú út á ópíótmálinu, þar sem eigendur hlutafélags og stjórnarmenn eru sem refsimáli, en ég tel að í þessu varðandi þetta mál, það hefur verið langt þar frá. Það sem afleiðingin af ábyrgðinni getur verið missið náttúrulega stjórnarsetu og annað slíkt, og það að finna útskýra hver eru upptökin á mistökunum og annað slíkt, hver ber ábyrgð á málum til að geta greint það innan stjórnkerfisins. Þannig að það er mikilvægt hvað það varðar. En eins og segi, þetta er óljóst hvað ábyrgðarhlutverkið er, og ég tel líka, og það er mjög gott, hann kom inn á þetta, hv. þingmaður kom inn á þetta, að stjórnin, hún á að leggja sjálfstætt mat, hún á að marka stefnu og annað slíkt, hún á að leggja sjálfstætt marka stefnun í samráði við og svoleiðis. Það skiptir í sjálfu sér engu máli hvernig stefna verður til, svo lengi sem að stefnan er góð. Það er hún sem skiptir máli. Það að vera í samráði og spjalli hingað og þangað við ráðherra og stjórnarmenn og fara til þingplöku, það er algjört aukaatriði. Það er stefnan sjálf sem skiptir máli. Hver er hún? Og varðandi það talaði líka annað, það talaði varðandi ráðstafanir, forstjóri skal bera ráðstafanir sem eru mikilsháttar undir stjórn og óvinnulegar. Á hverju geta ákvarðað? Þetta verður sem hvað er það sem hann á raunverulega að gera? Hvaða ráðstafanir er það sem hann á að fara með hann undir það? Er það ákvörðun, mikilvægt ákvörðun að kaupa tæki sennilega eitthvað slíkt? Jú, eitthvað svoleiðis. En það sem er undir hérna er það að það er verið að tróða hlutafélagaforminu á þessa ríkisstofnun með þessa sögu bakvið sem er læknaráð, fagráð, hjúkrunarráð, það reyna að blanda þessu saman í einn pott og það gengur ekki upp. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, þegar að ég kem að svona málum þá er það tvennt sem ég skoða aðalega sem meðlimur í fjárlaganefnd, þá skoða ég oft mat á áhrifum sem er metið þarna upp á rúmlega 20 milljónir króna árlega. Og þá vil ég skoða hvaða vandamál er verið að leysa fyrir 20 milljónir króna árlega. Og satt best að segja, þá hef ég ekki hugmynd um það. Af lestri þessa frumvarps sé ég ekki að nákvæmlega útlistun á því hvað vandamálið sé umfjöllun að það sé eitthvað sem þurfa að styrkja og efla og svo framvegis, en ekki í raun og veru nákvæmlega hvaða vandamál á að leysa og þá af hverju þetta er lausn við því vandamáli. Ég tel að við ættum að eiga heimtingu á því í rauninni að ráðherra útskýri fyrir okkur hvernig þetta fyrirkomulag, stjórn yfir Landspítalanum, leysir það vandamál sem er í gangi fyrir 20 milljónir króna árlega. Ég get fabúlerað ýmiss konar vandamál sem hafa verið með í umræðunni, en það eru aðrar forsendur heldur en við setjum í frumvarp, sérstaklega ríkisstjórnarfrumvarp, ekki bara einhverjar fabúleringar. En það hefur verið nefnt að Landspítalinn geti ekki haldið sig innan fjárheimilda, til dæmis. Og það reynir maður að spyrja af hverju, en svörin eru svona tiltölulega ónákvæm. Þau eru yfirleitt mjög nákvæm frá Landspítalanum. Hvaða forsendur höfum við til dæmis fjárlaganefnd á þingi að meta hvort þessar útskýringar séu réttar eða ekki, af því að það er
oft tiltölulega auðvelt að fullfjármagna kannski einhverja liði innan, verkefnaliði innan spítalans á kostnað annarra og láta það þannig líta út fyrir að vera vanfjármagnaða, til dæmis. Við erum með dæmi frá Tryggingastofnun til dæmis, þar sem að Tryggingastofnun fékk í fjárlögum 10 milljóna króna heimild á ári til þess að setja á stofn umboðsmann lífeyrisþega. Sá umboðsmaður er ekki enn kominn ekki ennþá til, en það er samt verið að nota fjármagnið. Það var að nota fjármagnið í önnur verkefni til þess að bæta upplýsingasvið Tryggingastofnunar og svo framvegis, en það eru bara að hluta til það sem væru verkefni umboðsmanns lífeyrisþega. Og maður sér alveg fyrir sér svona möguleika að haga bókhaldinu til þess að ákveðnir málaflokkar líti illa út á kostnað annarra. Ég hef ekki hugmynd hvort það sé rétt eða ekki. Ég ætla að gera ráð fyrir að það sé ekki, en ég sé alveg hvernig hægt að svindla því. Ég bara úr þeim bakgrunni sem ég er í með gæðaeftirlit, og þá reyni ég alltaf að pota í svona hvar er hægt að mögulega svindla, ekki að það sé endilega verið að gera það, heldur bara hvar er möguleikin á því, og þá er þetta að spyrja það til þess að sannreyna hvort það sé eða ekki. Þannig eigum við að vinna í gæðaeftirliti og í eftirlit með framkvæmd fjárlaga. Þannig gerum við það ekki hins vegar, sem er merkilegt út af fyrir sig. Því að mestu tíminn fer yfirleitt í lagasetningu en ekki eftirlit með framkvæmd laga. Og þar er þetta mál dálítið svona kjarni þess sem er að í öllu því sem við tökum okkur fyrir hendur hérna á þingi. Að markmiðin, ástæðunar fyrir því að við fáum einhver mál hérna í hendunar, það eru bara mjög óljósar. Markmiðin með þessu virðist vera bara af því að það er í ríkisstjórnarsáttmálanum og það er verið að uppfylla hann. Hverjar svo sem ástæðunar fyrir því að einhver vill fá stjórn yfir Landspítalann, það eru ástæður sem að ná ekki inn í stjórnarsáttmálann, það er bara vilji, og það eru alls ekki ástæður sem ná þá inn í frumvarpið. Það eru engar faglegar forsendur sem að bætast þar við pólitíska vilja. Það finnst mér áhugavert, því að þetta er pólitískur vilji sem kostar 20 milljónir krónur á ári. Það er ekki flóknara en það. Það er engar vangaveltur það hvernig væri það að ná sama árangri með ódýrari lausnum. Sem er einmitt eitt af skilgreiningum þess hvernig á að fara í áætlanagerð samkvæmt lögum um opinber fjármál, sem að þessi stjórn á að fylgja þegar verið að setja upp áætlanagerð og þess aftur. Og öll sú skylda sem að lögum um opinber fjármál setja á ráðherra og framkvæmdarvaldið er eitthvað sem er þegar til staðar á núverandi fyrirkomulagi, sem er 20 milljónir krónum ódýrara, sem ég minnist á það aftur, en einhverra hluta vegna er ekki gert. Er það kannski af því að það er bara skortur á faglegu aðhaldi? Gæti verið að stjórnin sé þá verið til þess nákvæmlega? Ef svo er, þá myndi maður halda að í rauninni skyldur ábyrgð stjórnarinnar væri betur skilgreind út frá því sjónarhorni, en það er það ekki. Það vantar. Ég velti fyrir mér, eins og hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson, að þessari ábyrgðarkeðju, alla jafna að þá virkar ferlið hérna nokkurn veginn þannig að það er ráðherra sem ber ábyrgð á öllu. Við förum í lögum ráðherraábyrgð. Það geta hins vegar komið upp ákveðnar aðstæður þar sem að ráðherra er einfaldlega að treysta faglegri stjórnsýslu til þess að sinna þeim verkefnum sem að Alþingi setur samkvæmt lögum, og það getur klúðrast á einhvern hátt, algjörlega án aðkomu ráðherra. Ráðherra ber samt ábyrgð, en ábyrgðin er tvímælalaust öðruvísi heldur en ef að ráðherra hefði skipt sér beint af þeirri framkvæmd sem að klúðraðist. Það er mikill munur á slíkri ábyrgð. Ef að ráðherra hlutast til ákvarðanir framkvæmdarvaldsins
faglegt stjórnsýsluferli, til dæmis eins og í Landsréttarmálinu, þá ber ráðherra algjörlega fulla ábyrgð samkvæmt lögum ráðherraábyrgð. Ef ráðherra einfaldlega að treysta faglegri stjórnsýslu til þess að sinna lögum eins og gengur og gerist og það klúðrast eitthvað, þá samt mál höfðað gagnvart ráðherra sem ber vissulega ábyrgð en annars konar ábyrgð, af því að viðkomandi ráðherra var einfaldlega bara þar sem staðgengill ábyrgðinnar fyrir hönd faglegrar stjórnsýslu. Það geta því, við erum með þetta svona nafnlausa embættismannakerfi. Hérna erum við með einhvers konar dreifða ábyrgð, því að sjálfsögðu taka forstjórar ríkisstofnana ákveðna ábyrgð á daglegum rekstri á framkvæmd ýmissa laga, þó að lokum sé á sama hátt ráðherra með ábyrgð á málaflokknum sem slíkum. En hérna verið að bæta inn svona stjórn þarna inn á milli sem ber ábyrgð gagnvart ráðherra á þeim ákvörðunum sem hún samþykkir. Hún tekur þá væntanlega ábyrgð frá forstjóra stofnunarinnar sem ber annars ábyrgð gagnvart ráðherra. En það þarna munur á milli þar sem að forstjóri ber ábyrgð samkvæmt lögum réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins, en það ekki ljóst að það eigi við stjórnina, sem alveg áhugavert. Af hverju ekki, hef ég ekki hugmynd um. Það þá bara svona útþynning á ábyrgð? Því að það eitt sem rosalega mikilvægt þegar verið að fjalla það hvernig ábyrgð virkar og hver ber ábyrgð, að það sé skýrt hver ber ábyrgðina og hvernig ábyrgð viðkomandi axla í hvert skipti. Hvað þýðir það þegar stjórn samþykkir langtímastefnu eða til dæmis ársáætlun og klúðrar því einhvern veginn eða hvað? Hvers konar ábyrgð það? Að láta ráðherra vita, kom röng greining úr einhverjum tölum á rekstri spítalans, barst ráðherra. Hvernig sú ábyrgð? Það eru ýmiss konar möguleikar þarna fyrir hendi sem að ég átta mig ekki á því að þetta sé nokkuð annað en útþynning á ábyrgð. Á þann hátt að ef að ráðherra eða forstjóri bæru þessa ábyrgð eins og lögum réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins eða ráðherra ábyrgð, við verðum átta okkur á því að ábyrgð fylgja afleiðingar ef að eitthvað klúður að ræða. Annars þýðir það ekkert að taka ábyrgð og axla ábyrgð. Og það mjög algengt hérna hjá Íslendingum hjá okkur að það allir að axla ábyrgð en fá þá auka pening og alls konar svoleiðis í hærri laun fyrir að axla svo gríðarlega mikla ábyrgð og svo þegar eitthvað klúðrast, við verðum nú að sýna þessu skilning og þetta var nú utanaðkomandi aðstæður og alls konar svoleiðis bull. Enginn ber ábyrgð. Bara þumalputta regla einhvern veginn í öllu hérna hjá okkur, ekki bara í opinbera stjórnkerfinu heldur líka á einkamarkaði, á almenna markaði. Allir firra sig ábyrgð alltaf. Ég skil það að einhverju leyti að fólk reyni að útskýra og dreifa ábyrgðinni, deilinni á einhvern hátt og finnst það óþægilegt að þau hafa nú klúðrað og þurfa að viðurkenna það og reyna eins og þau geta til þess að komast undan ábyrgð. En það ákveðin menning. Ég held að sé mjög slæm menning. Við förum einhvern veginn illa með ábyrgð bara almennt séð. Með því að hafa þessa menningu að þumalputtareglan sé að allir firri sig ábyrgð en gangist ekki við henni. Því að ég tel að eina leiðin til þess í rauninni að við þroskumst og lærum að takast á við verkefni og lærum að verða betri
og gera betur sé einmitt að axla ábyrgð, að viðurkenna ábyrgð. Þannig er hægt að halda áfram. Því að reyndin hefur verið, af því að mér finnst, skoðun, að undanfarna áratugi þar sem að ráðamenn hafa ítrekað firrt sig ábyrgð eða afsakað ábyrgð, farið í samtryggingu, varið vini sína sem að augljóslega eru að ekki gera mjög gáfulega hluti, það hefur grafið undan trausti. Það gefur ásýnd þess að það sé einhver elíta sem að ver sig og sína. Það smitast. Það smitar. Af hverju á almennur borgari að axla einhverja ábyrgð ef að ráðamenn geta það ekki einu sinni? Það býr til menningu flótta. Þess vegna tel ég að það sé nauðsynlegt að ábyrgðin sé skýr og það er ekki hægt að setja viðurkenningu þess að axla ábyrgð í lög. Þetta er menningarlegt atriði. Þetta er eitthvað sem að fólk þarf að hugsa með sjálfu sér og taka persónulega ábyrgð á, taka persónulega ákvörðun um. Það er ekkert í lögum sem að getur sagt einum að viðurkenna eitthvað sem klúðrast. En við getum reynt og þau sem að ættu að vera best í því að sýna hvernig á að gera það er einmitt fólk sem að hefur svona ríka ábyrgð eins og ráðamenn, forstjórar, ríkisstofnana og aðrir á svona þeim kalíber. Eru með þessi auknu laun til þess að axla svo mikla ábyrgð. Þannig ég sé ekki vandamálið sem á að leysa með þessu. Ég sé ekki hvernig þetta er lausn við vandamálið sem ég hef ekki hugmynd um hver er. Og ég sé ekki að þetta sé góð leið til þess einu sinni að breyta með við núverandi fyrirkomulag. Því að þetta dreifir einhvers konar ábyrgðinni á einhvern hátt sem ég átta mig ekki á að sé í rauninni jákvæður fyrir menninguna okkar, bara það hvernig ábyrgðarkeðjan virkar. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, það eru hérna nokkur atriði sem mig langar til að koma inn á. Ég hef verið að reyna að glugga í þetta og ég svona velti fyrir mér, er þetta frumvarp til þess fallið og lagt fram til þess að gera hlutina faglegri eða er þetta meira til þess að mögulega ná utan að beisla einhvern forstjóra sem gæti verið með eitthvað vesen eða erfiður og hefur kannski fram til þess að verið dálítið einráður en nú með þessu verður þetta samþykkt óbreytt að þá verður forstjórinn ekki æðsta vald heldur ber honum að leita ráða fyrst og álits fagráðs. Og það er gott, myndi ég halda, við viljum jú hafa belti og axlabönd í þessum málum. Það er kannski það sem hræðir okkur flest, held ég hljóta að vera, það er ef einhver er einráður, einhver einn ræður og miklu og bara getur gert nákvæmlega sem honum sýnist og honum mögulega halda engar hömlur og þá reynir nú heldur betur á hver er í embætti. En einræði og að vera einráður er eitthvað sem við í okkar samfélagi, lýðræðisríki, held ég viljum bara helst ekki. En varðandi þetta, þá skil ég það svo að ráðherra ræður hvernig hann skipar í stjórn, en hann sem sagt líka skipar 3 manna nefnd sem metur hæfi umsækjenda. Þannig að maður er að hugsa, er það þannig að hann velur einhverja, bara sem honum eru þóknanlegir, sem síðan ákveða hverjir eru hæfir og síðan er það ráðherra sem skipar þann aðila.
Þannig að það uppi staðið að er þetta ekki bara þá einfaldlega þannig að ráðherra er einráður í rauninni þegar að ferlinu er lokið hver verður fyrir valinu? Erum við með belti og axlabönd þarna? Mig langar aðeins að víkja líka að starfsmannafulltrúanum í stjórninni sem hefur ekki atkvæðarétt en hefur málfrelsi og tillögurétt og auðvitað má þakka fyrir það. En af hverju hefur hann ekki atkvæðarétt? Þetta starfsmennirnir. Hvar væri heilbrigðisstofnunin án starfsmanna? Ég verð að segja, mér finnst þetta bara nánast frekar niðurlægjandi gagnvart starfsfólki. Það eins og þeim sé ekki treyst til þess að greiða atkvæði. Það geta myndað sér faglega skoðun og fengið að hafa atkvæðarétt. Ef ég væri starfsmaður þarna, ég myndi upplifa það sem að væri hreinlega niðurlægjandi. Vegna þess að starfsmannahópurinn, eins og áður sagði, það væri engin þjónusta í gangi og ekkert að ske ef að heilbrigðisstofnun er ekki með fært starfsfólk. Og ef við horfum núna á starfshópinn sem er búin að þreyja ótrúlega baráttu á þessu 2 ára COVID-tímabili, ég eiginlega bara, maður undrast að þau skuli standa uppi og hafa geta gert allt sem þau eru búin að gera. En áður en að COVID kom og þá var þessi hópur líka undir miklu álagi og það eru mikil veikindi í þessum hópi, vanlíðan. Ég hef fréttað alls kyns erfiðum málum sem hafa verið til dæmis á Landspítalanum. Mikið til vegna þess að fólki líður illa í vinnunni og er undir miklu álagi, þá eru meiri líkur á alls kyns eineltistilburðum og annarri hegðun sem kemur gjarnan til þegar að fólki líður illa og ekki er nógu vel hlúð að starfsfólkinu. Og svo einhvern veginn ofan á þetta allt saman að þá, þið fáið að taka þátt en þið fáið ekki að greiða atkvæði. Og þetta er eiginlega ekki nógu gott. Þetta finnst mér bara verða að endurskoða og breyta þannig að það sé borin virðing fyrir starfsfólkinu nægilega mikið til þess að segja við treystum ykkur til þess að greiða atkvæði bara nákvæmlega samkvæmt ykkar sannfæringu. Það er svona eitt og annað í þessu sem ég vil líka aðeins koma inn á, sem nú reyndar búið að tala dálítið hér. Það varðar ábyrgðina og ég verð að segja að ég var ekki alveg með það á hreinu og þurfti eiginlega að lesa tvisvar og þrisvar allt þetta með ábyrgðina til þess að skilja hver ber ábyrgð á hverju. Ég til dæmis myndi vilja spyrja því að það stendur að forstjóri ber óskipta ábyrgð gagnvart ráðherra. Hvað nákvæmlega þýðir þessi óskipta ábyrgð? Og aftur kannski að koma inn á það sem að hv. þingmaður ræddi hér áðan, Björn Leví, að jafnvel þó að fólk klúðri í þessum æðstu stöðum og þá vitum við vel að það er bara mjög sjaldgæft ég man ekki tilfelli að einhver hefur þurft að taka poka sinn. En hvað þýðir þegar sagt er óskipt? Ég myndi bara vilja kannski fá skilgreiningu aðeins á þessu og síðan faglegi stjórnendur og þeir bera ábyrgð á faglegri þjónustu. Þá erum við að tala sennilega eins og aðgerðir og svona önnur kannski læknaverk eða verkefni. Þetta er ekki alveg skýrt. Ég eiginlega verð að segja það og taka undir það sem áður hefur komið fram að það þarf einhvern veginn að skerpa í þessu frumvarpi á ábyrgðinni. En svona allavegana, það þessi 3 punktar, það er þetta með að vera einráður og hafa þetta mikla vald, er þetta frumvarp til þess ætlað að gera þetta faglegra og dreifa einhvern veginn ábyrgðinni þá og valdinu þannig að það sé enginn einn sem kemur og gerir einhverja hluti sem eru bara mögulega skaðlegir. Eða er þetta vegna þess að í ljósi sögunar þá hefur kannski fólki þótt ríkisstjórninni að það væri erfiðir einstaklingar þarna borð sem væru bara með eitthvað vesen og eina leiðin til þess að losna við þá var að bjóða þeim upp á dýra starfslokasamninga eða eitthvað. Þannig að bara hvort heldur sem að þá vill maður samt sem áður sjá að þetta sé frekar til þess að gera þetta faglegra og við séum að fara meira inn í lýðræði. Þannig að fleiri koma að borðinu í stórum ákvörðunum. Ég held að ég sé búin að fara yfir helstu punktana varðandi Landspítalann. Ég mun aldrei vera svo mannskja sem stendur hér og segir að það sé hægt að laga þetta bara allt með Landspítalann. Hvað er málið hér? Af hverju er bara allt í klessu í þessum Landspítala? Er ekki bara hægt að græja þetta og gera þetta bara flott?
Ég veit að það er ekki þannig. Þetta er gríðarlega flókið kerfi og erfitt og það er ekki hægt að segja bara að ráðherra skal nú bara með einhverju 2-3 góðum ákvörðunum eða þó að það væri veitt gríðarlegt fjármagn til viðbótar þá er ég ekkert endilega að segja að allt verði gott eftir það. Þetta er held ég flóknara en það og ég ræddi einu sinni við lækni þessi mál. Ég segi, hvað finnst þér þennan Landspítala? Akkur er alltaf þetta eilífa vandamál og bara hræðilegt tómrúm og fjármálin öll í klessu og allt. Og þessi læknir var eilítið eldri en ég, við komum svona á efri árin svona smávegis. Hann sagði, já, Kolbrún mín, það verður nú ekki okkar lífi sem þessi mál leysast. Þannig að þetta sat aldrei í mér, svo ég er alveg bara búin að sætta mig við það. Sennilega verður ekki í mínu lífi sem málefni Landspítalans leysast. En hvað veit maður? Þetta er flókið og ég er ekki að fara að skamma einn eða einn hérna fyrir að hafa ekki verið búin að græja þessi mál bara þannig að allir séu glaðir. En ég vil sjá starfsfólki ánægt og ég vil að sé borið virðing fyrir starfsfólkinu sem er að leggja á sig gríðarlega vinnu, langt umfram þar sem við getum talið eðlilegt og bara passi manneskju sem vill líka eiga sitt daglega líf með sinni fjölskyldu og tómstundum og að þeim verði boðið að koma um borð, fulltrúi þeirra og greiða atkvæði. Þetta til dæmis er eitt. Ég vil líka bara einhvern veginn geta hugsað að við séum í átt að lýðræði og fagmennsku en ekki bara vegna þess að einhver erfið reynsla hefur sagt okkur að við þurfum að hemja einhvern óþekkan forstjóra eða eitthvað slíkt án þess að ég hafi nokkura staðfestingu fyrir því. Og síðan væri þetta gaman að við getum borið okkur saman við önnur lönd sem við viljum bera okkur saman við, að þar axlar fólk ábyrgð á mistökum sínum. Ef það gerir mistök í starfi, þá tekur það bara einfaldlega pokann sinn. Og það eigum við auðvitað að gera hér líka á þessu háttvirta Alþingi og í öðru stjórnkerfum að séu gerð mistök þannig að metin sem svo að hvort það er gagnvart lögum eða siðferðislega hvað, þetta þarf að koma inn þar kannski dómsvaldið og annað slíkt, að þá á fólk að víkja. Það á að taka pokann sinn úr starfinu. Það er bara ekkert nema sjálfsagt, en þetta er bara einsdæmi í okkar samfélagi. Ég held að það séu 2 eða 3 hér á þessu háttvirta Alþingi sem hafa einhvern tíma sagt af sér vegna einhvers slíks. Ég er ekki alveg með það, en þetta er fáheyrt hér á landi. Við höfum bara einhvern veginn alltaf bara svo fljótt að gleyma þjóðin hérna. Þannig er það bara því miður og ég veit ekki, kannski verður það heldur ekki í mínu lífi sem að einhverjar breytingar er eftir að verða á þessu. Takk. Þetta er andsvar hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir góða ræðu og ég hjó eftir því í máli hv. þingmanns að hún talaði að það væri ákveðin vanvirðing við starfsfólkið að fulltrúar þeirra í stjórn væru ekki með sömu réttindi og aðrir stjórnarmennirnir. Og nú hefur verið tíðrætt það hvað starfsfólk Landspítalans hefur lyft grettistaki undanfarin 2 ár. En það hefur líka verið talað það hversu alvarleg staðan er á Landspítalanum hvað varðar starfsánægju, laun og annað. Og þar sem ég veit að hv. þingmaður hefur unnið með vinnustöðum og fólki í mörg ár, ef ekki áratugi. Það langaði mig að leita aðeins í reynsluheim hv. þingmanns varðandi það hvað þurfi að hafa í huga þegar að þessi stjórn og núverandi forstjóri fara að tækla það ástand sem er á Landspítalanum hvað varðar starfsumhverfi, kulnun í starfi, flótta úr starfi. Hvað eru svona nokkur atriði sem að
þau þurfa að hafa í huga út frá reynslu hv. þingmanns? Svarar andsvari hv. þingmaður Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil byrja á að þakka hv. þingmanni Gísla Rafni Ólafssyni fyrir hans andsvar og spurningu. Mér þykir afar vænt þessa spurningu. Það er rétt. Ég hef starfað sem sálfræðingur í meira en 30 ár og var tíma einmitt með námskeið fyrir starfshóp Landspítalans veljan í starfi og bara svo allt við kemur starfsánægju. Ég líka veit til þess að þetta náttúrulega mjög stór starfsmannahópur en það skiptir svo miklu máli að fólk sem að vinna við þessi álagsmiklu störf og það bara og gleði og sorgir sem þetta fylgir þessu starfi. Það í einu herberginu að fæðast barn meðan í næsta herbergi einhver kannski að deyja. Þannig að þarna gríðarlega tilfinningasveiflur sem eiga sér stað í þessu starfi að það sé borin virðing fyrir starfsfólkinu þannig að starfsfólkið upplifi að það sé verið að hlúa að því á öllum sviðum. Auðvitað viljum við sjá góða laun og umbun og það sé ekki of mikið álag, heldur bara eitthvað eðlilegt sem manneskja getur þolað til lengdar. Auðvitað getum við öll tekið á okkur tarnir en síðan þarf að koma hvíld og þetta þarf að vera auðvitað allt samkvæmt kjarasamningum og því sem við þekkjum þar. En líka að það sé hlustað og þau finni með tengingu við yfirstjórnina. Að yfirstjórnin viti hvernig okkur á gólfinu líður. Komi til okkur að sé tala saman, leita til okkar samráð varðandi svo ótal margar hluti á svona stórri stofnun. Þetta svo margslungið og á þeim vinnustað þar sem þetta ekki svona, það miklu meiri líkur á að það skapist neikvæð hegðun, baktal, einelti og allt slíkt og ég geti talað hérna í marga klukkutíma eineltismál vegna þess að það búið að vera eitt af mínu sérfræðigreinum sem sálfræðingur en ég sé að það verður að bíða betri tíma nema ég komið aftur í andsvar. Þetta andsvar sér hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta innlegg í andsvari. Það heyrir algjörlega sama við mína persónulegu reynslu frá því að vinna við mjög erfiðar aðstæður víða heim kjölfar hamfara. Að fólk getur unnið við erfiðar aðstæður, fólk getur unnið myrkranna á milli, sérlega þegar að það haldið vel utan það af stjórnendum og fólk fær svona viðurkenningu á því þó að sé ekki nema í orði að það sé að gera góða hluti. En mér langaði að snerta annan punkt sem að hv. þingmaður nefndi sem voru það að axla ábyrgð. Og það er rétt sem hv. þingmaður benti á að það eru ansi fáir á Alþingi sem eru tilbúinir að axla ábyrgð og stundum hefur það virðist hafa slæm maður för með sér í stjórnmálum að axla ábyrgð. Þetta nokkuð sem á Norðurlöndunum hér í kringum okkur þykir vera merki þroska og leiðtogahæfileika það að axla ábyrgðina. En við sáum það líka þegar var verið að eiga við COVID að þríeykið, það var tilbúið að axla mistökin. Það var tilbúið að segja já við gerðum mistök. Ég gaf leyfi fyrir einhverju sem ég hefði ekki átt að gefa leyfi. Og þá tókum við það oft í sátt miklu fyrr. Og mín svona spurning einmitt frá reynsluheimi hv. þingmanns, ekki miklu mikilvægara að viðurkenna mistökin og laga þau og þannig axla ábyrgðina heldur en alltaf að bara víkja. Að sjálfsögðu þegar menn gera stórvægilega hluti af sér að víkja þá, en þurfum við ekki að læra líka að viðurkenna mistök og vinna úr þeim strax, frekar heldur en að reyna alltaf að hrafla yfir þau. Svarar andsvari sér hv. þingmaður Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, kærar þakkir fyrir þetta andsvar.
Mér langar aðeins bara til að ljúka starfsmannamálum, þá vona ég innilega að sú breyting verði gerð á að starfsmannafulltrúinn fái atkvæðarétt. Því að eins og ég sagði áðan, mér finnst bara annað niðurlægjandi. Varðandi mistökin, sko að einmitt, og talandi ábyrgð, að axla ábyrgð er einmitt að viðurkenna mistök ef maður gerir mistök og vilja bæta fyrir mistökin og vonandi er það hægt, því miður mistök stundum óafturkræfanleg og ekki hægt að bæta fyrir þau og það er staða sem að ég óska engum, en því miður það gerist að fólk gerir mistök sem ekki er hægt að bæta, sem er hryllileg byrði oft að bera. En síðan er þriðja atriðið, það er að læra af mistökunum sínum og segja, já, gerði mistök, ég vil bæta fyrir það, hvort sem það er fyrirgefið eða bætur eða hvað það er, og ég mun ætla að læra mistökunum mínum. Ég ætla ekki að endurtaka þessi mistök. Ef við förum alveg í hinn ásinn, að þeir sem axla ekki ábyrgð, að þau neita viðurkenna mistök og afneita jafnvel mistökum. Það er alveg dæmi það til upptaka af einhverjum gerandi eitthvað, mistök, en hann segir, þetta er ekki ég. Það er bara alveg hægt að fara á þennan pól. Eða að koma með réttlætingar, kenna öðrum aðstæður voru erfiðar, ég var manaður eða mönuð til að gera þetta, mér var ögrað og ég held hún sé bara komin að sálfræðitíma hér í dag. Takk fyrir. Næst tekur til máls, andsvörum er lokið og næst tekur til máls hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, búið að vera áhugavert að fylgjast með umræðu þetta annars áhugaverða mál, frumvarp til laga um breytingu á lögum um heilbrigðisþjónustu. Þetta snýst fyrst og fremst það að ríkisstjórnin hyggst skipa 7 manna stjórn yfir Landspítalanum. Ég vil strax í byrjun draga það fram að ég held að það sé mikilvægt skref. Ég held að til það vera rétt, en það er hins vegar útfærsla sem ég ætla aðeins að fara betur út í. Fyrst og fremst vil ég draga það fram að við sem viljum sterkt heilbrigðiskerfi, það byggir á því að hafa öflugar, sterkar, opinberar heilbrigðisstofnanir, hvort sem er á landsbyggðinni, en kjarninn í þessu opinbera gangverki er að sjálfsögðu Landspítalinn, sem er okkar þjóðarsjúkrahús. Þar verður allt að fúnkera. Þar verður spítalinn líka að finna það að hann hafi stuðning bæði yfirvalda og líka þeir sem hér eru, en líka að það sé ákveðið aðhald sem spítalinn finnur, uppbyggilegt aðhald, uppbyggileg gagnrýni, af því að verkefnin eru ærin og þau eru mismunandi sem spítalinn stendur frammi fyrir. Síðan er hin hliðin sem á þessu sterka heilbrigðiskerfi, samhliða því að hafa þessar öflugu opinberu stofnanir, er að sjálfsögðu sjálfstætt starfandi heilbrigðisstofnanir, og ég held og er sannfærð það að þetta tvennt geti fungerað vel saman ef að það er skýrt hver er ábyrgð hverrar stofnunar og hvaða hlutverki hún á að gegna. Þegar Landspítalinn, og við lítum yfir fjárlögin, er með hátt í 100 milljarða í ríkisútgjöld, 8% af því sem ríkið leggur út í almennt til allra málaflokka, að þá er eðlilegt að það sé spurt hvernig verjum við þessu. Og við sjáum núna bara best hvernig við höfum fjárfest. Að mínu mati ég segi blessunarlega höfum við verið að fjárfesta í spítalanum. Það er aldrei nóg að gert. Það er líka þannig. Og ég tel að muni skipta mjög miklu máli fyrir starfsfólk Landspítalans, neytendur, þar að segja sjúklinga og stjórnendur, hvort sem er í ráðuneytum eða inn á spítala, að fá nýjan spítala vonandi sem innan 4-5 ára. Ég heyri að það sé reyndar orðið núna 2027. Já, það eru 5 ár í það. Svolítið langt, en ég tel að það muni geta skipt sköpum fyrir Landspítalann. Þegar við hins vegar skoðum, og við þekkjum þessa umræðu, og það kemur held ég alveg ágætlega fram í greinargerðinni þegar það var lagt niður 2006 og 2007 stjórnir, meðal annars á þeirri forsendu að það væri ekki nægilega
skilgreint, hún var ekki nægilega ljós, ábyrgðina hjá þeim sem voru í stjórn spítalans þá, og þá var reynt að samræma ábyrgðina og yfirstjórnina á Landspítalanum til setja það inn í sama umhverfi og forstöðumenn annarra ríkisstofnana hafa eða störfuðu undir. Gott og vel, það var á þeim tíma og átti sér eflaust ákveðnar ástæður, allir að reyna að gera betur. En nú erum við að sjá það að í ljósi aukins umfangs, bæði fjármunalega séð og fjárhagslega séð hjá spítalanum, en líka út frá starfsfólki og vinnuumhverfi, þá þarf meira og betra og skýrari verkferla. Er það að skipa stjórn spítalans, er það trygging fyrir því að við fáum að sjá betur hvernig fjármunum er varið, af því við þekkjum þessa umræðu hér í þinginu og úti í samfélaginu. Það er ekki endilega samasemmerki að setja fjármagn í ákveðna málaflokka, hvort sem það eru heilbrigðis-, menntamáli eða aðra, og síðan að árangurinn sé eftir því að fjármunum sé beint inn á viðkomandi svið. Þannig að það er eðlilegt að við spyrjum, erum við að nýta fjármagn eins vel og kostur er, þannig að við getum slegið þessa mikilvægu skjaldborg, þessa heilbrigðisskjaldborg, þessa samfélagslegu skjaldborg utan um þá sjúklinga sem að þurfa á aðstoð spítalans að halda. Ég tel að eins og sakir standa, og ég sagði áðan, að þá tel ég mikilvægt að við stígum þetta skref. Ég styð þessa ráðstöfun, en ég leið styð hann ekki að óbreyttu, ekki eins og þetta liggur fyrir hér. Ég tek undir það sem hefur verið sagt, að það þurfi að skýra betur ábyrgðarsvið og heimildir bæði stjórnar gagnvart ráðherra og líka aðkomu þeirra sem í stjórninni munu sitja, og þar með talið starfsmanna. Þannig að ég segi að þetta er rétt skref, en það eru vankantar á þessu frumvarpi. Við þurfum að taka líka tillit til þeirra gagnrýni sem hefur framkomið hér í þingsalnum, og mér finnst hún vera réttmæt, málefnaleg, og það er af ýmsu að taka. Það er ekki síst mikilvægt þegar hugmyndin sem hér býr að baki af hálfu ráðherra og ríkisstjórnar, hún er af hinu góða. En þá er mikilvægt að reyna að teygja sig út til að mynda til þingsins og til fólks sem mun veita umsagnir málið og reyna að færa málið í betri og skýrari búning, og það er kannski það sem ég hefði viljað sjá, að þetta væri gert skýrar. Það má velta því fyrir sér hvort að kröfurnar, og ég vil byrja á því og ég vil taka undir mörg þau orð sem hafa fallið hér í dag og áður í þessari umræðu, af ýmsu að taka, en til að mynda hv. þingmaður Óli Björn Kárason hefur komið inn á athyglisverða hluti og ég vil svolítið gera hans orð að mínu, hvort að kröfurnar sem settar eru stjórnarfólki samkvæmt frumvarpinu geri vel hæfu fólki erfiðara fyrir að bjóða fram krafta sína í þágu spítalans. Ég tel að við þurfum að skoða þetta sérstaklega, og ég veit að hæstv. Velferðarnefnd mun gera það. Við þurfum auðvitað að gera kröfur viðeigandi þekkingu og reynslu, en á sama tíma þurfum við líka að horfa til stjórnarinnar að mínu mati sem ákveðna heildar, þar sem er dýrmætt að það séu ólíkir kostir. Mismunandi reynsla og þekking komi líka við sögu. Við eigum að gera kröfur og við eigum að útbúa ákveðna ramma í kringum hlutverkið, stjórnarhlutverkið, en það má ekki vera svo að það útiloki þá sem gætu annars gert gagn og hjálpa til við að ná þessu markmiði okkar að halda áfram að starfa og sækja enn frekar fram með framúrskarandi spítala. Það er að mínum mati líka mikilvægt að áhrif stjórnarfólks séu í samræmi við þá ábyrgð sem ætlast er til að stjórnin beri á skipulagi og sjálfum rekstri spítalans. Mér finnst þetta vera svolítið óvíst og nokkuð óljóst miðað við innihald frumvarpsins, og til að mynda þegar kemur að ráðningu forstjóra og áhrifum stjórnarinnar þar. Þessu þarf að huga að svo að hlutverk stjórnarfólks geti virkað sem skyldi. Og ég vil taka meðal annars undir athugasemdir frá Viðskiptaráði sem er meðal annars að draga fram stjórnskipulag sjúkrahúsa á Norðurlöndunum, og það er áhugaverð lesning. En með þessu frumvarpi benda við á þá er stjórnin einhvers konar millistig milli ráðherra og forstjóra.
Stjórnin á að gera síðan tillögu til ráðherra forstjóra að undangengnu mati hæfnisnefndar sem ráðherra á síðan að skipa. Ég tel að því að stjórnin á að taka meðal annars ákvörðun veigamikil atriði sem að varða rekstur og starfsemi spítalans, sem er reyndar ekki nægilega vel skilgreind, en ber síðan ekki ábyrgð á þessu í gegnum meðal annars skipun forstjóra. Þannig að ég held að þetta sé eitthvað sem ég bara beini til hæstv. Ráðherra að ýta á nefndina að skoða sérstaklega að ábyrgðarsvið stjórnarinnar sé alveg skýrt hvað þetta varðar. Og ég tel að því við erum að stíga þetta skref að það fari betur á því að stjórnin beri þá þessa ótvíræðu ábyrgð að bæði að ráða og leið þá líka reka forstjóra ef svo ber undir. Þannig að til þess að stjórnin getur raunverulega haft eftirlit og stutt við starfsemi sjúkrahússins, þá verður lögin sjálf og þær ráðstafanir sem við gerum hér, þá verða þau að ná betur utan nákvæmlega þetta, ábyrgðarsviðið, eftirlitið, aðhaldið sem að stjórnin verður að gæta. Þannig að ég vona að það verði skerpt á þessum heimildum til þess að ábyrgðarsvið stjórnarinnar verði skýrar og skarpar hvað þetta varðar. Og ef við eigum að líta til Norðurlandanna, þá verðum við, sem að mörgu leyti tel ég vera farsælt, þá þurfum við að ganga lengra í þessu frumvarpi og og gera stjórn spítalans þá raunverulega að æðsta ákvörðunaraðila spítalans, eins og meðal annars viðskiptaráð er að benda á, og ég vil taka undir þau orð sem þar koma. Mig langar aðeins að fara yfir þátttöku starfsfólks og ég tel að þetta vera áhugavert og verður svolítið spennandi að sjá hvernig þingið og nefndin mun vinna út úr þessu. Eins og þetta er uppbyggt hér að þá á starfsfólkið að skipi stjórn en reynda bara að hafa seturétt. Það er engan atkvæðisrétt og þá spyr maður sig, ef við erum að skerpa á ábyrgðarhlutverki stjórnar, eftirlitshlutverki stjórnar, hvaða hlutverki gegna þá starfsmenn? Er það ekki bara, eins og bent hefur verið á, hreinlegast að segja gott og vel, starfsfólkið er inn í stjórninni en það er bara með áheyrn og ber þá ekki ábyrgð á stjórninni sem slíkri, eða einfaldlega að fara hina leiðina, sem ég tel mjög fýsilegt að verði skoðuð, að þá starfsfólk verði þá formlega skipað í stjórn með atkvæðisrétt en beri þá líka ábyrgð á því að sem stjórnarfólk sem því fylgir að sitja í stjórnum. Þannig að þetta þarf að vera skýrara og það þarf svolítið að klippa á þessa óvissu þannig að það verði alveg ótvírætt hvert hlutverk starfsfólksins er, af því þau geta verið sett í svolítið ankannalega stöðu. Og það má velta því fyrir sig hvort að tækifæri starfsfólks til áhrifa yrðu of takmörkuð til að þekking þeirra, því það verður að reyna að ná í þekkinguna, fái notist síðan í sjálfri ákvörðunartökunni sem að þarf að eiga sér stað innan stjórnar. Og þetta getur bitnað bæði á rekstri spítalans og gæði stefnumótunarinnar en getur bitnað líka á starfsfólkinu sjálfu. Þannig að þetta tel ég að þurfi að skoða og það er auðvitað brýnt að starfsfólk eigi fulltrúa sem getur komið, að það verði allavega tryggt, að það getur komið gagnlegum ábendingum og mikilvægum athugasemdum áleiðis og þannig staðið líka vörð stöðu starfsfólksins sem að auðvitað vinnur gríðarlega mikilvægt starf í okkar þágu, en það verður líka að gæta þess að starfsfólki koma að því að ýta áfram þeirri þróun sem við þurfum að sjá að spítalinn þarf að standa fyrir. Og þetta er náttúrulega síbreytilegt umhverfi sem að spítalinn stendur frammi fyrir og það þarf líka að taka ákvörðun þá. Ég held að stjórnin, væntanleg stjórn, þurfi meðal annars að taka ákvörðun það hvaða til dæmis verkefnum spítalinn á að sinna, að þora að forgangsraða. Það hefur til dæmis vantað á að það er ekki alveg ábyrgðarhluti, alveg skýrt hver ábyrgðarhluti þess sem að tekur það ákvörðun hvenær á að til dæmis að taka krabbameinsskimanir inn á Landspítalann, til dæmis. Er það bara pólitíska ákvörðun eins og var hér á síðasta kjörtímabili að leggja niður ýmsa starfsemi sem að til að mynda sjálfstætt starfandi heilbrigðisaðilar hafa gætt og sinnt
og færa það inn á spítalann. Ég held að þetta sé eitthvað sem muni vera stuðningur við spítalann, að það fari fram umræða innan stjórnar og þar með talið fagleg aðkoma líka starfsfólksins, hverju á spítalann að sinna og hverju ekki. Hvernig við getum styrkt okkar þjóðar sjúkrahús þannig að það geti haldið utan um þá sjúklinga sem þurfa á aðstoð og aðhlynningu að halda. Ráðherra hefur vísað til þess að fulltrúar starfsfólks kæmu með faglega rödd inn í stjórnina, en ef svo er, þá vil ég ítreka það, ef svo er, þá held ég að áhrif þeirra séu svolítið takmörkuð og ég held að þingið enn og aftur verði svolítið að velta því fyrir sér eiga starfsmenn að bera þessa stjórnskipulega stjórnarlegu ábyrgð sem fylgir því að vera með formlega setu í stjórnum, eða er bara betra að þau hafi áheyrnarfulltrúa rétt. Ég tel að þegar við skoðum þetta allt saman, að það er, af því að það virðist vera, að gagnrýna hér þessa eða benda á tvo þætti, það er að segja annars vegar valdmörk stjórnar og ábyrgðarhlutverk stjórnar gagnvart ráðherra og hins vegar aðkomu starfsfólks, að þá held ég engu að síður að það er margt í frumvarpinu sem er þess virði að málið njóti framgangs hér á þingi, eftir þó að þingnefndin hefur farið vel yfir þessar athugasemdir og að mínu mati málefnalegu umræðu sem hefur átt sér stað hlutverk spítalans í okkar samfélagi. Ég held að þetta verði spennandi verkefni hjá velferðarnefndinni. Ég vil hvetja hana til þess, eins og ég segi, að eiga samtal við hagsmunaaðila, en leið svolítið að rýna í þetta samtal sem mér finnst hafa verið áhugavert þegar kemur að því að hugsa hvert raunverulegt hlutverk stjórnar spítalans eigi að vera. Þeir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar er hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Ég vil einmitt spyrja hv. þingmann út í lokaorð hv. þingmanns Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur hlutverk stjórnarinnar. Ég verð að velta fyrir mér yfirlýstu markmiðinu með því að setja þessa stjórn yfir Landspítalann eins og hún kemur fram í greinargerð. En þar kemur fram í öðrum kafla á 2. blaðsíðu að frumvarpið sé liður í innleiðingu þeirra áherslumála sem fram koma í sáttmála ríkisstjórnarsamstarf Framsóknarflokks, Sjálfstæðisflokks og Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs. En í honum kemur fram að staða og hlutverk Landspítala sem mikilvægustu heilbrigðisstofnunar landsins verði styrkt og sérstök áhersla lögð á að fylgja eftir uppbyggingu gjörgæslu og bráðadeildar. Og stjórn spítalans er ætlað að gegna stefnumarkandi hlutverki í þeirri þróun. En síðan við lestur greinargerðarinnar að þá fæ ég ekki séð hvernig hlutverk þessarar stjórnar eða markmiðasetning hennar fari heim og saman við þetta markmið. Þetta í rauninni, það er ekkert minnst á það aftur og þegar það er svo farið að tala stjórnina sjálfa og hverjir ætti að sitja í henni, þá er eina dæmi sem ég finn að það standi til að fara í einhvers konar innleiðingu á nýju fjármögnunarkerfi fyrir spítalann, framleiðslutengdri fjármögnun, þetta kemur fram blaðsíðu 5 neðst. Og því maður ætla að fagþekking á slíkri fjármögnun sé mikilvæg fyrstu árin, en það er hvergi rökstutt hvernig þessi fagþekking er í raun að fara að ýta undir þessi markmið eða hvernig þessi stjórn er að fara að uppfylla þessi markmið að standa þessari stefnumótun eða hvers vegna það að skipa stjórn yfir Landspítalanum sé að fara að bjarga bráðadeildinni í raun, eins og virðist vera markmiðið með þessu. Og ég tók eftir í áðan að hæstv. Ráðherra vísaði í að þessi breyting á fjármögnun ætti að auka gagnsæi, en ég velti fyrir mig hvernig þessi breyting á fjármögnun í raun styrkir bráðadeildina, ef það er í raun markmiðið. Svarar andsvari hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegur forseti, ég
tel að eins og ég sagði áðan, það er margt sem þarf að skoða og fara betur yfir. Og ég sagði meðal annars þarf að skerpa á hlutverki stjórnar og hvernig hún er skipuð. En ég ætla samt að segja að ég styð þetta yfirmarkmið ríkisstjórnarinnar og það sem kemur fram í ríkisstjórnarsáttmálanum, að huga betur að hlutverkinu og styrkja spítalann sem okkar þjóðarsjúkrahús. Og það er það sem mér finnst skipta svo miklu máli, og við náttúrulega ekki bara komandi út úr COVID, heldur við sjáum hvað skiptir máli fyrir okkur að vera með þjóðarsjúkrahúsið sterkt. En það breytir ekki því að við verðum líka að horfast í augu við það að það er eitthvað að í rekstrinu. Við þurfum að átta okkur að hvernig við getum bæði nýtt fjármagn betur og stutt betur við hið faglega starf. Og það er það sem að ég sé tækifæri í varðandi stjórnina, að hún geti einmitt styrkt stjórnendur spítalans betur bæði faglega en líka rekstrarlega. Og þetta fer saman, að gott rekstrarlegt umhverfi styður hið faglega og öfugt. Og ég veit að það eru, varðandi nýtt rekstramódul, að þá eru fleiri spítalar á Norðurlöndunum, ef það er skoðað sérstaklega, að þeir eru komnir ansi langt í því að innleiða líka ný rekstramódul til þess einmitt að mæta nýjum áskorunum í breyttum heimi, þar sem að tækninni fleygir ört fram og það þarf að breyta svolítið ferlum innan spítalans. Þannig að ég held að það séu ákveðin tækifæri fólkin í því, en vissulega er ákveðin vinna framundan af hálfu velferðarnefndar. En við megum heldur ekki gleyma því sem að ég kannski minntist aðeins í blá upphafinu hjá mér, að eftir 5 ár þegar við erum komin með nýja spítalana, þá sjáum við ákveðið samspil nýja spítalans, legudeildarinnar og þá vonandi líka bráðamóttökurinn og þeirra erfiðu verkefna sem að þar eru núna. Það þarf að leysa þau tímabundið núna. Við þurfum að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að koma til móts við þann vanda, en til lengri tíma þá sé ég fram á bjartari tíma hvað þetta varðar. Herra forseti, já, ég er sammála hv. þingmanni að þetta er gott markmið hjá ríkisstjórninni, að hlutverk Landspítalans sem mikilvægustu heilbrigðisstofnunar landsins verði styrkt og að sérstök áhersla verði lögð á að fylgja eftir uppbyggingu gjörgæslu og bráðadeildar. Það sem ég kannski einna helst að gera athugasemd við er að mér finnst bara ekki fylgja neitt rökstuðningur fyrir því hvernig nákvæmlega þessi aðgerð er að fara að verða til þess að þetta markmið verði uppfyllt. Það er mikið talað um að bæta rekstur og ýmislegt annað, en það er engin rökstuðningur fyrir því hvernig nákvæmlega þetta markmið skuli uppfyllt með skipun þessara stjórnar. Það er ekki talað um að fólk sem verði skipað þurfi að hafa þekkingu til að bera til þess að akkúrat þessi markmið náist, heldur er aðeins talað um breytingu á rekstrarmódeli sem að gott og vel er kannski algjörlega frábært og mögulega liður í þessu. En mér finnst bara svolítið skrítið að lesa greinargerð sem segist vera með yfirlýst markmið, en síðan er ekkert farið í að rökstyðja hvernig þessi aðgerð sé að fara að uppfylla þetta markmið. En það er kannski bara einhver kennari í mér sem að velti vöngum yfir því. En mér langaði bara vegna þess að hv. þingmaður velti fyrir sig þessu með aðkomu starfsmanna. Ég myndi að koma aðeins inn á það í þessu samhengi. Ég hefði mér haldið að við þyrftum meira aðkomu starfsmanna að svona stjórn heldur en minni, vegna þess að ef að markmiðið er að laga ástandið á bráðamóttökunni, sem við vitum að hefur verið mjög vont lengi og var vont fyrir heimsfaraldur, þá hlýtur starfsfólki að vera hvað best til þess fallið að vinna í því að bæta þar úr, enda þekkir það þar best til. Þannig að ég velti fyrir mig hvort það þurfi ekki einmitt að styrkja aðkomu starfsfólksins og gefa þeim meiri rödd inn í stjórn sem þessari. Virðulegur forseti, ég tel tvímælalaust að það verði að skoða það mjög vel hvaða leið verði valin þegar kemur að aðkomu, hvað varðar aðkomu starfsfólks. Og nefndin verði að skoða það mjög vel hvað hentar einmitt best bæði rekstrarlega spítalanum en líka faglega. Og ég hef trú á því að þetta tvennt fari saman, góður rekstur
og gott faglegt starf. Þetta styður við hvort annað og ég tel sjálfsagt mál að það verði farið mjög vel yfir aðkomu starfsmanna, ábyrgð þeirra og hlutverk innan nýrra stjórnar og það þarf, eins og ég gat áðan, það þarf að skerpa mun betur á því. Þá verður maður bara að tala hreint út. Annaðhvort vilja menn hafa starfsfólki áheyrnarfulltrúa og þá bara þora að segja það alla leið eða að fara hina leiðina sem ég tel að við eigum að skoða mjög vel og veita þá starfsmönnum skýrt ábyrgðarhlutverk innan stjórnar. En ég tel líka mikilvægt það sem ég sagði áðan að við verðum samhliða aðrir sem eru skipaðir í stjórnina. Við megum ekki útiloka mismunandi hæfni og getu. Við megum ekki þrengja þetta þannig að þetta verði bara allt einsleitir einstaklingar sem að mæta inn í stjórnina. Ég held að við verðum svolítið að halda því opnu til þess einmitt að ýta undir bæði rekstrarlegt og faglegan stuðning stjórnar. Aðeins varðandi yfirlýst markmið, já, það kann að vera að það mætti skerpa á þeim líka. En ég vil líka upp á það að hverju erum að ná fram. Ég tel ekkert óeðlilegt að stjórnvöld hverju sinni eftir að hafa horft upp á ákveðinn og viðvarandi vanda hjá Landspítalanum að menn reyna að hugsa hlutina aftur. Er verið að hugsa upp á nýtt, ekkert endilega því það er að hluta til verið að hverfa aftur til þess tíma sem að stjórnin var lögð niður. Gekk það eftir á sínu tíma 2006 eða 2007 þegar stjórnin var lögð niður að bæta starfsemi spítalans? Ekkert endilega. Þannig að ég held að við förum tilbaka að þá leið verðum við þá að segja, ekki fara alveg í sömu gömlu leiðina, heldur segja en miklu skýrar hver ábyrgð nýrrar stjórnar er og ég tel tvímælalaust að það verði að skoða það hvort að ábyrgð nýrrar stjórnar verði meðal annars að ráða nýjan forstjóra og bera ábyrgð á því. Andsvar hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Forseti, þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu og mig langar að halda áfram með boltann þar sem að var verið að tala hér rétt áðan. En það er í tengslum við atvinnulýðræðið. Það að starfsfólk sé hluti af stjórnum fyrirtækja og almennt séð þar sem að atvinnulýðræði hefur tíðkast, þá hefur það sýnt sig að það eykur gagnsæi, það dregur úr spillingu, það eykur líka framleiðni og orsakar betri anda og heilsu meðal starfsfólks. Og hv. þingmaður nefndi það að starfsmenn væru hluti af stjórn gæti þýtt að viðkomandi starfsmenn bæru þá einnig ábyrgð á því sem að stjórnin ákveður, sem gæti verið rangt. En mér er spurt hvort ekki sé frekar að viðkomandi stjórnarmenn sem væru fulltrúar starfsmanna, hvort að það sé ekki í rauninni frekar líklegra að þátttaka þeirra leiði til betri ákvarðana og þar af leiðandi að viðkomandi þurfi ekki að axla ábyrgð fyrir slæmar ákvarðanir. En mig langar að heyra aðeins hvað hv. þingmanni finnst þessar hliðar atvinnulýðræðis. Svarar andsvari hv. þingmaður Þorbjörg Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, já, mér finnst þetta svolítið áhugavert og áhugaverð nálgun hjá hv. þingmanni. Ég horfi oft á það að bera ábyrgð, ég sé það ekki alltaf bara út frá neikvæðu. Að axla ábyrgð og bera ábyrgð er líka að bera ábyrgð á jákvæðri framþróun, þroska, betri stefnu, betri rekstri, meiri fagmennsku. Það er líka að bera ábyrgð á því. Við erum kannski svolítið föst í því stjórnmálafólkið að það er alltaf verið að benda á okkur og segja þið verið að bera ábyrgð og það er bara þetta neikvæða sem er alltaf uppi. En þegar hlutir eru vel gerðir þá má líka segja frá því og ég hef trú á því að
að með skarpara og skýrari hlutverki alls stjórnarfólks í þessu, hvort sem það eru starfsfólkið eða aðrir einstaklingar sem að skipa stjórnina, að þá muni það leiða til bæði faglegrar og sterkari stjórnunar á sviði rekstrar og þeirra fagmennsku sem við þurfum á að halda innan stjórnar til þess að spítalinn gangi. Þannig að ég hef trú á því að með því að hlutverk starfsfólks sé skýrt innan stjórnar á hvorn veginn sem það verður, að það muni verða til hins betra. En ég tel hins vegar að varðandi þessa lýðræðisaðkomu, mér finnst hún vera heillandi. Ég held að það sé eitthvað sem við eigum að skoða, það er bara svolítið meiri nútíminn í dag. Við eigum að tengja og treysta frekar böndin á milli atvinnurekenda og launþega þegar kemur að þessu. Og mér hefði þótt til dæmis vera mikil bragarbót á því ef að ríkisstjórnin þar að segja, hefði farið í það, af því það verið að gera grænbækur hitt og þetta, að koma til dæmis með grænbók góða stjórnarhætti í opinberum stofnunum. Alveg eins og það gefið út hjá Samtökum atvinnulífsins og fleiri leiðbeiningar góða stjórnarhætti fyrirtækja. Og það verið að setja núna nýlega alls konar siðareglur út af alls konar málum inn í stjórnarhætti fyrirtækja, og þetta hefði ég haldið að væri líka góð grunnvinna hjá ríkinu að koma með áður en að við förum kannski að negla nákvæmlega niður allar stjórnir ríkisstofnana. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og mig langar að geta þess að á nokkrum Norðurlanda og í sumum löndum að þá eru lög það að all fyrirtæki með yfir ákveðnum fjölda starfsmanna þurfi að hafa fulltrúa starfsmanna í stjórn. Við getum kannski lært eitthvað af því og rætt til dæmis við hv. vinnumarkaðsráðherra það. En mig langaði aðeins það hefur verið svolítið hoggið í það að í 1. málsgreininni stendur: í stjórn skulu sitja einstaklingar sem hafa þekkingu á sviði rekstrar og áætlanagerðar, á heilbrigðisþjónustu og vísindarannsóknum, á heilbrigðissviði og menntun heilbrigðisstétta og opinberri stjórnsýslu og reglum stjórnsýsluréttar. Ég ætla rétt að vona að þarna sé ekki verið að ætlast til þess að allir stjórnarmennirnir séu með alla þessa þekkingu. Það er örugglega bara 1 eða 2 framsóknarmenn með hana. En ég hef allavega reynslu af því í þeim stjórnum sem ég hef setið og þeim til dæmis samtökum sem ég hef unnið með, að í stjórnina er valið fólk með mismunandi þekkingu, allt eftir því hver þörfin er hverju sinni. Og þannig til dæmis mætti hugsa sér að núna meðan ennþá er verið að byggja nýjan spítala að þá sitji einhver í stjórn sem hafi einhvern tímann byggt eitthvað spítala einhvers staðar, eða núna þegar þarf að taka á bráðalækningunum þá sé einhver í stjórn sem hafi það. Og það sé í rauninni kannski, og það er mín spurning, er þetta kannski of takmarkandi listi af því að það lítur út eins og þetta sé einn einstaklingur þurfa að vera með þetta allt saman? Og frekar við ættum að segja að það ætti að vera einn með rekstrarþekkingu, einn með þessa þekkingu og annar með þessa þekkingu. Hvað finnst hv. þingmanni það? Já, virðulegi forseti, já, þetta er nákvæmlega það sem ég hef verið að kannski veikum mætti að reyna að benda á. Mér finnst ekki hægt að setja skilyrðin í lögunum þannig að við séum bara að takmarka þetta við mjög fámennan hóp, í rauninni takmarkaðan hóp. Og ég tek heils hugar undir með hv. þingmanni þegar hann sagði að það væri mismunandi þarfir og þörf á þekkingu hverju sinni, svolítið eftir því hver viðfangsefnin er. Og þau eru í dag viðfangsefnin önnur heldur þau voru bara fyrir 3 ára eða 2 ára fyrir COVID. Og eftir 5 ár þá verður þetta orðið öðruvísi líka því þá erum komið nýjan spítala.
og það kallar á aðra nálgun líka. Þannig að þetta er eitt af þessum verkefnum sem hæstv. Velferðarnefnd, hennar bíður þetta verkefni, aðeins að flokka svolítið út hvað það er sem við viljum. Og við viljum hafa fólk með breiða skírskotun innan stjórnar, faglega breiða, sterka skírskotun til þess hvernig við viljum byggja upp öflugt þjóðarsjúkrahús og standa vel að bæði faglegum rekstri en líka fjárhagslegum rekstri líka. Þetta verður að fara saman og það er engin skömm að því að tala um það að fara vel með fjármuni þegar við erum að ræða um velferðarkerfið eða menntakerfið og líka faglega aðkomu. Þetta fer saman. Þannig að ég vil bara undirstrika það að ég tel að fagleg og rekstrarlega sterk stjórn yfir Landspítalanum, það yrði ákveðið gæfuspor, en það þarf að vinna málið mun betur heldur en það er lagt fram núna og ég veit að bæði ráðherra og aðrir hér inni hafa metnað til þess að útbúa málið þannig að það geri það sem það á að gera, það er að gera gott sjúkrahús enn betra og sterkara fyrir fólkið í landinu. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. þingmaður Jón Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, langar að víkja að bara svona mjög afmörkuðum þætti hér sem snertir þetta mál. Ég held að sé ekki bara brýnt að skipa stjórn yfir spítalann, heldur sé líka löngu tímabært að koma upp innri endurskoðun hjá Landspítalanum. Og þá er ég að tala um ráðstafanir til þess að stuðla að hagkvæmni í rekstrinum, stuðla að öryggi fjármuna, áreiðanleika upplýsinga og bara almennt að því að markmiðum starfseminnar sé náð og lögum og reglum fylgt. Nú er það þannig að Ríkisendurskoðun hefur trekk í trekk gert athugasemdir við að engin innri endurskoðandi skuli vera hjá Landspítala. Auðvitað, þetta er stærsti vinnustaður landsins með 86.000 starfsmenn. Árlegar fjárveitingar ríkisins til Landspítala er á bilinu 8 til 90 milljarðar. Fjöldi verkferla alveg gríðarlegur. Með lögum opinber fjármál sem voru sett árið 2015 voru gerðar verulegar breytingar á reglum reikningsskil ríkisstofnana og meðal annars lögfest skylda ríkisaðila til að láta framkvæma innra eftirlit og innri endurskoðun hjá sér. Lagagreinin hljóðar svona, þetta er 65. grein laga opinber fjármál. Forstöðumaður ríkisaðila í A1 og A2 hluta eða eftir atvikum stjórn ber ábyrgð á framkvæmd innra eftirlits. Innra eftirlit felur í sér þær reglubundnu aðgerðir og ráðstafanir sem hlutaðeigandi aðili gerir til að stuðla að hagkvæmni rekstrar, öryggi fjármuna, áreiðanleika upplýsinga almennt og stuðla almennt að því að markmiðum starfseminnar verði náð og fylgt í lögum og reglum. Innri endurskoðun skal framkvæmd hjá ríkisaðilum í A1 og A2 hluta á grundvelli reglugerðar sem ráðherra setur, samanber 67. grein, og í samræmi við alþjóðlega staðla og siðareglur innri endurskoðun útgefnar af alþjóðasamtökum innri endurskoðenda. Innri endurskoðun felur í sér kerfisbundið, óháð og hlutlægt mat á virkni áhættustýringar, eftirlits og stjórnarhátta hlutaðeigandi aðila. Stjórnandi innri endurskoðunar skal hafa sérþekkingu á sviði innri endurskoðunar. Svona hljóðar 65. grein og svo er sérstaka reglugerðar heimild innri endurskoðun að finna í 67. grein. En nú er það þannig að þrátt fyrir að það séu liðin meira en 6 ár síðan lög opinber fjármál voru sett, þá hefur fjármálaráðherra enn ekki gefið út svona reglugerð. Þannig að það er í rauninni ekki alveg samræmdar, það er ekki til reglugerð og engar samræmdar reglur það hvernig innri endurskoðun skuli háttað hjá ríkisaðilum. Þetta er svolítið athyglisvert vegna þess að í hvert sinn sem við hérna á vettvangi stjórnmálanna og fjölmiðlar benda á vanfjármögnun, þá er alltaf einhvern veginn viðkvæðið það að það þurfi bara að nýta peningana betur. En svo er ekki einu svona hirt að setja þessa reglugerð til að tryggja að þessi innri endurskoðun geti farið fram á einhvern samræmdan hátt hjá ríkisaðilum. Þetta er mjög bagalegt og það þarf að bæta úr þessu. Og mér þætti eðlilegt nú þegar það kemur fram frumvarp stjórn yfir Landspítala
að þar væri þá líka kveðið á innri endurskoðun hjá Landspítala, þá jafnvel bæði með skipun endurskoðunarnefndar og skipun innri endurskoðanda til þess að stuðla að stöðugum umbótum og kerfisbundnu og óháðu eftirliti með starfsemi stofnunarinnar. Það er nefnilega ekki bara skylda okkar að sjá til þess að heilbrigðisþjónusta sé vel fjármögnuð, heldur líka að peningarnir sem veittir til þjónustunnar nýtist sem allra best. Næsti tekur til máls hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Nei, tekur til máls. Virðulegur forseti, ég held að það væri ansvar en allt í lagi, takk hérlega fyrir. Já, mér langar að koma inn í seinni ræðu til að fara yfir ákveðna atriði sem að vannst ekki tími til í fyrri ræðu. Og það er varðandi, mér finnst saga stjórnar Landspítalans og í lögum um heilbrigðisþjónustu er ákaflega merkileg. Sko, í lögum, það kemur fram í greinargerð, að í lögum númer 97 frá árinu 1990 að þá var skipuð 7 manna stjórnarnefnd fyrir ríkisspítala. Hún var til 4 ára í senn. Þessi hlutverk stjórnarnefndarinnar var að gera þróun og rekstraráætlanir fyrir sjúkrahúsin og einstaka skipulagsheildir þeirra og svo framvegis. Síðan árið 2007 að þá kemur ráðgjafarnefnd, skipuð 9 manna ráðgjafarnefnd fyrir Landspítalann til 4 ára í senn. Og henni var ætlað að vera forstjóra og framkvæmdastjóri ráðgjafar og álýsu þjónustu starfsemi og rekstur spítalans. Og svo árið 2020, fyrir 2 árum síðan, þá var gerð breyting á lögum um heilbrigðisþjónustu. Þá voru ákvæðin um ráðgjafarnefnd felld á brott, sem og ákvæði um læknaráð og hjúkrunarráð. Og þá kemur svokallað fagráð sem forstjóri heilbrigðisstofnunar skipar. Og forstjóri heilbrigðisstofnunar ber að leita álits fagráðs mikilvægra ákvarðana sem varða heilbrigðisþjónustu og skipulag heilbrigðisstofnunar. Og svo við erum að tala hérna og svo er núna við frumvarp núna. Við erum að tala 32 ára sögu. 32 ára sögu. 1990 stjórnarnefnd, 2007 ráðgjafarnefnd, 2020 fagráð og svo núna ákoma stjórn. Og núna eins og kemur fram í frumvarpinu, þá er vissulega átt að stíga tilbaka í það fyrirkomulag sem var við lýði fyrir fyrrgreindar breytingar. Og þá gerir ég ráð fyrir að við sem að stíga tilbaka þá til ráðgjafarnefndar eða stjórnarnefndar. Við erum komin heila hringsemsa. Ég nánast með til að halda færi fyrir góð rök að það er bara að taka upp lögin frá 1990, taka þau upp. En það er farin önnur leið og það er sett þessi lög núna. Og það er verið að reyna greinilega að auka fagþekkinguna. Það er verið að reyna að gera það. En með því að hafa þessa nefnd til ráðgjafar, það eykst skriffinnskan og þyngslin í ákvarðanatökunni. Og þau er ekki nægilega skýr í þessu frumvarpi. Og ég tel að það sé ekki nægilega vel að því staðið að til dæmis starfsmennir hafi ekki atkvæðisrétt. Og það er búið að minnast á þetta hér í ræðum. Ég tek heils hugar undir það sem þar kemur fram. Að það verða að vera allir starfsmenn líka. Hvað er mesta þekkingin á rekstri Landspítalans? Jú, hún er hjá starfsmönnum. Þar er þekkingin og raunverulegt að auka jafnvel vægi starfsmanna ennþá meira. Það myndi vera mjög farsælt að ef það á að sækja þekkingu á rekstri Landspítalans, þá er best að sækja þá þekkingu til Landspítalans sjálfs og starfsfólki sem þar er. Og nú eru íslenskt heilbrigðisstarfsfólk, ég þekki það bara sem fjölskyldu minni og ég er nú gamall læknanemi sjálfur, bæði heima og í Danmörku, að þá eru íslenskir læknar til dæmis sem búa við það, við fáum lækna sem taka grunnnámi hér heima og fara svo til Bandaríkjanna eða Evrópu
til sérnám og koma svo tilbaka. Aðrar þjóðir búa ekki að svona mannauði, það sem kemur fram frá þessum stöðum. En það sem ég tel hérna vera að þetta frumvarp sé ekki nægjanlega vel úr garði gert til þess að það kalla á breytingu. Ég tel að við ættum að láta núgildandi lög standa, láta reyna á það fyrirkomulag, ekki endilega vera að reyna að tick the box hérna til þess að uppfylla ykkur ákvæði í stjórnarsáttmálanum, heldur að efla spítalar með aukinum fjárveitingum og þetta snýst líka um það að fá hæfa yfirstjórnendur. Það er það sem á að einbeita sér að, það er það sem skiptir öllu máli. Við getum verið með öll kerfi heimsins, það er hæfi einstakra stjórnendur sem skiptir öllu máli. Og ég tel að módelið sem við erum með, danska módelið, við séum með sambærilegt við danska módelið núna og ætla að fara síðan til Svíþjóðar og vera að kópireka þaðan, með hugmyndir þaðan, sem eru svona smá heimatilbúnar, að það sé ekki nægilega vel hugsað. Og ég tel að við ættum að hugsa þetta ennþá betur áður en við förum af stað að reyna að auka fagþekkingu með þessum hætti og þetta mun ekki breyta neinu varðandi rekstur Landspítalans í framtíðinni, þar sem hann er undirfjármagnaður og að við þurfum að finna hæfa forstjóra og hæfa leiðtoga inn í spítalann. Það mun ekki breytast með því að fá hæfa stjórnarmenn. Það mun ekki breyta daglegu rekstri spítalans. Næst tekur til máls hv. þingmaður Guðrún Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti. Ég fagna því að þetta frumvarp er hér komið fram, enda tel ég það mjög af hinu góða. Mér hefur þótt að furðusæta að stofnun sem tekur til sín einna mesta fé ríkissjóðs skuli ekki hafa haft stjórn yfir starfsemi sinni árum saman. Við erum mörg sem höfum kallað eftir þessu í mörg ár. Ábyrgð forstjóra spítalans er mikil og það hlýtur að vera styrkur fyrir forstjóra að hafa í liði sínu öfluga stjórn. Því vil ég endurtaka að ég tel að frumvarpið sé jákvætt skref til stjórnunar fyrir spítalann. Hins vegar er það svo að í frumvarpinu eru nokkur atriði sem að staldrar aðeins við og ég myndi vilja sjá breytingar á, að minnsta kosti tel ég rétt að við ávörpum það. Mér langar hér að nefna nokkur atriði sem ég tel vert að staldra við. Fyrst ber að nefna að það skýtur skökku við að ráðherra skuli skipa bæði stjórn og forstjóra. Í þeim heimi sem ég hef lifað í hefur þótt eðlilegt að stjórnir ráði og reki forstjóra. Svo virðist vera, samkvæmt frumvarpinu, að stjórn hafi ekkert boðvald yfir forstjóra spítalans. Það er bagalegt. Ég geri mig grein fyrir því að fyrirkomulagið hjá hinu opinbera geti verið hvoru tveggja. Og ég geri mig sömuleiðis grein fyrir því að pólitískar áherslur stjórnvalda hverju sinni verða að ná fram að ganga. Því yrði það erfitt ef að heilbrigðisráðherra hefði enga aðkomu að ráðningu forstjóra. Ég myndi allavega lágmarki vilja sjá að stjórn sé ráðgefandi ráðherra varðandi skipun forstjóra, að stjórn veiti umsögn og hafi þar með einhverja aðkomu að ráðningu forstjóra. Auk þess er í frumvarpinu ankannalegt að fulltrúar starfsmanna í stjórn hafi ekki atkvæðisrétt, eins og hér hefur margoft komið fram. Það verður að vera á hreinu að annaðhvort eru fulltrúar starfsmanna fullgildir stjórnarmeðlimir með atkvæðisrétt eða þá áheyrnarfulltrúar með tillögurétt og málfrelsi á fundum. Auk þess vantar algjörlega útlistun á því hvernig fulltrúar starfsmanna verða valdir inn í stjórnina. Mun ráðherra skipa þá eða munu starfsmenn geta valið sína fulltrúa og þá með hvaða hætti? Ég verð sömuleiðis að geta þess að mér finnst ákveðin mótsögn verið í frumvarpinu varðandi upplýsingagjöf til ráðherra. Í frumvarpinu tekið fram að forstjóri ber ábyrgð á rekstrarútgjöldum og rekstrarafkoma sé í samræmi við fjárlög og fjármunir séu nýttir á árangursríkan hátt og svo skal formaður stjórnar reglulega gera ráðherra grein fyrir starfsemi stjórnar og stöðu og árangri sem og miklum frávikum í rekstri.
hvort heldur sem er rekstrarlegum frávikum sem og faglegum. Með öðrum orðum finnst mér skorta á betri aðgreiningu á hlutverki og ábyrgð stjórnar og forstjóra gagnvart ráðherra. Ég vara við því að óskýr verkaskipting getur leitt til glundroða og þá verri niðurstöðu og þá er betra heima setið en af stað farið. Hér hefur fólki verið tíðrætt það í dag hvernig hæfni, þekking og bakgrunn fólk skal búa yfir sem tekur sæti í stjórn spítalans. Að þar skuli sitja einstaklinga með þekking á rekstri, áætlunargerð, á heilbrigðisþjónustu, á vísindarannsóknum sem og opinberri stjórnsýslu og reglum stjórnsýsluréttar. Þetta eru ekki litlar kröfur og ekki óeðlilegar, en þess ber þó að geta í mörgum opinberum stofnunum eru kröfur ekki eins tíundaðar eins og hér er gert. Það má nefna dæmi eins og félagið Isavia, þar sem eru engar kröfur nefndar það þær sem mælt er fyrir í hlutafélagalögum. Það er ekki gerðar kröfur að fólk hafi þar hlotið menntun eða sé með menntun í flugrekstri, flugmenn eða hvernig sem það er. Í Bankasýslu ríkisins sem skiptir hér verulega miklu máli í fjármálakerfi okkar Íslendinga eru gerð krafa haldgóða menntun auk sérþekkingar á banka og fjármálum og að menntun stjórnarmanna sé sem fjölbreyttust og þeir hafi trausta þekkingu á góðum stjórnarháttum fyrirtækja. Einnig gerð krafa lögræði, búsforræði og hreint sakavottorð. Ég hef sömuleiðis oft velt því fyrir mér hvort það sé nauðsynlegt að forstjóri Landspítala sé læknir. Er það endilega heppilegasta menntunin eða hæfnin til að fara með stærsta útgjaldaleið ríkisins? Landspítali háskólasjúkrahús er flaggskip íslenskrar heilbrigðisþjónustu. Spítalinn virðist hafa glímt við langvarandi vanda, hvort sem er á sviði rekstrar, húsnæðis eða mannauðs. Langan tíma. Fjármálaráðherra sagði á síðasta ári að vandi Landspítalans væri fjölþættur og yrði ekki leystur með auknum fjárframlögum einum og sér. Einn liður í því er að styrkja umhverfi stjórnunar á spítalanum. Þetta frumvarp er liður í því að bæta rekstrarformið og bind ég vonir við að okkur takist það og í þeirri umræðu sem hér fer fram og þegar að máli fer fyrir í nefnd og okkur muni takast að sníða af agnúa sem við teljum vera á frumvarpinu og okkur takist það að sammælast það að það sé gæfuspor fyrir Landspítalann að þar sitji stjórn, forstjóranum til hals og traus. Það veitir ansvar hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Já, virðulegi forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðu sína. Hún kom inn á mjög áhugaverð atriði, til dæmis varðandi það að stjórnin hefur ekkert boðvald yfir forstjóra og að líka það væri eðlilegt að stjórn væri ráðgefandi ráðherra við ráðningu og svo að sjálfsagt með fulltrúa starfsmanna þeir hafi ekki atkvæðisrétt. Nú, ef ég þekki rétt, þá hefur hún reynst úr fyrirtækjaheiminum og mig langar að spyrja hana varðandi það að það kemur fram í greinargerðinni að mikilvægar og óvenjulegar ráðstafanir í starfsemi stofnunar skuli bera undir stjórn. Og það er sagt varðandi mikilvægar ráðstafanir, það er vitnað í hlutafélagalögin, 68. grein, og það er talað eftirlit með bókhaldi þar og ráðstafanir og meðferð fjármuna. Og svo er talað óvenjulegar ráðstafanir sem er mjög áhugavert. Og hvað er talið þar upp? Jú, það er það að spara, stöðva framkvæmd tiltekinna aðgerða, sparnaðaráðstöð. Annað dæmi. Að loka deildum, það er óvenjuleg ákvörðun, önnur sparnaðarákvörðun. En síðan segir líka að forstjóri beri eftir sem áður ábyrgð á rekstrarútgjöldum rekstrarafkomu stofnunar í samræmi við fjárlög og fjármuni. Ef það er tekið mikilvæg ákvörðun stjórn sem varðar rekstrarútgjöld og rekstrarafkomu stofnunarinnar í stjórn, ber það bæði forstjóri og stjórn ábyrgð á því. Ég get ekki skilið öðruvísi en það sé stangist á og vafamál hvort að stjórnin sé að bera ábyrgð á sparnaðarákvörðunni að loka deild eða forstjóri. Og annað líka,
og ég veit að í fyrirtækjaheiminum þá er þetta ansi skýrt, að ef það er samstarfsörðugleikar milli forstjóra og stjórnar, hvernig á að leysa þannig vandamál? Þarf ekki ráðherra að grípa inn í? Við getum lent í svo miklum flækjum ef við tökum bara mikilvægar ákvarðanir sem eru í fyrirtækjaheiminum teknar af stjórn, en það virðist vera að mikilvægar ákvarðanir varðandi rekstrarútgjöld og rekstrarafkomu séu teknar á báðum stöðum, bæði af forstjóra og stjórn. Svarar andsvari hv. þingmaður Guðrún Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og get tekið undir það. Ég tel að hann hafi tekið undir þær vangaveltur mínar sem að ég velti hér upp hér í máli mínu hér fyrrum. Mér finnst liggja þarna á milli ákveðinn óskýrleiki, eða það vantar skýrleika á milli. Það verður að vera alveg klárt, alveg sama í hvaða einingu það er, hvort sem það fyrirtæki, nú hér hjá okkur á þinginu eða hvar sem er, það verður að vera skýr verkaskipting. Þess vegna vara ég við því að mér finnst þegar ég les frumvarpið, finnst mér verið í því ákveðin mótsögn yfir þá verkaskiptingu forstjóra og svo verkaskiptingu stjórnar og svo snertir það síðan ráðherra. Þetta getur kallað á ákveðin vanda og þess vegna, eins og ég sagði hér áðan, við erum í stórkostlegu tækifæri til þess að gera vel, til þess að taka utan um spítalann sem að ég tel að þjóðin sé að kalla eftir að við gerum. Þetta frumvarp er liður í því að bæta starfsemina og þess vegna skulum við bara vanda okkur í þeirri vinnu og ég er alveg sannfærð það að ráðherra að hann er mjög mikið í mun að gera það og við skulum, eins og við erum að gera hér, við erum að ræða hér, við erum að kasta á milli okkar hverjir helstu annmarkar eru og við skulum halda því áfram og ég vona svo sannarlega okkur farnist það í þessari vinnu að skila góðu dagsverki sem að mun verða forstjóra spítalans mikill akkur í hans störfum þannig að spítalinn geti bætt sig enn frekar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið. Já, ég var sammála athugasemdum sem kom fram í ræðu hennar og líka athugasemdum. Það er gríðarlega mikilvægt á svona skipulagsheild að það sé skýrleiki ábyrgð hvað varðar ákvarðanatöku og það er raunverulega lykilatriði varðandi strúktúrinn eða skipulagið á stofnuninni. Sko, við erum að tala um þjóðarsjúkrahús landsins, við erum eitt ríkasta samfélag heims og við höfum verið að baksa við að reka þetta þjóðarsjúkrahús undanfarin áratugi. Endalausa fréttir af rekstrarvanda og núna á að reyna að fara að taka á þessum vanda með að breyta stjórninni. Ég óttast það að með þessum lögum, óbreyttum, að það þurfum að baksa við ekki bara að reka spítalann, heldur líka að stjórnunum. Og það mun vera alls konar vandamál og flækjustig varðandi það. Hvernig stjórnum spítalann eigi að vera háttað. Það getur komið stjórnara, menn hafa sína skoðanir stjórn, það kemur minnihluti og meirihluti og orðið rekstrarvandi. Og það er alltaf þegar komið rekstrarvandi þá geta komið leiðindi líka. Og ég tel að þetta frumvarp sé ekki nægilega vel unnið. Ég tel að sé ekki nægilega skýrt og ég tel sé mikill akkur fyrir okkur hér á Alþingi að senda þau skilaboð til samfélagsins með löggjöf um stjórn spítalans að þessi skýr ábyrgð og það að þessi byggi á því að við fáum hæfustu stjórnendur sem völ er á til þess að stýra spítalanum sem varðandi forstjóra og líka varðandi stjórn spítalans. Og ég tel jafnvel við ættum að leita út fyrir landsteinana til að fá stjórnarmenn. Og þetta er ekki á heimsvísu eða evrópsku samhengi, þá er þjóðarsjúkrahúsið okkar ekki stórt, en við erum bara 360.000 manns að mannauðurinn til að stjórna svona spítal er kannski alls ekkert ótakmarkaður og ég veit að þetta sem að koma að rekstri fyrirtækja þá skiptir svona leiðtogahæfileiki við rekstur spítala með gríðarlega miklu máli. En mér langar að spyrja ráðherrana því að lokum, hv. þingmann því að lokum, hvort að hún telji
að það sé hægt að gera það veigamiklar breytingar á þessu frumvarpi að það dugi að sé án þess að það verði ekki bara lagt aftur fram. Ég tel að greinargerðin sé líka ekki fullnægjandi tekin fram. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. þingmaður Guðrún Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni aftur fyrir andsvar. Já, ég tel að það sé hægt að gera breytingar á þessu frumvarpi í meðferð þingsins sem verða til bóta. Ég tel að við séum að því hér í dag. Við erum að kasta hér á milli agnúum. Ég vil kalla þetta ákveðna agnúa, en vitaskuld getur lítið sandkorn orðið að stórum haug í fyllingu tímans. Hv. þingmaður, hann talaði hér líka í fyrra andsvari sínu við svona mikils háttar breytingar. Nú hef ég aldrei starfað inn á heilbrigðisstofnun, ég hef aldrei starfað inn á spítala og ég veit ekki það sem að kann að vera fyrir mér alveg gríðarleg rekstrarbreyta eða veruleg breyting á rekstri kann kannski að vera fyrir starfsfólk heilbrigðisstofnunar daglegt brauð. Við heyrum það oft á ári, í upphafi sumars á hverju ári, að það er verið að loka deildum vegna sumarleyfa. Ég tel að fyrir mjög margt starfsfólk sé það orðinn eðlilegur partur af starfinu. Þó svo að við viljum ekki loka deildum, en þá er það veruleiki þannig að fólk komist í sumarfrí. Skýrleiki og ábyrgð, segir hv. þingmaður og ég tek undir það. Það verður að vera, þetta er þjóðarsjúkrahúsið okkar. Það gegnir sífellt veigameira hlutverki í samfélaginu vegna þess að við erum endalaust að færa fleiri verkefni af öðrum sjúkrahúsum hingað inn á Landspítalann. Ég tel að það hafi verið sorgleg þróun á síðustu árum að við hefðum miklu fremur átt að styrkja hér sjúkrahúsin í nágrenni borgarinnar eins og Akranes, Keflavík, Selfoss og létta þar með á Landspítalanum. Til máls tekur hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég vil nú byrja á því að þakka þessa umræðu hér og vil segja að hún er oft gagnleg og góð hér í fyrstu umræðu fjölmörg mál, en alveg óvenju góð þessu sinni, alveg óvenju góð vegna þess að ég held að það hafi ekki verið eitt einasta atriði sem hafi ekki komið fram í fjölmörgum ræðum sem er vert að skoða. Þetta er ekki löng grein hér viðbót við 8. greinina sem er hér fyrsta grein í þessu frumvarpi, en reynir að draga fram svona þau lykilatriði sem þurfa að vera til staðar þegar fyrir slíka stjórn sem er markmiðið að koma á, og auðvitað er markmiðið að styðja faglegan rekstur spítalans og stuðningur við stjórn, forstjóra og starfsmenn spítalans. Það er meginmarkmiðið. Það kom mjög glögglega fram í ræðunum hér að þetta er ekki klippt og skorið, og ég get alveg viðurkennt það hér í undirbúningi þessa frumvarps. Þetta er flóknara en ég átti von á áður en að sú vinna hófst. Og ef við værum að tala hér almennt hlutafélag á markaði þá hefði það verið mun einfaldara og fyrirmyndirnar mun skýrari, og það er rétt og það hefur komið fram hér þegar kemur að ábyrgðarskiptingu, ábyrgðarkeðju og hlutverki. Ég ætla að reyna hér, virðulegi forseti, að draga hér fram það sem kom upp í þessari, og fyrst vil ég nefna ábyrgð og ábyrgðarkeðja forstjóra og stjórnar. Og nú er það svo að ábyrgð forstjóra er kveðið í 38. grein laga réttindi og skyldur ríkisstarfsmanna,
og þar er sú ábyrgð alveg skýr. Og nú er það svo að þegar hefur sá hér stendur skipað forstjóra á spítalanum. Það útilokar hins vegar ekki það að gera breytingar á þessu frumvarpi og kveða á að stjórn verði falið að ráða forstjóra. Það auðvitað er ákveðin leið til að skýra það boðvald sem í því felst þá að ráða forstjóra. En í þessu frumvarpi þá er rétt að það er gert ráð fyrir ábyrgð forstjóra haldist óbreytt og verði í samræmi við ábyrgð og skyldur. Ég vil líka draga það fram sem kannski kom ekki fram í umræðunni í 36. gr. laga opinber fjármál. Þar er kveðið á ábyrgð stjórnar séu þau til staðar hjá ríkisstofnun. Og þá er það í samræmi við þau lög sem gilda þá stofnun. Og nú er það þannig að hlutverk Landspítalans, það hlutverk sem er svo veigamikið og mikilvægt í okkar heilbrigðisstarfsemi, það er kveðið á í þessum lögum, í lögum heilbrigðisþjónustu, sem þetta frumvarp er viðbót við í 7. gr. Og þar er þessari stóru einingu ætlað ansi veigamikið hlutverk. Sú framtíð sem við horfum í heilbrigðisþjónustu, hún kallar á mjög stórar ákvarðanir framvegis. Í hlutverkið eins og kveðið er á í lögum í dag er talað annars- og þriðja stigs þjónustu. Við vitum að þetta hefur þróast þannig. Þar fer fram fyrsta stigs þjónusta, umfangsmikil. Þannig að verkefnin er í raun og veru miklu meiri, umfangsmeiri en við kveðum á í hlutverki í lögum. Þetta er auðvitað mjög mikilvægt fyrir forstjóra að hafa stjórn með sér í þennan leiðangur. Við erum að reisa risastóran meðferðarkjarna, gríðarlega viðbót bara í fermetrum. Við erum að taka utan þetta frábæra starfsfólk sem er þarna, 6.000 starfsmenn. Það er ekkert margar rekstrareiningar á Íslandi viðlíka að umfangi. Þannig að já, ég hvet hv. velferðarnefnd að skoða ábyrgð forstjóra og stjórnar og við reynum að teikna það hér inn í þetta frumvarp að stjórn komi með forstjóra og taki á málum í samræmi við 30. og 2. gr. laga opinber fjármál og fari yfir ársáætlun og starfsáætlun. Og við þekkjum það hér sem höfum verið á Alþingi og ég tala ekki starfað í hv. fjárlaganefnd. Þegar við erum að kalla eftir upplýsingum reksturinn og fjármögnun og í hvað fjármunir fara, að þá er þetta mjög flókin starfsemi eins og hefur komið fram hér í fjölmörgum ræðum. Þannig að við þurfum að huga að þessu samspili forstjóra og stjórnar og ráðherra. Hér hefur verið komið mikið inn á innra eftirlit og ég bara tek heils hugar undir með þeim hv. þingmönnum sem hafa komið inn á innra eftirlit. Og það er svo að þegar við tölum í umfangsmiklu rekstri eins og fram hefur komið hér í hátt í 90 milljarða umfangi, rekstrarumfangi á einu fjárlagaári, þegar við tölum hagkvæmni og skilvirkni, öryggi, gagnsæi, fjármuna, þá þurfum við auðvitað setja þetta eftirlit í gang eins og kveðið er á í lögum opinber fjármál í 65. gr. innra eftirlit og innri endurskoðun. Fá fram þetta kerfisbundna óháða og hlutlæga mat. Það er nauðsynlegt. Það er líka nauðsynlegt tæki fyrir stjórn. Og ég held að það sé mikill akkur í því fyrir forstjóra að fá stjórn sem að styður við það að koma þess á laggirnar. Og mér fannst mjög vel komið inn á það í þessum ræðum hér. Hér var rætt mikið lýðræði og aðild starfsmanna. Og þá staðreynd eins og þetta er lagt upp hér í þessu frumvarpi að þetta séu áheyrnarfulltrúar eins og talað er en það er að segja hafa ekki atkvæðisrétt. Og svo ekki kannski nægilega ljós hvernig staðið skuli að vali.
Það eru auðvitað nokkrir valkostir í boði það. Það er eftir að kalla eftir því hjá fagráði sem var sett hér með síðustu lagabreytingum. Ég held að það sé vænlegur kostur og ég hvet hv. velferðarnefnd til að horfa til þess. Þar sitja fulltrúar fagstétta á spítalanum sem eru yfir 30. Ég held að sé afar mikilvægt að hafa þessa 2 fulltrúa inni í stjórn. Það eru kostur og gallar við það ef þú ert að starfa á gólfinu að greiða atkvæði með ákvörðunum. En þú tekur alltaf þátt í umræðinu og þú átt innlegg, þetta faglega innlegg sem er svo mikilvægt í stjórn. Við getum bara sett okkur í spor þeirra starfsmanna sem starfa á spítalanum, sitja í stjórn og horfast í augu við það að greiða atkvæði með erfiðum ákvörðunum eða á móti. Og eiga svo að vera stuðningur við forstjóra inn á gólfinu í umræðu þær ákvarðanir. Það eru kostur og gallar við þetta. Og ég hvet hv. velferðarnefnd til að horfa til þess. Ég held hins vegar að það sé afar mikilvægt og þetta er á Karolinska sjúkrahúsinu í Svíþjóð, að þá er aðild starfsmanna með þessum hætti. Notendaráð með svipuðum hætti. Það má líka hugsa sér varðandi notendaráð og ég tek heils hugar undir hvert orð sem hefur verið sagt hér vegna þess að það kom fram að hvernig það, af því að við förum þessa leið að þá er til notendaráð með þessum hætti á Karolinska. Þannig að við erum svolítið að horfa þangað, það skal bara viðurkennt hér. Það kann að vera skynsamlegt að skoða það hvort að fulltrúar úr þessu notendaráði ættu þá seturétt inn í stjórn. Sú hugmynd kom upp hér í umræðinu og mér finnst vert að skoða. Ég held að allt þetta sé mjög gott veganesti fyrir hv. velferðarnefnd, þess vegna segi ég það að umræðan hér var mjög góð. Þetta er ekki ný hugmynd. Við höfum farið margar leiðir eins og er komið inn á í greinargerð og kom fram í fjölmörgum ræðum hér, að við höfum verið með þetta fyrirkomulag. Það var horfið frá því einmitt eins og við höfum rætt hér í dag og þegar við hófum þessa umræðu að þar á endanum var ábyrgðin ekki nægilega skýr. Þannig að við þurftum að skýra betur ábyrgðina og setja hana meira á herðar forstjóra. Það ábyrgðarsamband þyrfti að vera mjög skýrt. Nú erum við kannski að hverfa til þess tíma en þó kannski með örlítið önnur markmið í huga. Það eru svo veigamiklar ákvarðanir og miklar breytingar fram undan í heilbrigðisþjónustu ef okkur á að takast á við, ef okkur á að takast á að ná utan þær áskoranir í mönnun og Landspítalanum er ætlað það hlutverk að mennta okkar fagfólk. Ég tel að það þurfi að skerpa verulega með tilkomu stjórnar á hlutverki spítalans vegna þess að það er augljóst að hlutverk og ábyrgð stjórnar mun hanga mjög saman við lögum heilbrigðisþjónustu og hlutverki spítalans eins og það er kveðið á þar. Ég held að það muni, og það er rétt sem kom fram, að svigrúmið markast svolítið af öðrum lögum í þessu verkefni stjórnar. Það mun líka reyna mjög mikið á spítalans, forstjóra, stjórnendur og stjórn við stjórn spítalans, stjórnun spítalans í stórum ákvörðunum, samspilið við aðra þjónustuveitendur í heilbrigðisþjónustu, uppbyggingu hjúkrunarheimila, aukna dagdvalarþjónustu og heimaþjónustu. Það eru 740 legurými áætluð á nýjum spítala. Þau eru 600 og eitthvað í dag. Ef við gerum ekkert, þá þarf 1200 legurými innan fárra ára. Sú mynd gengur ekki upp. Myndi ég telja að stjórn á spítalanum inn í svona stórar ákvarðanir, af því að hér kom fram í umræðunni að það væri ekki ljóst hvernig svona stjórn myndi vinna, til stuðnings þeim sem eru alltaf að starfa á gólfinu alla daga, faglega, í flóknum aðgerðum.
Ég er ekki í vafa. Þetta er nauðsynlegt að taka þetta skref. En ég vil nú fyrst og fremst hér í lokin, virðulegi forseti, þakka hv. þingmönnum fyrir að draga fram nánast allt það sem þarf að skoða í hv. velferðarnefnd og hvet nefndina til að skoða allt það sem kom fram í þessum umræðum. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, mig langar nú að byrja á að þakka hæstv. ráðherra Willum Þór Þórsson fyrir sína samantekt sem var mjög góð og hann hafi virkilega reynt að gera það vel að taka saman alla þessa punkta frá í dag. Ég hef nú bara eina spurningu af því hann kom inn á að það væri kannski ekki ráð að starfsmenn hefðu atkvæðarétt eða fulltrúi starfsmanna, að svolítið eins og verið væri þá að vernda þá með því að veita þeim ekki atkvæðarétt, að það væri erfitt fyrir þann fulltrúa að vera með atkvæðarétt. Ég er með ákveðið spurningamerki við þetta og finnst þá bara rétt að þetta samtal verði átt við starfsmenn og fulltrúa þeirra, hvort að þetta sé rétt ályktun eða rétt niðurstaða, allavega alls ekki að gefa sér það fyrirfram að það verði eitthvert vandamál fyrir fulltrúa starfsmanna að vera með atkvæðarétt. Ég átta mig ekki alveg á því hvernig þau starfsmenn myndu upplifa þetta eða hvort að það sé þannig að þetta verði bara stór mál og mjög mikil átök kannski sem þessi fulltrúi starfsmanna myndi þurfa að lenda í að vera með atkvæðaréttinn. Þannig að ég myndi bara óska eftir því að áður en að dregin sé þessi ályktun að það sé ekki gott að starfsmenn hafi atkvæðarétt, að eiga það samtal við þá og bara taka virkilega púlsinn á nákvæmlega þessu með því að setjast niður með þeim eða fulltrúa þeirra og átta sig á því bara beint við þau. Þá svarar andsvari hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir að gefa mér það tækifæri til að útskýra það sem ég var að reyna að segja ef ég var óskýr. En ég vil fyrst byrja á því að segja að ég skrifaði hérna hjá mér nýyrði í mínum huga sem að hv. þingmaður kom inn á í andsvari við hv. þingmann Gísla Rafn Ólafsson, mjög athyglisvert, sem heitir hlustunarróf. Og ég velti því þá fyrir mér á hvaða hlustunarrófi ég er, af því ég tók vel eftir þessari umræðu einmitt það hvort að starfsmenn ættu að hafa þeim atkvæðisrétt eða ekki. Og það sem ég vildi segja er að það eru kostir og gallar og ég tók þetta fram í dæmaskyni. Fulltrúar starfsmanna í mínum huga eiga að vera hugsaðir þannig að rödd starfsmanna birtist inn í stjórn í umræðum veigamiklar ákvarðanir þannig að umræddir starfsmenn hafi þessu hlutverki að gegna í þeirri umræðu, ekki ósvipað og hinir 5 sem eru þar. Þeir séu þannig talsmenn fyrir þeim ákvörðunum með forstjóra inn á gólfi. Þetta er auðvitað, já, ég held að það séu algjörlega kostur og gallar við það að þurfa síðan að greiða atkvæði með ákvörðunartöku vegna þess að það geta verið önnur sjónarmið sem þú getur komið að og þeir munu alltaf taka þátt í þeirri umræðu. Mér finnst ekkert útilokað og ég tek undir það sem hv. þingmaður segir hér að auðvitað eigum við að kalla eftir umsögnum þeirra aðila og skoðunum á því hvernig með þetta er farið. Ég held að hvoru tveggja sé til. Hér er valin ekkert ósvipuð leið og eins og ég sagði og er valin á Karolinska sjúkrahúsi. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, kærar þakkir fyrir þetta andsvar. Já, vissulega eru kostir og gallar. Það eru þetta kostir og gallar einfaldlega við allt saman og það er enginn að segja að þetta sé eitthvað einfalt en
Mikið gott að heyra að það er svona verið að líta til nágrannalanda okkar, hvernig þetta er þar, og vissulega er það mikilvægt að horfa til þeirra. En þetta er ekki kannski bara, þetta fjallar ekki okkur hér í þessum sal, hvað okkur finnst þetta. Ég held að verða í þetta samtal við starfsmenn og það er enginn að segja að einmitt með atkvæðarétti, með atkvæðarétti fylgir mikil ábyrgð. Og ég myndi svona vilja bara spyrja starfsmennina og þeirra fulltrúa hvort að þau vilji ekki með akkúrat fá tækifæri til þess að taka þessa ábyrgð, allavega að ræða við það áður en að við förum svona eitthvað að ákveða að álykta innra með okkur, hvað okkur finnst þessi mál, að þá hljóta starfsmennirnir sjálfur bara einfaldlega eiga að fá tækifæri til þess að hafa síðasta orðið þetta. Mér finnst þetta spurning ákveðna virðingu gagnvart starfsfólkinu og lýðræði, og jafnvel þó að eigi eftir að vera erfitt og verða eitthvað átök kringum einstaka atkvæðagreiðslu, þá samt sem áður er þarna verið að segja að ykkar atkvæði skipti máli og þess vegna er þetta bara svo stórt svona réttindamál í mínum huga að allavega skulum við ekki taka ákvörðun þetta hér og eitthvað reyna að máta þetta við okkur. Við erum ekki starfsmenn Landspítalans, ekki allavega í dag. Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. Forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég vil ítreka það sem ég sagði hér að fulltrúar starfsmanna innan stjórnar aðstoða sjálfsögðu og leggja sitt af mörkum við ákvörðunartöku með þátttöku í umræðum á fundum stjórnar. Og við erum að ræða hér hvort að þeir eigi síðan að hafa þennan atkvæðisrétt. Og það er nú kosturinn við hina þinglegu meðferð og þennan vettvang sem við þekkjum í nefndastarfi, þar sem við köllum eftir umsögnum og sjónarmiðum. Og ég er þess fullviss að við fáum sjónarmið beggja. Ég reyndi það alveg í undirbúningi þessa frumvarps og það að skoða svona hvernig hátturinn er hafður á víða. Ég heyrði líka hér í ræðum og það kom fram að víða er það þannig, ekki bara í heilbrigðisstarfsemi, að það er hefð fyrir þátttöku starfsmanna í svona atvinnulýðræðis samhengi og þá með fullan atkvæðisrétt. Og ég hlakka til að sjá þær umsagnir sem koma þennan þátt málsins við umfjöllun hv. velferðarnefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið. Rafrettur og áfyllingar fyrir rafrettur, nikótínvörur, stjórnarfrumvarp 450. mál, þingskjal 649, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum nr. 87/2018 rafrettur og áfyllingar fyrir rafrettur. Frumvarp þetta var samið í heilbrigðisráðuneytinu í þeim tilgangi að setja skýrar reglur heimildir til sölu, markaðssetningar og notkunar á nikótínvörum og fella þær undir lög rafrettur og áfyllingar fyrir rafrettur. Undanfarin misseri hafa heilbrigðisráðuneytinu borist fjölmörg erindi er varða nikótínpúða og fyrirspurnir lagaumhverfi þeirra og hugsanlega leyfisskyldu fyrir sölu og markaðssetningu þeirra. Ráðuneytinu hafa einnig borist erindi frá eftirlitsstofnunum með vörum á íslenskum markaði þar sem stofnanir hafa lýst vandkvæðum á flokkun slíkra vara í núgildandi lagaumhverfi. Nauðsynlegt er að bæta úr þessu þar sem er að ræða vörur sem geta innihaldið mikið magn nikótíns. En nikótín er ekki skaðlaust efni og talið gífurlega ávanabindandi. Hér skiptir máli að bæði innflytjendur og seljendur nikótínvara hafa kallað eftir því
að reglur verði settar slíkar vörur. Því mikilvægt að nikótínvörur sem eru markaðssettar sem tóbakslausar og eru komnar á markað á Íslandi að þær gildi skýrar reglur. Einnig hefur borið á því að börn hafi neytt slíkra vara en það getur valdið eitrun en nikótínmagn mikið. Mikilvægt að tryggja heilsu og öryggi barna með skýrum reglum hvernig heimilt sé að markaðssetja og selja umræddar vörur. Þá eru lagðar til breytingar á núgildandi lögum þar sem kveðið verður með sambærilegum hætti á nikótínvörur og gert hefur verið með rafrettur og áfyllingar fyrir þær. Meðal annars markaðseftirlit, bann við auglýsingum og aldurstakmörk. Hér lagt til að sömu reglur gildi aldurstakmörk fyrir kaup og sölu á nikótínvörum og þegar gilda rafrettur og áfyllingar fyrir þær. Þannig einungis einstaklingum 18 ára og eldri verði heimilt að kaupa og selja nikótínvörur. Og þá jafnframt lagt til að óheimilt verði að hafa á umbúðum nikótínvara texta eða myndmál sem geti höfðað sérstaklega til barna og ungmenna, til dæmis með myndskreytingum eða slagorðum og geti mögulega hvatt til neyslu nikótínvara líkt og þegar gildir rafrettur og áfyllingar fyrir þær. Verði þetta frumvarp að lögum verður sett reglugerð leyfilegan hámark styrkleika nikótíns í nikótínvörum og verður við þá vinnu litið til þess hvaða áhrif nikótín getur haft á einstakling. Í því sambandi skal gæta að því að upptaka nikótíns úr vöru sé ekki meiri en fæst af leyfilegum hámarksstyrkleika í rafrettuvökva, það 20 mg á hvern millilítra og það samkvæmt gildandi lögum rafrettur og áfyllingar fyrir þær. Nikótínpúðar hafa náð töluverðri útbreiðslu á mjög skömmum tíma. Það mikilvægt að sporna við því að börn og ungmenni hefji notkun og ánetjist nikótínvörum þar sem dæmi að börn hafi orðið fyrir eituráhrifum eftir að hafa neytt nikótínvara eins og áður hefur verið nefnt. Einnig hefur nýleg rannsókn sýnt að 1 af hverjum 10 nemendum í 10. bekk grunnskóla notar nikótínpúða og samkvæmt niðurstöðum og framhaldsskólakönnun frá rannsóknum og greiningu notar þriðjungur framhaldsskólanema nikótínpúða. Því lagt til samkvæmt þessu frumvarpi að óheimilt verði að selja nikótínvörur í skólum og öðrum stöðum sem ætlaðir eru til félags-, íþrótta- og tómstundastarfs barna og ungmenna og á heilbrigðisstofnunum og öðrum stöðum þar sem heilbrigðisþjónusta veitt. Einnig að óheimilt verði að auglýsa nikótínvörur eða sýna neyslu þeirra í auglýsingum. Bann laganna við sýnileika vara á sölustöðum einnig ná til nikótínvara sem þýðir að slíkar vörur mega ekki vera sýnilegar viðskiptavinum á sölustöðum nema sé að ræða sérvöruverslun. Notkun nikótínvara verður einnig gerð óheimil á tilteknum stöðum þar sem börn og ungmenni safnast saman, svo sem í skólum og öðrum menntastofnunum sem og í öðrum húsakynnum sem ætluð eru til dagvistunar og félags-, íþrótta- og tómstundastarfs barna og ungmenna. Í þessu frumvarpi eru lagðar til breytingar sem ætlað að draga úr nýliðun og notkun barna og ungmenna á nikótínvörum og rafrettum og áfyllingum fyrir rafrettur. Nikótínvörur og rafrettur hafa notið mikilla vinsælda og notkun þeirra útbreidd meðal barna og ungmenna. Á sama tíma og daglegar eða reglubundnar reykingar ungmenna hafa dregið saman hefur neysla þeirra á nikótínvörum og rafrettum farið vaxandi vegna innreiðar nýrra ávanabindandi nikótínvara á markað. Rannsóknir hafa sýnt jafnframt að bragðefni, sérstaklega nammi- og ávaxtabragð, spili stóran þátt í því hversu vinsælar rafrettur eru meðal barna og ungmenna og rök falla til þess að telja að hið sama megi eiga við vinsældir nikótínpúða hjá ungmennum. Þessi bragðefni eru jafnframt talin leiða til þess að notandi líti á vöruna sem hættu minni. Þá eru vísbendingar að ungmenni sem reykja rafrettur færi sig síðar yfir í tóbaksreykingar.
Því er talið að lýðheilsusjónarmið krefjist þess að gripið sé til aðgerða til að sporna við framangreindri notkun ungmenna á rafrettum og nikótínpúðum. Í því skyni er lagt til að óheimilt sé að flytja inn, framleiða og selja nikótínvörur og rafrettur sem innihalda bragðefni sem höfða til barna, svo sem nammi og ávaxtabragð. Ekki er talið að gengið sé of langt með framangreindum takmörkunum því eingöngu er verið að takmarka tiltekin bragðefni en hér er ekki verið að banna innflutning, framleiðslu eða sölu á nikótínvörum og rafrettum. Þær vörur munu því standa áfram til boða fyrir þá einstaklinga sem telja þörf á að styðjast við þær til að mynda til að hætta tóbaksreykingum. Við þekkjum það, virðulegi forseti, að ýmsir hafa fært þau rök og jafnvel tekist að breyta sinni neyslu þar. Það eru lagðar til breytingar á ákvæðum laganna um eftirlits- og valdheimildir eftirlitsaðila. Í því sambandi eru lagðar til breytingar sem kveða á upplýsingaskyldu framleiðanda, innflytjenda og söluaðila og afhending sýnishorna vöru til að sannreyna innihald og eiginleika hennar. Þegar ríkar ástæður eru til að ætla að brotið hafi verið gegn lögunum er nauðsynlegt að eftirlitsaðili geti lagt bann við áframhaldandi notkun, sölu og dreifingu og geti lagt hald á vörurnar og farga þeim á kostnað handhafa þeirra. Jafnframt eru hér í frumvarpinu lagðar til breytingar á ákvæðum laganna um viðurlög. Nauðsynlegt þykir að viðurlagaákvæði hafi fælingarmátt og varnaðaráhrif. Í ljósi notkunar og eiginleika nikótínvara og rafretna og hve ríka ábyrgð framleiðendur, innflytjendur og söluaðilar bera er lagt til að viðurlagaákvæði laganna verði skýrð og efld. Í því sambandi eru 3 nýjum ákvæðum bætt við ákvæðum dagsektir, stjórnvaldssektir og kæru eftirlitsaðila til lögreglu. Þetta frumvarp var birt í samráðsgátt stjórnvalda og bárust umsagnir frá opinberum stofnunum, einstaklingum, framleiðendum, seljendum og hagsmunasamtökum. Var að miklu leyti tekið tillit til athugasemda sem bárust í gegnum samráðsgátt og er greint frá þeim breytingum í athugasemdum við einstaka greinar frumvarpsins í greinargerðinni. Ég held að ég ljúki hér, virðulegi forseti, og hef nú gert grein fyrir meginefni þessa frumvarps og legg hér til að frumvarpinu verði að lokinni 1. umræðu vísað til hv. velferðarnefndar. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst til að veita andsvar er hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Forseti, ég þakka ráðherra fyrir þessa yfirferð þessa frumvarps en ég verð að fá að segja að mér finnst það ganga of langt. Hér er vert að hafa í huga að hér ræða vöru sem var búin til fyrst og fremst til að stemma stigu við neyslu tóbaks sem allir eru sammála er miklu verra. En samt á að nota svipaðan regluramma og takmarkanir þrátt fyrir að gæði nikótínvara er nauðsynlegur þáttur í því að minnka tóbaksnotkun. Í greinargerð frumvarpsins segir með leyfi forseta að kveðið sé tilgreindar ráðstafanir til að sporna við því að börn neyti vara sem innihalda nikótín, þar á meðal bann við sölu einstaklinga undir 18 ára. Tilvitnun lýkur. Einhverjum gæti þótt það vera nóg. Börn mega ekki kaupa þessa vöru. En svo er ekki, það er gengið mun lengra með takmörkunum á bragðefnum og öðru sem hafa með sjálfsákvörðunarrétt fullorðins fólks að gera fyrir utan atvinnufrelsi, stjórnarskrár og fleira. Ég vil því leyfa mér að spyrja forseti, finnst ráðherra þetta ekkert of langt gengið gagnvart sjálfsákvörðunarrétti fullorðins fólks? Þá svarar andsvari hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Hildi Sverrisdóttur fyrir þetta ansvar og sem snýr að því, og það komu fram athugasemdir í samráðsgátt einmitt við þetta atriði að hér væri verið að ganga of langt
og maður getur alveg velt því fyrir sér þegar að búið er að setja hér, af því að megin markmið frumvarpsins, ég held að við getum allir verið sammála um það, að það sé skiptir máli að huga að lýðheilsu og það skiptir máli að huga ekki síst að lýðheilsu barna og unglinga og neyslu þar, vegna þess að þetta er skaðlegt efni. Það hins vegar mætti alveg horfa til þess rökstuðnings sem hv. þingmaður kom hér inn á varðandi atvinnufrelsið, að þegar í lögunum er verið að setja aldurstakmark á hverju, og ég hefði nú alltaf haldið því til haga, af því að hér eru tiltekin bragðefni og það eru rannsóknir sem að segja að tiltekin bragðefni höfði til ungmenna og þess vegna er þetta hér og það eru rök með því. Á móti kemur að þú ert búin að banna 18 ára og yngri að versla vöruna, hvort að það hafi þessi áhrif sem ætluð eru. Það er í raun og veru spurningin. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Hildur Sverrisdóttir. Forseti, ég þakka ráðherra svörin, en talandi rannsóknir þá segir einnig í greinargerð frumvarpsins að komi fram umsagnir að mikilvægt sé að bjóða fullorðnu reykingafólki upp á úrval af áhrifaríkum og fullnægjandi valkostum öðrum en reykingum og að bann við bragðefnum grafi undan lýðheilsustefnu almennt frekar en að bæta hana. Tilvitnun lýkur. Ég nefni þetta því að til að svara þessari athugasemd segir hins vegar í greinargerð með leyfi forseta að ekki er talið að gengið sé of langt með framangreindum takmörkunum því eingöngu er verið að takmarka bragðefni en ekki er verið að banna innflutning, framleiðslu eða sölu á nikótínvörum. Tilvitnun lýkur og frekari rökstuðning er ekki að finna gagnvart fullorðnu fólki sem notar þessar vörur með ákveðnum bragðefnum, sem sagt notið bara eitthvað annað. Forseti, þar sem er að ræða vöru sem verður bönnuð börnum og það er enginn að gera lítið úr því, leyfi ég mér að velta upp við hæstv. Ráðherra hvar línan verður næst dregin. Verða áfengir ávaxtadrykkir kannski næst eða jafnvel Baileysinn? Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og hv. þingmaður setti þetta í athyglisvert samhengi hér í lok sinnar ræðu og ég held að þegar við erum að fjalla börn og unglinga fyrst og fremst, þá verðum við líka að minna okkur á það að þetta er skaðlegt efni. Þannig að tilgangur og meginmarkmið þessa frumvarps í lýðheilsu barna og unglinga er alveg skýr og að meginefni til er verið að gera hvað? Það er verið að setja í lög það að 18 ára geti hvorki selt né keypt þessa vöru. Finnst okkur það óeðlilegt? Ég er ekki viss um það. Ég held að þeir sem séu að höndla með þessa vöru kalli eftir slíkum reglum. Ég held að allir þeir sem að sinna hér lýðheilsu barna og unglinga geti tekið undir að það sé skynsamlegt. Hvort að það gangi of langt eins og hv. þingmaður ræddi hér í fyrra andsvari, mér finnst það eitthvað til að rökræða. Það er líka verið að leggja bann við auglýsingum. Það verið að setja auglýsingabann sem Neytendastofa mun hafa eftirlit með. Finnst okkur það eðlilegt þegar verið er að flagga og höfða til þeirra að nýta þessa vöru? Það finnst mér ekki. Mér finnst þetta eðlilegt skref í lýðheilsu gagnvart börnum og unglingum sem verið er að gera hér. Það er ekki verið að banna einum eða neinum neitt sem að hafa aldur til að neyta þessara vöru. Forseti vill biðja bæði þingmenn og ráðherra að virða tíma. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, það má nú nefna margt sem er hægt að koma inn á hér í andsvörum en ég kem nú kannski bara betur inn á ákveðna þætti hérna í ræðu á eftir. En það er margt í þessu frumvarpi sem vert er að gera athugasemdir við og ég ætla eiginlega að staldra kannski fyrst við
á svipuðum nótum og hv. þingmaður gerði hér á undan mér, Hildur Sverrisdóttir. Það er þetta með það að það sé óheimilt að flytja inn, framleiða og selja nikótínvörur og rafrettur sem innihalda bragðefni sem kunna að höfða til barna, svo sem nammi- og ávaxtabragð. Og þetta á að setja í reglugerð til ráðherra nánari útfærslu. Hvernig ætla menn að framfylgja þessu? Hver verður það og hvernig verður það gert að ákvaða það hvaða bragð nákvæmlega höfða til barna? Og hvað ætlum við að gera með áfengistegundir til dæmis sem eru með alls konar, það er til tóbaksskot og alls konar drykkir sem eru slíkir en samt sem það er heimilt að selja. Hvernig, fyrir það fyrsta, ætla menn að fara út í alla þessa skilgreiningaleikfimi með nammi- og ávaxtabragð og bara bragðtegundir yfir höfuð, hvaða bragð höfða til fullorðinna og hvaða bragð höfða ekki til fullorðinna heldur barna og ungmenna, og er ekki verið að ganga svolítið langt að heimila ráðherra að ákveða þetta allt í reglugerð? Þá svarar andsvari hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmari Guðmundssyni. Við stöldrum hér við þetta umdeilanlega ákvæði sem snýr að því að takmarka bragðefni, tiltekin bragðefni, nammi- og ávaxtabragð það er byggt á því að það eru rannsóknir sem benda til að það höfði frekar til barna og unglinga. Svo getum við auðvitað velt því fyrir okkur, af því að það er verið að setja aðrar reglur sem takmarka aðgang barna og unglinga að þessu, hvort, af því að það er alveg hárrétt eins og hv. þingmaður segir hér, það er auðvitað ekki skýr lína þessu, enda hafa aðrar þjóðir gengið skrefið alla leið og bannað bara bragðefni með öllu. Þannig er það. Og það er auðvitað verkefni, verðugt verkefni fyrir okkur öll og hv. velferðarnefnd að fjalla um. Það eru líka í þessu samhengi, af því nikótín hefur áhrif á framheilann sem er að þroskast til 25 ára aldurs. Það eru til skoðanir sem að kveða á það að miða við þann aldur. Þannig að þetta er nú ekki svona, nei, ég get tekið undir með hv. þingmanni. Ég hef horft á þessa línu með bragðefnum. Hvað er nammibragð og hvað er ekki nammibragð? Við getum velt fyrir okkur bragði á tyggjó. Hvað höfða til barna og unglinga og þeirra sem eldri eru? Það er verðugt að skoða það, virðulegur forseti. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, þetta er einmitt svona kjarninn þess sem ég er að reyna að segja. Það getur verið rosalega erfitt að fara í alla þessar skilgreiningaæfingar og að setja þetta bara inn í reglugerð þar sem algjörlega óvíst er alla útfærslu. Ég er nú þegar við erum að tala kannski að hluta til nikótínpúðana, ég er nú inn á heimasíðu fyrirtæki sem er umsvifamikið á þeim markaði og þar er hægt að velja eftir bragði og það er hægt að velja eftir ávaxtabragði og berjabragði og kaffibragði, lakkrís, mintu, sítron og öllu mögulegu. Svo þegar maður hakar við liðin þar sem stendur bragðlaust, þá eru 2 dollur þar, en þær skipta hundruðum á hinum staðnum. Þannig að ég velti því fyrir mér, það er nánast verið að útrýma nikótínpúðum eins og við þekkjum þá í dag og hvort að það fari þá ekki gegn því markmiði, að því að við vitum að það eru sumir sem nota þetta í staðinn fyrir að nota alvarlegri efni, svo sem eins og bara hreinlega tóbak, sígarettur og þess háttar. Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni hér andsvarið og hann varpar fram, ég ætla ekki að standa hér heilagur og halda því fram að það sé ekki vandasamt verkefni að skilgreina það hvað er nammi- og ávaxtabragð. Ég er hins vegar alveg staðfastur með megin markmið þessa frumvarps og að meginefni til séu þetta nauðsynleg skref að stíga þegar kemur að líði þessu barna og unglinga og að hafa
regluverk þessar vörur sem eru skaðlegar og sem að kannski ég held að flest okkar þekkjum til. Þær eru gríðarlega ávanabindandi, þær valda hér hjarta- og æðasjúkdómum. En mér finnst, og ég ætla bara að segja það hér, virðulegur forseti, að þetta var mikið rætt eða kom mikið fram í þessari samráðsgátt, hversu vandasamt það er raunverulega að draga línu í sandinn hvaða bragðefni höfða til barna og unglinga og hvaða gera það ekki. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, já, ég verð að segja og taka undir með þeim sem hér hafa talað. Mér finnst hér gengið allt of langt í málinu. Það er virðingarvert að passa upp á börn og unglinga. Ég er þeirrar skoðunar að þegar við lítum til niðurstaðna rannsókna og greininga, samfelldra rannsókna frá þeim síðan 1991, þá höfum við náð niður áfengis- og vímuefnaneyslu íslenskra ungmenna sem var með því hæsta innan OECD í það lægsta innan OECD. Og hvernig gerðum við það? Við gerðum ekki með boðabönnum, við gerðum það með forvörnum. Þannig að ég trúi því, og við sjáum það meðal annars að reynslu okkar Íslendinga í meiri 30 ár höfum við náð niður einmitt áfengis- og vímuefnaneyslu með forvörnum. Þannig að hér finnst mér hafa verið gengið allt of langt. Ég vil spyrja hæstv. Ráðherra, hefur hann djúpa sannfæringu fyrir málinu? Hefur hann djúpa sannfæringu fyrir málinu og trúar þið það virkilega að hann hafi bæði ríkisstjórnarflokkana og allt þingið með sér í þessa vegferð sem hann er lagður upp með? Þá svarar andsvari hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir þessa spurningu. Já, hv. þingmaður, ég hef djúpa sannfæringu fyrir megin efni þessa frumvarps, megin markmiðum þess að takmarka notkun. Get ég tekið undir með hv. þingmanni að fræðsluhluti forvarnanna skipti líka máli, skipti miklu máli, já. Ég er sammála hv. þingmanni þar. Tel ég hins vegar að það regluverk sem við erum að leggja upp með hér og umgjörð utan sölu og framleiðslu og það að geta nálgast vöruna, já, það er nauðsynlegt að hafa þetta regluverk. Eftir því hafa þeir sem að versla með vöruna kallað, þeir sem eru að selja vöruna, þeir hafa kallað eftir að vera undir regluverk sett og það séu reglur þetta, aldur, auglýsingar, sýnileika. Þetta er allt hluti af forvörnum, hv. þingmaður. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, þetta er nú ekki skýrara en svo að það er ekki hægt að greina nákvæmlega hver skilaboðin eru í þessu frumvarpi. Og ég vara við því ef við ætlum að niðurnjörva allt í lögum hvað þetta varðar. Ég trúi því að forvarnaleiðin sé sterkari og hún hefur skilað okkur og reynslan hefur sýnt okkur að hún hefur skilað okkur verulega miklum árangri. Ég hefði vissulega kosið það, og það er kannski bara ólík sýn og ólík nálgun okkar mín og ráðherra. Ég hefði miklu frekar viljað sjá það að við værum að ræða hér til að mynda afglæpavæðingu og frumvarpið sem átti að koma fram núna á þessu þingi og þetta frumvarp hefði verið dregið til baka. Þannig að við gætum farið að ræða þau mál líka. Ég vona það að þingnefndin sem að fær þetta mál taki sér mjög langan tíma í þetta mál og hún helst afgreiði þetta ekki. Og ég vil spyrja hæstv. Ráðherra, hvernig var málið afgreitt út úr ríkisstjórn og er það þannig að því að málið er komið hingað til dagskrá að báðir stjórnarflokkarnir eru alveg sannfærðir að hleypa þessu máli í gegn og ekki bara í gegn, líka að það sé tryggur meirihluti fyrir málinu? Þá svarar andsvari síðar sinni hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni hér andsvarið. Finnst mér eðlilegt að séu aldurstakmörk varðandi þessa vöru eins og lagt til í þessu frumvarpi.
gagnvart börnum og unglingum, já, það finnst mér. Mér finnst það bara sjálfsagt mál. Mér finnst það ekki eðlilegt að grunnskólabörn labbi inn í búð og kaupi sér nikótín. Ég finnst það bara ekki eðlilegt. Finnst mér eðlilegt að það sé auglýsinga- og sýningabann? Já, það finnst mér líka eðlilegt. Finnst mér eðlilegt að við séum að banna notkun þessara efna í grunnskólum, í íþróttaumhverfi? Já, það finnst mér líka eðlilegt. Við eigum að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að börn og unglingar séu ekki með auðveldum hætti að nálgast þessa vöru. Því miður eru rannsóknir að segja okkur og kannanir að það er stór hluti barna og unglinga sem að nota þessa vöru. Það má alveg skoða, og ég hvet hv. velferðarnefnd, skoða það sem eru svona eins og hér hefur verið rætt varðandi bragðefni og í tengslum við aldurstakmörk og svo framvegis, hvað er gerlegt að gera, hvað er skynsamlegt að gera. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson. Virðulegi forseti, mér finnst hæstv. ráðherra vera að gera þeim sem hafa komið upp og spurt spurninga upp þá skoðun að fólk vilji ekki banna sölu nikótínpúða til barna. Það er enginn sem hefur haldið því fram hér í þessum sal. Það er mjög eðlilegt og í raun þá sinniru lýðheilsuvörnum barna einmitt með því að banna sölu nikótínvara til þeirra. Hæstv. ráðherra nefndi líka hvort að þeir sem hafa komið upp og spurt spurninga var ekki sammála því að þetta banna nikótínvörur í grunnskólum. Það var enginn haldið öðru fram. Aftur á móti þá leggur þetta frumvarp líka bann við notkun nikótínvara í háskólum, þar sem að fullorðið fólk, öðrum menntastofnunum, það stendur öðrum menntastofnunum í frumvarpinu. Og mér langar til að biðja hæstv. ráðherra að svara því hvers vegna hvort hann geti ekki séð einhvers konar vægari leiðir til þess að ná sömu lýðheilsumarkmiðum heldur en að banna neyslu fullorðins fólks á vöru sem er skaðminni heldur en tóbak og sígarettur. Þá svarar andsvari hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Dagbjarti Gunnari Lúðvíkssyni. Ég held að ég hef nú ekki verið að gera neitt upp hér í þessari umræðu. Ég var bara einfaldlega að leggja áherslu á það hvaða skoðun ég hefði á málinu og hvort ég væri staðfastur í málinu eins og það er lagt upp með. Já, ég er það. Þannig ég geti þá bara nota tækifæri og ítreka það. Nei, ég held að það sé einhver misskilningur að þetta sé bannað í háskólum. Það er ekki eins og að maður les alla lagagreinina til enda, þá er það ekki svo. En já, ég get ekki annað en hvatt þingið og hv. velferðarnefnd til að skoða kannski kjarna svolítið meginefni frumvarpsins, aldurstakmörkin, auglýsingabannið, merkingarnar á íslensku í þeim megintilgangi að takmarka notkun barna og unglinga. Það er frumvarpið eins og það liggur fyrir mér. En það eru auðvitað þarna atriði sem þarf að skoða í samhengi við það sem lagt er til í frumvarpinu og þetta umdeilda atriði varðandi bragðefnin. Það eru fjölmargar þjóðir aðrar og það er farið inn á það í greinargerð sem hafa svolítið þurft að takast á við þetta einmitt. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. þingmaður Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson. Virðulegi forseti, mér langar til þess að svara hérna fullyrðingu hæstv. ráðherra vegna þess að í frumvarpinu sem við höfum til umræðu hér er talað aðrar menntastofnanir og í 2. grein laga háskóla stendur háskóli er sjálfstæð menntastofnun. Þannig að þá þarf allavega að breyta þessu frumvarpi töluvert til þess að ná fram raunverulegum vilja ráðherra, sé þetta ekki hann. En rökin fyrir banni gegn reykingum á opinberum svæðum er náttúrulega skaðinn sem þær geta valdið þriðja manni, utanaðkomandi aðila með óbeinum reykingum. Og sá skaði er úr sögunni með nikótínpúðum. Og þetta bann við ávaxtabragði, það fær mig til þess að velta fyrir mér.
Er eitthvað annað en lýðheilsusjónarmið sem býr að baki þessu frumvarpi? Getur verið að það sé verið að ógna samkeppnisstöðu landbúnaðarvörunnar Íslenskt neftóbak sem að er alls ekki með ávaxtabragðið en einu sem að líkist því? Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. Forseti, ég byrja á síðari hluta andsvarsins, þakka fyrir andsvarið. Ég held að ég geti fullyrt að svo er ekki. Þær vörur kirfilega merktar á íslensku að það sé skaðlegt og við leggjum á hér verulega há tóbaksgjöld og það er ansi mikill verðmunur á þessum vörum eins og það er í dag. Ég hef hins vegar alltaf haldið því fram þegar við bönnuðum hér erlent munntóbak sem er sérstaklega framleitt til þess, sem varð til þess að aukningin varð verulega á þeirri vöru til sömu notkunar án þess að það hafi verið rannsakað til hlítar. Það hafi verið svona ein af þeim ákvörðunum sem hafi leitt af sér svona alvarlega neyslubreytingu. En bara út af þessu með bann í háskólunum þá stendur hér í 12. grein að notkun er óheimil með leyfi hæstv. Forseti og sem og í öðrum húsakynnum sem ætluð eru til dagvistunar og félags-, íþrótta- og tómstundastarfs barna og ungmenna. Þannig að háskólar eru ekki þar. En það er sjálfsagt mál að hv. velferðarnefnd fari vel yfir orðalagið í greininni. Þakka hv. þingmanni að hafa bent á það. Já, forseta urðu ákveðin mistök áðan, þannig að það er einn þingmaður sem að óvart var ekki skráður í andsvör, þannig að áður en að það átti að vera fyllt. Þannig að hv. þingmaður Þorgrímur Sigmundsson veitir núna andsvar, 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Norðausturs. Afsakaði það. Hv. þingmaður Norðausturkjördæmis. Frú forseti, þakka ég fyrir. Það er nú kannski að bera í bakkafullan lækinn að stíga hér upp með sérstöku leyfi hæstv. heilbrigðisráðherra. Ég er nákvæmlega búinn að merkja við það sama og allir þeir sem eru búnir að tjá sig. Allir sem koma undan mér að tala efnislega það sama. Hæstv. heilbrigðisráðherra, ég veit að þér gengur gott eitt til. Markmiðið er göfugt, en leiðin er galin. Að ætla að banna mér sem notaði lakkríspúða til að hætta að reykja eftir að hafa prófað íslenskt neftóbak, að banna mér að kaupa það til að vernda börn er langsótt svo vægt sé til orða tekið. En ég skil mjög vel hugmyndina, löngunin á þrána eftir betri lýðheilsu og eftir betri stöðu og betri heilsu barna. Þetta er bara ekki leiðin. Og ég segi eins og einhver af þeim þingmönnum sem hér töluðu undan mér, Hildur Sverris, ef ég man rétt, er Baileys næst. Ef að markmiðið er að fara bragðleiðina til að bæta lýðheilsu þjóðarinnar, hvar tekur þetta enda, hæstv. heilbrigðisráðherra? Þá svarar andsvari hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorgrími Sigmundssyni hér fyrir andsvarið og mér finnst gott að heyra hvað hv. þingmenn segja hér að þetta sé göfugt markmið og ég heyri ekki annað en að það séu allir sammála svona kjarnan sem birtist í markmiðunum með frumvarpinu, bæði er varðar regluverkið utan það að höndla þessa vöru og eftirlitið með henni, að hún sé í lagi og það sé verið að selja það sem sagt er að verið sé að selja. Það verði hér íslenskar merkingar á umbúðum sem að segja okkur til alvarleika vörunar, að það sé fylgst með því hvaða nikótínmagn sé í vörunum og við séum alveg fyllilega meðvituð um það. Ég heyri líka
og þetta er ágætissaga sem að hv. þingmaður kemur hér inn á varðandi það að þessi vara hefur sannarlega nýst mörgum í að komast frá því að neyta tóbaks í öðru samhengi. Það hefur líka verið í umræðu hvort að þetta ætti að heyra undir tóbakslög hreinlega lyf. Það getur orðið seinni tíma mál en þessi leið var farin með rafrettur og áfyllingar. Ég heyri líka að þetta er umdeildasta atriðið í þessu, enda er þetta mjög vandmeðfarið að fara að skilgreina bragðtegundir og ef við ætlum á annað borð að leyfa mismunandi bragðtegundir að þá tel ég rétt og segi það, virðulegur forseti, að hv. velferðarnefnd skoði það í samhengi við aldurstakmarkið sem verið er að setja, vegna þess að ef það gengur eftir þá mun þetta auðvitað bitna á þeim sem eldri eru og það er rétt. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Þorgrímur Sigmundsson. Frú forseti, ég þarf alltaf að lækka púltið talsvert mikið þegar ég er búinn að eiga samskipti við hæstv. heilbrigðisráðherra. Ég ætla ekkert að orðlengja þessa umræðu við ráðherra með frekari diskussjónum þetta. Að öðru leyti en því að hvetja hann og hvetja hæstv. Heilbrigðisnefnd til þess að skoða sérstaklega þetta ákvæði. Ég er ekki sannfærður að þetta sé leiðin. Ég er raunar gagnstætt sannfærður að þetta er ekki leiðin. Við eigum hins vegar, eins og ráðherra vill ná fram með þessu frumvarpi, auðvitað að banna sölu á þessum efnum til barna og þar gegna söluaðilar lykilhlutverki, foreldrar, kennarar, íþróttaþjálfarar og allir þeir sem að vinna með börnum gegna þar miklu hlutverki. En ég endurtek, ég hvet ráðherra til að finna aðra leið að setja markið því markmiðið er gott. Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og mér finnst gott að heyra samstöðuna hér á Alþingi lýðheilsu barna og unglinga. Og ég held að það sé mjög mikilvægt að við kjörnum þetta frumvarp við það göfuga markmið. Af því þetta eru vandmeðfarin efni og skaðleg efni. Það hefur verið farin leið til að mynda í öðrum löndum vegna þess að þetta hefur, ef að börn komast í þetta, þá getur þetta hefur valdið eitrunaráhrifum að setja á barnalæsingar. Það eru ýmis viðfangsefnin í þessu. Í Finnlandi eru öll bragðefni bönnuð í rafrettum og hefur verið bannað frá því vörurnar koma á markað. Í þó nokkrum nágrannaríkjum öðrum eru miklar takmarkanir á sölu og framleiðslu rafrettna sem innihalda bragðefni og það eru allar þjóðir að kljást við þetta. Ég held að, og ég bara tek undir það, að þetta er kannski það sem veldur mestum deilum í þessu og vandkvæðum og hvet hv. velferðarnefnd eins og hv. þingmaður gerði hér til að skoða þetta gaumgæfilega í samhengi við aðrar reglur sem er verið að setja. Þannig að við gefum ekki frá okkur meginmarkmiðin lýðheilsu barna og unglinga. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, ég þakka hæstv. heilbrigðisráðherra fyrir frumvarp sem að ég veit að hæstv. heilbrigðisráðherra vill aðeins að láta gott af leiða. Það er að sjálfsögðu lýðheilsusjónarmið að tryggja það að fólk hætti að reykja. Og sem betur fer hefur margt breyst, ekki bara á síðustu áratugum heldur jafnvel síðustu árum. Og það er þannig að markmið þessa frumvarps er að mörgu leyti gott
en aðferðafræðin, eins og hefur verið bent á, er kannski ekki alveg nógu vel úthugsuð og jafnvel ekki nógu vel vísindalega studd. Það er nefnilega þannig að ástæðan fyrir því að við höfum verið að berjast gegn reykingum í 10 ára er sú að tóbak veldur krabbameini. Það er ekki nikótínið sem veldur krabbameininu, það er öll hin efnin. Og ég fletti því nú upp á hinum merkavef Vísindavefnum þar sem maður gat lesið sér til nikótín. Og þar segir með leyfi forseta: nikótín er eitt fjölmargra efna sem finnast í tóbaki. Það er vanabindandi, en það er hins vegar mun minna skaðsamt en önnur efni sem þar finnast. En þeir sem nota tóbak verða hins vegar að neyta þeirra efna með nikótíninu. Með öðrum orðum, nikótínið var notað til þess að fá okkur til þess að reykja. Og það er nefnilega þannig að það hefur verið skoðað mjög vel hvaða áhrif nikótínið hefur. Og það hefur örvandi áhrif á líkamann og já, það getur verið banvænt ef þú tekur sem samsvarar 50 milligrömmum af því. Bara svona til að gefa ykkur hugmynd, það er 50 sígarettur og þá getur það verið banvænt. En það hefur til dæmis verið þannig að dönsk heilbrigðisyfirvöld voru krafin svar það hvaða vísindaleg gögn og rannsóknir lægju bak við því að nikótín væri skaðlegt og þeir fjarlægðu þær setningar af sínum heimasíðum. En já, það er margt gott í þessu frumvarpi en ég held að það sé nokkuð ljóst að vinsælasta grein dagsins í frumvarpinu er B-liður 9. greinar, þar sem stendur, með leyfi forseta, óheimilt er að flytja inn, framleiða og selja nikótínvörur og rafrettur og áfyllingar fyrir rafrettur sem innihalda bragðefni sem kunna höfða til barna, svo sem nammi og ávaxtabragð. Og ráðherra skal setja reglugerð nánari útfærslu á þessu. Og mér fannst dálítið athyglisvert að fletta því upp í greinargerðinni 9. greinina sérstaklega að þar stendur: rannsóknir sýna bragðefni, sérstaklega nammi og ávaxtabragð, spila stóran þátt í því hversu vinsælar rafrettir eru meðal barna og ungmenna. Og rök falla til þess að sama eigi við vinsældir nikótínpúða hjá ungmennum. Rök. Hvaða rök? Það er engin rök talin upp í greinargerðinni. Það er engar rannsóknir sem sýna það að börn leiti í nikótínpúða, heldur eru færð rök fyrir því af því að það er sýnt að þetta hefur verið gert að vinsælla hjá börnum að nota rafrettur. Já, mér finnst það ekkert skrítið að það hefur kannski verið vinsælla hjá börnum að nota rafretturnar ef þær voru með einhverju bragði, vegna þess að bragðlaust er eitthvað sem að sjálfsögðu enginn hefur áhuga á. Það var kannski þannig þegar að ég var unglingur og aðrir þingmenn hér háttvirtir voru unglingar, við sem erum af eldri kynslóðinni, að þá var það eina sem var í boði, það var vodki eða brennivín með engu bragði. Unglingarnir í dag, þegar þeir prófa áfengi, þá fá þeir sér ekki vodka í kók, þeir prófa eitthvað sem er með ágætis bragði. Það sama á við flestan mat og flesta aðra hluti. Við viljum hafa bragð af hlutunum, sérlega ef þeir eru vondir. Ég til dæmis drekka ekki bjór, af því mér finnst bragðið vont.
Það hefur enginn búið til nammibjór svo ég viti til, allavega til þess að hvetja mig til þess að drekka hann. Og það er þetta með bragðið. En við þurfum samt að hugsa lýðheilsuna líka. Málið er nefnilega það að bara á síðastliðnu ári, eftir því sem að nikótínpúðarnir hafa orðið vinsælli, þá hafa til dæmis rafrettur orðið mun minna vinsælar. Rétt eins og þegar að rafretturnar komu, þá hætti fullt af fólki að reykja. Og ég ákvað nú að horfa í kringum með mitt hérna inni á hinu háa Alþingi og sjá það hversu margir háttvirtir þingmenn fara út að reykja. Ekki mjög margir. Þeir eru einna helst af elstu kynslóðinni. En hversu margir hér inni nota nikótínpúða? Já, það væri gaman að gera fyrirspurn um það. Ég veit bara ekki hvernig ég get spurt alla þingmenn. En ég get alveg fullyrt að það er vel yfir helmingur hér. Og það er nefnilega þannig, eins og hv. þingmaður sagði hér áðan, að þetta hefur hjálpað fólki að hætta að reykja. Og nikótínpúðarnir, samkvæmt tölfræði frá Noregi og Svíþjóð, leiða ekki til þess að fólk fari að nota rafrettur eða fari að reykja. Þvert á móti heldur það sig við nikótínpúðana. Nú, það hefur verið rætt hér fram og tilbaka hvaða bragðtegundir eru það nú sem að börnin myndu sækjast í. Nammibragð, var það lakkrísbragð eins og hv. þingmaður nefndi hér áðan. Nú, hvað með myntu? Eitt af vinsælli bragðtegundunum hjá alþingismönnum hér á hinu háa Alþingi. Á að banna hana? Persónulega finnst mér mjög gott að fá með myntu út í hluti eins og romm og búa til mojito, kokteilinn. Nei, það er mynta. Það getur verið hættulegt. Já, þetta er góð spurning. Hvar eigum við að draga línurnar þegar kemur að bragðinu? Og ég tel það að ef við förum í að banna einhverjar ákveðnar bragðtegundir, þá mun það einfaldlega leiða til þess að nákvæmlega eins og gerðist með neftóbakið sem var flutt inn erlendis frá og mátti ekki selja hér, að það var bara svartamarkaðsbraski og fólk var að kaupa þetta og flytja þetta inn og smygla þessu. Og hér erum við samt að tala um það að fólk væri að smygla inn vöru sem er lögleg nema að bragðið væri ekki eitthvað sem að hæstv. Heilbrigðisráðherra, ekki endilega sá sem hér situr núna, heldur bara sá sem situr í því embætti, og honum finnst það bragð ekki vera passlegt fyrir börn. Nú, við þurfum að fara að hugsa út í það hvenær drögum við mörkin við hvað er gott lýðheilsulega versus það hvað er of mikil forræðishyggja. Það er margt sem að orsakar álag á heilbrigðiskerfi okkar mun meira heldur en notkun nikótínpúða, til dæmis notkun sykurvara. Ætlum við að banna allar sykurvörur af því að þær eru slæmar? Nú, eða eigum við að banna te með ávaxtabragði af því að það er koffín í því, sem er líka ávanabindandi? Ég ætla nú ekki einu sinni að fara út í bragðtegundir af orkudrykkjum. En ég fletti því líka upp á vef
Áfengis- og tóbaksverslunar ríkisins. Þar eru 207 tegundir áfengis sem eru með ávaxtabragði. Ætlum við að banna þær? Já. Ég tek undir orð eins hv. þingmanns hér á undan. Þegar kemur að forvörnum þá er miklu mikilvægara að setja fjármagn í fræðslu, að tækla aðgengi eins og gert er í mörgum öðrum greinum þessa frumvarps og einnig að kannski herða þau göt sem eru í því hvernig auglýsa má þessa vöru. Daglega sjáum við auglýsingar frá innflutningsaðilum og söluaðilum vegna þess að þeir auglýsa ekki endilega vöruna sjálfa, heldur hvar þeir eru til húsa eða hvar búðirnar séu. Já, virðulegi forseti, ég skil vel þá meiningu sem er bak við margt í þessu frumvarpi. Það er margt gott í því, alls ekki misskilja það, hæstv. Heilbrigðisráðherra. Það er margt gott í því, en við þurfum að hugsa sérstaklega um nikótínpúðana, aðrar nikótínvörur, nikótíntyggjói og ýmislegt annað. Við þurfum að hugsa um það sem skaðaminnkunartæki gegn því að fólk sé að reykja, gegn því að fólk sé að ánetjast tóbakinu, í stað þess að fara í forræðishyggju sem gengur út á það að hægt sé að banna ákveðnar tegundir bara af því að okkur finnst þær ekki viðeigandi. Það væri nú slæmt til dæmis ef við fengjum ekki á hverju ári að prófa nýjar bragðtegundir af ís af því að þær væru bannaðar. Ég er farinn að halda að það sé kannski komið tími að því að hætta og ég vona bara að hæstv. Velferðarnefnd hlaupi undir bagga með ráðherra, hæstv. Og lagfæri þær greinar sem hér eru inni sem ganga hreinlega of langt og að við fáum þá áfram að njóta mismunandi vara með hinum ýmsu bragðtegundum sem þar fyrirfinnast. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Gísla Rafni fyrir hans ræðu og sömuleiðis hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir yfirferðina hér áðan. Það er stundum talað, sumar þjóðir hafa það þannig að það er allt bannað sem er ekki leyft, aðrar kjósa að hafa það allt leyfilegt sem er ekki beinlínis bannað. Við erum að reyna að feta einhverja stigu sem við sem þjóð fellum okkur við. Og hér er talað brögð og hér tel ég að krókur á móti bragði þurfi hugsanlega til að koma. Ég er alveg sammála því að við höfum ekki verið að ala upp ung fíkla hér ef mögulega verður rönduð reist. Við höfum heldur ekki að fara að þrengja þannig að fullorðnu fólki að það geti hvorki fengið sér ávaxtabjór eða ávaxtagos eða hvað sem það nú væri. Ég held að ráðherra hæstv. Verði ekki sakaður það að hlusta ekki. Hann situr hér og hlustar og meðtekur og ég held að við höfum að vera þakklát fyrir það að hann vonandi tekur með sér heim í ráðuneyti það sem hér hefur verið sagt og bent á og sömuleiðis velferðarnefnd mun lagfæra þetta. Þannig ég legg til og spyr hv. þingmann Gísla Rafn hvort það væri ekki klókt að flétta saman blönd af öflugum forvörnum, öflugri
því að sporna við reykingum. Íslendingar voru stórreykingamenn á öllum aldri þar til fyrir örfáum árum. En ágæti rithöfundur og baráttumaður Þorgrímur Þráinsson, hann leiddi hér árum saman mjög effektífa baráttu. Hann vísaði meðal annars til þess hversu púkalegt það var að reykja. Unga fólkið vill ekki stunda það sem það þykir púkalegt. Hann talaði hvernig æðaþrengsli verða til við reykingar og slagorðið reykingar drepa tittlinga virkaði örugglega á marga. Þannig að ég held að flétta vitundarvakningar og þessa frumvarps sé leiðin áfram. Takk. Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Jú, ég held að það sé nákvæmlega málið að við eigum að blanda saman góðum forvörnum og fræðslu og það sé mun virkari leið til þess að stoppa svona hluti heldur en nokkurn tímann boð og bönn. Það er nú einfaldlega þannig að þegar eitthvað er bannað þá verður það eftirsóttarvert. Og ég þykist vita að það séu margir foreldrar sem hafi til dæmis eða aðrir keypt áfengi fyrir yngri en 20 ára af því að það var bannað og fólk sóttist í áfengið af því að það var bannað. Og það hefur líka sýnt sig að þar sem að hlutirnir eru ekki bannaðir að þá oft minnkar neyslan á þeim hlutum. Við gerðum góða hluti með tóbakið. Við erum eflaust að gera góða hluti með margt annað. Pössum okkur að fara ekki út í forræðishyggjuna og banna eins og þeir gera í sumum löndum. Heldur horfum frekar til þess að tala við börnin, gefa þeim réttu ráðin, réttu fyrirmyndirnar, frekar heldur en að sekta þau fyrir að gera það sem má ekki eða kaupa það sem má ekki. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Það er rétt að benda hæstv. Heilbrigðisráðherra á það að leiðin áfram í þessu máli er þegar fundin. Við höfum sammælst það Píratar og Flokkur fólksins að þér fjarstöddum í samtali að leiðin áfram er sem sé tálga hornin og klaufirnar af þessu frumvarpi, gera það þannig að við getum fellt okkur við það hér í þessum sal, draga úr forræðishyggjunni en láta megin tilgangi það að sporna við fíkn barna haldi áfram, en öflug vitundarvakning sem að höfðar til ungs fólks og bendir á það að neysla efna þessum toga er bæði hættuleg heilsu og kannski fyrst og fremst ekki töff. Hún er hreint út sagt púkaleg, og sú þjóð sem að lengst og mest varð fræg fyrir það að tróða tóbaki undir efri vörina á sér, sem ég held að hafa verið Svíar. Ég held að Íslendingar hafi áttað sig á því svona fljótlega, þó að margir hafi nú vanist á þetta, að það er hreint ekki til fegrunar ásjónun eins að tróða einhverjum pókum undir vörina á sér. Það ætti að gera mjög snjallar sjónvarpsauglýsingar sem höfða til ungs fólks á öllum aldri og sporna við þessari neyslu. Og mér er eiginlega ofboðið að sjá þessar sjoppur spretta út allan bæ. Það er bersýnilega þarna eitthvað trend sem hefur náð að blómstra. Og nú í þessu samhengi held ég að við ættum líka í framhaldi af þessum hlutum að taka upp umræðu lögleiðingu þeirra efna sem eru hér í mikilli dreifingu. Við erum með hættulegasta fíkniefnið selt í vínbúðinni og allt sem er bannað virkar, eins og bent var á, meira spennandi
og hvernig getum við náð utan um þessa hluti þannig að lýðheilsu Íslendinga verði ekki stefnt í frekari hættu? Og svarar andsvari síðari sinni hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, það er náttúrulega hlutverk okkar hér á Alþingi að taka við frumvörpum frá framkvæmdarvaldinu og laga þau til þannig að við erum sátt með þau. Og það væri nú gott ef að við þyrftum ekki alltaf að vera að laga mikið af þeim, en því miður að þá gerist það. Og ég held að í þessu ákveðna frumvarpi eru ákveðin atriði sem má fara betur og ég treysti því að hv. velferðarnefnd geri það, annars tölum við bara enn meira í 2. umræðu um þetta og þá getum við til dæmis farið að telja upp þessar 207 tegundir og innihaldslýsingar á því á áfengi á TFR ef við þurfum að tefja málið enn meira. En ég vona að þess verði ekki þörf, heldur hlusti velferðarnefnd og ráðuneyti á þau rök sem hér koma. Og ráðherra hlustar og ég treysti því að ráðherra haldi áfram að hlusta. Og það þarf einmitt að laga bæði þetta og eins það sem bent var á í andsvörum við hæstv. Ráðherra áðan, skilgreiningunni á því hvar megi selja, að þetta sé menntastofnun, að það sé ekki verið að banna þetta í háskólunum, þar sem að fólk sem hefur aldur til þess ætti að geta keypt. Ég allavega veit ekki marga háskólanema undir 18 ára aldri eða þaðan af yngra. Það er kannski einhverjir einstakir en ekki margir. Vonandi náum við að laga þetta og ég bara treysti því að þingið starfi saman í því, þvert á flokka. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Berglind Ósk Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti. Já, það eru ákveðnir punktar sem ég verð að koma inn á hér í 1. umræðu við frumvarp hæstv. Heilbrigðisráðherra. En mikið er gert úr því að frumvarpinu sé ætlað að auka öryggi notenda á nikótínvörum og sérstaklega horft til barna í því ljósi. En öðrum grundvallarspurningum afskipti ríkisins af neysluvenjum fullorðins fólks er ekki svarað með fullnægjandi hætti. Frumvarpið ber öll þess merki að nálgast eigi vörurnar eins og tóbaksvörur sé að ræða sem ekki er ástæða til. Neysla tóbaks hefur dregist verulega saman á síðustu árum og má meðal annars þakka þann góða árangur fjölbreyttu úrvali nikótínvara sem innihalda ekki tóbak. Í greinargerð með frumvarpinu er því haldið fram að þessar nýju reglur muni ekki eyðileggja þann árangur sem náðst hefur og segir með leyfi forseta: mikið og öflugt forvarnastarf skaðsemi tóbaksreykinga og vitundarvakning fólks skaðsemi tóbaks hefur ekki síður skilað sér í að fólk ákveði að láta af tóbaksneyslu. Væri þá ekki eðlilegra, áður en gripið til verulega íþyngjandi reglna, að láta reyna á almennilegt forvarnastarf í þágu barna og ungmenna áður en við leyfum þessari gegndarlausu forræðishyggju grípa í hvaða vörur fullorðið fólk neytir. Mér finnst þetta ódýr leið til að leysa þann vanda sem neysla barna á nikótínvörum er. Frumvarpið kveður svo á bann við afhendingu og sölu til einstaklinga undir 18 ára. Og hér í þessum sal hefur enginn gert athugasemd við þetta og væri ekki líklegt að hér yrðu mjög fjörugar umræður eins og raun ber vitni ef þetta væri eina markmið frumvarpsins. En nei, frumvarpið gengur svo margfalt lengra. Sjálfsákvörðunarréttur fullorðinna er sniðgenginn og eina svarið sem við hér höfum fengið er hið göfuga markmið að banna sölu til barna og unglinga. Höfum það á hreinu áður en lengra er gengið að mínir fyrirvarar snúast ekki andstöðu við fyrrgreint bann, heldur hvernig frelsi fullorðinna einstaklinga og stjórnarskrá væri atvinnufrelsi er tjóðrað niður. Auk þess er bara fullkomlega eðlilegt og mikilvægt að við hér á þinginu eigum samtalið hversu mikil afskipti ríki á að hafa með almennum borgurum og neyslu þeirra á hinum ýmsu vörum. Hvenær ætlum við að ræða þetta og svara þeim spurningum hvert hlutverk ríkisins er á neyslu almennings?
Skorður eru svo settar í frumvarpinu á markaðssetningar og munu nikótínpúðar falla undir ákvæði núverandi laga rafrettur, svo sem auglýsingabann og sýnileikabann á sölustöðum. Þessu banni við auglýsingum á nikótínvörum sem boðað í frumvarpinu verði ómögulegt að framfylgja nema á innlendum fjölmiðlum. Framleiðendur og seljendur nikótínvara geta fundið aðra leiðir til að markaðssetja vörur sínar, svo sem á samfélagsmiðlum, erlendum fjölmiðlum eða í hlaðvörpum. Slíkt bann er því alltaf tilgangslaust og aðeins til þess fallið að draga úr auglýsingatekjum íslenskra fjölmiðla sem þegar standa höllum fæti. Við ættum því öllu heldur að stefna á því að afnema bann við áfengis- og tóbaksauglýsingum, þar sem það þjónar bara ekki lengur tilgangi sínum. Þar sem Íslendingar eru hvort eð er berskjaldaðir fyrir þeim auglýsingum á erlendum miðlum og sér í lagi samfélagsmiðlum. Nú, að máli málanna. Samkvæmt frumvarpinu verður óheimilt að flytja inn, framleiða og selja nikótínvörur og rafrettur sem innihalda bragðefni sem kunna að höfða til barna, svo sem nammi og ávaxtabragð. Engin frekari útlistun er á því hvað kunni að falla þar undir og er slíkt mat háð huglægum mælikvörðum sem liggja bara ekki ljósi fyrir. Frumvarpið kveður hins vegar skýrt á bann við afhendingu og sölu nikótínvara til einstaklinga yngri en 18 ára. Og bann við nammi og ávaxtabragði myndi því fyrst og fremst hafa áhrif og takmarka það úrval sem stendur fullorðnum einstaklingum til boða, eins og ég sagði áðan. Og stöldrum aðeins við hérna. Af hverju má fólk sem náð hefur lögaldri ekki velja vöru sem er bragðgóð? Áfengi drykkir og gosbjórar eru margir með góðu ávaxtabragði og engum dettur í hug að banna þá. Skyndibiti er jafnan óhollur og meginorsök offitu sem er meiri háttar heilbrigðisvandamál. En er engum sem er bragðgóð? En engum er réttur að dettur í hug að banna hamborgara, franskar eða pítsur. Slíkar vörur eru líka grímulaust markaðssettar fyrir börn, beinlínis. Virðulegi forseti, erum við ekki komin of langt í forræðishyggjunni hér? Svo finnst mér líka nauðsynlegt að gera greinarmun sérstaklega á nikótínpúðum og til dæmis sígarettum og vindlum sem hafa óumbeðin áhrif á heilsu annarra en þeirra sem neyta þeirra, sem er fullorðið fólk. Ef börn neyta slíkra vara þá er það sala til barna undir lögaldri og við eigum önnur úrræði til að taka því en að skipta okkur af bragði vörunnar. Öflugar forvarnir og virkt hlutverk heimilis og skóla er þar lykilatriði. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hv. 6. þingmanns Norðausturkjördæmis. Verður því ræðutími í seinna andsvari og seinna svari styttur í 1 mínútu. Fyrstur veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson. Virðulegi forseti, mig langar til að þakka hv. þingmanni Berglindi Ósk Guðmundsdóttur fyrir afar góða ræðu, þarfa. Þar sem hún talaði skaðleg áhrif annarra hluta, sætinda, þá er rétt að kannski kafa aðeins betur ofan í það. Hver eru skaðleg áhrif sykurs? Geta valdið efnaskipta kvilla í líkamanum, sykursýki, hjarta- og æðasjúkdómum og svo má lengi telja. Það hafa veruleg áhrif á lífsstílssjúkdóma sem eru gífurlegt vandamál sem við stöndum frammi fyrir að muni versna töluvert þegar fram í sækir. Og þess vegna langar mig til að skapa smá umræðu það. Hvernig værum við að ræða þetta mál ef að til stæði að banna sykur með ávaxtabragði? Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, ég þakka þingmanninu fyrir skemmtilega spurningu og mögulega þessi gæti verið mjög skemmtileg umræða. Við þekkjum umræðu ýmiss konar leiðir í þessu máli, sykurskatt og slíkt sem ég er bara alls ekki fylgjandi. En þetta gerir alltaf sama. Það er að tjóðra niður frelsi einstaklingsins. Og þar af leiðandi væri það ekki eitthvað vegferð sem ég myndi heldur vilja leggja upp með að fara í. Það er auðvitað göfugt markmið að sinna lýðheilsu allra þjóðarinnar og fara í einhvers konar baráttu gegn sykurneyslu, en ég held að það sé einmitt leiðin, ekki bannið, heldur forvarnastarfið, og mér finnst það alltaf eiga að vera leiðarljós okkar þegar við erum að kljást við ný vandamál, nútíma vandamál
að við þurfum að fræða betur. Við þurfum að eiga bara samtali við börnin okkar og unglingana okkar og spyrja, viljum við að þetta sé framtíðarvandamál, ætlum við að grípa inn í fyrr? Og þetta er skemmtileg umræða. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Berglindi Ósk Guðmundsdóttur fyrir gott svar. Af því að þarna kjarnaði hún dálítið mergir málsins sem eru forvarnirnar. Að við getum náð þeim árangri sem að hæstv. ráðherra vonast eftir að ná með frumvarpi sínu með sterkari og betri forvörnum. Við getum dregið úr neyslu ungmenna á skaðlegum vörum, sama hvort það er sykur, áfengi, tóbak eða annað, með því að færa forvarnastarfið nær heimilum og skólum. Og þess vegna langar mig líka til þess að velta upp bara pælingunni hvað er það sem að gerir tóbak með ávaxtabragði svona miklu verra heldur en áfengi með ávaxtabragði. Nikótín með ávaxtabragði verra en áfengi með ávaxtabragði. Hvers vegna eru sérstök rök fyrir því að banna það en ekki pina colada? 27. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegi forseti, þakka kærlega síðara andsvari. Ég segja bara með þér, þú veist, þegar við erum búin að stíga eitt svona skref og við erum búin að færa varnarlínuna aðeins lengra, þá er styttra í næstu. Þannig að við þurfum auðvitað að standa vörð þetta, bara rétt eins og við erum að gera í þessum sal. Þetta er líka áhugavert að hugsa að við byrjum þarna og af hverju ættum við þá ekki að fara í áfengi og af hverju ættum við ekki að fara í skyndibitann og allt þetta. Og þess vegna er mjög mikilvægt að við eigum þetta samtal hér í dag og förum yfir þetta að við séum sammála því að forvarnirnar séu leiðin og það markmið frumvarpsins sem er að vernda börn og líka sé gott en leiðirnar eru galnar. Þá veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir eldmóðinn í ræðunni og ég vona svo sannarlega að við förum ekki að banna súkkulaði með rúsínum. En hér er frumvarp sem ætlað er að tryggja lýðheilsu og hér er verið að fjalla rafrettur og nikótínpúða. En mín spurning er sú, ef við getum búið okkur til reglur í kringum það hvar og hvernig megi selja nikótínpúða og rafrettur, erum við þá ekki bara komið með ágætis drög að því hvar og hvernig megi selja áfengi? Það er enginn sem leggur það til hér að þessar vörur séu bara seldar af áfengis- og tóbaksverslun ríkisins. Það er kannski verið ágætis forvarnarleið vegna þess að enginn undir 18 ára aldri vill láta sjá sig inn í þeirri búð. En ég spyr, þurfum við ekki að hætta ýmsu öðru, svona, hvað er maður að kalla það, forsjárhyggju, forræðishyggju, þegar kemur að öðrum efnum eins og til dæmis áfengi og nýta okkur það að hér er heilbrigðisráðuneytið búið að búa til ágætisreglur hvernig að halda utan um sölu á efnum og nota það til þess að búa til frumvarp sölu á áfengi og gefa hana frjálsa. Mér langar að vita hvað hv. þingmanni finnst það. Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari. Herra forseti, já, þarna, nú erum við farin að tala saman. Nei, það er gott að finna fyrir miklum stuðningi með áfengismálinu stóra. Hann leynist víða. Það er bara eins með þetta mál, þetta nikótínmál og með áfengismáli að
myndum við fara þá leið sem við erum að fara í dag með áfengi ef það væri verið að finna það upp núna? Og mér finnst við oft það kannski vera góð spurning sem við þurfum að spyrja okkur ofta þegar við erum að setja regluverk utan um hluti og neysluvörur. Hvort að þær reglur sem eru gildandi í dag passi við það samfélag sem við lifum við núna, eins og bara með áfengisverslunina. Það er áhugavert að pæla sig í þessu samhengi við þetta sérstaka frumvarp, en við höfum frumvörp sem liggja fyrir á þinginu sem eru skref í réttu áttina. Ég myndi alltaf vilja ganga lengra, en það er eins með varnarlínuna sem við töluðum áðan, að þú tekur eitt skref og þá gengur lengra, en það er eins með þessa múra sem við erum að reyna að brjóta niður. Að við þurfum kannski bara að ná einum stein úr til þess að geta tekið alla hinna líka. Og ég er svolítið spennt fyrir þeirri vegferð sem við erum á í því og finn miklu meiri stuðning einhvern veginn í samfélaginu fyrir því að við förum að opna meira og leyfa fullorðnu fólki að ákveða sjálft hvað það vill gera, hvaða vöru það vill neyta og hvaða vöru það vill kaupa. Og ég tek undir það, þetta er rosalega skemmtilegt að pæla í því að já, nei, það er enginn að mæla fyrir því að ríkið er að fara að selja nikótínpúða, en það væri það bara að fá sína. Hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Forseti, já, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og það er þá spurning þegar við erum að ganga í það að breyta því hverju með að kaupa áfengi, hvar, að við hugsum út í það af hverju aldurstakmarkið þar er 2 árum hærra heldur en lögræðisaldur. En fyrst við erum farin að tala um valkost á því að geta keypt það sem við viljum, þar sem við viljum, þá er athyglisvert að hafa í huga að í gær dró hæstv. Heilbrigðisráðherra tilbaka frumvarp um neysluskatta ávana- og fíkniefna á sama tíma og til dæmis ýmis fylki í Bandaríkjunum hafa verið að setja nákvæmlega svona lög í kringum það hvernig hægt sé að tryggja öryggi þess að selja ekki börnum ávana- og fíkniefni. Hvað finnst hv. þingmanni um það að fara næsta skrefið eftir áfengið? Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, já, ég þakka hv. þingmanni fyrir síðara andsvarið og góða pælingar. Ég sjálf var fyrir vonbrigðum þegar ég sá að hæstv. heilbrigðisráðherra hefði dregið frumvarp sitt tilbaka. Þetta er klárlega heilbrigðismál sem að mér fannst vert að við ræðum hér í þinginu og hefði viljað sjá stjórnarfrumvarp þess efnis, en ég gef mig líka það að hann sé að reyna að skilgreina betur hvað felst í því að vera neysluskammtur og ýmislegt svoleiðis sem ég ætla ekkert að tala um hér. En auðvitað myndi ég sem ungur stjórnmálamaður, frjálslyndur stjórnmálamaður, vilja ganga lengra og þess vegna flutti ég þessa ræðu um þetta tiltekna frumvarp sem við ræðum í dag, af því að það gengur allt of langt og við erum að ganga allt of langt. Og þar af leiðandi finnst mér við erum að fara í vitlausa átt. Við erum ekki að fara í átt af frjálslyndi og frelsi og umburðarlyndi sem að mér finnst ætti að vera markmiðið. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Berglindi Ósk Guðmundsdóttur fyrir alveg afbragðsfína ræðu og kjarnaði nokkuð vel svona þær efasemdir sem að ég hef þetta frumvarp og ég ætla nú svo sem ekkert að nota orðið efasemdir í því samhengi. Ég er bara mjög einbeitt á móti alls konar hlutum sem að þarna eru og ætla að koma betur inn á það á eftir. En hv. þingmaður Berglind Ósk Guðmundsdóttir, hún hreyfði hér við nokkrum svona ágætum hlutum. Til að mynda þetta að það er örugglega mjög auðvelt að ýta svona máli bara í gegn, er ekki allt í lagi að þetta sé bara svona, breytir þetta eitthvað svo miklu. En þá erum við einmitt að búa til fordæmi fyrir því að ganga of langt í löggjöf á einhverjum öðrum sviðum. Þannig að þetta svona,
það er mjög brýnt að stoppa verstu ákvæðin í þessum lögum. En hv. þingmaðurinn hreyfði hérna máli sem að ég vildi kannski aðeins fá smá spjall um. Það er þetta með textan eða myndmálið sem á að vera á dósunum, ef við tölum til dæmis um nikótínpúðana. Þeir mega ekki höfða sérstaklega til barna og ungmenna. Það tala þarna um myndskreytingar eða slagorð og mega ekki hvetja til neyslu nikótínvara og allt þetta. En síðan er þetta auðvitað þannig að það má ekki hafa dósirnar til sýnis í búðum. Það má bara hafa þeir til sýnis eða í útstillingu inn í sérverslunum þar sem að börn í sjálfu sér ungmenni eiga ekkert erindi vegna þess að þau fá ekki afgreiðslu þar. Þannig að maður veltir því fyrir sér hvort að þetta ákvæði, þótt að hljómi svona afskaplega vel og hafi svona göfugan blæ yfir sér, er ekki verið að ganga allt of langt þarna líka? Er ekki verið að gefa okkur einhver hughrif það að hér séum við nú aldeilis að hugsa hag barna og ungmenna en í raun og veru sé ákvæðið bara í raun og veru þá fullkomlega óþarft? Er ekki bara óþarft að hafa þetta ákvæðið í lögum? Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari. Virðulegi forseti, já, ég vil þakka þessa góðu spurningar, þetta góða andsvar. Þetta er eitthvað sem ég kom kannski ekki sérstaklega inn á í ræðunni minni, en ég er hjartanlega sammála að gefa þetta svona fram að setja reglugerð um útlit og umbúðana og svo það höfði ekki til barna er auðvitað bara háð þessum huglægu mati og þessum mælikvörðum sem liggja ekki fyrir, og þeir munu og geta alltaf gengið óþarflega of langt og þar af leiðandi veru íþyngjandi fyrir framleiðendur varanna. Og það er þess vegna sem að við tölum um tjóðrað atvinnufrelsið og alla þessi hluti sem skipta þar máli. Og ég er alveg sammála, það er gengið óþarflega langt og ég set verulega fyrirvara þarna við, sérstaklega, og ég meina með auglýsingabannið, mér finnst auglýsingabann eins og þetta er barnsins tíma. Mér finnst við alltaf hafa miklu betri leiðir og það er talað um betri leiðir í því að ganga að bættri lýðheilsu ungmenna og barna. Af hverju fetum við ekki þá braut frekar en að fara í þessar óþarflega íþyngjandi reglur? Bara tek undir þetta með þingmönnunum. Hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og eins og ég sagði í minni fyrri ræðu þá var ég svolítið hrifinn af því hvernig vel var farið yfir það að það geti verið sakleysislegt að hleypa einhverju í gegn af því að það skiptir kannski ekkit svo miklu máli í einhverju heildarsamhengi, en við erum einmitt þá kannski komin á þann stað að við erum að búa til fordæmi fyrir íþyngjandi löggjöf þá annars staðar líka. En ég kannski myndi gjarnan núna vilja spyrja hv. þingmanninn um það, af því að þetta kemur frá ríkisstjórninni og hv. þingmaðurinn er í ríkisstjórnarliðinu. Getur hún upplýst okkur um afstöðu þingflokks Sjálfstæðisflokksins til þessa máls og hversu mikið það hefur verið rætt á vettvangi þingflokksins og hvort að við eigum von á því að sá flokkur sem kennir sig nú mikið við frelsi einstaklingsins muni vinna í því sem hópur að koma í veg fyrir það að verstu greinarnar nái í gegn. Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Herra forseti, ég þakka síðar andsvarið. Já, ég get bara svarað þessu mjög þægilega. Við höfum gert fyrirvara við málið. Það er ástæða fyrir ræðu minni hér í dag að við gerum mjög skýra fyrirvara við málið. Ekki eins og kom fram í minni ræðu, ekki varðandi bann yngri en 18 ára, en það er þessi með huglægu mælikvarðana á bragðinu og umbúðirnar sem að auðvitað bara, make ekki sens á slettunar. Þannig að það er mjög auðvelt að svara þessu. Við höfum sett fram fyrirvara og ég treysti velferðarnefnd til að fjalla um málið af yfirvegun.
Andsvörum er lokið. Forseti minnir á að þingmálið er íslenska og alltaf álitamál hvenær orð og orðasambönd hafa öðlast þekkrétt í málinu en bið þingmenn hv. að hafa þetta í huga. En þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson. Virðulegi forseti, við ræðum hér frumvarp hæstv. Heilbrigðisráðherra um breytingar á lögum rafrettur og áfyllingar fyrir rafrettur. Þess efnis að við þar verði bætt afar víðtækum takmörkunum á innflutningi og sölu og neyslu nikótínpúða. Tilgangurinn og markmiðið er að draga úr neyslu ungmenna á nikótínvörum og það er góðra gjalda vert. Afstaða mín er þó sú að með frumvarpi þessu sé gengið nokkuð lengra en æskilegt er til að ná því markmiði og hefur verið farið yfir í umræðunum hér í kvöld, góðum umræðum, mörg þessara atriða. Við viljum trúa því, svona almennt, að við búum við einstaklingsfrelsi svo lengi sem athafnir okkar valda ekki öðrum skaða. Víða er þó stutt í forsjárhyggjuna og viljan til að hafa vit fyrir öðru fullveðja fólki. Ég vil meina að þeim margumrædda bann við ávaxtabragði á annars skaðlegum nikótínpúðum falli þar undir. Og vert er að minna í því samhengi að þó svo að nikótínpúðar séu skaðlegir heilsu fólks, þá eru þeir ekki jafn skaðlegir og krabbameinsvaldandi reykingar eða tóbakspúðar. Það er grundvallar munur á hugmyndafræði forsjárhyggju og hinni sem eðlileg er í samfélagi frjálsra einstaklinga. Eðlileg nálgun er að frelsi sjálfráða fullorðins fólks sé upphafsskrefið, að frelsi til athafna sé almennt, en þörfin á lögbundnum takmörkunum sé skoðuð ef líklegt er að tilteknar athafnir valdi öðrum skaða. Og hér er lykilorðin öðrum og skaða. Ef lög eru síðan sett, þá er líka mikilvægt að takmarkanirnar gangi ekki lengra heldur en nauðsynlegt er til að draga úr hættunni. Og þegar að við ræðum lög eins og þessi hér, þá ganga þau að mínu mati mun lengra en nauðsynlegt er til að draga úr hættu sjálfráða einstaklinga til þess að viðhafa hina umræddu skaðlegu hegðun. Andstæðan við þessa hugmyndafræði gengur einmitt út á það að einstaklingnum sé ekki treystandi. Og við, fulltrúar í þessum sal og víðar, þurfum að standa vörð frelsi einstaklingsins. Og við erum hér nota bene aðeins að ræða frelsi fullorðins sjálfráða fólks, hversu langt má ganga í skerðingum á því til þess að vernda lýðheilsu barna og hvernig öðruvísi væri hægt að bregðast við og vernda þá lýðheilsu með öðrum hætti, öðrum og vægari aðgerðum. Ég átti í orðastað áðan við hv. Þingmann ríkisstjórnarinnar Berglindi Ósk Guðmundsdóttur sem var mjög gagnlegt. Það var frábært að heyra, hún er á sömu skoðun og ég frelsi einstaklinga. Það vekur mig til umhugsunar og hún svaraði reyndar í svari við fyrirspurn andsvari hv. Þingmanns Sigmars Guðmundssonar að þingmenn gera talsverða fyrirvara við frumvarp hæstv. Ráðherra, líka þingmenn í ríkisstjórninni. Og þá velti ég fyrir mér hversu mikil stuðnings frumvarp hæstv. Heilbrigðisráðherra í raun og veru nýtur innan meirihlutans. En síðan átti ég reyndar líka mjög gott spjall við hæstv. Heilbrigðisráðherra frumvarpið í andsvörum við ræðu hans áðan og þar skýrði hann meðal annars að hann teldi ekki að lögin ættu að banna neyslu nikótínpúða eða notkun þeirra í háskólum landsins og þó svo að minn skilningur á frumvarpinu sé slíkur að það myndi fela í sér slíkt bann, þá er ég glaður að heyra að vilji ráðherrans er að bæta úr því innan nefndarinnar ef þörf er á. Aftur á móti þá yrði neysla nikótínpúða með ávaxtabragði áfram bönnuð innan háskólasamfélagsins líkt og annars staðar á landinu ef að frumvarpi gengi í gegn, sem er ekki jafn mikið fagnaðarefni. En hæstv. Ráðherra nefndi líka að rannsóknir sýni fram á að nikótín hafi áhrif á framheilann sem er að þroskast til 25 ára aldurs
Og ég ætla bara að nota þetta tækifæri hér til þess að halda því fram að fólk yfir 18 ára aldri á að vera heimilt að viðhafa hegðun sem að hefur áhrif á framheila ef það kýs. Og það er bara mín bjargfasta trú. Ég set við þessa fullyrðingu 2 fyrirvara. Annars vegar það að í raun margt fleira sem hefur áhrif á framheila fólks, til dæmis ADHD-lyf, streita og sjónvarpsáhorf, svo dæmi séu nefnd. En þrátt fyrir það gæti ég ekki sturt hertari takmarkanir á neinum þessara hluta. Og hinn fyrirvarinn sá að þó svo ég styðji rétt fólks á milli 18 og 25 ára til að hafa áhrif á framheiluna sér með notkun nikótíns, þá hvet ég engan til þess. Og þar komum við kannski að kjarna málsins sem eru forvarnir. Að forvarnir skipta öllu máli í samfélagi frjálsra einstaklinga. Fólk getur viðhaft hegðun, atferli sem að skaðar það sjálft en ekki aðra. Þetta svona bara grundvallar stoð í samfélagsuppbyggingu og heimspeki vestrænna þjóða frá árinu 1783. Svona á að giska. Það sem við viljum koma inn á í þessu er að forvarnir hafa haft ótrúlega mikil jákvæð áhrif. Þau hafa gert það í áfengisneyslu ungmenna, hafa gert það í tóbaksneyslu ungmenna og þar skiptir líka máli og þó svo að boð og bönn hafi forvarnar áhrif að einhverju marki, þá hafa boð og bönn líka þau áhrif að blása út svart viðskipti og hafa gert það hvar sem að við lendum í sögunni til þess að kanna áhrif slíkra banna með vörur sem að fólk vill neyta og þá sérstaklega ávanabindandi vöru. Það er engin vara líklegri til þess að blása út svartamarkaðinn heldur en banna á ávanabindandi vörum. En það sem ég vildi nefna líka varðandi forvarnir er að hræðsluáráður ítrekað hefur sýnt sig að hræðsluáráður skilar ekki tilskildum árangri. En það sem gerir það er samvinna foreldra og barna, samvinna fjölskyldunar og stuðningur við fólk sem hefur lent í áföllum, sem er það fólk sem er líklegast til þess að sýna áhættuhegðun þegar kemur að ávanabindandi efnum. Það er eðlilegt að í forvarnaskyni líka að íþróttahreyfingin setji sér skýra reglur að þeirra fyrirmyndir og fulltrúar noti ekki nikótínvörur, tóbaksvörur, ef hún vill. Mér finnast það hins vegar ekki vera rök fyrir því að þær séu bannaðar með einhverju tilteknu bragði á landsvísu. Og það sem ég stoppaði líka við er þessi opna og rosalega óræða skilgreining á ávaxtabræði og það sem ég hefði í raun átt að spurja hæstvirtan ráðherra úti í andsvari mínu áðan var fellur mynta þar undir? Er mynta ávöxtur sem að hæstvirtur ráðherra sér fyrir sér að verði bönnuð gangi þessi lög óbreytt í gegn, sem að ég reyndar trúi ekki að muni gerast hér í þessum þingsal með svo skipuðu þingi eins og þetta er. Að því sögðu þá vil ég bara þakka fyrir mjög líflegar og góðar umræður sem hafa verið. Við höfum farið dálítið djúpt í saumana á þessu en þetta er mál sem að þarf að ræða vandlega og ég geri þá líka fastlega ráð fyrir því að í nefndarvinnunni þá verði þessi sjónarmið dregin fram og rædd að fullu. Þeir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hv. 8. þingmanns Reykjavíkurkjördæmis suður. Fyrstur veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, mig langar aðeins að spyrja hv. þingmann sem er nú löglærður út í þær skilgreiningar sem eru í þessu frumvarpi. Vegna þess að það er grundvallaratriði til að lög virki að allt sem þau segja sé skýrt og vel skilgreint. Hér hefur verið talað nammi- og ávaxtabragð til dæmis. Dálítið meira ávaxtabragðið en nammibragðið. Af því að nammibragðið er eiginlega enn opnari tékki.
í Harry Potter bókunum eru fjölbragðabaunir Bertie Botts og þær eru ekki bara skáldskapur, það er hægt að kaupa þær út í búð í dag. Og í þeim pökkum er baun með moldarbragði, sem er nú mitt bragðið af íslenska neftóbakinu. Þannig að ég velti fyrir mér, gengur svona óræð og óskýr skilgreining í lagasetningu? Og síðan varðandi, hvað maður segja, jafnræði, hvað er þetta ekki, lögjöfnun. Hérna er skilgreint hvað er nikótínvara. Það er vara sem er alveg eins og tóbak að öðru leyti en því að hún inniheldur ekki tóbaktrefjarnar. Hún inniheldur virka efni úr tóbaki. Ef ég væri Philip Morris eða einhver álíka skíthæll, þá myndi ég sjá mér leik á borði og láta reyna það fyrir dómstólum hvort gangi að, ég myndi vantilega ekki gera það þegar ég er að skjóta mig í fótinn. En gengur upp að banna ávaxtabragð í þessari nikótínvöru en leyfa mentólsígarettur sem er önnur nikótínvara sem bara skilgreind út úr þessum lögum. Þetta er, mér allavega finnst þetta mjög svona flókin lína að draga. Þyrftur 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður svarar andsvari. Herra forseti, langar til að þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni fyrir andsvarið. Varðandi fyrri hluta spurningarinnar þá var hann að tala þar um það sem við köllum framsal löggjafarvalds, sem þýðir að þegar að ráðherra er falin heimild til þess að útfæra bann, þá þurfa að vera skýrt kveðið á það í lögum hvert umfang og eðli bannsins er, umfang og efni bannsins. Og mitt mat, og nú er ég nú ekki dómstóll, en svona tilfinningi mín við lesturinn á þessu er að þetta sé afar víðtæk heimild sem að lagt er hér til að löggjafinn feli hæstv. Ráðherra og það þarf þá bara að skoða það sérstaklega við frekari meðferð málsins. Varðandi hina spurninguna og mentólsígarettur, þá hefur náttúrulega áður komið til umræðum að banna mentólsígarettur og ég er hræddur að það standi til að banna myntubragð af nikótínpúðum með þessu frumvarpi. Aftur á móti myndi bann á mentólsígarettum ekki gera nokkurn skapaðan hlut fyrir lýðheilsu ungmenna. Það myndi gera stórkostlega hluti fyrir lýðheilsu kvenna 65 ára og eldri, sem að ég þora fullyrða sé stærsti hópur kaupenda á mentólsígarettum á landinu. En auðvitað þarf að viðhafa rosalega vönduð vinnubrögð þegar við erum að setja lög og passa að það séu ekki gloppur í þeim og það séu ekki verið að færa ráðherra einhvers konar vald til lagasetningar, til að útfæra bönn sem að síðan reynist ekki stoð fyrir þegar að á reynir. Og þess vegna finnst mér einmitt gott að við séum búin að grípa þetta svona snemma í umræðum þetta mál til þess að koma í veg fyrir að endanleg útgáfa laganna verði samþykkt lög verði með þessu móti. Þá veitir andsvara öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, aðeins meira með framsal löggjafarvalds vegna þess að þegar við erum í þessu frumvarpi, þegar við erum að framselja skilgreiningu á nammi- og ávaxtabragði í hendur ráðherra, þá var það sami ráðherra og sagði hér í andsvörum áðan að hann vissi ekkert hvernig þetta skilgreina þetta. Og mér fannst það reyndar verulegt umhugsunarefni að hlusta hér á í ítrekuðum andsvörum koma fram hjá ráðherranum að það væri mjög vandmeðfarið að skilgreina, það væri vandasamt að draga línu í sandinn, það væri ekki skýr lína hvaða bragðefni höfðu til barna og ungmenna og hvaða ekki.
treystir ráðherra sér yfir höfuð til að skilgreina þetta í reglugerð með þeirri heimild sem lagt til að setja í lög hér? Ég fékk það ekki á tilfinninguna eftir að hafa hlustað á andsvör hér fyrir í kvöld. En þá kemst ég ekki hjá því að nefna annað mál þar sem að ráðherra átti erfitt með að skilgreina hluti. Þar sem að ráðherra fannst svo erfitt að skilgreina hugtakið neysluskammt að hann ákvað að taka frumvarp afglæpavæðingu úr umferð og setja í hendur starfshóps að skilgreina neysluskammt vímuefna. Hver er munurinn hér? Hérna stendur ráðherra upp í pontu og segir bara eins skýrt og ráðherrar geta sagt: heyri, ég bara hef ekki hugmynd um hvernig á að gera þetta. En hann ætla samt að trukka málinu áfram. Á meðan í afglæpavæðingarmálinu segist hann ekki hafa nógu góða hugmynd um það hvernig að skilgreina neysluskammta, og það verður til þess að hann bakkar frá málinu og ákveður að skoða það betur. Af hverju ætli þessi munur sé á þessum tveimur málum? Af hverju er annað keyrt áfram en hitt saltað? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkur suður svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni enn einu sinni fyrir spurninguna. Ég ætla ekki að standa hér og svara fyrir hæstv. Heilbrigðisráðherra, en spurningarnar fundust mér vera sanngjarnar. Við þurfum að vera viss það að skilgreiningar ráðherra á þeim heimildum sem að honum eru veittar í lögum liggi fyrir þegar að lögin eru samþykkt. Og frumvarpið sem við höfum hér til umræðu, það er nefnilega með nokkrum slíkum matskenndum heimildum til reglusetningar. Til dæmis í 8. grein. Ráðherra skal í reglugerð kveða á leyfilegan hámarksstyrkleika nikótíns í nikótínvöru. Það væri miklu eðlilegra að lögin myndu kveða á hver hámarksstyrkleikinn væri. Og ég vona að verði bætt úr því, og ég vona reyndar að lögin muni ekkert kveða á hámarksstyrkleika svo lengi sem að hann ná ekki þeim mörkum sem að hv. Þingmaður Gísli Rafn Ólafsson nefndi í sinni ræðu hérna fyrir í kvöld, að geta gengið að fólki dauðu. Af því að allt fram að því finnst mér vera bara eðlilegt að fólki sé heimilt að nota. Og jafnvel, og ef við förum bara út í það, þá er náttúrulega líka fólki heimilt að skaða sig ótakmarkað svo lengi sem að það veldur ekki öðrum tjóni. En varðandi aðeins þessar reglugerðar heimildir, að við verðum að treysta því að þegar lögin eru samþykkt, að fólk sem að les lögin viti rétt sinn, að það geti lesið lögin og byggt rétt á því og vita rétt sinn og skyldur á grundvelli þess hvað stendur í lögunum. Og hér erum við að ræða frumvarp sem hefur áhrif á stjórnarskrárvarin rétt fólks til atvinnufrelsis. Og við þurfum líka að skoða frumvarpið í því ljósi að það verði mögulega að takmarka atvinnufrelsi að einhverju marki. Veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Já, forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna sína og ég bara tek undir með honum, ég er sammála, mér finnst þetta asnalegt. En ég er alveg sammála því að sjálfsögðu þá setjum við aldurstakmörk á nikótínvörur og bara eins og okkur þykir eðlilegt að gera þegar kemur að öllum svona vörum sem eru skaðlegar börnum. En við erum líka að hafa í huga að hérna erum við að ræða vörur sem eru skaðaminnkandi úrræði í sjálfu sér. Það er að segja að þetta er vara sem er að draga úr reykingum sem er mun skaðlegri heldur en þessar nikótínvörur sem við erum að ræða hér. Mér langar kannski til þess að spyrja hv. þingmann hvað hann telur okkar hlutverk vera hér sem löggjafi. Út af því að ég hugsa þetta dálítið,
það er ofboðslega oft að koma upp mál þar sem við sjáum það sem okkar hlutverk að reyna að stýra hegðun fólks með einhvers konar búðum og bönnum. Og þegar sérstaklega kemur að neyslu, og þá sérstaklega þegar við erum að tala neyslu, þessi svona grundvallar, segja svona, ekki þörf heldur manneskjan bara eins og öll dýr á þessari jörðu sækir í einhvers konar vímu. Það er bara þannig. Það er ekki ein einasta dýrategund á þessari jörðu sem sækir ekki vímu. Að þessi þörf okkar til þess að setja boð og bönn til þess að einhvern veginn að stoppa þetta, mér finnst það hafa sýnt sig að það virkar ekki. Þannig að hvað er hlutverki okkar? Það hlýtur að vera að draga úr skaðanum á neyslunni frekar heldur en að stoppa neysluna. Og mér langar kannski aðeins að heyra frá hv. Þingmanni hvernig hann lítur á okkar hlutverk þegar kemur að þessu, lýðheilsu og neysluhegðun fólks. Fræðslu og forvarnir eða boð og bönn. Hvað er að virka best? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Halldóru Mogensen kærlega fyrir spurninguna. Ég held hún hafi hitt naglann á höfuðið þegar hún talaði að nikótínpúðar væru skaðaminnkandi vara. Ef að þeir, og þar sem þeir hjálpa fólki að draga úr neyslu skað meiri tóbaksvöru. Af því að við vitum það, eins og hefur verið rætt hér í kvöld, tóbak veldur krabbameini, nikótín gerir það ekki. Ég óttast að verði þetta frumvarp óbreytt að lögum, að nikótínpúðarnir verði síður fyrir valinu, muni falla neðar í röð fólk sem er háð nikótíni yfir þá vöru sem það kýs að nota, og fleiri munu sækja í skaðlegri vörur á borð við rafrettur og sígarettur. Þannig að mér finnst tvímælalaust vera hlutverk okkar að standa vörð í sama mund valfrelsi og velferð almennings með þessu, með því að hafna þessu frumvarpi eins og það lítur út núna. Það er okkar hlutverk að mínu mati, fyrst að hv. þingmaður spyr, að við eigum að standa vörð frelsi fólks, hagsmuni og velferð. Og þegar þessir hlutir fara saman, þá gerast kraftaverk. Og ég held að það sem þetta frumvarp sem hér ræðir gerir er að það brýtur dálítið í bága við tvo af þessum þáttum, verði það samþykkt óbreytt. Þannig að mér finnst, eins og ég hef sagt áður, gott að við séum að ræða þetta mál vel. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Forseti, ég þakka þetta svar. Þetta er mjög áhugaverð umræða. Þetta skiptir rosalega miklu máli. Þetta snýr líka ekki bara að nálgun okkar heldur. Þetta er svona grundvallar hugmyndafræði líka, hvernig við lítum á okkar hlutverk hérna og hvernig við getum stýrt fólki í þjóðfélaginu, út af því að það er rosalega mikil forræðishyggja sem kemur fram í þessu frumvarpi og í mörgum þeim frumvörpum og þingmálum sem við erum að afgreiða hérna, sem mér finnst persónulega við ganga allt og langt. Inn á svona sjálfsákvörðunarrétt fólks í samfélaginu. Og að mörgu leyti komum við bara fram í fólk eins og það séu börn sem get ekki tekið skynsamlegar ákvarðanir í sínu eigin lífi. Ekki það að ég vilji tala illa börn, því mörg börn eru mun skynsamlegri heldur en margt fullorðið fólk. En mig langaði kannski til að spyrja aðeins út í ég velti því fyrir mér þegar hæstv. Ráðherra kemur hér upp og talar að það sé verið að banna bara bragð annars staðar í heiminum og þá bara bragðefni í sígarettum líka og alls konar tóbaksvörum. Að þá, finnst mér áhugavert og ég hefði kannski hægt að spyrja ráðherra að þessu bara finnst mér áhugavert að hugsa til þess hvort að það hefur verið skoðað hvað áhrif þetta hefur haft á svartamarkaðinn í þeim löndum. Hvað gerist þegar við bönnum eitthvað sem er markaður fyrir og það er ásókn í það? Fyrir þetta á svartamarkaðinn, ég sé fyrir mér að við bönnum mentólsígarettur, er fólk að fara að smygla inn einhvers konar mentólvökva sem að það hellir sjálft í tóbakið og blandar og þurrkar og rúllar sér,
Og hvernig getum við þá haft eftirlit með þessum vökva? Hvernig vitum við að hann sé öruggur fyrir fólk til þess að neyta þegar þetta er komið bara á svartamarkaðinn og við getum ekki lengur verið að setja reglur utan þetta? En svo er annað og það snýr að því hvað áhrif það hefur að setja lög sem að við vitum að fólk mun ekki fylgja. Erum við ekki bara að grafa einhvern veginn undan löggjafanum með því að setja lög sem við vitum að fólk mun brjóta? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni Halldóri Mogensen aftur fyrir góðar spurningar. Ég held hún hafi snert á dálítið mikilvægan hlut þegar hún talaði um löggjafarvaldið og að stýra fólki. Því ég held að ríkisvaldið geri almennt of mikið af því að reyna að stýra fólki, reyna að stýra hegðun fólks. Og ég held að það geti oft verið skaðlegra samfélaginu og einstaklingnum heldur en hitt. Til dæmis, eins og nefnir, hvað mun gerast ef að nikótínpúðar með ávaxtabragði verða bannaðir þegar fullt af fólki hefur ánetjast þeim og sækir í þá? Já, við getum ímyndað okkur að það skapist markaður fyrir einhvers konar bragðbætandi olíu sem að fólk dýfir bragðlausu pókunum sínum ofan í, ég veit það ekki, sem að erfiðara væri að hafa eftirlit með innihaldinu heldur en í þeirri vöru sem að er nú þegar regluverk og lagaumgjörð fyrir. Við erum í rauninni að opna fyrir bara Pandoru-box af vandamálum eiginlega í hvert einasta skipti sem að við bönnum hluti. Og þess vegna þurfum við að meta það af virkilegri kostgæfni þegar að bönn eru til umræðu. Hvort að þetta sé eina leiðin sem er fær til þess að takmarka skaða, hvort það sé rétta leiðin og hvort að við getum náð markmiðinu eins og raunverulega markmiðið er í þessu frumvarpi að draga úr skaðlegri hegðun ungmenna, bæta lýðheilsu ungmenna, hvort að það sé ekki hægt að ná því markmiði með öðrum og vægari leiðum heldur en þeim sem að lagðar eru til hér í frumvarpinu. Andsvörum er lokið. Hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir óskar eftir að taka til máls fundarstjórn forseta. Herra forseti, nú hefur á undanförnum dögum hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra verið tíðrætt það í fjölmiðlum að brýnt sé að breyta lögum atvinnuréttindi útlendinga til þess að gera fólki sem hingað kemur nú í nokkuð stórum hópum og fær hér einungis dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða þó það eigi rétt á stöðu flóttamanns, breyta lögum til þess að þau hafi rétt á því að vinna á landinu. Það hlakkaði því í mér, hafandi mikinn áhuga á þessum málum, þegar ég heyrði það í morgun að á þinginu í dag hefði verið dreift frumvarpi til laga breytingu á lögum atvinnuréttindi útlendinga. En aldeilis ekki. Hér að ræða breytingu á þessum lögum sem varðar einstaklinga sem flytjast til innan viðskiptafyrirtækis. Hér búið að taka út úr frumvarpi frá fyrri ríkisstjórn sem að þá var lagt fram af ég man nú ekki hvað hann hét, dómsmálaráðherra, innanríkisráðherra, eitthvað svoleiðis, ýmsar breytingar á lögum útlendinga og lögum atvinnuréttindi útlendinga, ekki ákvæðið sem hæstv. Ráðherra hefur verið tíðrætt undanfarið að sé einna brýnast að breyta núna. Hver ætli ástæðan sé fyrir þessu? Hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson óskar eftir að taka til máls fundarstjórn forseta. Herra forseti, þetta er alveg makalaust. Frumvarpið sem hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir nefndi, sem félags- og vinnumarkaðsráðherra lagði fram hér í dag, nær að sneiða svo snilldarlega framhjá því sem að skiptir mestu máli að koma með til þingsins, að það er ótrúlegt. Hér hafa bæði fulltrúar Sjálfstæðisflokks og Vinstri grænna í ríkisstjórn talað að það sé brýnt að breyta lögum þannig að atvinnuréttindi fólk sem hefur hlotið dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða verði tryggð.
Það ákvæði var í 36. gr. frumvarps dómsmálaráðherra á síðasta vetri. Hérna leggur félags- og vinnumarkaðsráðherra fram 34., 35. og 39. greinina. Hann tekur nánast alla opnuna þar sem þessi eina grein sem skiptir máli er. Hann tekur nánast alla opnuna nema greinina sem skiptir máli. Er ástæðan sú að þau vilja halda þessum sykurmola inn í ógeðsfrumvarpinu svo Jón Gunnarsson geti komið með það og troðið ofan í stjórnarflokkana? Hv. þm. Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir tekur til máls að nýjum fundarstjórn forseta. Herra forseti, hv. þm. Andrés Ingi Jónsson hitti hér naglann á höfuðið að mínu mati. Það er augljóst að tilgangurinn með því að taka þessi ákvæði upp í sérfrumvarp en ekki hið brýna ákvæði sem heimilar flóttafólki frá Úkraínu að vinna þrátt fyrir að fá ekki það dvalarleyfi sem að þeim ber. Ástæðan er sú að ríkisstjórnin ætlar að notfæra sér flóttafólks frá Úkraínu og bráða neyð þeirra til þess að ná í gegnum þingið frumvarpi sem hefur ítrekað verið hafnað vegna þess að það brýtur mjög alvarlega á réttindi flóttafólks. Og ég bara spyr, ætlar hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra að taka þátt í þessu og leyfa hæstv. dómsmálaráðherra að leggja fram frumvarp breytingar á lagabálki sem heyrir undir hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra til þess að geta komið sínum mannréttindabrotum að og komið þeim í gegnum þingið í 1000. tilraun? Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þm. Björn Leví Gunnarsson. Forseti, þetta er alveg merkilegt mál sem er verið að vekja athygli á hérna. Það er með eftirtektarvert, nú er orðað þannig, hvernig er farið með þingmál og þá þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar. Hvernig er farið með þingið hvað varðar stefnumál eða rauninni skort á stefnumálum ríkisstjórnarinnar sem rata hérna inn í einhverjum bútum fram og tilbaka ef þau gera það yfirleitt og orð eins ráðherra eru kaffærð af öðrum ráðherrum og atriði sem að kannski margir kalla eftir hjá einum ráðherra birtast síðan ekkert á þinginu af þessum klassísku orsökum að það er beitt bara neitunarvaldið. Ef að fólk þekkir þetta ekki þá er þetta ákveðin svona gíslataka á málum þar sem að einn flokkur í meirihluta segir bara nei og þá er hinir flokkarnir í meirihlutanum þá eru þau bara lens með það að geta lagt fram mál. Og þetta er að hafa rosalega mikil áhrif á störf þingsins. Við fáum allt í bútum, það er ekkert samhengi og það kemur niður á þingstörfunum. Hv. þm. Andrés Ingi Jónsson tekur til máls fundarstjórn forseta. Herra forseti, já, talandi þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar, þá er kannski rétt að benda á að þetta frumvarp sem félags- og vinnumarkaðsráðherra leggur fram er ekki á þeirri þingmálaskrá sem þó var kynnt upp á nýtt í gær, fyrradag. Og það er lagt fram vitandi að það þurfi að bæta inn í lög ákvæði til að ná utan neyð fólksins sem er að flýja stríðið í Úkraínu. Og það er ekki gert hér vegna þess að það á að eftirláta öðrum ráðherra að gera það til þess að geta nýtt ferðina til að níðast á öllum öðrum flóttamönnum sem koma hingað til lands, hér bil. Með þessu frumvarpi sem var dreift í dag er félags- og vinnumarkaðsráðherra að vinna skítverk fyrir dómsmálaráðherra, hann er samsekur honum í ógeðinu sem er framundan í flóttamannamálum. Það er ljótt. Tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson.
Herra forseti. Já, við erum núna að ræða þetta frumvarp sem lagt er hér fram af heilbrigðisráðherra, þar sem við erum meðal annars að tala um nikótínpúðana ásamt fleiru, og það er nú búið að segja margt hérna í þessar umræðu sem að mér hefur þótt hljóma mjög vel. Það sem að mér finnst kannski ástæða til þess að velta vöngum yfir til að byrja með, það er auðvitað að skoða hvers konar vöru erum við að tala um, til dæmis þegar við erum að tala um nikótínpúða. Erum við að tala um mjög hættulega vöru? Nei, hún er ekki mjög hættuleg, en hún getur auðvitað verið skaðleg. Hún er minna hættuleg heldur en margar aðrar nikótínvörur sem að fylgja ýmis önnur efni úr tóbaki og þess háttar. Við getum talað um gamla snusið, íslenska neftóbakið, við getum talað um sígarettur og vindla og píputóbak og það allt saman. Þetta er auðvitað skaðminna heldur en það. Við hljótum að vera sammála um það að þetta sé skaðminna heldur en áfengi. Við myndum væntanlega frekar vilja að unglingurinn okkar væri að nota nikótínpúða heldur en að þamba úr vodkaflösku. Og þá vaknar auðvitað spurningin, af hverju erum við þá að ganga lengra í þessari löggjöf heldur en við gerum að mörgu leyti með áfengið? Mér finnst þetta eiginlega vera svolítið afhjúpandi spurning þegar að kemur á þessu máli. Það er auðvitað þannig að eins og hefur verið rakið hér í ræðum og undan mér og í andsvörum og öðru, að það er auðvitað þannig að það er alls konar áfengi til. Það eru til tóbaksskot og það eru til alls konar berjavín auðvitað og kaffilíkjör og guðum að vita hvað. Og þetta er auðvitað selt, það er bannað að selja þetta börnum og unglingum, en það er ekki bannað að selja þetta fullorðnu fólki. Og þá veltir maður því fyrir sér af hverju við göngum svona langt þegar kemur að nikótínpúðunum. Ég fæ ekki séð að það séu nein rök að stilla þessu einhvern veginn þannig upp, nánast eins og þetta sé að löggjöfin þetta sé þannig að þetta sé nánast eins og hættulegri vara heldur en til dæmis áfengi. Það eru engin rök sem að hníga að því. Þess vegna held ég að það megi alveg segja um þetta eins og margt annað leiðin til heljar er vörðuð góðum ásetningi, því að það held ég að sé allir sammála um það að heilbrigðisráðherra gengur gott eitt til með því að flytja þetta mál, og auðvitað er eitt og annað í þessu máli sem er mjög auðvelt að styðja og þegar við höfum meginmarkmið í huga að vernda heilsu barnanna okkar og ungmennin okkar, þá auðvitað erum við öll tilbúin til þess að gera eitt og annað til þess að ná því markmiði. En við hljótum alltaf að velta fyrir okkur þessari grundvallarspurningu hvort að við séum að ganga lengra heldur en við í raun og veru þurfum. Og það verður eiginlega að segjast eins og eiginlega allt sem sagt hefur verið hérna í umræðinni í dag færir okkur eiginlega í þá átt að það hlýtur að fara þannig inn í velferðarnefndinni að það verða gerðar verulegar breytingar á þessu. Fyrst og síðast myndi maður eða kannski ekki fyrst og síðast, heldur í fyrsta lagi myndi maður auðvitað nefna þetta sem fleiri hafa hér nefnt. Það er með þennan skilgreiningavanda sem að menn fara að lenda í þegar menn tala um nammi og ávaxtabragð. Og ég nefndi það hér í andsvari áðan að ef að menn fara inn á vefsíður sem að selja til dæmis nikótínpúða, þá sjá menn þetta svolítið svart á hvítu, það er verið að stilla upp í vali. Viltu skoða það sem er með berjabragði, viltu skoða það sem er ferskt, viltu skoða það sem er kaffibragði, lakkrísbragði, myntu, sítrónu, og undir öllu þessu kemur alveg ótrúlega mikið úrval af pakningum með nikótínpúðum. Þegar þú hins vegar velur flipan bragðlaust, sem er eiginlega það eina sem verður eftir ef að þetta frumvarp verður óbreytt að lögum, þá kom upp 2 dósir. Ég fæ ekki betur séð en að ef menn ætla að vera svolítið harðir á skilgreiningunni nammi og ávaxtabragð og svona frekar túlka það þá heilsu barna og ungmenna í hag, að þá eru menn í raun og réttu nánast að banna nikótínpúða alfarið. Það er ekkit rosalega margar tegundir sem að þá verða eftir. Og þetta finnst mér ekki gott. Við hljótum að leita allra leiða til þess að koma í veg fyrir að börn og ungmenni kaupi þetta, en við hljótum að geta leyft fullorðnu fólki að nota þessar vörur, einkum og sér í lagi vegna þess að það er alveg augljóst að þær hafa heldur betur grafið undan markaðsstöðu mun hættulegri vara, eins og við
vitum. Þetta eitt af því sem ég myndi vilja gera svona alvarlegastar athugasemdir við. Mér finnst mjög brýnt að þetta fari út úr þessu frumvarpi og verði ekki með þegar að lögin kom úr velferðarnefnd. Ég vona að það verði þannig og það er gott til þess að vita að stærsti stjórnarflokkurinn hefur gert alvarlega fyrirvara við ekki síst þá þetta atriði, hafi ég skilið umræðuna rétt áðan. Síðan getum við auðvitað velt fyrir okkur, að þegar við erum að tala um þetta sem vöru, þetta er neysluvara, er þetta hættulegra heldur en orkudrykkir? Sterkir orkudrykkir sem eru til sölu í búðum og fást meira að segja hér í matsal Alþingis. Eru nikótínpúðarnir hættulegri heldur en það? Ég er ekki svo viss. Og þannig að mér finnst þetta bjóða upp á svona innra ósamræmi í því hversu langt við ætlum að ganga þegar við erum að velta fyrir okkur heilsu barna og ungmenna og síðan því hvað er eðlilegt að fullorðið fólk getur gert þegar það velur sér sjálft neysluvörur. Og þannig að svo ég árétti það er margt svona varðandi markmiðin og hugsunina í frumvarpinu sem er gott og ég ætla að gefa hæstv. Heilbrigðisráðherra það að honum gengur gott eitt til. En ég gat þó ekki varist þeirri hugsun áðan þegar að ég heyrði hæstv. Heilbrigðisráðherra svara hér í andsvörum áðan að hann ætti sjálfur svolítið erfitt með þetta skilgreiningavald sem honum er falið samkvæmt og verður sett í reglugerð samkvæmt þessu frumvarpi. Og þetta er einmitt nákvæmlega málið. Við erum að búa til einhvers konar regluverk sem verður alveg ótrúlega erfitt og tyrfið að fara í gegnum. Og af hverju ættum við að vera með fólk á launum inn í ráðuneyti eða inn í húsnæðis- og mannvirkjastofnun sem má nú líka láta þessi mál til sín taka þegar kemur að því að veita leyfi og samþykkja sölu á þessu, í því að velta vöngum yfir það hvort það sé nú hægt að leyfa þetta bragð, hvort að þetta sé ávaxta eða bragð eða nammibragð eða hvað. Þetta er löggjöf sem að gengur ofur einfaldlega ekki upp og þess vegna eigum við að hafna þessu. Og síðan vil ég líka í sjálfu sér gera athugasemd við það að það verði óheimilt að hafa á umbúðum þessara vara, til dæmis nikótínpúðunum, texta eða myndmál sem getur höfðað sérstaklega til barna og ungmenna, meðal annars með myndskreytingu eða slagorðum. Látum þetta liggja með slagorðin, það er ekkert sáluhjálparatriði að menn geti haft þau á, en maður velti fyrir sér bara svona myndskreytingu sem oft er á dósunum og mönnum finnst þetta kannski ekki vera neitt stórmál og kannski er það ekki neitt, en mér finnst þetta bara svo mikil óþarfi í löggjöfinni að það er kannski einhver sakleysisleg mynd, bara eins og við sjáum mynd af alls konar hlutum og fyrirbærum á áfengisflöskum. Þá þykir þetta eitthvað hættulegt börnum og ungmennum. Samt er það þannig að þessi vara má ekki vera til sýnis í verslunum, venjulegum, þannig að börn og ungmenni geta ekki séð þetta þar. Þessar vörur mega vera til sýnis í sérvöruverslunum, þar sem börn og ungmenni eiga ekkert erindi inn vegna þess að þau mega ekki kaupa neittar. Þannig að það er svona einhvern veginn verið að fara af stað með svona óþarfa sem að í raun og veru býr bara til ákveðið flækjustig fyrir þá sem að eru að selja og flytja inn þessa vöru sem er ekkert annað en eðlileg vara, neysluvara, þrátt fyrir að við viljum ekki að börn og ungmenni séu að nota hana. Þannig að mér finnst að við þurfum að hafa þetta líka í huga og ég ætla sömuleiðis að gera svona, mér langar að vita kannski aðeins meira hlutverk húsnæðis- og mannvirkjastofnunar í þessum lögum. Þar er verið að tala til dæmis það að framleiðendur og innflytjendur nikótínvara, rafretna og áfyllinga, og nú er ég að vísa í greinargerðina, fyrir þær sem innihalda nikótín, sem hyggjast setja nikótínvörur, rafrettur eða áfyllingar á markað hér á landi, skuli senda húsnæðis- og mannvirkjastofnun tilkynningu slíkt 6 mánuðum áður en markaðssetningar fyrirhuguð á rafrettum og áfyllingum fyrir þær, en 3 mánuðum áður en markaðssetningar fyrirhuguð á nikótínvörum. Og mér þætti vænt að fá kannski einhverjar frekari útskýringar á því af hverju þetta þarf að vera svona langur tími, af hverju flækjustigið í þessu þarf að vera svona mikið, svona í ljósi þess að varan er vara sem að við erum öll ásátt að það megi selja hér á Íslandi og Íslendingar megi nota, séu þeir búnir að ná tilskildum aldri. Mér finnst þetta vera svona einhvers konar aðgangshindrun fyrir þá sem að
eru að vinna sér það eitt til skaða að selja þessar vörur eða flytja þær inn. Þannig að það væri ágætt að fá einhverja svona betri útskýringu á þessu. Og síðan langar mig að nefna annað sem kemur fram í greinargerðinni, og þá erum við aftur komin að þessum skilgreiningarvanda með bragðið. Þar segir í greinargerðinni: rannsóknir sýna að bragðefni, sérstaklega nammi- og ávaxtabragð, spila stóran þátt í því hversu vinsælar rafrettur eru meðal barna og ungmenna. Og það má nú svo sem alveg benda á að það eru líka til rannsóknir sem að sýna þetta ekki. Og síðan kemur kannski þetta sem ég ætla að gera athugasemd við: og rök falla til þess að telja má að hið sama eigi við vinsældir nikótínpúða hjá ungmennum. Og mig langar að vita hversu vel þetta var skoðað. Erum við sjálfkrafa að yfirfæra það sem að sumar rannsóknir segja að eigi við rafrettur yfir á nikótínpúða, eða hefur það verið skoðað sérstaklega? Og mér finnst þetta skipta máli þegar við erum að ganga svona langt í löggjöf, að fá að vita þetta. Og þetta skiptir verulegu máli, því að ef það er verið að selja okkur hugmynd einhvers konar löggjöf eða ákvæði lögum á grundvelli þess að það er einhverjar vísindarannsóknir sem styðja það, þá myndi ég vilja heyra meira heldur en þessa yfirfærslu frá rafrettum og yfir í nikótínpúðana, með þeim orðum að rök falli til þess. Hvaða rök, hvaða rannsóknir, hvað liggur þarna að baki? Þetta myndi ég gjarnan vilja að fá að vita, og vona að þetta verði nú tekið til skoðunar inn í velferðarnefnd og svona við frekari þinglega meðferð málsins núna í framhaldinu. Þannig að ég vona að þetta mál fái mikla yfirlegu hér í þinginu, inn í nefndinni, vegna þess að það er mjög brýnt að sníða af því mjög alvarlega vankanta. Og ef hæstv. ráðherra ætlar að tjá sig hér á eftir, að þá væri ágætt að fá svona einhverja staðfestingu á þeim skilningi sem að mér fannst liggja í orðum að sérna áðan, að hann teldi það svona nánast ómögulegt verk að búa til þessar skilgreiningar sem þó er krafist af ráðherra samkvæmt þessu frumvarpi. Og hvort að menn hafa eitthvað hugleitt það, til dæmis hversu ef að þessi lög myndu fara svona í gegn, eða þetta frumvarp færi svona í gegn, hvort menn skoðuðu áhrifin á vöruúrvalið, hvort að það hafi svona eitthvað verið velt vöngum yfir því, hversu mikið er þá eftir í hillunum yfir höfuð, af því að það sýnist mér verið eitthvað sem að menn þurfi nú að skoða svolítið sérstaklega. Þannig að ég hveti auðvitað þingheim allan til þess að lúslesa þetta og mynda sér sterka skoðun á þessu, og þá einkum og sér í lagi þessari gildru sem að lögð er fyrir ráðherrann í frumvarpi hans sjálfs, það að hann sjálfur eigi að fara að ákvarða það hvað heyrir undir nammibragð og hvað heyrir undir ávaxtabragð, hvaða bragð gæti fallið þar fyrir utan og hvað ekki. Og ég árétta það sem ég sagði hérna áðan: ef að undirliggjandi eru rökin það að við ætlum að standa vörð lýðheilsu ungmenna, að þá hljóta menn alltaf að túlka þetta með þeim hætti að það féllu fleiri bragðefni eða bragðtegundir þar undir heldur en færri, einfaldlega vegna þess að markmiðið er að vernda heilsu barna og ungmenna. Þannig að mér finnst, verð ég eiginlega að segja, hæstv. Heilbrigðisráðherra, sem að margoft hefur sýnt það hér í þingsal, að hann hlustar og tekur tillit til athugasemda, hann mætti gera það, og svona benda honum á það að mér finnst hann svona hálfpartinn vera að búa til gildru fyrir sjálfan sig, og finnst hann ekki öfundsverður af þeirri stöðu að þurfa að setja sig og sitt ráðuneyti í þann mikla skilgreiningavanda að fara að velta því fyrir sér hvað er nammibragð og hvað er ávaxtabragð og hvað getur verið þar á jaðrinum og hvað fellur þar fyrir utan. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hv. 12. þingmanns Suðvesturkjördæmis. Fyrstur veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna, og ég spyr mig og spyr raunar
kannski að setja sem fyrirspurn: hvað hafa nikótínpúðar drepið marga og hversu mikið álag er á heilbrigðiskerfinu vegna nikótínpúða? Hér erum við að setja löng og flókin lög eða breyta flóknum og löngum lögum til þess að vinna í því að börn geti ekki nálgast þessa vöru. En á sama tíma þá erum við að gera mjög miklar takmarkanir á því hvað megi selja, hvernig megi selja það, vel út fyrir það sem að kannski einungis að tryggja aðgengi barnanna. Og mig langar að spyrja hv. þingmann, af því ég veit að hv. þingmaður hefur verið tengdur forvörnum að öðru tagi. Heldur hv. þingmaður að ef við settum jafn mikil skilyrði við sölu hluta eins og til dæmis áfengis, að það hefði þau lýðheilsulegu áhrif sem verið að reyna að ná með þessu? Hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið og fagna því að fá að eiga smá skoðanaskipti við hann. Auðvitað sem sagt, eins og ég kom inn á í upphafi, og auðvitað bara svona meginþunginn í því sem við þurfum að ræða hérna: hversu hættulegt er þetta? Hversu skaðlegt er þetta? Hversu langt eigum við að ganga í alls konar íþyngjandi reglum, reglugerðum til þess að vernda lýðheilsu án þess að hafa lagt kannski nægilega mat á skaðsemi þessa efnis í samhengi við mörg önnur? Þetta nefnilega mjög áleitin spurning sem hérna kom fram. Það er örugglega miklu meiri álag á heilbrigðiskerfinu og spítölum út af sykurneyslu heldur en nokkurn tímann þessum nikótínpúðum. Það er miklu meira álag á heilbrigðiskerfinu út af margs konar öðrum þáttum líka. Ég treysti mér alveg til þess að fullyrða það, þó ég sé ekki með einhverjar lærðar vísindarannsóknir hérna akkúrat beint fyrir framan mig í þessu. En ég er almennt talsmaður þess að við eigum að hafa meira heldur en minna frelsi í svona málum, og ég er almennt talsmaður þess að stilla frekar hlutum þannig upp að fólk hafi valfrelsi en sé meðvitað út af fræðslu og slíkum þáttum skaðsemi hluta. Það gildir áfengi, það gildir fíkniefni, það gildir nikótínpúða, það gildir sykur, það gildir koffín og margt annað sem að allt er kannski skaðlegt á sinn hátt, en þó að mestu skaðlegt þeim sem að kannski eru haldnir einhverju fíkn. Þannig að ég vil frekar, svo ég svari inntaki spurningarinnar, ganga lengra í þá átt að losa hömlur þegar kemur að öllum þessum vörum frekar heldur en að herða þær enn frekar. Hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og ég er hjartanlega sammála að það er frekar að fara í fræðslu og forvarnir frekar heldur en að loka á hluti. En mig langar að spyrja, því að ég tók eftir því að hv. þingmaður hafði greinilega lesið vel greinargerðina með þessu frumvarpi og benti til að mynda á að það þyrfti 6 mánaða tíma fyrirvara á því að sækja leyfi, og þetta fór að minna mig á umsóknarferli ríkisborgararétt og hversu lengi það tekur. En mig langaði að vita, nú hefur verið mikið í umræðu undanfarna mánuði að
Neytendur hafa uppgötvað það að hægt að kaupa áfengi erlendis frá og í gegnum vefverslanir og kaupa þær áfengi sem Áfengis- og tóbaksverslun ríkisins ekki með til dæmis. Og það virðist vera að ekki sé hægt að loka á þetta vegna þess að þarna er verið að selja í gegnum frá Evrópusambandinu sem við höfum gert samninga við, og ég veit að hv. þingmaður er mikill stuðningsmaður Evrópusambandsins og aukinnar samvinnu við það. Tók hv. þingmaður eftir því hvort það væri eitthvað í þessum lögum eða þessu frumvarpi sem bannaði í rauninni einstaklingum að panta sér frá vefverslunum erlendis í Evrópusambandinu ávaxta púða? Hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis fær andsvari öðru sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir bæði þessa hugleiðingu og svo þessa spurningu. Bannað eða ekki bannað? Í sumum tilfellum erum við að setja einmitt einhvers konar lög sem banna eitthvað og það er eiginlega algjörlega ómögulegt að framfylgja banninu. Ef það er bannað að selja þetta hér, hvort sem það er í gegnum innlenda vefverslun eða bara út úr búð, þá erum við einhvern veginn komin í þá stöðu að við erum eiginlega bara hálfpartinn að búa til, hver hefði nú trúað því, einhvers konar svartan markað með Fox og Loop og allt þetta ágæta stöf svo ég sletti. Það hugnast mér ekki. Ég var nú svo sem ekkert að lúslesa þetta í samhengi beint við Evrópusambandið eða neitt slíkt. Ég bara trúi því, svo ég svari þessu nokkuð almennt, ég bara trúi því mjög einlæglega að leiðin til þess að ná lýðheilsumarkmiðunum sem er verið að stefna að og að setja þennan varnarmúr utan börn og ungmenni eru ekki að banna fullorðnu fólki að nota þessar vörur í þeim mæli sem lagt er til í þessu frumvarpi. Og að því að nefnt var nú þetta áðan með Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, það er held ég, og ég hvet nú alla þingmenn til þess að lesa það mikla hlutverk sem Húsnæðis- og mannvirkjastofnun fær í því að framfylgja þessum lögum sem hér eru. Það er bara ansi mikið þar undir. Það er hægt að setja á stjórnvaldssektir út af alls konar hlutum, tali upp í 12 liðum. Það eru lögreglukærur og leyfi og allt mögulegt, dagsektir er hægt að leggja og alltaf 200.000 kr. fyrir hver dag, og svona heildaráhrifin sem maður fær af því að skoða þetta frumvarp eru svolítið að við séum að tala hér margfalt hættulegri og verri vöru heldur en í raun er, því að fyrir fullorðið fólk er þetta neysluvara, vissulega skaðleg, kannski eins og súkkulaði getur verið skaðlegt í óhóflegu magni, þannig að nauðsyn svona strangra lagasetningar, þetta er einhvern veginn langt umfram tilefni, finnst mér. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Sigmari Guðmundssyni fyrir ákaflega áhugaverða ræðu og margt þar sem hægt er að taka undir og hann að mörgu leyti lýsti þeim áhyggjum sem ég hafði sömuleiðis við lestur þessa frumvarps. Það sem ég hjó sérstaklega eftir var umfjöllun þingmannsins forvarnir og forvarnagildi þessara reglna sem verið er að leggja til. Nú, ef ég skil þetta rétt, þá er í frumvarpinu lagt til að það verði settar ansi strangar reglur bæði sölu, aldursmörk og merkingar og annað og aðgengi. En svo í ofanálag þá á að fara út í það að banna einhverja bragðtegundir af því að þær höfða til einhvers ákveðins hóps sem eru börn. Í fyrsta lagi þá vakna náttúrulega allar þær spurningar sem hafa verið nefndar hér í dag og hefur verið tæpt á varðandi það hvort hvaða bragðtegundir höfða til barna, hvort það sé ekki smekksatriði líkt og hjá þeim sem eldri eru og annað slíkt. Og að þetta svona kannski, mér finnst þetta bera vott ákveðið ráðaleysi, ákveðið svona hálfgert
hálfgerða örvæntingu að ganga svona langt í þessum tillögum. Það sem mér langaði kannski til að heyra hugleiðingar hv. þingmanns frekar hvort að gefnum öllum þeim reglum sem ekki virðist neinn ágreiningur varðandi aldursmörk og merkingar og önnur takmörk á sölu á þessum varningi, hvort að hann telji að það sem að síðan umdeilt í þessu frumvarpi, hvort að það bæti einhverju við forvarnagildið, hvort að það sé eitthvert forvarnagildi fólki í því, eða hvort að þetta sé það sem stundum kallað svona falsöryggi. Þetta það góður ásetningur þarna, en spurningin hvort að þetta sé að einhverju leyti að stefna að þeim markmiðum sem að láta í veðri vaka. Hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég held að það hafi komið fram í að minnsta kosti einni umsögn þetta frumvarp að það að setja íþyngjandi reglur þetta, það gæti einmitt unnið gegn anda laganna, og það má örugglega taka undir það að einhverju leyti. Það var nefnt hér fyrr í umræðunum að til dæmis það sem að verður bannað gæti farið að verða meira spennandi heldur en það sem að leyft. Og ég held að við hljótum alltaf að nálgast börn og ungmenni bara eins og við nálgumst hvert annað í samskiptum. Við gefum okkur bara það að fólk sé skynsamt. Við gefum okkur bara það að sá árangur sem við náðum á sínum tíma, til dæmis gegn reykingum, að það geti virkað í þessu líka. Og það var mikið fræðslu og forvarnastarf sem að til að mynda gerði þann árangur, eða kom þeim árangri í gegn, ef ég má nú orða það þannig. En síðan það þannig að í svona lagasetningu, ég man eftir því í tóbaksvarnalögum fyrir einhverjum 20 árum síðan, og þá var einmitt svona markmið að reyna að draga úr skaðsemi reykinga, gott og göfugt markmið sem allir gátu sameinast en þá var allt í einu komið inn sú hugmynd í þá umræðu og sem gott varð ekki að lögum að það mætti ekki einu sinni sýna reykingar í bíómyndum eða sjónvarpsþáttum eða bókum öðruvísi heldur en að það væri verið að minna á skaðsemi þeirra. Þeir sem voru að búa til skáldverk, listaverk, þeir máttu ekki búa til vondakallinn sinn með sígarettinu í munnvekinu, og við vitum ofta að þeir sem að búa til listaverk, hvort sem það eru bíómyndir, bækur, sjónvarpsþættir eða hvað það þeir þurfa ofta að búa til alls konar svona hughrif. Þetta svona, þú veist, eins og vondikallinn í bíómyndum mætti ekki blóta. Þetta orðið svona, það hægt að ganga svo langt til þess að ná fram góðum markmiðum, og ég held því miður að það sé reyndin margt í þessu frumvarpi, og það er einmitt þess vegna sem að kannski viðbrögðin í salnum í dag hjá okkur hafa verið svolítið hörð, sérstaklega við þessu ákvæði með bragðefnum. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður veitir andsvar öðru sinni. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmari Guðmundssyni fyrir svarið, og ég held ég sé honum sammála en nú aftur. Maður velti fyrir sér þegar reynt að fara þessa leið, og þessi góði ásetningur sem þarna baki, hann veldur ákveðnum hugrenningatengslum við aðra hluti sem ætlaðir fullorðnum en eru með kannski alls konar ávaxtabragði og öðru. Og nú bara ef ég rifja upp mín unglingsár þegar ég fór að bragða áfengi í skjóli nætur einhvers staðar í leyni, þá var það nú bragðlaust áfengi sem keypt var á svörtum markaði, en það var sannarlega blandað við drykki sem höfðu meira heillandi bragð. Og það voru drykkir með ávaxta og sælgætis og sykurbragði sem fengust nú bara í bónus, og ég hefði aldur til að kaupa og ekkert mál. Þess vegna fannst mér áhugavert, ég man ekki hver það var sem nefndi áðan, möguleikann á því að ef börnin ætluðu nú að fara að leika sér að nikótínpúðum að þeir myndu bara dýfa því í Fanta, ef það það sem þetta snýst Nú það þannig með önnur vímuefni í okkar samfélagi, þá ég fyrst og fremst að tala lögleg vímuefni á borð við áfengi, að þau eru líka til með ýmsu bragði, og þar eru svipaðar reglur sem gilda
og lagt er til í þessu frumvarpi og ég fæ ekki séð að sé mikill ágreiningur varðandi aldurstakmörk, varðandi takmörk á sölu og sýnileika og annað. Þannig að mig langaði kannski bara að fá innsýn hv. þingmanns í það hvort að það hefði einhverju breytt, hvort að það hefði verið jákvætt, hvort að það hefði verið jákvæð viðbót við svona takmarkanir á aðgengi barna að sykurdrykkjum sem eru áfengir að banna tilteknar bragðtegundir. Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Arndísi Önnu Kristínardóttur Gunnarsdóttur kærlega fyrir og gott að fá að eiga skoðanaskipti þetta allt saman. Mér fannst hv. þingmaður Berglind Ósk Guðmundsdóttir fanga þetta bara mjög vel í ræðu sinni fyrr í dag þegar hún var að fara í gegnum þessa hluti. Þetta er auðvitað þannig að ef við erum að hleypa þessu máli í gegn eins og það þá er orðið svo auðvelt að nota það sem rökstuðning fyrir því að fara sömu leið á einhverjum öðrum sviðum. Það hefur engum manni dottið það í hug, held ég verð þá bara leiðréttur með það, að fara þá leið að því að börn og ungmenni drekka áfengi, þótt við eigi ekki að gera það, að banna áfengi með bragðtegundum. Það hefur engum dottið það í hug, auðvitað ekki. Og af hverju skildum við þá gera það í þessu? Þannig að mér finnst það, eins og ég var að kalla eftir í ræðunni minni áðan, mér finnst það þurfa að vera svona ákveðið innra samræmi í því hvernig við umgöngumst vörur sem eru fyrir lang flesta venjulegar neysluvörur, geta vissulega verið skaðlegar, en fólk metur það bara þannig að þeim finnst það gott að nota þessar vörur og fólk tilbúið til þess að taka þá skaðsemi á sig, að þetta innra samræmi verði að vera. Og þegar við erum allt í einu komin með þetta frumvarp sem að snýr nú að stórum hlutum nikótínpúða og regluverkið er orðið einhvern veginn strangara að sumu leyti heldur áfengi, þá finnst mér við vera á alveg svakalega miklum villugötum og mér finnst það setja hættulegt fordæmi og mér finnst það alveg opna á leið sem að ég vona að menn myndu nú ekki fara þótt að ég sé nú sjálfur hættur að drekka áfengi, að fara að setja einhverja frekari svona skrýtnar girðingar þá vöru sem fyrir flesta er neysluvara, þótt vissulega sé hópur sem að nota hana sér til skaða, en það getur ekki alltaf verið útgangspunktur fyrir heildina alla. Andsvörum er lokið og þá tekur til máls Háttvirtur 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, já, við erum að ræða hér frumvarp til breytinga á lögum rafrettur og áfyllingar fyrir rafrettur. Staðreyndin er sú sem við erum að horfa á að aðgengi barna að nikótínvörum sem þessum eru ótrúlega auðveld. Aðgengi er auðvelt. Það eru ýmsir að selja þetta, jafnvel í búðum, á netinu og kannski bara einhverjir svona einstaka sölu aðilar án þess að hægt hefur verið að grípa þá, ná þeim, koma utan þá einhverjum böndum, enda ólöglegt að selja börnum þessar vörur. En ég hef skilið þessa umræðu hér bara og skil þennan punkt að hér sé verið að tala forræðishyggju, það er verið að tala að banna fullorðnu fólki og það mun sannarlega verða þannig að þetta er að koma niður á valfrelsi fullorðinna. En þá verðum við aftur að hugsa, hvað skiptir máli? Og hverju eru við tilbúin til að fórna við fullorðna fólkið? Erum við mögulega tilbúin til að fórna einhver smá broti af okkar valfrelsi, af öllu því sem við getum valið, til þess að eiga þá möguleika á að vernda börn gegn nikótíni? Þetta er spurningun hvernig við viljum forgangsraða. En það er alveg rétt, það er forræðishyggja hér í gangi og ég er manna fyrst hér til þess að vera á móti að banna fullorðnu fólki eitthvað sem að hefur ekkert að gera nema með það sjálft, því að sannarlega erum við ekki að tala að viðkomandi fullorðinn einstaklingur sem er
að nota þessar nikótínvörur sem hér eru til umræðu er að skaða nokkurn annan en þá sjálfan sig. Og þetta viljum við alls ekki. Okkur þykir þetta ekki smart. Við viljum einmitt að fullorðið fólk fá bara að velja sér hlutina, hafa frelsi og gera það sem það sýnist, svo framarlega sem það stríðir ekki gegn lögum og svo framarlega sem það skaðar ekki aðra. En hér erum við bara dálítið í öðrum málum. Því að það er búið að sýna fram á að með því að flytja þetta inn, jafnvel þó að sé bannað að selja börnum þetta, og þá er ég að tala einstaklingum undir 18 ára, það er aðgengi bara mjög gott að þessu. Þetta er bara út allt. Og hvað eigum við þá að gera? Við verðum að grípa til einhverra ráða. Og þá er ég bara að segja, og nú er ég auðvitað að tala sem fyrrverandi formaður Barnaheilla, Save the Children til 6 ára, og ég get ekki talað öðruvísi, að ég er tilbúin til þess að gefa upp það val að velja bragð, púða, whatever, með leyfi forseta, til þess að geta bara hugsað sem svo, ok, gefa þetta eftir, en á sama tíma er ég líka að loka fyrir, eða allavega að draga úr aðgengi barna að þessum vörum. Og ég bara get lifað ágætlega með þá niðurstöðu. Fullkomlega sátt við það. En þetta er alveg rétt. Þetta er mikil forræðishyggja og við viljum ekki vera í þessu banni, endalausu banni. En við gerum það kannski bara fyrir börnin. Og öll þessi umræða hér kvöld meira og minna er búin að vera karpungabragð, nammibragð og ávaxtabragð. Hvert erum við eiginlega, á hvað leið erum við að standa hér klukkutíma eftir klukkutíma og karpa bragð? Við verðum bara fyrst og fremst að hugsa börnin. Og það er bara ekki flóknara en það, ef það þarf að loka fyrir þetta með þessum hætti, þá gerum við það. Ég hef verið að kíkja á þessar umsagnir og þær eru auðvitað alla vegana. Umsagnir sem eru frá hagsmunasamtökum barna eru mjög ánægð með þetta, en hagsmunaaðilar sölumanna nikótíns eru náttúrulega brjálaðir. Ég meina, er það eitthvað til þess að vera hissa yfir? En svona heilt yfir þessar umsagnir að þá er bara almenn held ég ánægja nokkurn veginn með þetta. Það er að segja að við erum að þessu til þess að vernda börn. Mér finnst líka búið að vera svo mikið í umræðunni að ef að þetta verður að lögum þetta frumvarpa þá mun þetta gerast og hitt mun gerast og það verður bara ennþá meira svona, ennþá meira hinsegin og aftur kem ég að því, hvernig getum við vita það? Við bara getum ekki vita það. Ég man nú bara þá tíð þegar var ákveðið að banna skyndilega að reykja á veitingastöðum. Almáttugur, það var bara búist við því að allt yrði brjálað. Það fengi ekki að reykja á veitingastöðum og börum. Maður sá þetta bara hreinlega ekki fyrir sér að þetta myndi geta orðið að veruleika. Þetta var svo ótrúlega bara róttækt. En hvað gerðist? Jú, það voru einhverjir að stelast þess að reykja á veitingastöðum og börum, en síðan bara datt allt í dúnalogn og við erum alsæl með þetta. Og mann heimsækir Færeyjar og fer á veitingastað og maður gjörsamlega kafna því að næsti aðili við hliðina á manni er með sígarettuna í disknum hjá manni. Og núna með þetta, það verður bara mjög líklega svipað. Það verður einhver mótmæli og það er þetta, við viljum ekki forræðishyggju, viljum ekki þetta bann og allt hárrétt, en hvað gerist svo? Börnin mun ekki hafa eins og auðvelt aðgengi að þessu, það verður auðveldara að ná utan þetta. Og erum við það bara, getum við ekki bara verið ánægð með það. Og einn góðan við þetta, þá er ekki orðum þetta meir. Þannig að með leyfi forseta, þá langar mig að vísa í umsögn Barnaheilla, Save the Children, og fá að lesa aðeins úr henni. Og bara freista þess að við getum mögulega einhvern veginn sett okkur í spor samtaka eins og Barnaheilla sem eru fyrst og fremst að hugsa hagsmuni barnanna umfram hagsmuni eða valfrelsis fullorðna fólksins. Og hér segir, með leyfi forseta, Barnaheill hafa haft áhyggjur af því takmarkalausa aðgengi sem börn og unglingar hafa haft að nikótínvörum í almennu verslunum og vitað er að notkun nikótínpúða er afar algengt á meðal ungmenna og barna allt niður í grunnskóla.
Barnaheill kalla áfram eftir því að í greinargerð með frumvarpinu verði sérstaklega fjallað verslun á neti og hvaða reglur skuli gilda hvernig einstaklingar skuli sýna fram á þeir hafi náð 18 ára hyggist þeir kaupa nikótínvörur í gegnum vefverslanir. Að mati Barnaheill ekki nóg að leggja þá ábyrgð á hendur söluaðila eins og nú gert ráð fyrir samkvæmt greinargerð með frumvarpinu. Vefverslanir sem selja nikótínvörur þarf að kveða skýrt á hvernig þær megi kynna vörur á netinu því vefverslanir geta verið aðgengilega börnum. Við skoðun á vefverslunum sem selja rafrettur og nikótínvörur má sjá að engar takmarkanir eru á aðgengi á síður þeirra, engar tilkynningar að aðeins þeir sem séu 18 ára eða eldri megi stunda þar viðskipti. Ég veit ekki, kannski eru þið öll hér búin að lesa hverja einustu umsögn með þessu frumvarpi og þessa líka. Eða kannski flettu þið fram hjá henni, þið sem eru að gagnrýna þetta og eru á móti þessu og viljið ekki sjá þetta. Þið hafið kannski ekki mikið verið að lesa akkúrat þessa umsögn, ég veit það ekki, þess vegna langar mig að lesa úr þessu. En ég vil bara forgangsraða hér. Ég vil að við tökum börnin í fyrsta sæti, ávallt, og höfum ávallt þarfir þeirra og hagsmuni að leiðarljósi, þó að það kosti það að við höfum ekki sama 100% val í einhverju eins og þessu. Og við munum lifa ágætu lífi áfram, þó svo að við getum ekki gengið að þessum vörum eins og áður. Og ég bara, ef þið viljið eyða restina af kvöldinu í bragð, nammibragð eða ávaxtabragð, þá bara verði ykkur á góðu. Takk. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir sína ræðu. Hún spurði hverju erum við tilbúin að fórna fyrir lýðheilsu barna og það alveg sanngjörn spurning. Hverju erum við tilbúin að fórna? En við þurfum þá líka á sama tíma að vera raunsæ og spyrja hvað ávinnst með þessu banni. Vitum við það að bann á bragðtegundum muni draga úr neyslu barna eða getum við dregið þá ályktun að bragðtegundirnar muni skila sér með öðrum hætti? Getum við áætlað að banna á nikótínpúðum með bragði muni auka sölu á enn skaðlegri nikótín- og tóbaksvörum eins og sígarettum? Við þurfum líka að velta fyrir okkur þegar við erum að ræða bann eins og þetta, hvort að mögulega sé hægt að ganga skemur heldur en almennt bann. Og þess vegna langar mig til að spyrja hv. þingmann örlítið út í það hvert hennar mat sé. Vegna þess að það talið duga fyrir sígarettur að hafa þær til sölu en ekki sýnis, sem eru á grundvelli þeirra rannsókna sem við erum að ræða hér, skaðlegri vara heldur en nikótínpúðar. Og þá spurningin, rök fyrir því að láta strangari reglur gilda nikótínpúða með einhverju bragði heldur en sígarettur? Væri þá ekki bara hægt að ná sömu markmiðum með því að hafa þessa nikótínpúða til sölu en ekki sýnis, eins og gildir hinar skaðlegu sígarettur? Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, hvað ávinnst? Getum við vitað það? Nei, við getum ekki vitað það. En viljum við taka sénsinn á því? Verðum við að vita nákvæmlega hvað mun ávinnast? Já, við munum hugsanlega bjarga þessu barni eða það mun ekki skaðast þannig 1-2. Sko, þetta bara útilokað að svara spurningu sem þessari, gjörsamlega útilokað. Og eiginlega, sko, ef ég spurð, þá mér bara alveg sama þó við vitum það ekki. Ég veit það bara að við munum draga úr aðgengi barna að vörunni og það svo sem búið að rökstyðja það í þessu frumvarpi og allar þessar umsagnir
Það er náttúrulega, þetta er ekki eins og þetta hafi dottið þér að himnum núna í dag, þetta frumvarp. Það hlýtur að nú einhver hugsun þarna að vera baki. Plús það að ég treysti hagsmunasamtökum barna sem eru búin að koma með sín rök líka og síðan má hugsa þetta líka á hinn endan. Ef við gerum ekki neitt, hvað erum við hugsanlega? Hvað eru mörg börn sem við mögulega værum þá, sem held áfram að hafa auðvelt aðgengi og mun að lokum ánetjast þessu, fá skaða í lungun? Við vitum það ekki heldur. Við vitum ekki á hvorn veginn sem en það sem við vitum er bara alveg nóg. Varðandi sígaretturnar, já, það getur vel verið. En til hvers er að vera að ganga eitthvað skemur? Af hverju göngum við bara ekki alla leið og hér ég veit að kemur niður á valfrelsi fullorðinna og það er virkilega sárt fyrir suma, það er alveg búið að koma hér í ljós. En að ganga skemur, það er bara mesta hálfkák. Það er hálfkák, jú, það má alveg hugsanlega hafa þetta allt saman bak við búðaborðið og sýna skilríki og allt eins og með sígaretturnar. En svo líka spyrja mig, er það bara alltaf þannig að það sé til dæmis spurt skilríki þegar að ungmenni kaupi sér sígarettur? Ég bara hef ekki gert rannsókn á því og þekki það ekki. Ég er ekki viss. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson. Virðulegi forseti, við erum ekki að ræða hér allt eða ekkert. Við erum ekki að ræða það hvort að algjört bann muni taka gildi eða að við bara þurfum að heimila sölu á skaðlegri vöru til barna eins þessari skaðlegu vöru til barna eins og við heimilum sölu á öðrum skaðlegum vörum eins og sætindum til barna. Við erum að ræða það og það er bara hlutverk okkar hér að fara dálítið ofan í kjölinn á þessu. Ræða það hver líkleg áhrif verða af ólíkum útfærslum, hvort það sé hægt að ná sömu góðu markmiðum með öðrum vægari leiðum sem að ég trúi heils hugar að sé mögulegt og þar af leiðandi ákjósanlegt. Það er nefnilega þannig að þegar við erum að ræða eitthvað eins og þessa skaðlegu vöru að þá getum við alltaf sett upp mismunandi sviðsmyndir. Hvað gerist ef og áætlað, hvað gerist ef að við veljum kost A sem er bara algjört bann á öllu. Við getum áætlað út frá því að það myndi stækka svart viðskipti með umrædda vöru, sérstaklega þegar við erum að tala ávanabindandi vöru. Það er það sem að ég óttast, að með algjöru banni að þá vaxi þeim ásmegin sem að hafa tekjur sínar af viðskiptum með ólöglegar vörur og að aðgengi barna verði ennþá töluvert að þeim vörum eins og margar aðrar ávanabindandi skaðlegar vörur sem eru bannaðar. Það er svona stóra efasemdin í málflutningi þeirra sem að tala fyrir frelsishugsjóninni er að bann eru ekki gífurlega líkleg til þess að skila þeim ávinningi sem að fólk vonast eftir. Þá svarar andsvar síðara sinni hv. þingmaður Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, ég tek undir margt af því sem að hv. þingmaður var að segja rétt í þessu, að það er alveg rétt að bann er ekkert endilega líklegt til þess að skila tilætluðum árangri. En hér er bara of mikið í húfi, finnst mér, og ég vil ekki nota svona mál til þess að í eitthvað kæruleysi eða mér langar mjög mikið að nota orðið svona gamla með, en með leyfi forseta, stafsökun því að sletta, en stundum vantar manni orðið. Mér finnst ómikið í húfi hérna og mér finnst til þess ekki hægt að leggja jöfnu sætindi og nikótínpúða. Ég meina, jú, við getum alveg fundið fullt af hlutum sem eru ekki hollir og annað slíkt, en mér svolítið hafa verið talað hér í þingsal í kvöld eins og hér sé bara að ræða einhverja nauðsynlega næringu sem að sumir hér sem að finnst gott að nota þessar vörur bara fyllast bara ótta og skelfingu að geta ekki gengið að þessari vöru bara alltaf eins og áður. Ég meina, hér er bara allt annað og meira í húfi og í ljósi þess hversu auðvelt
börn hafa aðgengi að þessari vöru bara nánast út allt og enn eigum við síðan eftir að glíma við vefverslanir. Þær eru náttúrulega bara eins og þær eru mjög oft erfitt að ná böndum utan þær og það þarf virkilega að fara sérstaklega í það, jafnvel þegar búið verður að banna þetta. Þannig að það ekki eins og björninn sé unnin og bara hvergi sjáist þetta meir, nikótínpúðar í nálægð við börn og unglinga. Þannig að þetta ennþá samt sem áður bara mjög flókið mál og langur tími kannski þar til okkur tekst að draga verulega úr aðgengi barna og unglinga að þessari vöru. Og við höfum bara verið tilbúin í það þegar við sjáum í rauninni hvað þetta getur skipt miklu máli og aftur við getum ekki verið að álykta of mikið að halda þetta og hitt gerist. Það bara ótrúlegt stundum hvernig hlutirnir þróast, jafnvel eftir að búið að banna eitthvað. Þá veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, ég hjartanlega sammála hv. þingmanni að aðgengi barna að þessum vörum og mörgum öðrum allt of auðveld. Ég held að það sé mikill misskilningur að þeir þingmenn sem hér hafa komið upp og rætt þessi mál hafi ekki stutt að það sé gert það sem í þessu frumvarpi stendur í að tryggja það að aðgengi barna að nikótínvörum sé takmarkað mjög mikið. Það sem hins vegar hefur verið bent á að það eitt að takmarka aðgengið, það annað að takmarka hvaða úrval af vörum fyrir hendi og já, það til dæmis bragðið. Og þar þurfum við kannski að horfa á þetta frá öðru sjónarhorni, því sjónarhorni að sumt fólk að nota nikótínpúðana í stað þess að reykja. Og ef þeir sem nota nikótínpúðana hætta að nota þá vegna þess að bragðtegundin sem þeir völdu ekki lengur fáanleg og byrja að reykja, þá vekur það upp spurningar hvort það mun ekki hafa jafnvel verri áhrif á börnin í kringum þá einstaklinga. Þannig ég held að við þurfum að horfa á þetta heildstætt. Það verið að takmarka aðgang, það verið að setja háar sektir fyrir það að selja þetta til barna og að tala bragðið, það sé kannski frekar lýðheilsumál til að stöðva reykingar. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, já, ég vil þakka fyrir þetta andsvar. En aftur samt hér verið að álykta eiginlega svolítið á þá leið núna að verði þetta bannað, þá muni þeir sem að nota þetta til þess að hætta að reykja mögulega hefja aftur reykingar eða falla og það muni síðan hafa skaðleg áhrif á börnin og þá svolítið gengið út frá því að viðkomandi að reykja nálægt börnum. Þetta orðið örlítið langsótt, þetta getur alveg skeðið. Það sem ég held nú reyndar að hafi stórlagast í þessu samfélagi, allavega eftir því sem ég hef tekið eftir, að fullorðið fólk ekki að reykja eins mikið, allavega ég held að hafa snarminnkað að reykja nálægt börnum. Það eiginlega bara mjög fordæmt. Maður bara tekur eftir því ef einhver tekur upp sígarettu með barn sér við hlið eitthvað, að það bara ég held að við erum sem betur fyrir komin þangað að gerum okkur grein fyrir óbeinum reykingum og svo framvegis. En þetta bara eitt af því sem gæti mögulega gerst og jafnvel þó að ég hef ekki beinlínis mjög mikla samúð með hvort að það geti nammibragð eða ávaxtabragð fyrir þann sem að reyna að venja sig að reykingum og þar með mun hann mögulega bara falla algjörlega aftur í reykingarnar og allt enda með ósköpum. Auðvitað getur maður dregið upp alls konar svona myndir og það hræðilegt og bara reykingar náttúrulega bara verulega skaðlegar og annað slíkt en aftur ég bara komin
að horfa á ungmennin sem að bara labba að þessu hér og þar og alls staðar og jafnvel eftir að búið verður að banna þetta sem, eins og ég var að segja, mér finnst ekki skemmtilegt, að þá muni krakkarnir samt sem áður sennilega bara í gegnum netið lengi vel hafa auðvelt aðgengi að þessu og það verður verulega áskorun fyrir okkur öll að einhvern veginn að ná utan um vefverslun og ég hef eiginlega mestar áhyggjur af því, ég vil þó að vera búið að banna þetta, að þar verður samt mjög auðvelt að fara inn á netið og ná sér í þetta og börnin halda áfram að skaðast af nikótínpúðum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, ég held að sé alveg jafn langsótt að segja að það að hafa ekki þessar ákveðnu bragðtegundir sé skaðlegt og muni auka það að börn seggi þau. Það er nefnilega engin rök í frumvarpinu um það, annað en má leiða rökum að. En mig langar að ræða almennt ekki bara nikótín heldur tóbak og allt slíkt. Og það er þannig að nú hafa lönd eins og Nýja-Sjáland og það er til umræðu í Danmörku að hætta að vera með aldurstakmarkið 18 ára við kaup á nikótínvörum og kaup á tóbaki og hreinlega að segja allir fæddir frá og með árinu 2010 megi ekki kaupa nikótínvörur. Er þetta eitthvað sem að hv. þingmanni finnst betri aðferð heldur en að takmarka svona? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. þingmaður Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, hvað skal segja við þessari spurningu hvort að þetta sé betra eða verra, ég eiginlega get ekki lagt mat á það, en mér finnst hins vegar þetta áhugaverður punktur að því að þetta 18 ára hjá okkur er auðvitað dálítið sérstakt, en einu sinni var þetta 16 ára, það var, við munum eftir því sum, en við skilgreinum skilin milli barns og fullorðins á 18 ára afmælisdaginn. Daginn fyrir 18 ára afmælisdaginn þá fer viðkomandi að sofa sem barn og hann vaknar sem fullorðinn. Þetta er ótrúlegt líka að horfa að það má ekki kaupa áfengi, hvað er það, 20 ára? En það má gifta sig 18 ára. Við getum alveg tekið sérstaklega umræðu þetta, en þetta eru lögin í dag, 18 ára, og ég horfi bara á aðgengi. Ef að þetta frumvarp sem verður að lögum getur mögulega dregið úr aðgengi barna og unglinga að þessum vörum, að þá er ég bara sátt, þó ég sé öll fyrir bragðið. Og ef ég væri að nota þessa vöru og væri miður mín vegna þess að ég fengi ekki það og bragðið, þá er ég tilbúin til að fórna því. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, þetta er búið að vera áhugaverð umræða sem er búin að eiga sér stað hér í kvöld og margt komið fram og margt af því sem að ég get verið sammála, annað ekki. Hv. þingmaður sem að hér talaði nefndi eða sagði eitthvað á þá leið, gerum það fyrir börnin. Og það auðvitað stingur mann að heyra þannig tekið til orða því að ég held að við höfum öll þann vilja, hvert og eitt okkar, að vilja gera allt sem við getum fyrir börnin okkar. Og ég held að ég sé bara þar að vilja gera eins mikið eins og hægt er fyrir börn. En þegar ég horfi á þetta mál, sko, þá finnst mér einhvern veginn að eins og þetta snýr fyrir mér fyrst og fremst forræðishyggju. Og ef við ætlum að ganga þannig áfram veginn að banna allt sem að getur verið hættulegt fyrir börn, þá væri samfélagið okkar með allt öðruvísi. Og
Ég minnist þess að þegar bjór var leyfður, þá var fullyrt að samfélagið væri á hausinn, bara hliðina. Hér er allt vaðandi í fyllirí, börn á dauðadrukkin, en það fór ekki þannig. Börn þurfa líka að læra að minni hyggju að sumt má og sumt má ekki. Þannig að mér langar að biðja hann að hv. þingmann aðeins að nefna af hverju á þetta snúast bara eitthvað lit eða eigum við að ala börnin þannig upp að þau geti þolað að það séu freistingar í kringu þau. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, já, þakka fyrir þessa góðu punkta, algjörlega sjónarmið en ég vil nú kannski taka það fram hér að Flokkur fólksins er ekki flokkur sem er hrifinn af forræðishyggju eða vill setja á boð og bönn. En ég er kannski með minn bakgrunn, búin að vinna með börnum og unglingum, var lengi yfirsálfræðingur á Stuðlum og ég hef verið í þessum geira að standa vörð hagsmuni barna yfir 30 ár. Þannig að ég bara viðurkenni það og legg það hér á borðið að ég er að tala út frá þessari minni sannfæringu og reynslu í að vinna með börnum og unglingum. Og auðvitað getum við ekki tekið allt um mig, þá myndum við bara loka börn inni ef við ætlum að ganga í einhverja slíka átt. Þannig að ég vil bara horfa aðeins á hér liggur fyrir frumvarp að takmarka þessar vörur með því að banna þær af vissu leyti, innflutning. Og ég treysti því að það sé búið að rannsaka vel hvað liggur þarna að baki. Það önnur lönd búin að gera þetta sama. Þannig að ég hugsa með mér, ég er búin að hlusta á alla þessa umræðu, að þá finnst mér að hún hafi verið margir svolítið að tala út frá sjálfum sér. Ekki það að ég veit að ég elska börn og vilja gera allt fyrir börn. En samt hefur umræðan verið mjög mikið út frá svona fullorðins sniðuð umræða, eins og ég upplifa hana. Og ég er að bregðast við því og ég hugsa að ég er tilbúin til að fórna valfrelsi á þessu leytinu til ef eins og sýnt í þessu frumvarpi það verður til að takmarka aðgengi barna og unglinga að þessum vörum. Og svo vitum við kannski ekki svo mikið meir hvernig það á eftir að þróast, en ég held samt sem áður að við verðum að gefa þessu séns og sjá hvað gerist og eins og bara með svo margt annað sem við höfum gert, eins og bjórinn í þátt sem hér var nefnt og hvernig við bönnuðum að reykt á börum, hvernig hlutirnir bara gengu upp. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti, hér er bakgrunnur fólks nefndur og af því að það nú gert þá ætla ég að nefna það að ég hef meðal annars unnið sem ráðgjafi á vímuefna eða á stofnun fyrir vímuefnaneyslu og áfengisneyslu og ég var sjálfur djúpt sokkinn í slíka hluti sem ungur maður og fór bara í meðferð og kom mér út úr því. Þekki þennan heim mjög vel. En ég það þarf ekki að banna hluti fyrir mig. Ég bara tek ákvörðun að nota það ekki sjálfur. Og ég held að við þurfum að kenna börnunum okkur að það dugar ekki að banna allt. Við bönnum ekki vín af því að það er gult á litin eða grænt eða blátt. Vín er selt, en börn mega ekki nota það. Og þannig finnst mér að uppeldið eigi að eiga sér stað, að börn viti það, að sumir hlutir henta þeim ekki og þau eiga ekki að nýta þá eða nota þá. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. þingmaður Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, ég vil byrja að þakka öll þessi ansvör. Það var gott í þeim öllum eitthvað, en við erum bara að ræða þessi mál og takast aðeins á þau. Ég held það sé gott að við gerum það, en mér langar til að nota síðustu mínútunni sekúndur samt til að lesa eitt annað upp í umsögn Barnaheilla sem mér finnst skipta máli, og það er hversu mikilvægt það er að standa vörð þann góða árangur sem náðist hér á landi þegar dró verulega úr reykingum og tóbaks nikótínneyslu barna og ungmenna frá 10. áratugnum fram eftir nýrri öld.
Því miður hafa kannanir gefið til kynna, eins og áður var nefnt, að töluverður fjöldi barna ánetjast nú nikótínvörum þar sem ekki hefur verið brugðist nægilega fljótt við að setja reglur sölu slíkra vara. Þess vegna er þeim mun mikilvægara að efla forvarnir til að vara við fíknihættu á nikótínvörum og slæmum heilsufarsafleiðingum af neyslu þeirra. Enn og aftur þetta er auðvitað í höndum ríkisstjórnarinnar og kannski á þetta eftir að taka einhverjum breytingum til að milda þetta eitthvað og það verður bara spennandi að fylgjast með því. Andsvörum þá lokið. Og þá tekur til máls Andrés Ingi Jónsson, 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður fundarstjórn forseta. Frú forseti, ég vona að þú takið ekki illa en mér finnst vanta ekki bara fleira fólk í salinn heldur annað fólk. Við erum að lenda í því eins og gerist allt of oft að stjórnarliðar skila auðu. Síðustu daga, síðustu viku höfum við verið að ræða mjög pólitísk mál frá hæstv. Heilbrigðisráðherra, heilbrigðisþjónustu við aldraða, engin stjórnarliði ræddi það mál, skimunarskrá landlæknis, engin stjórnarliði ræddi það mál, beiting nauðungar sem ráðherrann góðu heilli dró til baka, engin stjórnarliði kvaddi sér hljóðs undir því máli. Nú háttar svo til að við erum að ræða mál sem snertir einhverja taug hjá ungliðum í einum stjórnarflokknum. Ungir sjálfstæðismenn hvöttu þingmenn sína til dáða í þessu máli en efndirnar eru lítið annað en sýndarmennska. Við höfum fengið ræðu frá einum þingmanni og annar þingmaður tók stutt andsvör. Þetta eru nú allar heimturnar þegar grasrótin í svokölluðum frelsisflokki fer fram á það að þingmennirnir standi með þeim gildum. Þeir eru kannski bara uppteknir á einhverju árshátíð út í bæ. Minni á að ræðutími fundarstjórn er 1 mínúta. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ungir sjálfstæðismenn lýstu því yfir í dag á sinni síðu að vöruðu við því frumvarpi sem hér er til umræðu í kvöld. Segir á Facebook-síðu hreyfingarinnar, með leyfi forseta: Í kvöld mælir heilbrigðisráðherra fyrir því að banna nikótínpúða með bragðefnum. Það er ekki hlutverk ríkisins að stýra neysluhegðun frjálsra einstaklinga. Alveg eins og ríkið bannar þeir ekki að borða 30 snikkarstykki á dag þó það teljist óskynsamlegt. Tilvitnun lýkur. Þetta og fleiri yfirlýsingar frá ungu fólki í Sjálfstæðisflokknum sem eru með sjónarmið sem hafa heyrst hér í dag og í kvöld en hafa ekki komið frá þeim. Hvar eru þau? Ætla þau ekki að standa vörð einstaklingsfrelsi í þessu máli? Á að láta það stjórnarandstöðunni eftir? Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, þetta er svona klassískt hvað varðar þingstörfin, að ríkisstjórnin mokar inn málum og svo bara eiga þau að renna í gegn án umræðu, nema í rauninni stjórnarandstaðan taki þátt í þingstörfunum og taki til máls hérna í ræðustól Alþingis. Stjórnarliðar gera það ekki, því að alla jafna, ef að þau sitja einfaldlega bara á höndum sér, þá einmitt renna málin í gegn. Það tékkaði bóksin í nefndum, málin fyrir gegnum nefndin og þing og allt fram á, engin lýðræðisleg umræða. Og ég hefði haldið einmitt eins og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson benti hérna á, að í þessum málum sem var verið að nefna hérna, þá hefðu við viljað fá lýðræðislega umræðu við stjórnarliða. Hvað þá í þessu máli sem er búið að vera ágætlega umtalað í fjölmiðlum meðal grasrótar sumra stjórnarflokkana. Þetta er svona klassísk þingleikfimi hvað það varðar. Eina sem við getum gert er að mæta hérna og segja þetta er ekki nógu gott mál. En stjórnarliðar láta ekki sjá sig. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir.
Frú forseti, ég aðeins farin að hugsa hvort það sé kannski ekkert að marka. Við höfum orðið vitni að því að Framsóknarþingmenn og Framsóknarráðherrar fara mikinn bæði í ræðustól og fjölmiðlum og tala út og suður alls konar sem þau ætla sér að gera en framkvæma ekki hér í þinginu. Veiðigjöld, bankaskattur, gagnrýna heilbrigðiskerfið, gagnrýna jöfnunarsjóð og svo framvegis. Sjálfstæðisflokkurinn í ríkisstjórn kemur með einhvers konar fyrirvara, einhverja bókun á stjórnarmál og lauma inn einum þingmanni sem má ræða málin. En annars koma þeir hérna í pontu undir liðnum störf þingsins og fá að tala frá eigin brjósti. Þannig að störf þingsins eru orðið svona vígvöllur stjórnarliða sín á milli, en þegar verður að ræða hápólitísk mál sem að myndi alla jafna vekja stjórnarliða til umræðu, að þá eru þeir allir farnir heim að sofa, nema kannski hv. þingmaður Hildur Sverrisdóttir sem að hér situr og mun kannski taka til máls í kvöld. Þá tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég leyfi mér að geta mér þess til að margir þeirra þingmanna Sjálfstæðisflokksins, sérstaklega yngri kantinum, sem að sitja á hinu háa Alþingi, hafi einmitt komist þangað fengið sína kosningu út á sín frjálslyndu sjónarmið. Það hér í þessum þingsal sem að umræður fara fram þau lagafrumvörp og það sem að ríkisstjórnin ætlar sér að gera. Það væri mjög gott ekki bara fyrir okkur sem erum sammála þeim, heldur væntanlega þeirra kjósendur sem leiðis að heyra þeirra sjónarmið í þessari umræðu. Eða eru ungir sjálfstæðismenn og þeir sem eru á þessari frjálslyndu línu enn í kosningabaráttu, áttaðu sig ekki á þau eru komin inn á þing? Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, já, fyrir nýjan þingmann sem ég þá þykir mér þetta að vera svolítið sérstakt að upplifa það vinnubrögð sem eru viðhöfð hér á þinginu oft og einatt. Við erum búin að sitja hérna núna í marga daga í samræðum við hæstv. Heilbrigðisráðherra ýmis mál sem eru bara mjög mikilvæg og þarfnast umræðu, en einhvern veginn hefur þetta bara verið þannig að þetta hefur verið bara samtal stjórnarandstöðu við heilbrigðisráðherra og lítið annað út úr þessu hafa en að samtal eigi sér stað bara við þennan viljuga heilbrigðisráðherra sem situr hérna klukkutímum saman í spjalli við stjórnarandstöðuna. Ég ætla bara að vonast til að ég fari að sjá þennan fína heilbrigðisráðherra bara í liði með stjórnarandstöðunni. Það væri kannski ágætt í framhaldinu. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Hildur Sverrisdóttir. Frú forseti, ég finn mér bara eilítið knúna til þess að koma hérna upp. Ég veit ekki hvort hér sé einhvern misskilning að ræða eða hvað. Ég veit ekki betur en að það sé bara algjörlega skýrt og hefur komið fram hér í dag að í fyrsta lagi var ég sú fyrsta sem mjög virðingarfyllst kom með mjög alvarlegar athugasemdir við hæstv. ráðherra þar sem var að hafa áhyggjur af ungum sjálfstæðismönnum í þingliði Sjálfstæðisflokksins. Það var það einmitt yngsti þingmaður Sjálfstæðisflokksins, Berglind Ósk Guðmundsdóttir, sem var hérna fyrr í kvöld með sína mjög afgerandi og fínu ræðu. Það hefur komið fram að þingflokkur Sjálfstæðisflokksins afgreiddi þetta mál úr sínum þingflokki með fyrirvara. Það bara mjög eðlilegt í stjórnarsamstarfi þar sem allir eru kannski ekki sem einn hugur, enda eðlilegt í lýðræðislegu samtali þegar mál eiga eftir að fara fyrir nefnd og slíkt. Þannig ég ætla að leyfa mér að segja að hér sé misskilningar að ræða frekar en að hér sé vísvitandi verið að brigsla okkar ágætu sjálfstæðismönnum að vera ekki að segja okkar skoðun hér. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Dagbjartur
Já. Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson. Takk kærlega fyrir. Virðulegi forseti. Mig langar til þess að nefna hér aðeins að ég hjó eftir því í ræðu hv. þingmanns Hildar Sverrisdóttur og hún sagði fyrirvara Sjálfstæðisflokksins og þá langar mig bara til að fá það á hreint hvort að allur Sjálfstæðisflokkurinn standi að þeim fyrirvara. Af því að í ræðum fyrir í kvöld þá kom það fram eins og það væri bara hluti Sjálfstæðisflokksins sem að lagði fram þann fyrirvara og ef að svo ef allur flokkurinn með þennan fyrirvara, hvort að þetta mál hefði átt að komast í gegnum ríkisstjórn og vera lagt fram í þessari mynd og þá hvers vegna fleiri hv. þingmenn Sjálfstæðisflokksins hafa ekki stigið hér upp í stól til þess að lýsa þessum fyrirvörum sínum og reyna að ná þeim áhrifum sem þeir vonast til þess að ná við meðferð málsins á þingi. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta í annað sinn hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég tek undir með hv. þingmanni Dagbjarti Gunnari Lúðvíkssyni. Ég hjó einmitt eftir því að hér í fundarstjórn forseta kom fram hjá þingmanni Sjálfstæðisflokksins í fyrsta sinn að þingflokkurinn í heild sinni hefði gert fyrirvara við þetta frumvarp. Ég heyrði það ekki í umræðum hér fyrir í kvöld, hafandi setið þó hér og hlustað á til dæmis Berglindi Ósk Guðmundsdóttur lýsa sínum fyrirvara. Það skiptir máli að segja nákvæmlega hvað þingflokkur stjórnarflokks gerir fyrirvara við þegar hann gerir það í heild sinni vegna þess að það er ein af stóru slekkjunum í skúffunni. Og það hefur ekki komið skýrt fram. Og það hefur ekki komið skýrt fram hvort flokkurinn gerir kröfu að ákveðnum hlutum verði fargað í þinglegri meðferð til þess að hleypa málinu í gegn. Við vitum ekkert hver afdrif þessa máls eiga að vera af hálfu stærsta stjórnarflokksins. En það er svo sem alvanlegt af því að þeir eru oft farnir að nota þinglega meðferð til að fela ágreining sem ekki er hægt að leysa á milli flokkanna. Henda málum bara hálfkjörðum til þingsins og vona að við græjum eitthvað. Fleiri hafa ekki kveðist. Já. Þá tekur til máls hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson fundarstjórn forseta. Að gefnum tilefni, forseti, þá vildi ég vitna aðeins úr ræðu hv. þingmanns Berglindar Óskar Guðmundsdóttur þar sem hún fjallar mína fyrirvara. Áður en lengra gengið að mínir fyrirvarar snúast ekki andstöðu við fyrrgreint bann heldur hvernig frelsi fullorðinna einstaklinga og stjórnarskrárvarið atvinnufrelsi tjóðra niður þessi mál. Mínir fyrirvarar. Þannig að bara hafa það á hreinu. Þetta er tilvitnun úr ræðu hennar. Fleiri hafa ekki kveðið sér hljóðs fundarstjórn forseta. Þannig að við höldum áfram með 4. dagskrármálið. Og þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, það geta komið fram svona umræðuna í hliðarsal að ég var kallað ómerkilegt að draga þetta upp það sem voru ræðu hv. þingmanns. En þá komist eitthvað fram í andsvörum. Það er erfitt að fletta öllu upp með svona skömmum fyrirvara eftir að það kemur. Það er þó hægt að því við erum með svona rosalega flotta síðu sem heitir bútar.alþingi.is. Leggjum aðeins /ræður með ekki íslensku /ASR. Ég mæli með að þingmenn flettu upp á þessari síðu og nýti sér hana til þess að skoða einmitt bara þann texta sem er búið til nokkurn veginn jafn óðum leið og næsti ræðumaður mætir í pontu Alþingis og þá er texti síðasta ræðumanns bara kominn, svona ekki alveg fullkominn en svona að mestu leyti. Og þegar það verið að grafa upp einmitt hvað hinn og þessi sagði, þá er mjög fljótlegt að detta inn á þennan vef og sjá það bara nákvæmlega. En ég hef nokkrar athugasemdir við þetta frumvarp annars sem að er fjallað Og mér langaði að byrja á bara að minna fólk að þessa bannárin. Lærði fólk ekkert á bannárunum?
það fyrirkomulag virkaði ekki. Það bjó bókstaflega til skipulagða glæpastarfsemi víða um heim og með ótöldum sorgum og slæmum hlutum á þeim tíma. Þannig að bannstefna sem slík eitthvað sem við eigum að fara gríðarlega varlega með og íhuga á allan hátt hvort það sé ekki hægt að gera eitthvað annað í staðinn, því að afleiðingar af slíku banni, svona almennu banni á hluti sem að fólk notar sem neysluvöru og hefur gert það í ansi langan tíma, nikótín hvað það varðar, ekkert sjálfsagt að virki. Það alveg möguleiki að það virki þveröfugt og hafi verri áhrif í heildina á litið þegar allt kemur til alls. Að því gefnu þá til ekkert óeðlilegt að það sé verið að bæta við á mörgum stöðum hvað nikótín varðar sem ákveðið varhugavert efni, hvað aldurstakmark varðar og þess háttar. En eitthvað eins og bragðefnin tökum við aðeins seinna. Næsta sem ég ætlaði að koma að að það var vakin athygli mín á lagabreytingum sem gerðist 2011-12 eða eitthvað svoleiðis og það gríðarlega þykkt lagafrumvarp sem fór í gegnum allt lagasafnið og skipti út orðunum landbúnaðarráðherra eða eitthvað þvílíkt fyrir bara ráðherra og setti í titil laganna eftir forsetaúrskurðum hvaða ráðherra átt við í lagatextanum. Gerir það að verkum að þegar verið að breyta eins og nöfnum á ráðherra að þá þarf ekki að breyta öllu lagasafninu með það sem tilvísanir í þann ráðherra koma fram. Og ég vek athygli á þessu af því að hérna erum við með einmitt hitt vandamáli hvað slíkt varðar. Það er verið að minnast á Húsnæðis- og mannvirkjastofnun og hvað hún hefur ýmis konar hlutverk hvað þessi lög varðar. Og ef að nafnið á þeirri stofnun er breytt eða ýmsum öðrum ríkisstofnunum að þá þarf einmitt að fara í gegnum allan lagabálkinn og breyta nöfnunum á þessum stofnunum hingað og þangað. Spurning hvort það ætti að fara í svipaða svona lagahreinsun upp á einfaldlega að gera, að minnast á bara ákveðna stofnun og þá tiltaka hvaða stofnanir bera ábyrgð á lagabálkunum. Og þá er þetta ef einhver lög eru með fleiri en eina stofnun sem að sinna, að þá er kannski eðlilegt að það sé verið að skipta upp lögunum á einhvern hátt til þess að aðgreina það eða útfæra það á annan hátt. Bara ábending hvað þetta varðar. Í 3. greininni, langar menn til þess að fjalla fyrsta tölulið C-liðar, er fjallað nikótínvara. Það er, með leyfi forseta, vara sem inniheldur nikótín, hvort sem að nikótínið er unnið úr tóbaki eða ekki. Það er bara einfaldlega vara sem inniheldur nikótín. Og nú er það svo að það eru ýmsar náttúrulegar vörur sem að innihelda nikótín. Tómatar, eggaldin. Og ég velti þá fyrir mér hvort að þetta séu orðnar nikótínvörur sem falla undir þessi lög. Það væri áhugavert að vita. Svona skilaboð til nefndarinnar í áframhaldandi vinnu. Magnið er vissulega ekki mikið, einhverjum svona þúsundum minna heldur en að taka smók og svo framvegis, en nikótín er þar þrátt fyrir allt. Te líka til dæmis, einhverjir piprar og svona, eða paprikur. Og þetta finnst mér svona áhugavert að orða, því að strangt tiltekið lagatæknilega síðu allt svo framvegis, að þá þyrfti þessar vörur að falla undir nikótínvörur. Þannig að það væri kannski eðlilegt að tilgreina eitthvað magn, lágmarksmagn eða eitthvað svoleiðis sem að vörur ættu að teljast, hversu mikið magn myndi þurfa að innihalda til þess að teljast nikótínvara. Það gefur áhugaverða skírskotun í neysluskammtafrumvarpið, afglæpavæðinguna, þar sem mitt þarf að skilgreina svona ákveðin lágmark sem að telst til neysluskammts og þetta væri þá ákveðin neysluskammtur á nikótíni sem var eitthvað áhugavert. Einnig í 9. grein
B-liðar þar að orðalagið er áhugavert þar með leyfi forseta sem talaði þessi bragðefni sem að kunna höfða til barna svo sem nammi- og ávaxtabragð. Þetta er ekki tæmandi listi heldur er þetta mjög opin reglugerðar heimild þarna til þess fyrir nánari útfærslu þessa ákvæðis. Og það gerðist víst, held að það hefur í Noregi eða allavega í svona umræðinni sem ég tók eftir þetta, að þá eftir svona ávaxta- og bragðefnabann að þá komu einfaldlega fullt af öðrum nýjum tegundum með einhvers konar nöfnum eins og síklón eða eitthvað svoleiðis, síklónbragð, eitthvað bara tilbúið, eitthvað svona gervisætuefni eða eitthvað þess háttar. Hver á að meta það hvort að slíkt efni sé að höfða til barna eða ekki? Mér finnst það alveg áhugavert svona spurning, af því að það er talað svo sem nammi- og ávaxtabragð. Þetta er rosalega opin skilgreining. Er það ef eitthvað nammi er til eða eitthvað sem að, nú vitum við náttúrulega að ávaxtabragð er mjög vítt hugtak, það er ýmis gervisætuefni eða bragðefni sem eru notuð sem ekkert endilega jarðarber til að búa til jarðarberjabragð, en þýðir það að við séum með einhvern bragð svona eins og vínsmökkunar, bragðsmökkunar aðila ríkisins sem að fer í gegnum öll þau bragðefni sem er í boði og metur og vegur hvort þetta sé ávaxtabragð eða rauninni eitthvað annað. Af því að vissulega er þetta að blekkja með sem sagt öðrum merkimiðum og segja þetta jarðarberjabragð sem er í alvörunni jarðarberjabragð heitir rauninni eitthvað annað, en ég er samt ekki að segja þessi jarðarberjabragð þar að landi sleppi fram með þessu. Og ætlar að vera einhver bragðeftirlitsaðili sem ætlar að skera úr það hvort þetta ávið eða ekki. Mér finnst það mjög spes. Ég skil alveg hvaðan þetta kemur, þessi svona löngun í það að banna þessi bragðefni hingað og þangað. Ég skil alveg hvaðan hugsun börnin rökin koma. Þau koma alveg frá góðum stað, tvímælalaust. Það er engin efast það. En það þýðir ekki alltaf að allt sem er lagt til þess að verja börnin sé eina lausnin til þess að verja börnin. Alls ekki. Stundum þurfum við að velja flóknari leiðir heldur en það sem að líta út fyrir að vera einfaldar. Bönnum þetta bara. Búið. Þar af leiðandi er málið leyst. Nei og nei og nei. Bannárinn ættu að kenna okkur eitthvað það. Þætti áhugavert að spyrja til dæmis hæstv. Ráðherra hvaða bragð hann var að nota á sínu baki einhvern tímann fyrir svo löngu síðan. Rómar í að við séum einhverja góða dollu sem að leyfum honum að tjá sig það kannski í svona lokumræðunar. Allavega. Förum aðeins yfir í 12. grein. Þar er verið að bæta við nýrri málsgrein með leyfi forseta. Notkun nikótínvara er óheimil í leikskólum, grunnskólum, framhaldsskólum og öðrum menntastofnunum, svo sem í öðrum húsakynnum sem ætluð til dagvistar og félags- og íþrótta- og tómstundastarfs barna og ungmenna. Ég skil alveg hvaðan þetta er að koma líka. En má þá ekki vera með nikótínplástur? Veit það einhver? Ég myndi giska á nei, svarið verið nei. Það má ekki setja hann hérna undir bólinn og vera með nikótínplástur og sinna þessum daglegu þörfum þeirra sem eru með fíkn fyrir nikótíni. Er það virkilega markmið þessara greinar? Ég held ekki. Ég skil alveg að það sé verið að banna reykja og svona ýmislegt sem að telst til óbeinna áhrifa og jafnvel einmitt sjónlega séð það sem að verið að tróða yfir eða bakka yfir. Ég skil það alveg, en áhrifin eru flóknari en það. Erum við ekki frekar að tala hvernig fíkn hefur áhrif á fólk, val þess til þess, skaðsemi af því, frekar heldur en einmitt að banna allt, fela allt, stinga öll undir borðið, má ekki tala þetta.
Nei, þetta er óó. Er það hjálplegt? Hefur það virkað einhvern tímann? Ég held ekki. Ekki svo ég viti til, allavega. Þannig að sjá. Já, þetta fannst mér rosalega áhugavert. Hérna í 16. greininu, þetta er leyfisskylduna. Og það er verið að gefa umsækjendum leyfi, þetta er pínu útúrdúr, afsakið, en það er fjallaðið með leyfi fórsta. Leyfið er bundið við leyfishafa og er á engan hátt framseljanlegt. Kvóti? Afsakið. Mér finnst svo merkilegt þegar verið að nota mismunandi aðferðir á rauninni sambærileg mál að nokkur leyti. Þarna er verið að gefa leyfi, markaðsleyfi til þess að stunda ákveðna atvinnu. Það er ekkert öðruvísi heldur en sala á kvóta eða gjöf á kvóta í kvótakerfinu. Það er nákvæmlega ekkert öðruvísi. Þar má vera með framsal fram og tilbaka og þau útgerðarfyrirtæki sjáurinn bara um það, hvernig verðleggja leyfi og svo framvegis. Hérna er það harðbannað. Alveg áhugavert. Bara smá útúrdúr með það, þannig að ég biðst afsökunar á því. Það er ekkert rosalega illa mynd. Mér finnst það bara áhugaverð tenging miðað við svona hvernig framseljanleiki og leyfisveitingar eru svona í þessu umhverfi okkar. Það er vissulega ýmislegt áhugavert og réttmætt í þessu frumvarpi sem að við þurfum tvímælalaust alvarlega að skoða. En svo eru þessi önnur atriði sem að í svona fyrstu atrennu er eitthvað sem að við þurfum að skoða á annan hátt. Það var það þennan menningarlega hátt það hvernig við nálgumst vandamál, samfélagslega vandamál. Og í þessu frumvarpi er nálgurinn klárlega að okkur dettur ekkert annað gáfulegri hug heldur en bara bönnum þetta. Ég held að það sé röng nálgun, það er léleg lausn á nokkurn veginn öllum vandamálum. Það bara hugsa fyrst, bönnum þetta. Aðrar lausnir eru tímalaust flóknari, alla jafna. Krefjast meiri virkni, meiri aðgerða, jafnvel meiri kostnaðar. En áhrifin af forvarnastarfi eru hafa tvímælalaust sannað sig í gegnum árin. Og fræðsla og leiðbeining og jákvætt hugarfar flókin málefni eins og fíkn eru eitthvað sem við þurfum að fara að tileinka okkur til þess að stuðla að heilbrigðara samfélagi. Því að allt þangað til núna með stríðið fíkniefnalaust Ísland árið 2000 og svo framvegis, virkaði það? Nei. Hefur það virkað einhvern tímann? Nei. Samt er verið að reyna, aftur og aftur og aftur. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson. Virðulegi forseti, mig langar til að þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir afbragðs góða yfirferð. Fór mjög á dýptina í þessu máli sem að er það sem ég búinn að vera að kalla eftir og við höfum verið að kalla eftir hérna í kvöld. Að við getum rætt þetta mál dálítið vel og kafað í það vegna þess að þessi sjónarmið sem við erum að ræða hér, þau þurfa að koma fram til þess að unnt verði að bæta málið í nefndarvinnu. Eins og staðan er núna þá er tilfinningi mín sú að málinu væri betur borgið aftur í ráðuneytinu til þess að vinna úr svona þessum stærstu ákvörðunum. Ég sé hæstv. Ráðherra hrista hausinn, það kemur ekki til greina og það kemur heldur ekki á óvart. En það er alltaf mín afstaða eins og málið blasir við mér. En það er búin að eiga sér stað hérna góðar umræður og vegna þess að hv. þingmaður er að koma inn í umræðuna núna, þá var ég til í að varpa hérna hluta af þeirri umræðu sem átti sér stað
áðan til hans og spurja bara svona almennt hvernig telur hann að verði best hægt að móta þetta frumvarp, þessi lög, þannig að lýðheilsusjónarmiðin gagnvart börnum verði ofan á en ekki gengið svona gífurlega langt í takmörkunum á neyslu fullveðja lögráða einstaklinga eins og lagt til hér. Þá svarar andsvari hv. þm. Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég þakka einstaklega góða spurningu því að það kemur aðeins inn á það sem ég var að svona ljúka ræðinu mín á og það er þessi í rauninni hvernig menning okkar, hver eru sjálfkrafa viðbrögð okkar við vandamálum. Og eins og ég var að lýsa hérna áðan að þá virðast oft sjálfkrafa viðbrögð okkar við einhverju sem að ógnar börnum, bönnum þetta bara. Þá er mállist. Nú þurfum ekki að hugsa um það, hún getur farið að hugsa um húsnæðismarkaðinn, nema það gerir það, stjórnvöld gerir það ekki, sem því miður. Og það þarf, sem sagt, að mínu mati, að leggjast aldrei vel yfir það ekki bara í þessu máli, heldur í áfengismálum, í vímuefnamálum, bara almennt, spilafíkn, til dæmis bara, tökum bara fíkn í flokkinn eins og hann leggur sig í rauninni. Og við þurfum að ná að breyta hugarfarinu. Og þegar við erum í rauninni búin að kannski mennta okkur sjálf að það eru til aðrir möguleikar sem hafa sýnt sig að virka, þá getum við kannski farið að taka skrefin í það að búa til lög sem að nota það fyrirkomulag. Því að ég verð oft var við það í mörgum öðrum málaflokkum, menntun til dæmis. Það er verið að nota ákveðnar kennsluaðferðir sem að bara nota þær alveg að eilífu, amen. En menntunarfræðin hafa komið upp með ýmiss konar aðrar betri aðferðir, eða lélegri, og það er samt fyrir að nota lestraraðferðin víðfræga sem kom á Akureyri, það var engin gögn á bak við hana samt, það var bara að fara að nota hana. Og ég tel að við ættum að læra meira af gagnrýndum aðferðum. Bannaðferðin hefur ekki verið að skila tilætluðum árangri og við þurfum að taka tillit til þess. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þm. Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson. Virðulegi forseti, ég held að hv. þm. Björn Leví Gunnarsson hafi hitt naglann á höfuðið þegar hann talaði um hugarfarsbreytingu og að vinna með það svið í menntunarfræðum sem að snýr að forvörnum og hefur stundum verið kallað forvarnafræði. Það hafa margar lærðar greinar verið skrifaðar um það hvað virkar og hvað virkar ekki í þessum efnum. Skotar hafa verið mjög leiðandi í að byggja stefnumótunar sína á vísindum þegar kemur að forvörnum. Og við megum læra mikið af þeirra nálgun. Eitt af því sem að þar er talað er svokölluð bara fjölskyldusamvera sem hefur verið gert nokkuð af hér. Annað sem að hefur verið talað er snemvirk íhlutun hjá einstaklingum sem að eru í áhættuhópi. Það er þetta að grípa einstaklinga mjög snemma og veita þá svona alúð og umhyggju sem og bara þann stuðning sem þörf er á. Það sem að hins vegar virkar ekki er að taka gamlan fíkil og skóflónum inn í skólasal og láta hann segja börnunum að varast fíkniefni. Þessi sömu fræði benda ítrekað á að það virkar ekki og getur haft í verstu tilvikunum þveröfug áhrif. Og þess vegna vildi ég velta þeirri spurningu upp, hvað fleira sem að við erum að gera hér? Til dæmis í þessu frumvarpi er líklegt, sennilegt, til þess að hafa þveröfug áhrif við það sem að lagt upp með, eins og við höfum rætt.
munu bönn á ákveðnum bragðtegundum á nikótínpúðum gera það að verkum að fólk með nikótínfíkn sé líklegt til þess að leiðast aftur út í reykingar og reykja fyrir framan börnin sín. Þetta eru hlutir sem við verðum að taka til umræðu hér og leiða til lykta ef við ætlum að standa að vandaðri löggjöf á þessu sviði. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Já, virðulegi forseti. Það er ekki bara einmitt á þessu sviði sem að ég tel að það þurfi hugarfarsbreytingu. Tökum sem dæmi farsældarlögin sem var verið að samþykkja hérna á síðasta kjörtímabili. Og fjármögnun er svona vafasöm, við erum að orða það þannig. Komu svona peningar, nákvæmlega hvernig átti að skipuleggja og nota þá, mjög ómarkvisst. Eitthvað sem að þingið hefur ekki hugmyndum hvort það skili þeim árangri sem að var ætlað með lögunum. Enda engin viðmið sett hvað það varðar. Þannig að ef að við hættum að skoða aðeins aðferðirnar sem við höfum verið að nota, af því þær eru gjörsamlega í myrkrinu, það eru svona stofnana einhvern veginn menningin sem er þar á bakvið og bara sitja bak við skrifborð og taka á móti umsóknum og stimplaðir og svo framvegis. Það er svona, sérfræðingar segja svona þumalputtaregla, kannski 30% í hverjum árgangi af börnum lendi í einhvers konar erfiðleikum í barnæsku sinni. Hvert barn þarf kannski svona meðaltali 8 klukkutíma með einhverjum sem getur hjálpað því gegnum erfiðleikana á mismunandi stigum, fyrsta, öðru eða þriðja svona meðferðarstigi. Og bara einfaldur margföldun úr því fyrir bara hérna er meðferðaraðili sem tekur bara tímakaup á 20.000 kall, 8 klukkutímar fyrir þetta mörg börn, margföldur með pí, það er í vild svona þumalputtaregla því að það er ekki alltaf hægt að vera 100% að öllu allan tíman. Og þá erum við að tala um 1,5 milljarð, eitthvað því líkt, 100 manns sem eru bara teymi til þess að taka á móti þessum börnum, 100 manns fyrir all landið, myndu taka á móti þessu vandamáli sem að farsældarlögin í rauninni er ætlað að glíma við og myndi afgreiða það. Það er kostnaðurinn á bak við þetta, kostnaður sem er á fullt af stöðum í kerfinu, þannig myndi líklega ekki vera neinn aukakostnaður, það er bara að nota aðferðirnar skilvirkt. Það er andsvörum lokið og þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti. Manneskjan eins og öll dýr á þessari jörðu sækir gjarnan í einhvers konar vímu. Við munum aldrei koma í veg fyrir það. Áhættuhegðun ungs fólks er eðlilegur og jafnvel nauðsynlegur hluti af þroskaferlinu. Áhættuhegðun þessi hefur mismunandi birtingarmyndir sem breytast með tíðarandanum og nýjum kynslóðum. Sumir klifra á húsþökum eða krönum á meðan aðrir nota ýmis missterk, mislögleg og misviðurkennd vímuefni. Því hefur verið haldið fram í þessari umræðu og það hefur verið bent á það að nikótínpúðar og veip eru skaðaminnkandi úrræði. Þá er rétt að spyrja sig, er rétt að hefta notkun þeirra of í ljósi þess að fólk notar þetta til að hætta mun skaðlegri neyslu sem eru reykingar meðal annars. Okkar hlutverk hér inni og sem þingmenn og sem fullorðið fólk sem höfum vit fyrir börnum og öðrum landsmönnum, okkar hlutverk er að draga úr skaðanum sem getur orðið af neyslu fólks en ekki endilega reyna að stoppa alla neyslu með boðum og bönnum, enda hefur margsýnt sig í gegnum mannkynssöguna og við eigum nú að vera búin að læra það að boð og bönni eru einfaldlega ekki besta leiðin til þess að breyta hegðun fólks, sérstaklega ekki þegar eitthvað þessu líkt er að ræða. Við getum haft áhrif á neysluhegðun með fræðslu
og forvörnum fyrst og fremst, með því að skapa umhverfi og bjóða upp á stuðning sem vegur á móti áhættuhegðun, kemur í veg fyrir skaðlegar afleiðingar neyslunar og kemur í veg fyrir að neyslan verði til langtíma. Allt sem er skaðlegt er heldur ekki bannað, enda er það ekki alltaf lausnin. Við erum með heimsmet í gosdrykkju sem dæmi, mikið sykurát og aðrar skaðlegar venjur sem sannarlega hafa áhrif á lýðheilsu og á einstaklinga í þessu landi. Það sem gerist hefur sýnt sig þegar reynt er að banna eitthvað sem fólki finnst ekki að eigi að vera bannað, eða það áttar sig ekki á því hvers vegna er bannað, eða það telur of langt gengið með að banna það. Það sem gerist er að fólk fer að brjóta reglurnar. Og það gerist meira eftir því sem fleirum finnst reglurnar fáránlegar og eftir því sem fólki finnst þær fáránlegri. Þá skapast það sem við köllum svartur markaður. Og þetta er eitthvað sem við þekkjum vel í tengslum við önnur vímuefni sem eru að einhverju leyti lögleg eða að einhverju leyti lögleg hér á landi. Það hefur verið mikil fjölmiðlaumfjöllun það núna á síðustu dögum hversu vel hefur gengið að minnka áfengisneyslu hjá ungu fólki. Er það vegna þess að áfengi var allt í einu bannað fyrir þennan hóp? Nei. Það hefur verið bannað all nokkra hríð fyrir allt fólk undir 20 að kaupa sér áfengi. Hvað breyttist? Hvað gerðist? Hvað var til þess að draga úr áfengisneyslu ungs fólks? Það er sannarlega einhverju leyti það að minna skaðlegir spennandi hlutir eru í boði. Við höfum kannski áttað okkur á því á undanförnu árum að það að hafa ofana fyrir unguðinn okkar og veita því þá spennu og fá útrás fyrir það forvitni sem fylgir því að vera vaxandi manneskja. Það dregur úr líkum að þau leiti í skaðlegri leiðir. Markmiðið meðal annars með þessu frumvarpi er að draga úr skaðlegri hegðun ungmenna og jafnvel barna. Og hvernig gerum við það? Skaðlega neyslu ungs fólks má gjarnan rekja til skorts á valmöguleikum, en það getur líka verið að rekja til skorts á heilbrigðri tengslamyndun og til annarra þátta sem allt aðrar aðferðir þarf að nota til þess að vinna með eða gegn heldur en boð og bönn. Raunar er það svo að boð og bönn eru ekki aðferðir nútímans til þess að stjórna hvorki fullorðnu fólki né börnum og má þar nefna sem dæmi að sem uppeldisaðferðir hefur það að banna eitthvað með afleiðingum og annað, það hefur ekki þótt árangursríkara en svo að þetta eru uppeldisaðferðir sem er hreinlega ekki mælt lengur með. Það er nú sannarlega þannig að fólk og samfélög eru mislangt komin í þróun hugmynda svona hluti og langar mig að nefna svona persónulega reynslu af samfélagi þar sem að ég tel þróun uppeldiskenninga vera komna styttra á veg heldur en til dæmis á Íslandi og Norðurlöndum og það var af dvöl minni í Frakklandi. Það var eftir 1,5 ár í Frakklandi sem ég tók eftir því að á göngum grunnskólans stóð út allt bannað að fara inn á skónum, bannað að setja skólatöskuna sína hér, bannað að hlaupa á göngunum, bannað að vera með tyggjó, bannað út allt. Og þetta, það vakti undrun mín að sjá þetta og þá fór ég að hugsa með mér, ég er ekkert sérstaklega vön því lengur í dag að sjá orðið bannað. Í skólum á Íslandi stendur
vinsamlegast farið úr skónum. Hér höfum við hreina ganga, göngum varlega gólf og annað slíkt. Þar sem að það hefur einfaldlega reynst vera árangursríkara að styðja fólk til góðra verka og börn ekki síst. Og hvað hefur að segja? Stunda ákveðna forvarnir með vitibornu samtali og annað. Þannig að þessar aðferðir að banna eru ekki nútímalegar til þess að stýra hegðun fólks og þetta vitum við. Þetta er ekkert nýtt. En það sem vekur athygli mína svolítið við þetta, að þetta skuli lagt fram, er að mér finnst þetta er ekki einsdæmi í stefnu ríkisstjórnarinnar og þess sem borið er á borð fyrir okkur hér á þinginu í þessa áttina. Reyndar fór það svo að hæstv. Heilbrigðisráðherra hann ákvað að draga til baka frumvarp sem snerist það að þvinga fólk með geðræn vandamál til þess að gera eitthvað eða gera ekki eitthvað. Í stað þess að beita þeim úrræðum sem eru viðurkennd í dag, sem eru að koma fram við fólk eins og fullvalda, sjálfstæða, vitiborna einstaklinga þó að þeir við áskorun að glíma. Það var eitt dæmi. Annað dæmi er sú ákvörðun sem er mjög miður og hefur mikið verið rætt hér í þingsal og þeirri umræðu hefur sjálfsagt ekki lokið, sem er ákvörðun hæstv. Ráðherra að draga til baka eða að ákveða að leggja ekki fram frumvarp sem sannarlega snýst hugarfarsbreytingu í þessum efnum, snýst raunverulega skaðaminnkun, raunverulega baráttu gegn skaðlegri hegðun og skaðlegri neyslu og það er frumvarp afglæpavæðingu neysluskammta sem því miður hefur ekki verið borið hér á borð ennþá. Og þannig að þessi áhersla ríkisstjórnarinnar sem birtist í þessu frumvarpi, hún er orðin nokkuð ljós og þetta er gamaldags hugarfar. Það er gamaldags hugmyndafræði sem liggur þarna að baki. Og ég held að við gerum okkur öll grein fyrir því að þetta virkar ekkert. Þetta eru einfaldar, þetta eru frumstæðar aðferðir, alveg eins og fyrir mörgum árum og enn í sumum samfélögum tíðkast að beita börn líkamlegum refsingum til þess að stýra þeirra hegðun. Það er eitthvað sem við gerum ekki lengur, bæði vegna þess að það virkar ekki og sannarlega vegna þess að það er skaðlegt. Það er beinlínis skaðlegt og á það hefur nú reyndar verið bent hér í máli nokkurra hv. þingmanna að tilraunir til þess að nota þvingun og boð og bönn jafnvel og þessar aðferðir, þessi viðhorf til þess að stýra hegðun fólks getur haft þveröfug áhrif, beinlínis skaðleg áhrif. Þannig að hvað er til ráða? Í fyrsta lagi þá held ég að það séu margar góðar hugmyndir í þessu frumvarpi, eins og margoft hefur komið fram hér, sem snúast það að takmarka aðgengi að einhverju leyti og annað slíkt. En það þarf líka að fara í mikið forvarnastarf. Og forvarnastarfið er ekki bara plaggött veggi til þess að útskýra fyrir fólki hversu skaðlegir hlutirnir eru. Forvarnastarf er fólkið í okkar samskiptum, því hvernig við tölum saman, hvernig við tölum við börnin okkar og öllu því sem við höfum lært á síðustu 100-200 árum til þess að hafa áhrif á hegðun fólks. Þannig ég vildi bara koma inn upp og lýsa vonbrigðum mínum með hugmyndafræðina sem ég fæ ekki betur séð en að sé að baki mörgum þingmálum ríkisstjórnarinnar og að baki þess að mörg þingmál hafa ekki verið lögð fram. Og hvetja nefndina sem mun fara yfir þetta frumvarp, hvet þingmenn við þinglega meðferð málsins til þess að skoða þetta vel
til þess að velta fyrir sér þeim markmiðum sem stefnt er að og hvort að þessar leiðir sem lagðar eru til séu raunverulega til þess fallnar að ná þeim markmiðum eða hvort þau séu mögulega að fara í öfuga átt, hvort þau séu mögulega að valda meiri skaða. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, ég vona að við förum að bráðum að ljúka umræðunni þetta ákveðna mál. Ég held að það hafi komið nokkuð vel fram hér í umræðum í kvöld að það er margt í þessu máli sem er að finna góða. Forvarnir, takmarka aðgengi ungs fólks að þessum vörum og einnig það hversu mikilvægt það er að þetta sé valkostur fyrir það fólk sem vill hætta að reykja. Sjálfur fékk ég þær forvarnir í æsku að ég hef aldrei reykt eða notað þessa nikótínpúða eða neitt annað slíkt. En það þýðir ekki það að ég muni stöðva aðra í því. En það er líka annað sem ég hef tekið eftir sem er það að það fólk sem ég þekki í mínu nærumhverfi sem hefur verið að reykja, að það hefur hætt því og notar núna þessa púða. Og ég tel að það sé af hinu góða. Og eins og með allt annað sem við gerum, að þegar við erum að setja takmörk á það hvað megi selja, hvað megi neyta og svo framvegis, þá þurfum við að finna hinn gullna meðalveg í því. Og ég held að sé alveg ljóst fyrir alla þá sem hlustuðu á hér í dag að ávaxtabragðið og jafnvel nammibragðið hafi verið hitinn í þeirri umræðu. Og frumvarpið er sennilega farið í gegn á 2 mínútum ef að sú setning og setningin um aðrar menntastofnanir hefði ekki verið þar inni. En við lærum af því og pössum að senda þau skilaboð upp í heilbrigðisráðuneytið að orða orðið öðrum menntastofnunum betur og ráðast ekki að bragðtegundurnar sem að þingmenn nýta sér, að þá kannski fari frumvarpið hraðar í gegn. Og það er von mín að við förum að ljúka þessari umræðu og komi þess inn í nefnd sem að ég treysti og trúi til þess að taka tillit til þeirra endurteknu atriða sem hafa komið hér fram bragð og háskóla. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. Forseti, ég ætla nú ekki að lengja þessa umræðu neitt mikið eða fara hér mikið í efnislega þætti málsins. Mig langar þó að þakka hv. þingmönnum fyrir umræðuna hér og ég get tekið undir með þeim hv. þingmönnum sem hér síðast talaði, Gísla Rafni Ólafssyni, að þessi fyrsta umræða gerði það sem að hún þarf að gera hér í þinglegri meðferð, að draga fram svona þau álitaefni sem eru á málum þegar þau koma inn í þingið og næsta hv. velferðarnefnd í framhaldinu. Ég fagna því að
það er afgerandi sátt meginmarkmið frumvarpsins lýðheilsu barna og unglinga. Og það er líka, ég heyrði ekki annað en að svona viðvaranir eins og við þekkjum á umbúðum við líka vara skaðsemi vöru og það á íslensku, að það væri ekki mikill ágreiningur það. Það kom jafnframt mjög skýrt fram sem að snýr að 20. greininni að reglubundin fræðsla og forvarnir á því sviði eru mikilvægar og það er hluti af þessu frumvarpi. Það er einkum tvennt hér sem hefur verið dregið fram í ágætisrökum sem að snúa að 9. grein og bragðefnum. Það er umdeilt, það kom fram í samráðsgátt. Ég gekk svo langt hér í pontu að segja að það væri vandasamt verk að eftirláta ráðherra að skilgreina það og draga línu í sandinn. Það er svo margt sem kom fram hér í mörgum prýðisræðum þegar við erum að vega og meta frelsið og svo það að vernda börnin og unglingana. Og þá ætla ég fyrst að koma að því að þetta er nú ekki, nikótínpúðar eru nýrri vara á markaði en rafrettur og áfyllingar og hér eru við að bæta nikótínpúðunum við þar. Og það er aðeins óljóst og það kom fram í ræðum í greinargerð með frumvarpinu að það sama eigi endilega við nikótínpúða og rafrettur. Það er orðað þannig að rök falli með. Það er óyggjandi í mörgum í rannsóknum að það er talið að bragðefni gegni lykilhlutverki í vinsældum þessara vara, ekki síst gagnvart börnum. Og þess vegna hefur þessi leið verið valin, sérstaklega varðandi rafrettur og áfyllingar í öðrum löndum að banna bragðefni hreinlega. Það er skýrari lína, ég er ekki að leggja það til að það sé sú leið sé farin, en það er þó, ég get líka vísað í, það er þó verið að fara svona vísinda leið, það er verið að byggja á gögnum þar. Og það er það sem er alltaf svo mikilvægt og þess vegna er það líka vandasamt þegar óyggjandi gögn og rannsóknir liggja ekki fyrir. Það eru þó vísbendingar í mikilli aukinni notkun á nikótínpúðum að þessi rök falli til að sama gildi nikótínpúða og rafrettur. Ég ætla að vísa hér í ályktun SÉR sem er skammstöfun og með leyfi forseta á Scientific Committee on Health, on Environmental and Emergency Risk. Þar kemur fram til að mynda að það séu sterk rök sem mæli með því að banna þessi bragðefni og að sérstaklega ávaxta- og nammibragð höfði til barna og unglinga. Það er hins vegar kemur þar fram jafnframt að það sé mun óljósara þegar kemur að mentólbragði. En það sé þó höfði til barna og unglinga að einhverju marki. Ég veit að það var meðal annars byggt á þessu áliti SÉR í því að ganga ekki svo langt að banna allar bragðtegundir, heldur fara einhvern milliveg. Bara til að leggja áherslu á það, þetta er vandasamt. Og við viljum þegar að því að lög eiga að vera skýr fyrirmæli það, sérstaklega ef maður á að fara að setja í reglugerð slíka afmörkun eða draga línu í sandinn og mjög leiðbeinandi. Ég meta hér af þessari umræðu sem hér fór fram að þetta þurfi að draga betur og skýra fram í umsögnum það hvernig hægt er hvaða leiðir hægt að fara í því. Það er líka annað sem kom fram í ræðum hv. þingmanna er að hér er verið að leggja bann við aldursbann til að takmarka aðgengi 18 ára. Það hlýtur að vega eitthvað inn í þessa umræðu það þegar við erum að ganga á frelsið í þeim tilgangi að vernda börnin. Þannig að þetta er mér fannst rök hv. þingmanna hér í fyrstu umræðu í það minnsta að ég hvet hv. velferðarnefnd til þess að fylgja eftir þessu máli og kalla eftir í umsögnum við þá aðila sem að munu veita leiðsögn í þessu máli. Síðan kom fram hér í ræðu hv. þingmanns Kolbrúnar Baldursdóttur að hagsmunasamtök barna og forvarnasamtök
þau hvetja til þess að það sé lagt bann við bragðefnum og það þarf að horfa til þeirra sjónarmiða. Og sá hér stendur sem heilbrigðisráðherra mun alltaf taka stöðu með börnum og unglingum og þeirra samtökum. Það liggur alveg fyrir. Og þannig ef að þingið segir þú átt að fylgja þessum leiðbeiningum samkvæmt þessum lögum að þá gerir hæstv. Heilbrigðisráðherra það að sjálfsögðu. Ég vil líka draga fram hér ágætis ábendingu varðandi 12. greinina sem kann að vera óskýrt orðuð. Það sem kemur fram að, með leyfi forseta, notkun nikótínvara er óheimil í leikskólum, grunnskólum, framhaldsskólum og öðrum menntastofnunum. Og þá má draga þá ályktun að þetta bara gildi allar menntastofnanir og það er við íhugun. Ég skil það ekki þannig, en hv. þingmaður Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson dró þetta fram að þetta gæti verið óskýrt og mætti þá draga það ályktun að þetta væri bannað í háskólum. Og þetta er einmitt það sem fyrsta umræða á að gera. Hún á að draga fram svona gagnlegar ábendingar og ég hvet hv. velferðarnefnd til að skerpa á orðalaginu, fara vel yfir það og meta. Ég gæti dregið þá ályktun að þetta eigi sér eitthvert samhengi við að því upphaflega er þetta frumvarp sem verður á lögum rafrettur og áfyllingar og það kemur reykur af þeirri vöru. Það kann að vera það hafi ratað með einhverju marki hér inn í þetta orðalag. Ég kann ekki að segja það, en þetta er góð ábending. Ég vil bara þakka þessa umræðu og veit að hv. velferðarnefnd fer yfir öll þau góðu sjónarmið og rök sem komu hér fram í þessari fyrstu umræðu. Hæstv. forseti. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Af dagskrá þessa þingfundar er tekið 5. til 16. dagskrármálið. Útbýtt er á fundinum. Þingskjali 691, greiðslumat, þingsályktunartillaga flutningsmaður Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson og fleiri. Þingskjali 695, atvinnuréttindi útlendinga, stjórnarfrumvarp. Þingskjali 697, vistmorð, þingsályktunartillaga flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson og fleiri. Þingskjali 705, Landhelgisgæsla Íslands, fyrirspurn, flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Þingskjali 706, aukin nýting lífræns úrgangs til áburðar, fyrirspurn, flutningsmaður Líneik Anna Sævarsdóttir. Þingskjali 707, nýting lífræns úrgangs til áburðar, fyrirspurn, flutningsmaður Líneik Anna Sævarsdóttir. Þingskjali 708, kostnaður ríkisins vegna sýnatöku vegna heimsfaraldurs COVID-19, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 710, úrskurður kærunefndar útboðsmála, útboð og stefnumótun stafræna þjónustu, fyrirspurn, flutningsmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Þingskjali 711, endurheimt vistkerfa, skriflegt svar matvælaráðherra. Þingskjali 712, sýslumaðurinn á höfuðborgarsvæðinu, álit frá stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. Þingskjali 713, dómsmál íslenska ríkisins á hendur umsækjanda stöðu ráðuneytisstjóra, fyrirspurn, flutningsmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Þingskjali 714, tengsl kjörræðismanns Íslands í Hvíta-Rússlandi og forseta Hvíta-Rússlands, fyrirspurn, flutningsmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Þingskjali 715, sóttvarnalög, stjórnarfrumvarp. Þingskjali 716, uppbygging Suðurfjarðavegar, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Njáll Trausti Friðbertsson og Berglind Ósk Guðmundsdóttir. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta funda með dagskrá. Fundi er slitið.